Já, velkomin í úrval vikunar, þar sem við tökum saman viðtöl og umræður úr vikunni og röðum saman upp á nýtt hér á Laugardögum. Þetta er nú einfalt í dag, við ætlum að taka saman öll svona pallborðin sem við höfum haft, þar sem við höfum fjallað pólitíkina og komandi kosningar og svona allt sem að því við kemur, eins og sagt er. Og þannig að hérna framundan er marathon umræða, þar sem að gestir okkar eru að reyna að átta sig á því hvað gerðist, hérna, í hvaða stöðu eru við, hvað verður kosið, svolítið líka svona hvernig flokkarnir eru undirbúnir undir komandi kosningar og hvernig kjósendur eru undirbúnir undir komandi kosningar, hvort að kjósendur hafi trú á stjórnmála elítunni eða stjórnmálakerfinu og þar fram til götunum. Þannig að hérna reynum við að fá. Sumir eru þátttakendur, aðrir eru bara almennir kjósendur, sumir voru þátttakendur, svo eru blaðamenn og alls konar fólk sem að blandast saman. Við reynum að hafa þetta svona ólíka hópa til þess að einmitt að draga það fram, svona hver er svona hugmynd alls almennings það, hvað kosningarnar eigi að snúast. En hérna framundan munu koma Sonja Þorbergsdóttir, forseti BSRB, Halla Hrund Lóadóttir sem er orkumálastjóri og nú frambjóðandi Framsóknar, Stefania Óskarsdóttir prófessor, Ólafur Þór Harðarson prófessor, Helga Vala Helgadóttir lögmaður, Líf Magnuðudóttir borgarfulltrúi, Þórður Gunnarsson hagfræðingur, Sólveig Anna Jónsdóttir formar Eflingar, Jón Magnús Kristjánsson læknir, Brynhildur Björnsdóttir fjölmiðlakona, Bragi Páll Sigurðsson rithöfundur, Hrafn Jónsson kvikmyndagerðarmaður, Lóa Hjálmdísdóttir myndlistarkona, Jón Gnarr frambjóðandi Viðreisnar, Kristín Helga Gunnarsdóttir rithöfundur, Valur Gunnarsson sagnfræðingur, Frosti Sigurjónsson fyrrum þingmaður Framsóknar, Kristín Vala Ragnarsdóttir jarðfræðingur, Viðar Hreinsson bókmennafræðingur, þjóðfræðingarnir Auður Viðarsdóttir og Vilborg Bjarkadóttir, ungmennin Jósúa Gabriel Davíðsson, Valgerður Birna, Karl Héðinn Kristjánsson og Viktor Pétur Finnsson, Oddný G. Harðardóttir þingmaður, Vigdís Hauksdóttir fyrir þingmaður, Björg Eva Erlendsdóttir fyrir fréttakona, Sigmundur Ernir Rúnarsson, blaðamaður, Karin Halldórsdóttir fyrir bæjarfulltrúi, Marin Ógen Jálsson ráðgjafi, Guðríður Arnardóttir fyrir formaður félags framhaldsskólakennara, Hákon Gunnarsson bæjarfulltrúi, þetta er allt saman fólk þessi fjögur síðastöldu öllu Kópavogi. Og svo blaðamennir Jakob Bjarnar Gretarsson, Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, Frosti Logason og Karen Kjartansdóttir. Framundan er þjóðfundur hér við Rauðaborðið, þar sem við erum að reyna að átta okkur á því í hverju þjóðin, í hvað verkefni þjóðin er að velja sér nýja hússtjórn yfir Íslandi og nýtt fólk til þess að setjast að á Alþingi. Umræða deglu dagsins hér framundan. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Áður en þessu kemur þá höfum við hérna eins og við höfum haft deila frá því að ríkisstjórnin sprakk, að þá höfum verið hérna öll kvöld og rætt pólitík og fengið hingað alls konar fólk og hugmyndin er svo að við viljum fá bara alls konar fólk mitt og kjósendur og til að segja okkur hvað verður kosið, það sé ekki alveg hægt að fá það út með því að tala bara við formina eins og gert er í öðrum fjölmiðlum. Hérna á eftir koma Bragi Páll Sigurðsson sem er rithöfundur, Hrafn Jónsson sem er kvikmyndagerðarmaður og píslahöfundur og Lóa Hjálmdísdóttir myndlistarkona. En hingað er komin annað fólk, Brynhildur Björnsdóttir sem er fjölmiðlakona. Blessaður. Hún starfar líka fyrir VG? Já, hún starfar fyrir VG, hef unnið núna, byrjaði að vinna 1. nóvember í fyrra. Þannig að þetta hefur verið eitt áhugaverðasta ári lífsins. Ég get ekki neita því. Að fylgjast með VG mjög erfiðum tímum í lífi VG. Ekkert bara VG. Ég veist nú bara ýmsir hafa, það hefur ýmislegt gerst í pólitíkinni, ekkert bara hjá okkur, sko. Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar. Jón Magnús Kristjánsson, hann er læknir, var yfirmaður á bráðadeildinni hérna. Við tækt ekki við viðtal hérna við Rauðaborðið það. En núna réttur upp hönd og sagðist vilja fara á lista hjá Samfylkingunni í Reykjavík. Já, ég bara halda áfram á þeim ferli, hvað maður segja, í því að vera að reyna að berjast fyrir heilbrigðiskerfin okkar og velferðarkerfin okkar og það er ýmsar blikur loftur í því finnst mér. Já.
þú ætlar að velja þann vettvang og Þórður Gunnarsson, hagfræðingur, þú ert ekki að fara í fram á það? Ég hef ekki múin á því, nei, alls ekki. En þú ert, af því að ég er nú búin Sólveig hefur verið á lista hjá sósíalistum og þú ert stuðningsmaður Sjálfstæðisflokksins. Já, ég var að lista fyrir borgarstjórnarkosningarnar núna fyrir 22. Já, og þú ert ekki einn af þeim sem er að fara yfir í miðflokkin? Nei, það er enga líkur á því. Það er einhver tímabundið misskilningur sem að leiðréttist á endanum held ég, þessi miðflokkur. Nú var engin leið að meta, þú veist, sko, ég ætla að byrja að segja eitt, sko, við erum bara á þeim tíma í þessari kosningabaráttu þar sem að fréttirnar eru eiginlega nöfn hverjir er að fyrir framboð og hvernig styttist á lista og þannig kannski munum við ræða það að einhver leiti en svo getur náttúrulega allt hvað sem er. En erfitt að meta hvað eru stóra fréttir en það sem eru nýjastu fréttir er að Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VR, ætlar að taka sæti Tomma og Tommaborgurum í flokki fólksins í Reykjavík. Já, sko, ég held að hafi ekki neinum dulist að Ragnar er minn pólitísku maður þó hann hafi svo sem alltaf reynt að halda sér hlutlausum. Þetta er kannski svona skaðaminkandi úrræði fyrir vinnumarkað að setja hann bara inn á Alþingi verður kannski meiri friður ákveðna hluti en mjög svona athyglisvert sko að hann segi að þetta mun ekki hafa áhrif á störf sín hjá VR ég man eftir þegar Vigdís Hauksdóttir fór í framboð fyrir Framsókn upphaflega þá var hann að vinna hjá Alþýðusambandinu og hann var bara rekinn samdægurs þar það sem það þótti ekki sæmandi að starfsmenn stéttarfélagsins væru að beita sér á pólitískum vettvangi þannig að ég held að hann mun nú þurfa að svara eitthvað aðeins betur fyrir þetta. Nú hafa formenn VR verið bæði bæjarstjórn og þingi, Magnús Sveinsson og Já, það voru kannski annar tími sko en ég tala svona Gvendur Jaki og Björn Jónsson og Ögmundur Jónasson og ég þulluð upp en það er langt síðan, við kannski erum aðeins öðrum tímum núna sko og eins og ég segi, ég nefni hérna dæmi Vigdísi Hauksdóttur sem var látin fara samdagur sem hún lýsti framboði fyrir Framsókn. Hvernig lýst þér á þetta Sólveig Anna? Já, sko, náttúrulega Alþýðusambandið er ekki stéttarfélag heldur Nei, og ég veit ekki af hverju hún var látin fara, ég bara þekki það ekki en eins og Gunnar Smári náttúrulega bendir réttlega á Punkturinn stendur samt hjá mér sko. Já, en það fari ekki með starfi fyrir stéttarfélag að vera í framboði fyrir stjórnmálaflokk? Það myndi ég ekki telja sko, ég veit ekki hvort að þú ert ekki kannski kosin inn sem formaður út á það að vera að tala fyrir einhverjum ákveðnum pólitískum hagsmunum, einhverjum ákveðna flokka. Ég held að sé ekki endilega allir félagsmenn ánægðir með þetta. Það er alveg eflaust rétt, það er ekki allir en það er það mjög erfitt fyrir formann í risastóru stéttarfélagi að gera nokkuð skapaðan hlut ef hann getur bara gert það ef allir félagsmennur ánægðir, þannig að aldrei svo leiðis. En eins og Gunnar Smári var réttilega að benda á þá hefur það náttúrulega tíðkast að formenn í verkalýðsfélögum eða eins og Ögmundur sem var formaður BSRB taki samhliða því hlutverki mikinn þátt í pólitík en það eru þetta verkalýðsbarátta mjög pólitísk barátta og það er afskaplega erfitt að ætla eitthvað að komast fram hjá því. Svo hefur náttúrulega Ragnar Þór skrifað, ég veit ekki hvað margar greinar með þingmanni Flokks fólksins Ástu Lóu og þar hafa þeirra hjörtu slegið mjög í takt í ýmsum málum. Svo hafa búið sameiginlega til mótmæla á Austurvelli. Þannig ég myndi nú segja að það hafi verið mjög ljóst svona undanfarin misseri með hverjum hann hefur svona sætað pólitískt. Það virðist eiginlega vera eina fólki sem að ekki má fara í framboð á þess að allavega segja starfi sinni lausu eða allavega sem sagt það er fjölmiðlafólk sem að vinnur á fréttastofum hefur ekki geta farið í sem sagt það ef þú leður búin að lýsa yfir einhvers konar hollustu við einhvern ákveðin flokk þá átt ekki afturkvæmt en ég man nú ekki eftir neinni annari starfsstétt og þessu meðtöldu þar sem að Alma er ennþá landlæknir, ekki? Alma er er að fara í leyfi, að komin í leyfi. Já, en hún er bara í hún fer í leyfi leið og uppstillingarnefndin hefur lokið störfum með þessar niðurstöður. Halldór Hundur ennþá orkumálasöri. Já, hún er á útleið. Hún verður lögð niður áramót. Henni er embætti en auðvitað náttúrulega er svona framboð til Alþingis þetta er auðvitað eitthvað sem hendar opinberum starfsmönnum mjög vel. Getur bara farið í leyfi í alltaf 8 ár.
Í 8 ár? Og fengi svo vinna sinna aftur. Vá. Já, í 2 kjörtímabil. Í 2 kjörtímabil, já. Þetta eru þessi réttindi fyrir að ekki á almennum markaði. Þannig að þetta hendar Þetta ekki víða. Ríkisstarfsmönnum mjög vel að fara í framboð. Þetta áviðum prófessor í háskólanum því að Guðni að snúa aftur í sitt gamla starf. Það beðið fyrir mjög ár. Hver eru réttindi aflýsingar, spyrir þig Sólveig þetta? Hver eru réttindi aflýsingar fólks, þessa fólks? Ekki svona réttindi. Kannski er þetta ástæðan fyrir að Guðni ákvaða hætta núna því að hann var á síðasta séns að fá jobbið sitt aftur, sko. Ég með alveg stóran hóp af opinberum starfsmönnum í stéttfélaginu Eflingu og ég veit að ýmis réttindi eru miklu ríkulegri fyrir það fólk heldur en almannamarkanum en þetta hef ég aldrei heyrt en þetta kannski ekki dill sem að býðst proletariatinu á gólfinu. Það er kannski ekki mikið að sækist eftir þessu heldur. Hvað heitir hann formaður Samtaka atvinnulífsins? Eyjólfur Rafni? Hvað heitir hann fyrir norðan? Jens Garðar. Sem var Jens Garðar Helgason. Var hann ekki einhverju starfi í SA? Hann var í stjórn Samtaka atvinnulífsins. Villi Egils var formaður viðskiptaráðs og inn á þingi framkvæmdast fyrir viðskiptaráðs inn á þingi í 8 ár held ég. Já. Þannig að úr þeim ranni hafa oft komið svona, þeir eru getur að víkja þeir kallar. Ég reyndar efast það að í dag myndi ykkur vera á þingi og gegna á sama tíma framkvæmdastjóra stöðu hjá SA eða viðskiptaráði. Ég held að það myndi ekki gerast í dag. Svo verður náttúrulega kosið formann í VR einhvern tímann eftir áramót og þá náttúrulega eftir að koma í ljós hvað Ragnhildur gerir þá. Það getur fólk bara sagt sína skoðun. En ekki stóra atriði í þessu alveg óháð því hvaðan fólk kemur að við ætlumst til þess í dag að alþingismenn sinni því í fullu starfi. Þetta sé ekki hlutastarf. Ég er ekki á því, sko. Þú ert ekki á því? Nei, mér finnst að ég hefði fá fulltrúar öllum almannahagsmunasamtökum hann inn, eða almannasamtökum. Já. Ég myndi vilja það. Mér finnst það að vera vandinn við Alþingi undanfarið svona fólk sem þetta er ekki tengt samfélaginu. Það var miklu tengdara áður og þessi svona hugmyndum að það sé kosið að því að skynsemi þess er kosin til þess að komast okkur niðurstöðu. Ég veit ekki hvaðan þessi hugmynd kemur. Ég myndi vilja sjá þing sem hefur bara alvöru rætur út í öflugar og sterkar alþýðuhreyfingar eins og Framsóknarflokkurinn var einu sinni og Gildi á Samvinnuhreyfingunni og Alþýðuflokkurinn og Alþýðubandalag og Verkalýðshreyfingunni. Ég held að það hafi verið miklu svona hollari togstreita hagsmuni í samfélaginu þegar það var. Já. En ég er bara ég. Já, ég fór inn á þing í 2 mánuði núna í vor, var þingmaður Svandísar Svavarsdóttur og ég verð að segja það að það er hörku vinna að vera þingmaður ef maður ætlar að gera það almennilega. Þetta er ekkert sem þú gerir með annar hendinni og vinnur einhverja aðra vinnu með henni, sko. Þetta er alveg að ef þú ætlar að mæta fullbúin á nefndarfundi tilbúin til þess að takast á þess sem þar gerist, fullbúin í þingsal og tilbúin til að takast á þess sem þar gerist, fyrir utan öll önnur verkefni sem að koma á borð þingmanna, þá held ég að það sé ekkert, en það er kannski þessi hugmynd þetta sem þú veist að segja með það að hvaðan þingmenn ætti að koma að ég er svona svolítið hugsi yfir því, eða ekki hugsi yfir því, en mér finnst það bara svona athyglisvert hversu mikil nýliðun er núna og mér finnst það svona ég var að hugsa það hvort að í rauninni væri kannski bara sniður að við værum með hlutkesti, því svo er það líka þannig eins og þú veist kannski að segja að nú er þetta orðið svolítið bara svona eins og einhver vinsældakeppni, það er bara hver fær frægasta frambjóðandan, það er næstum eins og í idolkeppni og svona næstu því, sko, það er bara svona hver er hjá vissum flokkum, já, þannig, já. Hefur gert þetta reglulega. Já, og Flokkur fólksins líka. Já, og það er svona mér var stundum hugsað til þess og svo bara ég takið fram að ég er auðvitað að gefa kost á mér hjá VG, ég veit eitt hver ég lend á lista en bara svona, það þarf að vera kannski með þessari hugmynd minni að það er kannski ekki endilega fólki sem að kannski sækist mest eftir því sem að þyrfti að vera þarna. Því það er kannski fólk sem er með svona, er með þetta hugarfar þjónustu við almenning og kannski hófast og lítilátt fyrir sjálft sig sem að myndi kannski gerir rauninni meira gagn, þú veist, þarna inni og þá getum við bara hugsað okkur það að þetta væri rauninni bara hlutkesti úr samfélaginu til 2 ára í senn og þetta væri svona eins og til dæmis Hamrahlíðarkórinn svona batteri sem endurnýjar sko endurnýjar þriðjungsinn á hverju ári. Þannig að þriðjungur fer og þriðjungur nýr kemur inn. Þannig að það fer ekki reynslan
það fer ekki þessi svona, að því auðvitað það tekur alveg tíma að koma sér inn í störf þingsins og svo framvegis. Ég ætla bara að segja 100% ásamála. Já, ok. 100%. Þegar vera flokkar og manneskjan starfar inn í flokk og flokkurinn hefur stefnu sem að settir af flokksmeðlimum, svo býður flokkur fram og þú ert að vita hvað þú ert að kjósa og þú ert að kjósa flokki, þú ert ekki að kjósa eitthvað svona þessa frægu manneskju eða þessa frægu manneskju, þú ert að kjósa flokk sem veist hvað stendur fyrir og svo fara flokkarnir inn á þing og svo berjast þeir þar fyrir hagsmunum sinna kjósenda og það alvöru pólitík og við búum náttúrulega svo fárlegum tíma þar sem einmitt af því að á endanum hafa allir sem að hafa komist nálægt því að fá að stjórna, farið í að stjórna bara fyrir hagsmuni eignastéttarinnar og allir aðrir hagsmunir hafa einhvern veginn verið skildir eftir og þá kannski einmitt ekkert skrítið að fólk fara að ímynda sér að þetta sé betra af því að við erum flest orðin að þreytt á þessari svona nálgun vestrænna stjórnmála þar sem svona stjætta nálgunin farin út og við sitjum bara uppi með einhverja svona einstaklingar sem vilja fá að managea fyrir hönd fjármagnseigenda en þar sem við eigum að fá, þar sem við eigum skilið alvöru pólitík með alvöru flokkum, alvöru stefnu, alvöru talsmönnum sem að yfirgefa svo ekki kjósendur sína og skilja það eftir í skítnum leið og þessir einstaklingar eru búin að ná kjöri heldur að sína 100% hollustu og við erum með þannig fólk sem starfar fyrir íslenskt auðvald, það sýnir sínu auðvaldsbaklandi 100% hollustu en því miður það svo að vinnuaflið hefur ekki átt fólk inn á þingi sem hefur sín því 100% hollustu og það væri ágætt að það geti breyst. Já, en svo náttúrulega líka aftur, þá þetta náttúrulega alltaf spurningum og það kannski þetta lýðræði eins og einhver sagði man ekki akkurat hver að lýðræði mjög gallað en við höfum ekki fundið neitt sem virkar skár að það eru náttúrulega þessar endalösu málamiðlanir og hérna sem að þurfa að eiga sér stað. Ég sammála. Besta niðurstaðan það. Ég get alveg málamiðlað og ég hef farið í gegnum kjarasamninga þar sem ég hef málamiðlað. Ég ekki á móti málamiðlum, alls ekki og ég bara oft ég mjög hrifin á alls konar svona realpolitík og málamiðlunum og mér finnst fólk sem ekki tilbúið til þess að starfa einmitt þannig, mér finnst það leiðilegt og það á bara heldur ekki verið pólitík. Nei, nákvæmlega. Sjálfsög ekki eitthvað svona dogmatískir vitleysingar sem að skilja ekki að sjálfsögðu þarft að málamiðla. En ég bara að segja að flokkarnir verða samt að vita hvað þeir eru og kjósendur verða að vita hvað þeir eru að kjósa og kjósendur eru svo ekki alltaf að þurfa að þola það leið og kosningunum lokið að þá bara einhvern veginn fari allt bara eitthvert og ekkert standa eftir. Já, það lítur náttúrulega þannig kannski út, þú veist, út á við en hérna kannski þannig að allir að vinna sér. Það kjósendarnast í öllum okkur heimsluta, sko. Já. Það flokkarnir snúa að okkur svona í kosningabaráttunni og svo þegar það búið að kjósa þá bara fer sama sjóið í gang. Þetta bara mjög rík tilfinning en ég las viðtal við þig, þú varst að segja frá því, Jón Magnús, að þá leit út eins og þú ætlar að bjóða þig fram fyrir heilbrigðiskerfið. Ég í raun og veru að ekki sem fræðarmenni, nei, ekki sem almannasamtök, lít nú ekki á mig sem fræðarmenni en hins vegar hef ég yfir langan tíma vakið athygli á misbrestum í heilbrigðiskerfinu án þess að það í raun og veru án þess að benda bara á vandamálin hef ég líka verið að reyna að benda á tiltekna lausnir og við erum komin í þar enn þetta nýja innviða skuld það á svo sannarlega við í heilbrigðiskerfinu við höfum ekki sinnt nægilegri uppbyggingu hvorki sem á sko fólkinu nýja á því húsnæði sem þetta þarf við höfum verið að stunda bæði þéttingu byggðar við höfum verið að bæta við ný hverfi án þess að þar fylgi innviði hvort sem við horfum til heilsugæslu, heilbrigðisþjónustu eða skóla, leikskóla og svo framvegis sem að á sama tíma okkur hefur fjölgað 20.000 og það sem ég verið að vekja athygli á það að við höfum ekki látið innviðin að fylgja með og við höfum ekki viðurkennta að heilbrigðiskerfi kostar og það kostar meira í strjálbílalandi heldur en í þéttbílalandi það kostar meira eftir því sem að við erum að eldast og það kostar meira eftir því sem að tæknin og lyfin og svo framvegis vera dýrar og við höfum bara
ekkit viðurkennt þetta. Stjórnvöld síðustu... Stjórnmálaflokkarnir viðurkennt alltaf í kosningabaráttunni. Jú, segja þetta sem mikilvægt en svo verða ekki viðurkennt í fjárlögunum. Nei. Og það er náttúrulega mjög frægt þegar að Kári tók sér til og safnaði, hvað var það, 90.000? 70 Já, eitthvað, 20.000 undirskrifta, það sem að fór fram á það að það veri bætt við í fjárfélagi til heilbrigðiskerfisins. En það við skulum hins vegar ekki gleyma því heldur að það er fullt af sóun í kerfinu líka. Við erum að gera fullt af hlutum í kerfinu sem að er ekki nógu gott og hluti af því er vegna þess að við höfum, það er einhvern veginn orðið ljótt að hafa eftirlit með hlutum. Það er einhvern veginn allt í einu eitthvað svona skammarðir því að sé til öflug kerfi eins og landlæknisembætti eða sjúkratryggingar sem getur fylgst með hvernig við erum að veita þjónustun okkar og þar með töpum við svolítið boltum og við töpum því að við höfum ekki heildarsýnina vegna þess að starfsmennir eru bara störfum hlaðnir hjá þessum embættum og við getum ekki haft eftirlit með hlutunum og stundum þegar verið að gera nýja samninga við nýja þjónustuaðili í heilbrigðiskerfinu þá vantar djúpan skilning á heildar áhrifum þess og bara með að nefna eitt dæmi þar að því að sko nú er aukin og bætt þjónustu heilsugæslunar í Reykjanesbæ með opnun nýrra stöðvar en það var ákveðið að ganga þar til samnings við einkaaðila og það er mjög jákvætt að það er að fjölga heilsugæslulæknum í Reykjanesbæ. Það er alveg klárt en samningarnir eru gerðir á þann hátt að þeir heilsugæslulæknar sem starfa þar, þeir bera enga ábyrgð á vaktaþjónustu. Þannig að starfsfólkið sem og það er 1/3 íbúa sem eru skráðir á þessari stöð. En heimilislæknar og heilbrigðis starfsfólkið, allt saman sem vinnur á heilbrigðisstofnun Suðurnes, að það ber ábyrgð á þessi vakt til staðar allan sólarhringinn, alla daga ársins jól og áramót og alltaf. Þeir þurfa að vinna þetta. Og samt sem áður er munurinn milli þeirra greiðslu sem hvor stofnunin fær fyrir hvert sjúkling sem er skráður hjá þeim hverfandi. Það er örlítil munur, það er einhver örlítil vaktar auki sem heilbrigðisstofnun Suðurnes fær, en hann er hvergi til að dekka vaktina og það er hvað þá að það sé einhvern veginn þannig að það er eðlilega umbunið því opinbera starfsfólki sem þarf að sinna öllum óþægilegu vinnutímanum. Þannig að það er svo og þetta var bara svona eftir á hugsun, eftir að samningun var gerður og það þyrfti að sinna vaktinni líka. Þannig að þetta er bara svo lýsandi dæmi að það er stundum sem að það verið að gera samninga við einkaaðila, það sem að er bara hreinlega ekki nógur skilningur og heildarmyndinni og ég held að það sé að stórum hluta til vegna þess að við hefum bara skorið svo mikið niður hjá þessum aðilum að þeir hafa bara ekki getur. En samt er þetta til, hérna eins og sjúkratryggingar sem er byggt á hugmyndinum það að við höfum ekki að byggja upp stofnanir, heldur við að hafa sjúkratryggingar sem að kaupa heilbrigðisþjónustu af hinum og þessum. Þetta er forsenda þess að við getum farið út í stórfella einkavæðingu. Þess vegna var þessi stofnun sett á. Og það var fyrst og næst hugsunin á það, ekki að hún gæti haft eftirlit með þeim sem hún var að gera samninga við og annað fleira. Og ég hef reynslu þessa stofnun, ég var formaður SA og þurfti að semja við hana bæði innilíkjandi meðferð og göngudeildarþjónustu og við mættum þarna og ég var náttúrulega með lækna og þá sem hafði mikla reynslu af þessari meðferð. Fólki sem hafði enga einsýn og þau bara byrjuðu að spyrja hvað er áfengismeðferð. Af því að, það getur verið að í þínum heimi að þá sé sjúkratryggingar sem hafi eftirlit með láti peningan og fylgist með því en hún var ekki sett á laggirnar til þess, hún var sett á þessi forseta þess að verða að fara út í stórfellda einkavæðingu. Þess vegna er hún svona veik, þess vegna bara dælir hún peningum, hefur ekki eftirlit með stofurlæknum, hefur ekki eftirlit með mörgum sem að eru að gera samninga við og ræður ekki við það. Já, ég kannski vil leggja stjórnmálin hafa sett þetta í gang af hugmyndafræðilegri bara ofurtrú á einhverja tiltekna hugmyndafræði en ekki til þess að kerfi virkar. Nei, og það er kannski jafn mikil, nú hef ég svolítið tjáð mig það að ég hef vara við of mikil einkavæðingu og vil halda sterku opinberi heilbrigðiskerfi. Ég held að það sé bara algjört lykilatriði og það er í stefnu jafnaðarmanna og samfylkingarinnar að það sé grunnurinn en við erum með
blanda kerfi og það hefur bara í gegnum tíðina vaxið, ég meina við erum með tannlækna og sjúkraþjálfara og ljósmæður og lækna og svo framvegis og það heilmikið verk að vinda ofan að því og það held ég við gerum ekki 1, 2 og 3 en við þurfum að tryggja það að við nýtum kosti beggja kerfana vegna þess að það ákveðin kosti líka við það að sé hægt að semja við einstaka hugmyndaríka heilbrigðisstarfsmenn til að veita einhverja nýja þjónustu. Það er ekkert að vinna slæm. Ég ger engar athugasemdir við það rakarinn eigi stólinn sinn eða tannlækninn eigi stólinn sinn og vinni á sjálfum sér. Það bara frjáls og það er raun og veru það sem ég að tala líka. Það sé ekki óskynsamlegt. Það sem gagnrýnt það að koma einhverjum businesskall og rekist og fyrirtæki með 50 tannlækna. Og það akkurat það sem ég að vekja athygli á að þetta hefur vaxið og við erum komin með svona hálfgerða stofnanir eins og bara stærstu heilbrigðisfyrirtækin og það eru verðmetin svo hátt að þegar frumkvöðlarnir sem koma þeim á fætur og þegar þau ætla að hætta störfum eða falla frá og það verið að selja þessi fyrirtæki þá eru það orðin svo dýr á markaðnum að það getur engin annar heilbrigðisstarfsmaður tekið við því og hverjir koma þá inn með fjármagnið? Það þá fjármagnseigendur sem koma inn og þannig að þessi áhersla sem við höfum haft á því að semja við stærri og stærri einingar, það mjög mjög áhætt af því að það sé leið sem leiður okkur inn í þá þætti einkavæðingar sem að við viljum ekki fara og sem þeir hluti einkavæðingarna sem að Svíarnir eru að vara okkur við, að það hefur verið gengið og langt og hratt á síðustu 20 árum eða 15-20 árum hjá þeim. Og það það sem að ég hef verið að vekja athygli á og það svona svolítið stefna mitt jafnaðarmanna líka að kjarnin á að vera þetta opinbera kerfi og allir samningar við aðra aðila sé á forsendum notenda náttúrulega og svo opinbera kerfisins. Það er svona bakliðin í stórföldu engaði. Í raun og veru. Þórður, heldur að heilbrigðismál verði eitt af kosningamálunum? Já, þau komur alltaf til tals þegar við hefur verið að takast á milli vinstri og hægri þó að það sé náttúrulega úrrældar skilgreiningar en ég held að þau verður kannski ekki efst á baui endilega, ég meina ekki efnahagsmálin yfirleitt sem að taka sviðið. En heilbrigðismál ekki efnahagsmál þegar? Jú, þau eru það, en svona ég myndi kannski ekki segja að, kannski velferðarmál í almennu skilningi. Ég held að menntakerfið verður meira að tala um það heldur en kannski heilbrigðismál, annars þetta verður að tala um þau, ég er ekki að segja annað. En af þessum velferðarmálum finnst mér nú menntamálum vera ofar á baui akkurat núna. Kennaraverkfall í pípunum. Einar Þorsteinsson, hann gerði vitlaust það þurfti ekki hann náttúrulega hafði ýmislegt til síns máls í því sem hann var að segja, hann bara kom í ævintýralega illa frá sér og stakk svo af til Cancún í kjölfarið þannig að kom tilbaka og baðst afsökunar. Jú, dagur baðst afsökunar fyrir hann fyrst. Já, en svo kom hann baðst afsökunar. En ég held að efnahagsmálin verði stóra máli núna og ég held að þessi ríkisstjórn sem er að klára núna þó að þetta hafi verðbólgan verið erfið viðuregnar þá eru öll teikn og ótti það núna. En gott skólakerfi og gott heilbrigðiskerfi og gott velferðarkerfi hefur eiginlega verið bara grunn efnahagsmál fyrir kannski allavega helming þjóðarinnar sem hefur efnahagslega veikar. Það bara forseta þess að það sé hægt að lifa sómasamlegu lífi. Ég held að það sé bara frekar breið samstæðan það með landsmanna að þú veist að það eigi að vera aðgengilegt heilbrigðis- og menntakerfi fyrir alla sko. En hins vegar hef ég aldrei skilið sko þú veist, ef það kemur einhver einkaaðili og ef einhver vill stofna skóla eða elliheimili að það sé svona litið beinlinis hornlega, þú veist, til dæmis bara einkareknir leikskólar, ég sé ekki nett vandamál við þá, við þurfum ekki að hætta að vera með opinbera leikskóla en ég veist, einkareknir leikskólar getur bara verið fín. Það fullt af einkareknir leikskólum. Já, en þeir fá hins vegar lægri fjárframlög. En þeir fá samt verulega há fjárframlög. Ef þeir fá minna per nemenda heldur en opinberu skólanir og heimil til þess að rukka og mega bara vera í rauninni x mikið herra yfir skólagjöldum hins opinbera þannig að þeim er sniðinn þröngur stakkur þannig að það er rauninni til að koma í veg fyrir að það sé ómikill verðmunur á þessu og þannig að það er kannski ekki mikið upp úr þess að hafa fyrir þá sem að standa í þessu. Jón, eru heilbrigðismál efnahagsmál? Já, alveg klárlega og öll þessi velferðarmál, ég meina, ég bara aðeins grípum þetta, ég meina það er náttúrulega heilbrigðismál að þú bara alveg frá því að þú bara geti eignast barn, ég meina ef að þú þyrftir að greiða úr eigin vasa fyrir mæðraeftirlit, þá myndi það strax skapa
stéttamun af því hverjir myndi geta farið á hvaða staðsins að fara í mæðraeftirlit eða ungbarnaeftirlit ef að Það er enginn að tala að láta greiða fyrir Nei, en bara grunnspurningin var, þetta efnahagsmál? Ef að þú myndir stofna svona og þú mátt rukka og þá koma henni betursettu til þín og þú pikkar út besta starfsfólki og yfirborgar það og þá sitja þeir sem eru með lakari innkomu uppi með lakari þjónustu. Það þarf ekkert endilega að vera að mann tekist að pikka besta starfsfólki þó auðvitað myndi maður reyna það ef maður var að koma svona fyrirtæki í gang. En hins vegar, ég get líka snúið þessu við að ef það kemur svona enga aðili inn á markaðinn þá ertu bara búin að fjölga valmöguleikum og ertu kannski búin að létta opinbera kerfinu á móti. Ég meina, sérðu ekki þann kost við þetta dæmi sem þú lýsir? Mér langar aðeins bara út af í þekki leikskólamálinu mjög vel að ég meina það eru einkareknir leikskólar og Efling gerir kjarasamning við samtök sjálfstæðra skóla sem að koma inn í kjaraviðræðurnar með liðsinni frá samtökum atvinnulífsins og ég meina þetta er risastór hópur. Ég held að það séu 600 Eflingarstarfsmenn eða Eflingarfélagar sem að starfa hjá sjálfstæða skólanum og svo eru væntanlega stór hópur sem er þá með leikskólakennaramenntun og er í öðrum félögum þannig að það er ekkert sem er að koma í veg fyrir þetta sé gert og ég held til dæmis að hjallastefnu skólarnir sé nú almennt mjög svona vel bara séðir sem viðbót í leikskóla flóruna. Ég var ekki að halda öðru fram sko. Ég var ekki að halda öðru fram. Ég var að tala það að einkareknu í leikskólan er með sniðin hans í þröngu stakkur sko. Fá minni að fá læri greiðslu per nemanda. Finnst þér þess að þá að það eigi að vera hægt að vera með einkarekin skóla en það sé líka sjálfsagt og eðlilegt að þeir fái þá fjár úthlutanir frá hinu opinbera til þess að reka sig sem að er þá staða núna. Ef að vilji borgarbúa stendur til þess að ríki fjármagni leikskólarekstur eins og ég held að þessi tilfelli núna, held að það er ekki lögbundið hlutverk sveitarfélaga en held að séu nú flestir á því að sveitarfélögin eiga taka þátt í að borga fyrir þetta. En þá finnst mér að sama hvort þú ert opinber leikskóla eða einkarekin, þú er bara að fá sama framlag per nemenda og já, ég myndi vera hlynntur því að þið getur bara haft skólagjaldur eins og þau vilja sko. En líka það sem ég ætlaði bara að fá að bæta við að þú veist, já, það eru allir þessi skólar, þeir eru samt ekkert að létta á kerfinu. Já, ef þeir væru ekki, þá væru færri pláss. Nei, þá þyrftu bara að vera fleiri, þá þyrfti borgin bara að reka sjálf fleiri leikskóla og hún myndi neyðast til þess. Ef það væri bara svo einfalt, sko. Borgin þyrfti náttúrulega að vera að reka miklu fleiri leikskóla heldur hún er að reka núna, en henni, það er ekki að ganga hjá hann að byggja það upp, sko. Það er svo flókið sem við erum að ræða, ég bara er að segja að það eru fullt af einkareknum leikskólum og staðreyndin og svo þeir hafa ekki létt á kerfinu. Hvernig getur þú fullir það samt? Já, það er bara augljóst. Við höfum svolítið og mjög stór hluti af stjórnmála umræðinni hefur í raun og verið keypt þá hugmyndafræði að við þurfum að umreikna alla opinbera þjónustu í peninga. Að það er svo að í raun og veru að virði opinbera þjónustu reiknast í peningum. En sko ég er ekkert alveg á því, ég held að þessi viðbótar virði í þessari grunn opinberri þjónustu, ég meina löggæslu, heilbrigðisþjónustu, menntun barnan okkar sem sé meira heldur en það að þú getur bara umreiknaði peninga og talað að þetta sé hagstæðara að gera eða að þú græði meira á því að gera svona eða þú sparir með því að útvista þessu og svo framvegis. Ég held að það sé meira virði í því. Það er nú oft reynt að reikna það svona hvers virði væri að grípa börn sem að detta út úr skólakerfinu fyrr og það er reiknað upp í stórkostlegan ávinning þjóðarinnar og við þekkjum alltaf alltaf út í peningum. Já, það er líka reiknað það. Veistu reiknað út í vaðmál eða hvernig þetta gera þetta? Nei, það er bara samfélagssátt til dæmis sem er virði og það er það sem er held ég stærsta vandi núna er það að þessi samfélagssátt er rofin. Og það þýðir þá það að sko almennt er fólk alveg, við getum alveg deilt það nákvæmlega hver prósentan að vera en almennt er fólk í okkar þjóðfélagi alveg tilbúið að borga skatta. Það er alveg tilbúið að borga skatta til þess að fá ákveðna opinbera þjónustu. En þegar að vera síðan að svelta opinbera þjónustuna, þannig að svo þjónusta verður verra og verra og fólk upplifir að ég borga skattana mína en ég þarf samt að bíða í mánuð eftir að fara til læknis eða ég get samt ekki fengið pláss fyrir barnið mitt á leikskóla. Að þá upplifir að það, á ég þá ekki bara að borga eitthvað
til þess að borga þá minni skatta, þannig ekki borga þetta sjálf og þá erum við að rjúfa þennan þjóðfélags sáttmála og það það sem að ég held að sé að gerast núna. Ég held að og það sé það líka sem endurspeglast í þessari vanlíðan sem við sjáum þessi einmannaleika og stóran hluta því af hverju við erum við erum að sjá ungmennin og börnin líða svona illa, við erum bara við trúum ekkit einhvern veginn lengur vel á þetta þjóðfélag og mér finnst þetta að vera svo mér finnst þetta að búið að vera svolítið innantómt vegna þess að við hlupum öll upp til handa á fóta þegar voru þessi hræðilegir árásir á menninganótt. En við erum strax hægt að tala um það, líðan barnanna. Þetta ekki, núna í þessari kosningabáratu, allt þetta nýja fólk sem að koma að bjóða sig fram og þá erum við alveg búin að gleyma þessu samtali það að við viljum lyfta upp líðan barnanna okkar. Við höfum fengið bara í þessari viku aðra hörmungafrétt 17 ára barn sem að brann inn í neyðarvistuninn á Stuðlum. Sem hvert áfældu. Má ég aðeins slúta inn að því að þú ert að segja þetta, því að mér langar svolítið að þú ert að tala samfélag, sagan hefur verið sögð svona að auðvitað það þannig í samfélaginu það svona 2% sem hefur ekki hagað því að borga skatta því að nóga peningu getur bara keypt sér heilbrigðisþjónustu og meldu fyrir börnin sín og þurfi ekkert á kerfinu að halda. Megin þorri fólks þarf á því að halda, algjörlega nauðsynlegt fyrir svona 60%, en síðan með því að brjóta niður hérna á opinberu þjónustu og með því að hækka skatta á svona venjulegt launafólk að þá hægt að færa niður tilfinninguna fyrir því að ég fæ ekkert fyrir skattana mína. Þú veist, ég borgaði svona mikið skatta og svo þegar ég kem þá þarf ég hvort sem að borga fyrir heilbrigðisþjónustu, þá hvort sem að borga fyrir menntunina, þá að borga fyrir allt sem ég kaupi hjá ríkinu eða fæ hjá ríkinu, þannig ég fæ ekkert út úr þessu. Þannig að það og markmið, þetta er náttúrulega bara stjórnmálastefna, markmið að færa þessa línu neðar, þannig að verði það var eins og gefið bók sem held ég fram að ef það tæki það náðu sem er í 71%, það væri 29% sem hugsaði ég bara kæri mig að borga skatta, ég fæ ekkert út úr þessu, að þá verði ekki aftur snúið. Þá myndum við að vera aldrei hægt að reisa velferðaríkið aftur upp. Þú ert að segja að við séum okkur mörgum, þetta segir við séum bara þessum mörgum. Ég er að segja að sé hægt á því að við séum að koma sig. Ég held að þessi sama þróun hefur verið undanfarin á, sé akkurat í þá átt. Og þá er þess vegna sem að flokkar eins og Samfylkingin hefur farið út allt land og spurt fólki hvaða þjónustu viljið þið. Og það er bara vel í samræmi við allar þær skoðanakannir sem hafa komið, það sem að kemur fram að almenningur vill sterkt opinbert heilbrigðiskerfi í grunninn. Og Samfylkingin hefur svo bara undirbúið sér vel fyrir þessu kosningar með því að fara og tala við fólk í landinu og hvað þýðir þetta, hvað þættir þetta sem að við leggja áherslu á og kynnt það í þessum öruggu skrefum sem að Samfylkingin hefur kynnt fyrir þessar kosningar. Hún Sonja í BSB var hérna á sunnudaginn, hún sagði að það var komin eitthvað svona svolítið svört mynd sem var dregin upp hérna, hún sagði það verður kosið þetta í hvort við eigum að fara eitthvað svona félagslega lausn í samfélaginu eða hvort við eigum að fara gefa samfélagið enga framtakinu. Er þessi kosningar eitthvað svona grundvallar atriði þróun samfélagsins? Já, ég held það. Og ég held að við erum náttúrulega að sjá mjög mikla hægri sveiflu ef að þú veist, ég veit ekki hvað við má kalla frjálshyggju eða ég veit ekki hvað við má kalla það, við notum hægri og vinstri meðan við erum ekki eitthvað annað betra. Það er bara fína tök. Já, og við erum að sjá bara töluverða hægri sveiflu og meira að segja flokkans og Samfylkinguna að vera farin alveg að miðju og rúmlega það sko. Og ég held að við þurfum bara mjög mikið á því að halda núna að rödd bara þeirra vinstriflokkar sem eftir eru sé sterk og þeir eru vegna þess að vegna þess að við erum auðvitað að kjósa um velferð veljiðan, við erum að kjósa um heilbrigði, við erum að kjósa um menntakerfi og opinbera kerfi og svo framvegis og eins og Jón Magnús var að segja, við erum líka að kjósa um veljiðan. Við erum að kjósa um menningu, við erum að kjósa og samfélag og okkur það sem þú veist að tala um einmannleikan og þú veist að tala um þetta svona vanlíðunar tóm sem að virðist svolítið vera svona í samfélaginu og virðist vera svona andinn sem að fyrir yfir og svarið við honum er auðvitað félagshyggja, samvera og einmitt þessi verðmæti sem að eru kannski ekki endilega metin, er ekki hægt kannski meta í vaðmáli
Smarties eða peningum. Það er svo margir sem finnast, það er svo hætt við því að fólk finnist eða ekki tilheyra. Og orðræðan sem að sumir flokkar og talsmenn þeirra halda fram ég hræddur að fjölgi þeim sem í þeim hópi sem að ekki fá að tilheyra. Og bara, ég meina, þetta bara til dæmis bara nú hefur svolítið verið rætt það hvort að samfylkingin með tala sterka þjóð, hvort að það sé eitthvað ljótt. Það bara mínum að þetta bara alls ekki. Ég meina, þjóðin eru allir þeir sem búa í landinu. Þjóð þýðir samt þetta viss hlutur, mér finnst það ótrúlega fyndið, sko, allir vita alveg hvað þjóð er. Þetta hefur verið notað áður, sko. Þjóð er bara það fólk sem býr á einhverjum stað, hefur sömu menningu, hefur sama tungumál, þekkir sömu vísanirnar, hefur lesið sömu bækurnar, kann sama þjóðsöngin, það við vitum alltaf hvað þjóð er. Það þarf ekki að þrengja, þjóð þarf ekki að vera svona þröngt skilgreind. Það er ekki eina skilgreind. Þarf ekki að vera það. En hún er það og ég er Íslendingur, ég er fædd hér og þekki íslenska menningu og tala íslensku en þegar ég hugsa sjálfa mig þá hugsa ég ekki fyrst og fremst hvaða vegabréf hef ég og hvert er þjóðerni mitt. Ég hugsa stéttastöðu mína, ég hugsa hvaða kynferði hef ég og svo framvegis. En ég held að græðist ekkert á þessu. En ég skil alveg hvað þú ert að segja og ég hef alveg heyrt í svona mjög vel meinandi félagshyggju sinnuðu fólki sem vill einhvern veginn svona reclaima þjóð úr höndum einhverja sem ég veit það ekki tóku þetta hugtak til sín einhvern tímann fyrir, úr höndum Sigmundar Davíðs. En sko málið er að, eins og ég bara ætla að segja þetta, skilningur Sigmundar Davíðs af því hvað er þjóð er réttari skilningur en sá að geta sagt bara eitthvað, já, allir sem eru komnir saman á þessa eyju eða allir sem eru komnir innan fyrir þessu landamæri eru bara automatist sama þjóðin. Það er augljóslega ekki þannig. Ég bara kaupa ekki þessu rök. En hvað þá með fjölmenninguna? Þið getið ekki eina stundina sagt bara eitthvað, við erum hlynnt fjölmenningu sem að þýðir það að manneskja kemur inn fyrir ný landamæri, sest þar að, en hún fær samt að halda í menninguna sína og hún mögulega lærir ekki tungumálið og svo framvegis er hún samt líka partur af þessari þjóð. Já. Þá er þetta ekki að tala um þjóð, þá ertu bara að tala um eitthvað allt annað. Það fyrir bara eftir hvaða skilgreiningu þú notar. Já, ég meina, það er bara alveg sagt að segja hvaða skilgreiningu þú notar sól eða eitthvað. Ég meina, þetta er bara viss hlutur. Ég er sammála þessu Sólveig. Og allir skilja þetta á einhvern vissan hátt og það er ekki hægt að segja, ok, við erum þjóð en svo erum við líka, fjölmenning. Nei, sko, þjóð er ekki það sama og allir sem búa í þessu landi, sko. Nei, þú ert að meina það, ekki? Jú, og það er augljóst. Það er augljóst. En ég er ekki að segja, og mér finnst alveg crazy þegar fólk er bara eitthvað, samfylkingin er núna nasistaflokkar þegar hún nota þjóð. Það er bara eitthvað gaggalag úr, sko, fólk er náttúrulega aðeins að passa sig fyrir að segja svona hluti, en við hér höfum samt rétt fyrir ykkur og en samfylkingin kýs að nota þetta hluta. Herðu, grundvallaratriði í hvert er maður að fara í áttina félagshyggju eða áframhaldandi hægri stefnu einstaklingshyggju? Við höfum farið svo erum við komið líka með þið setið svo stóra bita hérna á borðið, sko. Svo erum við líka að tala um að það verður kannski kosið það, sko, þolum við að þetta sé samfélag allra landsmanna eða viljum við að þetta sé samfélag einnar þjóðar sem hefur gesti hér. Eða ætlum við að tala um stéttir til dæmis, það verður nú alveg frábært þegar við getum tala um stéttir og getum hægt að vera eitthvað svona einmitt að svona virtue signala í gegnum eitthvað svona hvað hljómar kósíast, heldur actually bara einmitt af því að þetta sjálfsögð snýst efnahagsmál, förum þá bara þanga og þá getur bara hægrið haldið sinni efnahagsstefnu fram sem er stétt með stétt og það fólk sem hafnar arðráninu sem grundvallarforsendu í mannlegum samskiptum getur haldið sinni stefnu fram og svo tekur þá bara lýðræði við og fólk hlustar og segir ok, mér finnst betra að búa í samfélagi þar sem einmitt það að sumir vinni frá unga aldri til gamals aldurs og eigi samt ekki neitt á meðan aðrir lifa eins og aðall fyrir aldra. Þetta er samfélagsmynd sem hendar mér og aðrir geta þá sagt að mér finnst þetta fáránleg samfélagsmynd og mér langar ekki að búa í henni, ég vil reyna að breyta henni. Tölum bara um þetta. Tölum þessar svona grundvallar hluti og þeim meira sem við tölum á svo kalluðu mannamáli sem ég veit að hljómar ótrúlega hallarislega, þeim betra held ég að sé fyrir okkur öll og þeim svona lýðræðislegri verðum við. Þórður, félagshyggja, einstaklingshyggja, stéttastjórnmál?
Já, mér finnst við hafa farið of langt í átt félagshyggju á undanförnum árum. Á nýfrjálstíma. Ef við skoðum bara síðustu 5 ár bara ríkisútgjöld. Alltaf bara búin að aukast 75%. Var það ekki styrkir til fyrirtækjaeigenda fyrst og fremst? Nei, þetta eru fyrst og fremst tilfærslur sem öll þessi aukning á sér stað. Það engin fjárfesting hins opinbera hefur Þetta eru COVID-styrkirnir sem inni í þessu fyrir 5 ára tíma. Þetta er stórkostleg fjárútlát til þess að vernda eigið fyrir fyrirtækja. Nú er ég bara að tala þetta um síðasta ár. Það var dróst þessi 2 ára í rauninni, 22 og 23. Það var smá faraldur eftir 22 en þetta var klárlega búið 23. Öll aukningin í ríkisútgjöldum eru tilfærslur. Fjárfesting er að draga saman. Er það að meina bara svona svo bótakerfum og svo? Já, eða launakostnaður líka. En hvernig sjáu þetta út af því kerfi ykkar, hvernig skoðið heiminn svo fyndi eins og núna? Ef að þetta svona efnahagsmódel einhvern veginn virkaði eins og þið viljið virki, þá væri til dæmis núna væntanlega mikið meira atvinnuleysi en vegna þess einmitt eins og Gunnar Smári var að segja að í gegnum COVID það var bara fjármunum delt allt inn í fyrirtækin til þess að halda þeim gangandi og svona styrkir greiddir til þess að fyrirtækin gætu viðhaldi ráðningarsambandi og þess vegna þrátt fyrir það yrði mjög mikið atvinnuleysi þá var það samt ekki katastrófískt og það íðilaði ekki líf fólk gat svo farið bara beint aftur að vinna þannig að það var auðvitað það sem að svona hjálpaði bæði fyrirtækjunum og þá líka vinnuaflinu en hvernig sjáu þetta eiginlega fyrir ykkur? Og skattstofnum sveitarfélaga, gleymið því ekki. En þú sé bara skil ekki hvernig þið sjáu þetta fyrir ykkur af því að ef að við höfum búið núna við of mikla félagshyggju og einhvern veginn með bótakerfin eru orðin of feit þá er samt staðrindin svo við búum að handónum húsnæðismarkað og ef það væri ekki fyrir þessar tilfærslur þá væri fólki enn verri málum en það er núna og samt ætli ég ekki að fara að gera eins og sumir gera halda fram allir hafa eitthvað hræðilega slæmt. Nei, það er bara viss hópur sem hefur það mjög slæmt og það er hópurinn sem þarf að fá þessar tilfærslur meðal annars vegna þess að risastór partur af ráðstöfunartekjunum fer bara beint í að greiða húsnæði, húsarleigu, lánum og svo framvegis. Þannig að það væri ekki til staðar, hvað væri við þá með? Væri við þá ekki með ennþá meira kaos, ennþá meira pólitískt uppnám? Í fyrsta lagi sagði þú áðan að þessar aðgerðir hefur verið til þess fallnar að venda í fyrir fyrirtækja en ég held að þetta sé nú réttara hjá Sólveigu. Þetta var til að koma í veg fyrir katastrófískt atvinnuleysi og þetta er bara ákvörðun sem var tekin af ríkisstjórninni og bara samstæðan þá með stuðningi verkalýðshreyfingarinnar og sambærilegar aðgerðir bara víða Evrópu þó að það hafi verið gengið ansi langt hér í þessum útgjöldum en hins vegar punkturinn minni sá að ég skal sýna þessu skilning árið 2020 og 2021 meðan samfélagið er ennþá í lamasessi og þessar lokanir ennþá í gildi. Ég heldur reyndar að ef þetta myndi gerast aftur núna á morgun, ég heldur myndir reyndar ekki díla eins við þetta. Ég held að við myndum bara frekar fara sænskulegina, það er búið að sýna sig að hafa sniðra en önnur umræða. Getum heldur ekki díla við þetta eins vegna þess að við erum svo háa verðbólgu og svo háa vexti. Ef við ætluðum að fara að gera eitthvað svona, það eru bara ekki efnahagslega forsendur, það myndi bara allt fara til fjandans á núleitni, þannig að það er bara ekki hægt. Hvernig við það veit? Viltu stytta fæðingarorlofið? Bara til að klára. Ég skal sýna þér skilning, þetta var gert þarna því að við vissum ekki hvernig þetta myndi þróast og allt það og það var farið í þessa hlutabótalega og allt það en núna er það löngu búið en útgjöldin eru ennþá í sama stað þannig að útgjöldin eru búin að aukast 75% af nafnverði og 40% cirka raunverði frá því fyrir faraldur en núna er faraldur löngu búin en útgjöldin eru ennþá Þitt fólk var með fjármálaráðundi, hvað voruð það að gera? Hvað segirðu? Þitt fólk var með fjármálaráðundi, hvað voruð það að gera? Það er bara mjög valið gagnrýni en auðvitað náttúrulega, ég hugsa vandamáli sé það er náttúrulega sett fram þessi fjármálaáætlun á hverju ári sem er í rauninni miklu mikilvægara plagg heldur þessi fjárlög sem eru svona meira fónsatriði eftir að þetta fjármálaáætlunar verklega að tekið upp og það er eins og hún er sett fram fyrir næstu 5 ár og það er eins og fjármálaáætlun sem er sett fram fyrir 2021 og þá einhvern veginn voru menn bara að gera ráð fyrir því að þurfti að vera einhver hlutabætur árun saman svo var það ekki reyndin en kannski bara hafa þá fundið einhver aðra hluti til að eyða peningunum í allavega hafa útgjöldin ekki dreigið saman þó að faraldur þessu löngu búin þessi útgjöldaukning hún bara var hvert fóru útgjöldin? Ég hef verið að kvarta við Rauðaborðið yfir því að þetta verið að veitur orkusjóði og þá bara mætir Samherji og Ísfélagið og labbað með 100 milljónir hvort hvaða rugl er þetta? Þetta er líka bara svona í Noregi líka og gengið miklu lengra þar það eru stærstu fyrirtæki landsins ef við höfum ekki nógu stuðning við öryrkja og
fæðingarólu og okkar þyrfti að lengjast. Akkur erum við að styrkja Ísfélagið og Samherja? Já, ef það er markmið stjórnvalda að draga úr losun þessara lofttegunda, þá er sá geiri atvinnulífsins á Íslandi sjávarútvegur sem á einna erfiðast með að fara í þessi orkuskipti ef við viljum hafa það sem eitthvað markmið. Eigum við að styrkja þau til þess að Já, menn það var auglýst eftir styrkjum, þú getur ekki gert upp allir fyrirtæki ef þetta er eitthvað fyrirtæki, ef þetta er eitthvað verkefni sem uppfyllir skilyrði styrkveitingarinnar, þá skiptir ekki máli hvort það er samstöðin EHF eða Ísfélagið. Við erum ekki með styrki og þetta er Mokkan og Viðskiptablaðið. Hvað segirðu? Við erum ekki með styrki þessu Viðskiptablaðið Mokki fær líka styrk. Já, OECD er að vara við því að það lekur úr fjármálaráðuneytinu það sem að fyrirtæki fá endurgreiddan tekjuskatti sinn út á okkur rannsóknir og þróun og það er ekkert eftirlit með því eins og þú ert að benda á. Þú varst að spyrja um einhverju niðurskurðarhugmyndir þaðan, þarna getur komið eina hérna, við getum hætt að setja pening í fjölmiðla, bara En Samherja og Ísfélagið? Setja peninga í Samherja og Ísfélagið, ég meina ef þeir eru að fara ef það eru auglýst eftir styrkjum til að vinna ykkur verkefni og þá Þú vilt ekki að samstöðin getur fengið styrk, en þú vilt að Samherja og Ísfélagið fá styrk? Ég vil ekki neitt fjölmiðill fá styrk. En Samherja og Ísfélagið? Ég myndi, sleppum bara sem orkustyrkjum líka, bara fínt. Bara engin fyrirtæki fá orkuskiptastyrk, en ég vil segja, en ef við erum að bjóða upp á annað borð þá ekki skipta máli hvað fyrirtæki heitir ef verkefni uppfyllir skilyrði auglýsingar eða hvað sem það er, sko. Engi styrkir, enga bætur, engi styrkir. En haldið þetta verði kostningar sem snúast hugmyndastefnu? Nei, ég held að það verði bara kostningar sem að snúast bara allir hlaupa ógeðslega hratt og svo mikið panikk og svo bara kemur svona fólk og talar svo mikið og bara einhver svona adrenalín rússi og bara eitthvað svona bíddu, leiðu mér að klára og svo sittum við heima bara oh my god Kjósandi verður eins og málverk eftir óskrifað kostningar, hvað gerðu við? Skrifum jólakort og þú veist bara vonum það besta. Ég er hræddur að sé nokkuð til í þessu en ég vona samt og mér finnst ég upplifa það að við ég bara held að við hljótum að geta fært þessa tilfinningu sem hefur verið með okkur undanfarna mánuði að við þessa tilfinningu það er eitthvað rof að koma í þjóðfélagi. Við erum flest að upplifa það að þessi einmennaleiki og þessi neikvæðu hlutir í þjóðfélaginu eru að aukast. Ég ætla að segja fallega sögu. Ég held að við hljótum að geta haldið þessu inn í kostninga. Ég byrjaði að vinna á leikskóla 2008, svo kom hrunið. Og hvað var gert í borginni sem að fólkið sem er mitt virtue-signalar og tala mikið félagshyggju og svo framvegis. Þú veist, hvað gerðu þau? Þau fóru í massífa niðurskurð inn í leikskólanum sem að bitnaði mest á hverjum. Jú, auðvitað viðkvæmustu börnunum. Vegna þess að það var ekki bara einmitt svona eitthvað skorið niður í því að það mætti ekki kaupa einhverja flotta tréliti eða eitthvað, skilur. Heldur var skorið niður í stuðningsþjónustu og sérkennslu og svo framvegis. Og þetta var svona átti að vera milda stjórnvaldið sem að fór fram með þessum hætti sem að réðst bókstaflega gegn hagsmunum barna, sérstaklega gegn hagsmunum barnana sem þurftu mest á því að halda að stutt væri við bakið af þeim og hvað gerist það? Þetta var aldrei bætt aftur þannig að konurnar eins og ég og samstarfskonar mínar, við vorum bara látna að hlaupa hraðar og þetta var svo áhugavert fyrir mig vegna þess að ég sá munum, vegna þess að ég byrja að vinna meðan ástandið er ennþá svona tiltölulega normal og svo finn ég skellin. Ég bara bókstaflega, og maður bara sér það að gera þess að niðurskurðarhnefinir er tekinu svo bara svona skorið og við hefum bara að hlaupa hraðar og við hefum bara að sníkja blöð og liti frá foreldrunum, gott og vel, ég get alveg gert það en það sem að ég mun aldrei nokkuð tíman geta skilið og aldrei geta fyrirgefið er aðförin að velíðan þessara barna sem að ef það hefði verið einhver innistæða fyrir félagshygginu hefði þetta átt að vera það sem allir voru að hugsa hvernig getum við vendað þessi litlu börn sem að mögulega er í aðstæðum sem foreldrar hafa mist vinnuna, þar sem að fólk er að missa heimili sín, þar sem að það er alls konar stórkostlegir erfiðleikar. Hvað gríðarstað eiga þau eiga? Jú, þau eiga leikskólan sem gríðarstað. Það var ekki gert. Og þetta eru unglingarnir sem við höfum áhyggjur af í dag. Og svo erum við núna og ég er nefnilega alveg sammála, ég hef bara miklar áhyggjur af stöðu ungs fólks á þessu landi
og mér finnst bara hrikaleg tilhugsun að við séum komin á annan stað og ég held að jafnvel þó við næðum núna að fara að snúa sér þróun tilbaka þá erum við búin að missa fullt af krökkum. Við erum búin að missa fullt af krökkum. Þannig að þess vegna ætla ég að fara aftur líka tilbaka og leggja aftur áherslu á það sem ég var að segja áðan. Þetta snýst efnahagsmál. Þetta snýst það. Við erum ekki að virtuesignala, við erum ekki að þykjast vera eitthvað voðalega góð, en þegar einmitt einhver segir, herri, nú þarfst þú bara að byrja að skera niður, þá bara byrjum við að gera það automatískt. Einmitt eins og einhverjir nýfrjálshyggju automatons sem hafa einmitt ekki raunverulega pólitíska sýn, heldur fara bara alltaf eitthvað svona ballersa eitthvað budgeta á kostnaði með viðkvæmustu hópana. Og þess vegna aftur, tölum bara hreint og skýrt, við kennum bara hvernig hlutirnir hafa verið gerðir, hvaða mistök hafa verið gerð og tölum með þeim hætti að kjósendur actually viti hvað þeir eru að fara að kjósa. Ég held að það sé nú akkurat markmiði með þeirri vinnu sem að Samfylkingin hefur verið í undanfarin ára að setja fram mjög skýra stefnu í þessum lykilatriðum. Hluti af því er heilbrigðiskerfið og þar kem ég inn, þess vegna grípi þennan bolta núna og með hluti af því er að koma með hugmyndir það að hvernig við aukum framlög til heilbrigðiskerfisins. Ég er bara hrifin fyrir málflutning og ég heyrði til dæmis aðeins í þinginu og það var bara mjög ánægilegt að hlusta og ég er bara sammála mjög mörgu og mögulega því sem næst öllu sem þú ert að segja en ég er samt mjög óttaslegin við það að þegar að þinn flokkur mögulega kemst svo í þá stöðu að fara að stjórna að gömlu tólin verði samt bara brúkuð vegna þess að ég hef séð þannan flokk gera það og það er erfitt fyrir mig á þessum tímapunkti að trúa því að hann kunni bara yfirleitt að fara einhverja aðra leið. Það var mjög sjokkirandi til dæmis fyrir mig að sjá leiðtoga þíns flokks fara til Bretlands og húka upp með Keith Starmer sem að allir vita er harður nýfrjálshyggjumaður sem að allir vita að er ekki að fara að vinna hagsmunum heilbrigðiskerfisins eða vinnandi fólks. Það kom mér mjög á óvart og ég var að hugsa hvað skilaboð verið að senda mér til dæmis sem kjósenda. Ég ber að vissuleyti virðingu fyrir formanni þíns flokks og ég er sammála mörgu sem þú hefur verið að segja en ég var mjög sjokkir að sá að það var farið einhverja svona visitasíu og láti eins og þetta verið mikill leiðtogi. Ef hann er leiðtogi Samfylkingarinnar þá óttast ég það sem kom að skal ef að Samfylkingin fær völdin. Kristrún er náttúrulega hvorki hann nýja Mette Frederiksen í Danmörku sem stundum hefur tekið sem dæmi líka. Hún fór samt sérstaklega til þess að taka hendina og fá myndir og tók einhverja unglega með sér og svo framvegis. Það voru pólitísk skilaboð til kjósenda í landinu. Það er bara komið eitt af því að maður heyrir stundum að svona, við þurfum eiginlega að láta stjórnmálin okkar vera meira svona grundvallaratriði og bara tökum deiluna og átökin það hvert samfélag okkar á að þróast og eitthvað sem er kvart yfir því að stjórnmálinn hafi ekki gert það að fljótu ofan á þessu einhver bleikur marins. Þannig að allir þykjast ætla að gera allt og það er vonlaust að sjá raunverulega fyrir hvað flokkarnir standa. Svo heyrir maður það líka og með dæmi sem að þú varst að taka sjúkratryggingar sem að mér finnst einmitt dæmi það sem að hugmyndafræðin vann en var kannski ekki svo ígrundu þekking og þið kannast öllu umræðunar skólakerfið og heilbrigðiskerfið og þá segja hægri mennir sjáðu bara til Svíþjóðar og eitthvað svona, þeir eru að gera þetta. En það er enginn sem er að skoða afleiðingarnar af því, það er enginn að skoða afleiðingarnar af því að hóla NHS að innan í Bretlandi, þannig að sumleiti er all umræðan hugmyndafræðileg, þó svo við séum á sama tíma hvert yfir hann sé það ekki. Og svo finnst mér framboð þitt og Ölmu og fleiri sem er þá eins og svona hugmyndum það að stjórnmálin hafa raunverulega ekki haft bara nógu mikla innsýn og þekkingu til þess að geta tekið svona ákvarðanir. Þannig að nú þurfum við að kalla til svona fagfólk. Þetta virkar þetta svo andstæður. Annars er það krafa að við viljum móta pólitíkina út frá hugmyndum. En síðan er svona hugmyndum það að stjórnmálin séu bara svona veik og raunverulega kannski fólki inn á þingi. Við höfum séð bara alls konar furðulegheit renna þar ekki inn á þingið. Það var nú fulltrúi Samfylkingarinnar í lagareldisfrumvarpinu. Sem var sameininguna á kjötvinnslunum, afurðastöðunum, sem sagði það ekki satt í nefndinu, það var bara ekki fattað þetta hvað það var. Það er nú kannski líka eins og ég er að benda, það er náttúrulega rosalega erfið vinna og það er nú eins gott að sinna henni þá með 100% athygli, svo svona hlutir getur ekki gerst. Allir getur ekki. Hvort er það sem við viljum? Ég myndi persónulega vilja að þessi væri meira tekist á hugmyndi, ég er alveg sammálaður það.
En við getum gert það fram á kosningum eins og þetta er núna, hvað vera 12 flokkar, lítur ekki út fyrir það, verið 11 eða 12 framboð. Hvað komast margir að minn á þing, ég veit það ekki, en það er allavega mjög ólíklegt að vera þetta stofnun til 2 flokkar stjórnar, sko. Þannig að manni finnst mann óttast það nú að þetta verði áfram sama móðið. Það hvergi 2 flokkar stjórn, sko, ekki einu svona í Þýskalandi, sko, sem næstu með svona kerfi sem á að íta undir það að sé kjósendur sé nú ekkert eitthvað að deyja úr hamingju, sko. En þetta bara svolítið breytt kerfi hjá okkur núna, bara frá 2009. Frá 2009 þetta svolítið breytt dýnamík hérna í pólitíkinu og við kannski erum ennþá bara að aðlaga okkur því. En eins og það athyglisvert eins og þessar kannanir lítur út núna að það getur verið bara ansi hátt hlut alla atkvæða sem að falla dauð niður, sko. Það eru ansi mörg framboð sem eru svona í kringum 5% núna. Ég heldur endur að ykkur muni ganga betur núna heldur síðast á kostnað ykkar. En sjáum hvernig það fer. Þetta er svona samkvæmsleikur. Já. Og þá að fara á þetta. Það er búin að kjósa mig út. Það er fallinan rauðabrúnni. Nei, en það er náttúrulega eftir að koma í ljós. Það eru samt 6 vikur til kosninga. Og 6 vikur í kosningabaráttu er ekkert stutt. Við sjáum hvað það er búið að gerast á viku núna. Að flokkarnir ná kannski að undirbúningu flokkana er allt öðruvísi. En kannski kosningabaráttan sjálf er eiginlega ekki... Kosningabaráttan getur hafist þegar að þetta svona frægir í framboði klárast. Já. Þegar það er búið, þá er hægt að fara í kosningabaráttuna, hlýtur að vera. Ég held að þessi vika fari svolítið í það, svona í grófum dráttum. Það ekki eftir því að ég var eiginlega að bjóða upp á það að við myndum neyðast til þess að vera að tala frægir í framboði. En bara þið fóru að tala heilbrigðismál og grundvallaratriði Það er kannski að þið höfum í alvöru áhuga á pólitík. Ég held nefnilega að þannig séð að við megin þóra almennings frægir í framboði. Og Ólafur Þ. Harðarson er alltaf að benda á það að fólk kýsi yfir þetta út frá lífsafstöðu sinni. Það er alveg ofmetið vægi persóna í pólitík og hann er alltaf að hamra á þessu. Ég held að það sé svona kúltúrin er einhvern veginn þannig og sömuleitt er það tengt fjölmiðlunum sem við höfum unnið á að fjölmiðlunir láta alltaf eins og þeir sé að velja svona nýjætt fólk inn í setti hjá sér. Þau eru rosa spennt fyrir hverju verður valdir. Langt umfram það sem almenningur vill. Almenningur held ég að vilja tala heilbrigðismál, húsnæðismál, réttlæti. Ég vil tala réttlæti. Já, loftslagsmál. Ég vil setja loftslagsmál á dagskrá líka. Ég held að án þess að huga að náttúrunni og vera bara svolítið fókuseruð þar, þá skiptir hitt bara í lengur máli. Þá getum við verið að tala einhverju efnahagsmál og vaðmál. Núna bara í hversdeginum þá það náttúrulega fyrir flesta hvernig borga ég reikningana mína í þessu verðbólgu og vaxtastigi sem núna. Þannig efnahagsmálin eru ofarlega blaði fyrir mjög marga. Hvernig get ég, ef ég eldri borgari, hvernig get ég minkað við mig, ef ég ungur og vil komast inn á markaðin, hvernig get ég komist inn á markaðin, get ég leigt fyrir verðs og get ég þá verið örugur í minni íbúð. Þetta skiptir rosalega miklu máli og þetta er undirstaðan, held ég, sem að fólk þarf að upplifa þetta öryggi og þá það meir, ég held að þurfa því að halda að hana getur farið að tala loftmálsval, þó að þau séu svona rosalega mikilvægt fyrir aðeins lengri tíma að þá bara snertir hitt svo mikið einstaklingin. Ég hef haft greiðan á loftslagsmálum og loftslagsbreytingum mjög lengi og það er mjög langt síðan að ég fór að glæða fjölskylduna mína með því að vera alltaf að spá heimsendi með reglulegu millibili en ég er 100% sammála og ég hef bara verið á þeirri skoðun og þetta er rétt að meðan að við getum ekki leyst úr þeim grafalvarlegu samfélagslegu meinum sem að plaga þjóðfélag okkar meðan að við erum með stóran hóp fólk sem að einfaldlega getur ekki bara almennilega séð fyrir sér og sínum meðan að það eru hræðileg stríð í heiminum, meðan að það er stórhópar fólk sem eru á flótta og svo framvegis, meðan við getum ekki leyst úr þessu málum, þá getum við ekki sameinast, vegna þess að það er það sem við þurfum að gera. Þar þurfa þjóðir að sameinast inni í sínum þjóðríkjum og svo þurfa þjóðríkin að sameinast með öðrum til þess að geta leyst þennan vanda, en meðan að við erum alltaf inni í okkar samfélögum að takast á mest basic hlutina einmitt, eins og það hverjir mega eiga rosa mikið af peningum og hverjir mega aldrei eiga nokkuð skapaðan hlut, hverjir tilheyra þjóð og hverjir eru alltaf einhvers konar jaðarsettir utankomumenn og svo framvegis og komumst við aldrei í þetta.
og þetta þetta katastrófíski vandinn sem við stöndum frammi fyrir og þetta það sem að gerir okkur á endanum öll að töpurum af því að við verðum að komast í að leysa þetta en það ekki hægt að setja fókusin á þetta og það ekki hægt að sameina fólk í þessu átaksverkefni af því að við erum öll að takast á aðra hluti. En það kannski svarið mitt til spurninginni á, en ég held að þetta verði stærsti þáttur sem að verður rætt í kosningunum. Það verða efnahagsmálin út af akkurat þessu. Ég hef vildi óska þess að það gæti verið stærri stefnur og heilbrigðismál og auðlindagjöld og orkuöflun og hvernig við ætlum að gera þetta allt saman, auðlindagjöld og hvernig við gerum þetta allt saman. Hvernig ég bara hræddur það að bara í dag þá það bara pingjan sem svo létt hjá mörgum að það vegur svo þungt í því sem fólki finnst. Það hópur af fólki það sem pingjan mjög létt og mögulega hún bara galtóm og mögulega hún svo tóm að þú ert bara með eitthvað skuldahala. Hún verður mjög tóm 30. nóvember. En svo erum við auðvitað með mjög stóran hóp af fólki sem hefur þetta bara mjög gott í öllum efnahagslegum skilningi. Með mjög þungar pingur. Og ég líka bara að tala velsetta millistétt, ég ekki bara að tala einhverja auðstétt. Fólk sem það auðvitað mikil verðbólga og það leiðilegt og það ömurlegt að vextir séu svona háir en flestir trúa því að þetta sé náttúrulega tímabundið ástand og muni lagast og þetta fólk það bara á mjög góðum stað þannig að það mun til dæmis væntanlega nálgast þessar kosningar með allt annari efnahagslegri sín heldur en þau sem hafa ekkert á milli handana. Þannig að ég held að þetta sé mitt bara þess vegna verði þetta bara eitthvað svona algjör furða vegna þess að allir eru á einhverjum skrýtnum atkvæðaveiðum en það mjög erfitt að hugsa hvernig ætlar að presentera boðskapinn vegna þess að tala við ótrúlega fjölbreyttan hóp. Ég sé það núna að hérna vinstri hluti samfylkingarinnar, VG og sósíalistar hérna megin og þú eini hægri maðurinn. Þetta alltaf bara með einn hægri maður. Já, það kemur stöðu fyrir. Og ég hef aldrei lent í öðru. En að þú varst að dæma VG og leik og ég meina flestir myndu segja það að skjósið vera að refsa VG fyrir stjórnarsamstarfið. Það líka bara að sóta þeim úr ýmsum áttum. Af hverju verið að refsa Sjálfstæðisflokkurinn sem mælist núna ævintýralega lítið fylgi og svo kemur náttúrulega það gerist líka það sem sérstakt í helgin það sem að svona hægri hlutin í hægri flokknum eins og Jón Gunnarsson, Sigríður Andersen og fleiri eru fara úr Ásmundur Friðriksson, því við höfum svolítið talað þjóð og hann var nú eiginlega fyrstur á þingi að brydda upp á svona útlendingamálum, hann fer. Þannig að það virtist vera eins og Bjarni ætlaði að stoppa lekan úr flokknum með því að vera eiginlega að taka upp línu miðflokksins. Það einhvern veginn gaf miðflokknum lögmæti einhvern veginn og hann óks og svo núna koma flokksmenn og eiginlega íta út því fólki sem eiginlega miðflokkslegast í flokknum. Ég held að þú aðeins snúið sér þarna að segja að Sjálfstæðisflokkurinn sé að taka upp línu miðflokksins. Þannig raunar miðflokkurinn sem tók upp línu Sjálfstæðisflokksins og hefur verið að tala fyrir sjálfstæðisstefnunni mörgu leyti mjög kröftulega á síðustu 2 árum og hendur Sjálfstæðisflokksins kannski aðeins bundnar af því að vera í þessu stjórnarsamstarfi við meðlandsflokkana lengst yst til vinstri. Ég held að sé kannski út af því sem að Sjálfstæðisflokkurinn að tapa fylgi að því að kannski eins og ég nefndi á hann ríkisfjármálin sem eru kannski komin úr böndunum að mati margra. Eins og þú sagðir, það eru 6 vikur í þetta og ég held að Bjarni hafi náð að taka svolítið frumkvæðið í þessari atburðarás þarna með að slíta þessari stjórn en það þarf að láta knýfylgja kviði og við höfum eftir að sjá einhverja framboðslista á þetta síðan og aðeins farið að skýrast en auðvitað er hann bara þannig að búin að vera 7 ára í þessari stjórn og kannski málum verið miðlað full mikið svona á kostnað sjálfstæðisstefnunar. Ég held að sé þess vegna sem að flokkurinn sé að mælast illa. Það kom í ljós helgina svona vilji flokksmanna að þingmenn út á landi var refsað en ekki í forystunni. Það verðist eiginlega allt ráðherraliðið fljóti í gegn. Þannig að það ekki svona uppgjör. Og flokkurinn leið til kosninga með mjög óvinsalan formann. Það verður bara sérst. Og svo hann með þannig að einu sinni var sér flokkur svona tjaldbúðir. Það náttúrulega aðalega andstæðingar Sjálfstæðisflokksins sem hafa áhyggjur af því hvað Bjarni óvinsæll
þannig að vildi svoleið sko. Ég hef engar ágjörð, ég segi ekki gleðist yfir því, ég minnst það bara ágætt. En þessar tjaldbúðir, þú ert með hérna miðflokkin sem sækir á eina tjaldbúðina, þú ert með Viðreisn sem sækir á eina tjaldbúðina, þú ert raunverulega með hérna Samfylkinguna og hægri leið sem að sækir eina tjaldbúðina sem væri svona sósíaldemókratíski hluti flokksins. Viðreisn á frjálslyndahópinn, þjóðernis íhaldið er þarna miðflokkurinn, klassíska lágstéttafylgi Sjálfstæðisflokki, það er flokkur fólksins. Hvernig á þessi flokkur að geta sko, bætt stöðu sína í þessari kosningabaráttu? Eins og þú ert að lýsa stöðunni, þá er þetta rétt sem Brynhildur sagði áðan að það er mikil hægrisveifla í gangi núna og Samfylkingin er að bæta við sig ekki sísta því að þeir hafa svona þeir eru að láta eiga sér til dæmis evrumálin, þeir eru búin að setja stjórnarskrárbreytingar á hilluna og hafa verið að tala svona á markaðslegri forsendum Hvort þetta eru vinstri eða hægri mál? heldur en oft, hvað segir við? Hvort af þessu eru hægri eða vinstri mál? Nei, en þú ert sammála mér í því að Kristrún er að færa flokkin lengra til hægri til við bútar við það að láta þessum gæluverkunum sem hafa verið lengi þarna innan hús. Þannig að auðvitað er það reiðarslag ef að Sjálfstæðisflokkurinn fengi 14% eins og hann er að mælast með núna eða finna reynda að fara að leka upp fyrir 15 núna en það er þá tími núna allir en að vinna traust kjósendafturinn það er ekkit hægt að kalla það neitt annað en áfall ef þetta eru 14-15%. En þetta er rosa flókin staða því að ef þú ætlar að reyna að stoppa lekan þarna þá missur hann þangað. Þannig að ég held að ég sé ekki hvernig flokkurinn því að svo getur það líka gerst að hægrið er búin að klofna eða tjaldborgið þeirra gamla. Það hefur bara verið komið með munna upp, þannig er miðflokkurinn og Viðreisn og þannig er Samfylkingin á leiðinu, þannig er flokkur fólksins og svo er hann Arnar Þór og alls konar. Þannig hvað er þá Sjálfstæðisflokkurinn sem er eftir? Ef hann er ekki þetta og ekki þetta og ekki þetta, þá er eiginlega bara eftir SA og viðskiptaráð. Já, en þá samt sko það er nú ekkert lítið það er ekki mörg atkvæði þó Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki mælist ekki akkurat núna stærsti flokkurinn eins og hann hefur nú alltaf gert sko, nánast alltaf þá er hann samt ennþá fjölmennasti flokkur landsins og ennþá langstærsta fjöldarhreyfingin í stjórnmálum á Íslandi og það er landsfundur núna í febrúar og ef að þessar kosningar fara eins og kannanirnar líta út núna sem ég hefur ekki trú á þá verður það örugglega ágætt þessi hittamæling á Sjálfstæðisflokkin á þessum næsta landsfundi það er ekki með 3 mánuðir í hann. Þarf hann ekki svolítið uppgjör? Ég hef því talað mjög gagnrýnið flokkin og í mörgum af þessum hægri podcastum að þá er alltaf verið að gagnrýna flokkin. Það er svo mikil óánægja. Frá að vera gagnrýnan frá hægri. Já, vera gagnrýnan. Ég er nú ekki með harð orðar en mönnum þar en en þetta er bara það sem ég hef verið að segja í dag. Ég held að óánægjan stafa því sem ég hef verið að lýsa. Það er bara þessi vaxandi ríkisútgjöld og bara skattar búin að hækka sumir hverjir og aðrir hafi lækkað. Til dæmis bara fjármagnstekjuskatt sem var 10% árið 2008 og er komin í 22% núna. Skattur og fyrirtæki hefur hækkað ámóta mikið og ég veit að þið eru með aðra skoðun en ég held að ég vil hafa skatta lága en og það eru margir sem kjósa Sjálfstæðisflokkin sem eru á þeirri skoðun en þeir hafa í mörgum tilfellum hækkað. Hverjir hafa verið? Ég meina þetta er samt svo fyrirgefið, nú er ég nýr í pólitík og veit ekki hvað maður má segja og hvað maður ekki. En mér finnst þetta svo mér langar svo að skilja þetta vegna þess að maður heyrir Sjálfstæðismenn gjarnan segja þetta. Skattarnir hafa hækkað á síðustu 10 árum. Þeir hafa verið með fjármálaráðuneyti hvað er það 12 ára eða 16 ára? Já, ég meina þegar segja það er ófremdar ástand í útlendingamálum. Ég meina, fyrsta lagi, hvað útlendinga eru það að tala um? Eru það að tala um hælisleitendur? Eða eru það að tala um þá sem verka fólk sem flytur hérna eins að vinna störfin fyrir okkur? Og hverjir hafa haldið utanum þessi mál líka undanförnum? Það er líka Sjálfstæðisflokkur. Og ástæðan fyrir fjölgun hælisleitenda er það sem við að tala um. Þá er það líka ákvarðanir sem var það að það var það Úkraínumenn, þetta er fólk á Venezuela sem fekk ákveðna forgang og árangun sem er núna við það að gríðalegur árangur í innflytjendamálum útlendingamálum. Það er árangurinn í því að við erum að fara að senda fleira fólk úr landi og við erum búin að hætta við þessa sér
opnun fyrir fólk frá Venezuela. Fyrir brúna fólki, ekki fyrir Úkraínumenn. Og það er þessi heilmikli árangur í útlendingum. Mér langar bara svo að skilja þetta, hvernig hangir þetta saman, hvernig fáið því sjálfstæðismenn þessa orðræður til þess að ganga upp. Þeir hafa verið gagnrýndir bæði frá vinstri og hægri út af þessari stöðu og við vorum svona aðeins að ræða það. Þetta er bara svo stór mál að ég ætla bara að fá ykkur aftur. Mjög gaman að hafa ykkur hérna og spjalla pólitíkina og mjög gaman að því ekki. Jú. Ég skal fæna einn hægri mann með þér næstu útgjöfur. Heyrðu Brynhildur, Sólveig Anna, Jón Magnús, þetta kallað Jón og Magnús? Já, yfirleitt Jón Magnús. Það er svo margir Jónar. Og Þórður, kæra þakkir. Takk. Ég ætla aðeins að stökkva þetta fram og aðtöku að ég finni ekki fleira fólk til að tala pólitík hér eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við erum komin aftur til þess að ræða pólitíkina og það eru komin nýju gestir. Hérna er Bragi Páll Sigurðsson sem er rithöfundur og Lóa Hjálmdísdóttir sem er myndlistar og tónlistarkona og hér er líka Hrafn Jónsson, kallað Krummi, kvikmyndagerðarmaður. Verið velkomin. Herðu, þetta er svona verkefni sem við erum með hérna að reyna að átta okkur á hvað verður kosið, hvað er svo kosningar. Þeir voru fengið til þess. Jú, við ákveða. Ja, það er eiginlega hugmyndin sko að kjósendur verða eiginlega að ákveða hvað er kosið og segja stjórnmálafólkinu það. Því að ef að stjórnmálafólki fær sjálft að ráða hvað verður kosið þá verður eitthvað bara. Er þetta ekki svona ekstra svolítið skrítið núna? Ég fæði svolítið tilfengjuna að engin stjórnmálaflokkur sé almennilega svona eitthvað með búin að móta, þau eru alltaf allt með sína svona í grófum dráttu sína stefnu en þetta er svona, þau eru smá svona fálma svona, hvað viljið þið heyra? Þetta er svolítið svona eins og köttur sem kemur með dauðu músi sko, fyrir eigindan, viltu þetta? Nei, ekki þetta, ok. Erum við okkur út af vídeolegu? Þú horfum hérna Big Mama's House eða viljið? Eða Hot Tub Time Machine? Já. Það með þess að vonda vídeolegu. Ég man þegar vídeoleguna voru að maður náði ekki að velja mynd bara á fyrstu 2 mínútunum að þá gæti maður verið þarna sko í 3 korter. Já. Og ekki fundið neitt. Já. En þá líka komið sko hinn góði vídeolegu starfsmaður er sá sem að gæti lesið þann sem kom inn og látið þið fá akkurat réttu myndir. Sem er þá, ef við snúum þessu tilbaka, er þá hlutverk okkar hérna í þessum panel í dag. Já, við erum vídeolegu starfsfólk. Ok, mjög gott. Ok, nú skil ég okkur ég er þetta. Ég held að þessar kosningar, þetta náttúrulega kemur svo bratt samt ekki já, en þú veist, þetta var svona að vissi enginn hvenær þið tekið í gekkin þannig að það er allir pínu í svona vægur sjokki sko. Þannig ég held að kjósendur sjálfur eru bara með að ég upplifi bara svona djúpstæða óánægju og vanlíðan hjá þjóðarinnar og að fólk vil lausn á því einhvern veginn. Það vil bara, ég las pistil sem birtist á Heimildinni í gær það að 70% þjóðarinnar upplifa að landið sé á rangri leið og þar var tekið meðal annars fyrir heilbrigðiskerfið og vöruverð og bara svona allt mögulegt og ég held að sé kannski ekkit eitt einhvern veginn þannig að það þarf kannski bara einhvern flokk sem er tilbúin að leysa öll vandamál allra landsmanna og þá er þetta bara komið. Það sem er erfitt, þetta er klassísk spurning sem hefur verið spurð í stjórnmálum allan heim áratugum saman og niðurstaðan á Íslandi er svona á stað þegar Bandaríkin eru við það að leysast upp eins og hruninu 2008 og núna eiginlega í þessari klofningi samfélagsins. Þannig að við erum á einhverjum mjög alvarlegum stað en eins og þar og allstaðar þá veit ekki almennilega þú getur svarað að við erum á rangri leið því að við höfum hleypt inn á mörgum innflytjendum. Ég er ekki að halda þig fram, ég er að setja þess að dæmi. En þú hins vegar á því að það þurfti að gera eitthvað í húsnæðismálum og þú bara að fólk væri orðið svo einmanna og það verið eitthvað sundrung í samfélaginu og þú veist, þannig að við vitum ekki alveg en það náttúrulega er mjög erfitt fyrir hópinn ef við erum hópur ef að sko 70% af hópnum upplifir að við séum bara rangri leið. Sem þýðir líka sko að því að þetta er svona stórar opnar spurningar eru áhugaverðar að því að það kannski segja ekkert mikið í sjálfum sér en að gefa tilfinningu fyrir ákveðnu sentimenti í þjóðinni. Það bara er eitthvað það er ekki lausn í þessu. Það er ónota tilfinning en svo er það einmitt, þú veist,
stjórnmálana einhver leiti að finna lausn við því eða ekki, það náttúrulega fer líka eftir því, ég held að eitt af því eina ástæðan fyrir því að þú svarar spurningunni svona samfélagslega ekki réttir leið, það náttúrulega, jú, eins og þú segir, það alls konar þættir eins og húsnæðismál og vaxtamál og hvað sem en það líka bara hvort þú treystir pólitíkinni sem stofnun til þess að leysa þessi vandamáli. Ég held að sé ekkit voðalega mikið traust á stjórnmálum sem stofnun. Alþingi með 27% traust sem þýðir það að 73% af þjóðinni treystir ekki Alþingi. Þegar fólk finnur þetta svo mikið allstaðar og það bara að vera hrellaði með einhverjum upplýsingum, bara svona, nú börn eru orðin ólæs, fólk liggur bara á spítalagöngum, enginn finnur húsnæði eða að bugast undan húsnæðislánunum sínum og þetta er bara eitthvað svona miklu grundvalla þætti svo vilt sé lægi bara að þú getur fengið heilbrigðisþjónustu og að þessi einhvers konar menntun í boði að því að það er náttúrulega mjög auðvelt að stýra veiku ólæsu fólki sem að býr ekki neins staðar það getur bara ráð öllu sérstaklega það er mjög hrættu útlendinga já, það getur bara svona það er stundum að þetta er orðið íkt þá fyrir mann liðis þetta að vera bara svona hannað til þess að verða svona hryllilegt. Það sé einhverjum sem finnst það gott að samfélagi sé á rangri leið. Já, stjórnmálafólki finnst það gott. Það er eitthvað fyrir þau til að bítast á sko. Þetta er svona hins svona frægasta svona kannski frægasta vopn populismans er að finna einhverja sameiginlega ónótu tilfinningu til að ýta öllum í áttina sko þegar þú þarft ekki að tala um einhver önnur mál. En svona eins og þú ert að tala um þessar rannsóknir, mér finnst svona áhugavert í því að þú veist eða þessar kannanir sem voru gerða að svona það er allt mjög afgerandi svörur úr þessum könnun nema helst svona þegar það var að tala um sko einkavæðingu og einkarekstur heilbrigðiskerfisins. Þá er þetta jafnara sko. Fólk er meira hlynnt einkarekstur í heilbrigðiskerfinu heldur en eiginlega nokkru öðru. Og ástæðan fyrir því held ég að á svo mörgum stöðum á landinu, ef þú spyrð fólk hefur skoðun á því hvort að heilbrigðisþjónustan sé einkarekin eða ekki, það er búið að brjóta kerfið svo mikið niður að það sverða bara, ég vil bara fá heilbrigðisþjónustu, mér er alveg sama hvaðan hún kemur sko. Og þetta er svona svo, þarna er bara svona skýrt dæmi um það sem að búið að brjóta niður eitthvað kerfi svo mikið með vanfjármögnun og svona einhverju svona innri þjóðfélagslegu niðurbroti að það er einhvern veginn búin að brjóta eða bara fólk á bak aftur í því sko. Þannig að þú veist, þarna er komið með eitthvað svona einn af þessum hlutum sem er bara einkavæðingin einhvern veginn farin að geta farið inn í að því að kerfið er svo lélegt sko. En mér finnst það bara áhugavert að því að tala um líka, þú veist, spurt hvort það hvernig finnst þér einkarekstur í orkugeiranum og eitthvað þannig og fólk er bara, nei, alls ekki, ég vil ekki sjá það sko. En þú komið heilbrigðiskerfið sem stendur fólki nær sko, þá er það bara, ég vil bara fá lækni, mér er alveg sama hvort það sé með gullpípu eða ekki sko, það er mál svona sér. Það er náttúrulega þekkjum tannlæknar eru í einkarekstri. Ég skil ekki hvernig það fór í gegn. Það er bara ótrúlegt og svo hélt ég að væri þannig allstaðar það er ekki þannig í öllum löndum tannlæknar er ekkert eitthvað svona að keyra á einhverjum jeppum allstaðar þetta er bara hluti af heilbrigðisþjónustu þetta er óslega skrítið það er einhver tannlæknir bara já, hálfbreska vinkonu sem að er búin að búa í Íslandi í mörg ár núna en með brest ríkisfang líka hún fer alltaf til Bretlands til að fara til tannlæknis bara safnar upp fullt af skemmtum tekur svo flugvél og lætur alveg móka í það. Það er alveg klikkað þegar maður hefur séð tennundan í Bretum og það er úrvæðis. Síst af öllu að verða í Bretlands. En hvað núna erum við á svona tímabili þar sem að, í kosningabaráttunni, þar sem að er eiginlega bara fullt af svona nöfnum. Engin flokkur eiginlega að tala um einhverja stefnu, það bara Ragnar Þór var að gangi í flokk fólksins. Já, þú ert líka að tala við fólk sem er að kynna bækur fyrir jólin, þannig að kosningar eru bara verstu fréttir sem þú getur mögulega fengið. Já, það var betur ykkur á að lausnin væri að fara bara í frambóð. Og vera alltaf með bókina á kosningaföldu. Já. Kvíða hlátur sem komur á. En ég var að hugsa þetta á hann, þetta er óslega skrítið það er einhvern veginn allir narratífur núna í kringum kosningan til að byrja með, það er bara svona hvaða svona B eða C lista celebrity þetta voru nú að setja á listan og það skiptir ekki máli hvað, er ykkur stefnumál nei, við erum með þennan hérna gæja maður sjá hvað hann er flottur sko. Einhver leiti er flokkunum orkuna þið fá bara fáranlega stuttan tíma til þess að græja frambóðin sín. Ég var sko að hugsa þetta sem áframhaldandi svona skemmtana væðing pólitíkurinnar að bara þetta
þú færð Reagan inn sem forseta því að hann þarf bara að klára ákveðna stefnu og þá er gott að vera með leikara sem að getur brugðið sér í mörg hlutverk og svo færðu Trump inn bara alveg eins og hann var í líka í bíómyndum og þáttum og öllu mögulegu og hann getur bara implementera ákveðna stefnu og núna er bara verið að fá svona einhverja skemmtikrafta og bara svona alla trúðana inn til þess að sitja efst á öllum listum. Hverjir er þetta? Jón Gnarr náttúrulega gæti kallast trúður. Við höfum að passa okkur að hvernig tölum trúða það Já, ég er ekki að tala hann er skemmtikraftur. Já, sannlega. Ragnar Þór, er hann skemmtikraftur? Hvað fær maður að halda skemmtikrafta skírtinu lengi eða þú búin að vera í forsetaframboð og komin síðan eitthvað í Viðreisn og kannski er hann bara ekki skemmtikraftur. Er Zelenski skemmtikraftur en það? Nei, ég hugsaði daginn eitthvað og þá var ég bara glaður einhvern veginn. Mér finnst að vera margir sem að vilja gefa sig upp og taka þátt í stjórnmálum. Mér finnst að bara, er þetta ekki bara jákvætt? Já, að einhverju leyti, en ég held þetta sé líka bara að flokkarnir eru í tímaþröng og þá hugsaður kannski að þessi þægilegt að fá ykkur að þekkta persónu sem hefur eitthvað ákveðin fylgi þannig að þú þurfir ekki eins mikið að vera að kynna ykkur stefnumál eða kynna viðkomandi frambjóðanda og er ekki tíma til þess. Nei, og þannig að það að móka inn fólki sem er með einmitt B- og C-lista status er mjög þægilegt að einfaldar mjög mikið undirbúningsvinnuna ég held að það sé líka eitthvað leiti það sem er að gerast. Þetta verður svo mjög fyndið þing samt, þetta verður loksins sett saman bara með einhverja þarna. Þetta verður eitthvað áramótasköp. Þetta verður eitthvað áramótasköp. 8 Jakob Frímannar. Nei, hann verður ekki, Inga vill hann ekki lengur. Nú, og ég ætla bara að skulla Tommi að fara nút. Já, ég ætla bara að skulla Tom út. Nei, Jakob Frímann verður ekki. Nú, hver kom því í stæðan fyrir Jakob? Það kom ekki fram, en það er bara Inga vill hann ekki áfram. Ég skil. Mér dætti í huga því að þeir voru í eitthvað svona viðræðum í vor að ekki eftir þessu hluti Flokks fólksins myndi koma inn ef að VG er hent út. Það voru þessi tveir. Þannig að þetta eru svik. Þetta eru turncoats. Já. En mér fannst það rosa skríti þegar einhver saði Ragnar Þór við mig fyrst, þá heyrði ég bara Arnar Þór og ég nú, hann er búin að skipta skoðun. Þannig væri það er miklu harðari í samningum heldur en Ragnar Þór. Já. Hann vill bara fá að leiða flokki eða forsætisráðherra bara allir pakkinn. Arnar Þór. Það kom fram að hann sagði eitthvað þannig að hann hefði sendt erindi á flokkin en ekki fengið viðbrögð. Nei. Á sínaður. Það var sínaður og skrínaður. Erindi sem hefur verið svarað til dæmis með því að svara þeim ekki. Sem er alltaf svar Mér finnst svona áhugavert í þessu að ábyrg framtíð ætla nú að reyna á þetta aftur. Eftir að fengi 0,5%. Og Samfylkingi mæti þá bara með tvíeggið á móti þannig að kannski verður þetta kosningar COVID. Það er að væri alveg agalegt. Mér ég var nú á því að það þyrfti að reisa þeim einhverja styttu en núna eiginlega ég er komið leið á því að horfa á því sjónvarpi og ég fæði bara svona COVID-tráma sjá því aftur og mér líður svo að ég þurfa að vera inni hjá mér í enniðin sóttkvíni ég hef ekki þau sitt sem mannskur en bara sem borgari úr pláunni þá En mér stóði forvunilegt að fólk bara sem er nú þegar í bara frekar svona þjóðfélagslega valdamiklum embættum hugsi sér að það geti gert meira gagn á alþingi og kannski er ég bara mikil tómikjumæður og bara er það í alvörunni? Já, ég er sammála. Mér fannst það mjög skrítið. Eins og Ragnar Þór, ég var bara þú ert í vaffer var ég að Eflingu. Það var þingmaður í flokki Ingu Sæland að það sé valdaminna embætti heldur en að vera formaður. Já, það er alltaf frægar mýtur það hvernig er líka að vera svona fyrsta kjörtímabils þingmaður þar sem þú ert svo sem bara svolítið svipaður áfram í einhver atkvæðagreiðslur og það er svo sem ekkert kannski mikið að gera allavega kannski er það öðruvísi í flokk fólksins en í stóru flokkunum er það svolítið þannig að þú ert svona svolítið þið líður svolítið busa alveg fyrstu 4 áriðin Já, ertu fyrst bara svona að setja kál og gúrk og samlokur á Subway og eftir að vinna þig upp í vaktstjóra Fá að baka brauðið Þetta er svona sushi, líka svona sushi-chef fyrstu 7 ára nöttu bara að sjóða hrísgrjónin svo bara ekkert gera þetta meira Ragnar hefur náttúrulega verið mikill í pólitík hann kemur ekki inn sem svona nýgræðingur eins og þú ert að lýsa Nei, hann náttúrulega væri í hreyfingunni og borgarhreyfingunni Já, og líka VFR í alls konar samningum við stjórnvöldum alls konar mál En ég hugsa bara þú veist ertu ekki alltaf valda meiri svona áhrifa meiri beint inn í verkalýðshreyfinguna heldur en að koma þarna inn eitthvað að potast í líklega í stjórnarnarstöðu, maður veit það ekki Við ræddum þetta hérna áðan þá var Þórður hægri maðurinn, hann var á því að þetta fær ekki saman Nei. Og
Og svo var líka nefnt að það að vera á þingi væri bara fullt starf. En ég hugsa alltaf til Ögmundar Jónassonar sem að þá er spurningin það við hæfi. Að fyrst, þegar hann fer inn á þinga þá er það Alþýðubandalagið og óháðir. Og þessi óháðir var eiginlega bara hann. Þannig að hann gat eiginlega ekki búið sér fram sem Alþýðubandalagið af því hann var formaður BSRB. En svo í næsta þingi BSRB þá var hann endurkjörinn og eftir það bauð hann sér bara fram fyrir Alþýðubandalagið VG og taldi það að hópurinn hefði bara samþykkt veru hans. En það mjög gott fyrir fólkið í BSRB að hafa formannin sinn á þingi. Já. Það verið gott fyrir fólkið í VFR að hafa formannin sinn á þingi. Já. Þannig var litið á þetta ekkert fyrir svo lengur síðan. Já. En þá þáttur kannski að það er kannski meira spurningin en bara með vinnuálagi, sko. Það er kannski heldur hvort að það sé. Já, maður líka orðin svona kvektur af hagsmuna árekstrum. Einhvern veginn. Ég bara beintengdi þetta við eitthvað svona að eiga eitthvað risastórt fyrirtæki, eiga bara enn einn og vera forsætisráðherra eða skilja eitthvað svoleiðis. Þeir eru þannig. Já, ég veit það og ég vil ekki að það sé þannig. Það er alltaf að vinna fyrir einhverja aðra aðila, þú veist, ekki það sé eitthvað slæmt að vinna fyrir stéttarfélögin. En BSRB er bara almannasamtök og það er allt annað heldur einkafyrirtæki. Já, ég veit það, en það er bara svona eitthvað hugrenningatengsl sem bara fara með því eins og svona býtu má vera á tveimur einu, hefur ekki svona slæmar reynsla því. Það er bara eitthvað sem að fór í gegnum hausinn á mér fyrst ég sá allavega að Ragnar væri að færa sig þarna. Já, en bara þetta... Ekki það sé eitthvað spilt að vera... En mér er bara svo áhugavert hvað fólk hefur mikið álit á sjálfur sér og telur að það sé mikil eftirspurn eftir þeim. Að það getur bara verið að hoppa úr einu embætti í annað. Ég er ekki að segja að þetta fólk sé ekki að fara að sinna þessum störfum vel, en ég bara... er svo mikil manna þurrð á Íslandi að það þurfi bara að þessi hópur af fólki sem við erum alltaf að horfa á sem er að stjórna verkalýðsfélögum og lögreglum og öllu þessu dóti þurfu endilega að vera stökkva alltaf inn á þing og síðan inn í Ég verð ekki að segja vikunum í Gíslamartinni, það eru bara 15 manns á Íslandi. En á móti kæmi þá að það má ekki vera eitthvað sem hefur verið að gera eitthvað. Þannig að inn á þing kæmu bara fólk sem er eiginlega ósnert, kannski bara rituðar. Þess vegna ég er náttúrulega hljóma alltaf eins og biluplata þegar ég kem inn og þá er ég alltaf að tala þetta lottóræði sem er bara slembival. Já, eins og kviðdómur. Já, ég sammála. Það sem að þú ert bara valin að handahóðum. Ég held að það sé á endanum eina fullkomna lýðræðislega fyrirkomulagi sem að kemur algjörlega í veg fyrir. En er það ekki veröld það sem að eru raunverulega engin átök, það sem allir hafa sömu hagsmuni? Þetta er eins og gert í húsfélagi, ef allir eru með sambærilegar íbúðir. En við lifum ekki í þannig samfélagi. Við lifum í samfélagi þar sem einhverjir eiga frá hæð 3 og upp úr. Og það er hellinga fólki sem býr niður í kjallara. Já. Og allar að slembi velja hvað. Já, en sjáðu samt hvernig lýðræðislega fyrirkomulag er að skila okkur aftur og aftur annars vegar einstaklingum sem vilja völd. Það er fyrir mér eitt af stórum vandamálunum við fulltrúalýðræði er að í það veljast einstaklingar sem hugsa ég vil stjórna öðru fólki, ég vil hafa völd yfir öðru fólki og ég vil ráða því hvernig samfélagið er sett saman. Ég vil ekki að gera það í einhverju samtali, ég ætla að dulbúa það sem samtal en síðan ætla ég í rauninni bara og félagið mér að fá stjórna því, töluvert mikið til. Það eitt og sér er bara að einstaklingar sem vilja völd getur borið sér eftir þeim og fengið þau er bara vandarsamt fyrirkomulag og bara að mínu mati fullreynt að það sé að ganga vel, skilur við. Að því við erum að sjá líka einstaklinga víða í heiminum nýtaði lýðræðislega kerfi aftur og aftur til að stýra lýðræði inn í fasisma og inn í meira fáræði og þú hefur öll tólin til þess sem lýðræðislega kerfi fulltrúi ítrekkað aftur og aftur til þess að breyta þínu lýðræði í einræði. Einhvers konar fyrirmyndað einræði, það sem við sjáum í Bandaríkjunum er náttúrulega bara 2 flokka fasismi, skilur við, það sem er bara, þú hefur ekkert val þegar það er bara Pepsi og Coke, skilur við. Þú getur alltaf valið græningina. Þú getur það, en þú ert bara að henda atkvæðinu út glugga og í ruslið. Og það sem við sjáum hérna á Íslandi er að 2 einhvers konar valdablokkir verði til, þegar maður kallaða fjórflokkurinn eða vinstur og hægri eða hvað þú vilt kalla það. En í rauninni, það sem við erum líka að díla við er það sem að allstaðar í heiminum fær íhaldið alltaf sín 30%. Það er alveg sama hvaða spillingamál kom upp, hvað gengur á. Allstaðar fær sameiginlegt fylgi Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins hefur verið allt þetta kjörtímabil í kringu 30. Já, af því að fylgi færist bara alltaf á milli. Þannig að það er alveg sama hversu mörg Panama-skjöl kom upp eða hversu margir
barnanýðingar fá uppreisna það skiptir engu máli að fylgi færist aldrei frá þeim og þannig íhaldið alltaf í ákveðinni lykilstöðu að tryggja sér aðgang að valdinu. En þetta ekki bara næstu, þetta bara nánast samt sko bara mannlegt, bara svo leið mér að sleppa svona human condition dæmi að það alltaf stórt partur á þjóðinni sem að vill ekki trófla vinninu sko, það bara finnst bara þægilegt af hlutinu eins og þeir eru, sama hvernig þeir eru sko. Þannig að það líka svona, þú veist, í einhverju svona, við verum með einhverju svona hugsanir þennan fullkomlu lýðræðiskerði sko, þá þetta alltaf var hann að sannfæra þessi 30% það sé góð hugmynd sko. Það er ekki að sannfæra neitt í lottóræðinu. Þetta fólk hefur ekki dval. Já, þetta sannfæra þeim að koma á lottóræðinu. Það kemur þannig að 30% úr lottóinu verða úr þessum hópi sem að finnst Bjarni Ben og Sigmundur Davíð vera flotti gæjar. Já, nei, vegna þess að það er töluverður munur á kjósendum íhaldsins annars vegar og síðan þeim sem að veljast til að stjórna fyrir hönd íhaldsins. Eins og stjórnlagaþinginu. Já. Það var fulltrúalýðræði. Já, og þá ég sá einhverjar niðurstöður úr bara því sem kom úr öllum umræðihópunum og rosa blandaðir hópar og svona kollektífli eru við ekki fávitar og það var allt bara mjög svona skynsamlegar ákvarðanir bara alveg svo ef að ótrúlega margir giska á hvað eru marga baunir í einhverju krukku ef þú reiknar út, þú veist, meðaldalega því eða bara svona, já, sem hópur eru við ekki fávitar. Ég held að Íslendingar séu... En ef við myndum spyrja þingmenn, hvað eru marga baunir í krukkunni, og það kemur út einhver vínáttu villus. Það er ekki krukka og þú sást ekkert hér. Útlendingarnir eru búin að stela Stjórnlagaráði var fulltrúalýðræði, það er svona, ég bara halda því til haga. Já, en það var samt... Svolítið frægir í frambóði. Já, en samt. En samt þessi mikla dreifða ábyrgð líka. Fullt af fólki sem bara aldrei heyrt það var bara svona fólk svona, ég allan upplega meira allstaðar að. Ég held nefnilega einmitt með þetta að því að það kemur manni oft svolítið óvart til dæmis þegar maður fer til Bandaríkjanna hvað Bandaríkjamenn eru ótrúlega skemmtilegir og gesturistnir og bara góðhjartaðir og kurteisir og fyndnir sérstaklega Suðuríkjamenn, þú veist komið sko, ég var hérna í Suðuríkjunum daginn sem er bara ég hitt ekki eina mannskjöða sem að kýsa ekki Trump sko. Ég bara hef aldrei hitt gesturistnara fólk heldur en í Kentucky. Kannski það ekki öðru sem mót ykkur eða þið verið svartir. Sannarlega, en síðan horfir á stjórnmáleira og það er bara einhver forapittur og drulla og viðbjóður sem er í gangi þar og maður fær bara svona mjög sterka heimsenda tilfinningu þegar þú fylgist með því. Ég held að þetta sé einmitt eins og þú segir, ég held að Íslendingar upp til að hópa, við erum gott fólk, við erum bara góðhjörstuð með og bara viljum það besta fyrir okkur þjóð og svo framvegis, en síðan eru alveg ótrúlega óheppin með einstaklingar sem að vilja fara í stjórnmál, skilur, og það er eitthvað svona... En við kjósum það, sko. Já, þetta er þessi þraut að koma áður hérna á rauðaborðið. Ef að við erum svona klart og skemmtilegt fólk. Ekki endilega klá, ég er ekki að segja það. Hjartalít og allt saman. Já. Og við erum ofsalega góð í öllu, rosalega góð í listum og hín og þetta og menn nefna alls konar til, nema að við erum alveg afleiti í pólitík. Hvernig getur það gengið? Það er samt ekki að marka af því að síðasta stjórn var náttúrulega bara algjört switcheroo svínari og bara þú veist það stóð allir bara og svo bara Bjarni Fossetisra eða skilur þetta var algjört svínari og það er ekkit eitthvað þið kausu þetta skammist ykkar það er ekki ekkert að segja það af því þetta er ekki það sem fólk kaus þetta er líka bara sko bæði vinstri og hægri eru fúl yfir og það er líka sem gerðist í þessu og þetta er svona nú ætlum ég að koma með svona heitt take að það er alltaf búið að vera að tala svolítið mikið um það og Bjarni er svolítið búin að grípa þessu orðaði sko það sé svo mikið skautun í samfélaginu það er að minnka skautununa við erum alveg svona ofpolariseruð sko við erum bara sitt hvorum pólunum og það er að einhverju leiti rétt sko en það er búið að koma á einhverju svona skautun hérna sem er bara eitthvað kjaftaði sko það er bara búið að búa til einhver svona pick up einhver svona menningastriðs dæmi einhver málefni sem skipta er mjög lítilvægileg í stóra samhenginu eða látum búin til sett í stóran búning þú veist, málefni sem eiga bara að vera sjálfsögð eitthvað hlutir svo kynrænt sjálfræði og alls konar svona hlutir sem eru þú veist, ekki stór hugnaðarefni þjóðarinnar og flestir eru nokkuð með sammála en þetta er búin til einhver svona skautunarpunktur úr þessu hins vegar það sem mitt heita tekið er að það á bara að vera meiri skautun en að bara setja hann á réttan stað sem þýðir bara að
Í stéttabaráttu? Já, bara stéttabaráttu og bara hefðbundi bara pólitík, þetta er bara hugmyndafræði og það er einhvern veginn bara búin að gleyma að ræða hugmyndafræði. Við erum búin að vera í hugmyndafræðilega lausri ríkisstjórn svo lengi að það er einhvern veginn búin að færa umræðupunktin svo langt í burtu, sko. Við erum alltaf farin að tala þetta á okkur svona endurskoðanda rekstrarforsendum, sko, eins og þetta sé bara rekið af einhverju KPMG, sko. Þetta er bara, það gleymist bara að ræða svona fundamental sýn fólks á hvernig samfélag á að vera rekið. Og það er svona einhvern veginn svona, ég sakna þess og það er einhvern veginn svona kannski eina ástæðan við því að vinstrið er bara svona svolítið að þurrkast út er að það er bara búin að gleyma að tala að vera vinstri. Ekki að gleyma riddurum kærleikans. Riddurum kærleikans. Er búið að vopna það þá? Já. Bragi, þú jánkar þessu, það vantar meira stéttabaráttu, hugmyndarabaráttu, en samt ertu lottó sinna. Ég held lottóvisti. Já. Ég held bara að þetta sé fullreynt og ég held að það er búið að uppgöta að þú getur alltaf afvegaleitt umræðina og búið til ógnir og ótta úr hlutum sem að fyrirgefið mér skipta bara nákvæmlega eiginlega engu máli fyrir þorra fólks. Eins og hvað? Já, bara eins og til dæmis útlendingamál. Hér er búið að mála það upp að sé að íslenska alþýðu bara stafi mikil ógn af útlendingum og að innviður okkar séu algjörlega hruni komni út af útlendingum. Snorri Másson sagðist verða niðurlagður út í bakari þar sem að vera neyddur til að tala ensku. Ég veit ekki hvað Snorri Másson er og ég ætla ekki að kynna mér það. Hann ætlar að fara á þing fyrir miðflokkinn í Reykjavík. Já, einmitt. Og það er að búa til vandamál úr því að þú þurfa að biðja snúðin á ensku sem að ekki raunverulegt áþreifanlegt vandamál. Raunveruleg vandamál Íslendinga í dag er það að fólk getur ekki borgað af húsnæðislánunum sínum og fólk er algjörlega bugast á leigumarkaði sem er algjörlega einungis hannaður til þess að mergsjúga láglaunafólk. Meðal annars sá sem að ávarpar það ensku í bakarínu, hann er að berjast fyrir eiga fyrir húsaleigunni. Akkurat. Og við erum að fylgjast með því að það sé verið að gera þessa örfá Úkrænubúa sem er að koma hingað í boði stjórnvalda að þeir séu svona brjálæslegt vandamál og þú veist verið að mála upp að þeir séu að fá taka hingað gæludýr sín. Já. Þú veist, ég var að rúlla yfir kostnaðin við bara það að reka ríkissjóð samkvæmt nýjustu fjárlögum. Bara það að reka öll þessi ráðuneyti, þessi fjölmörgu ráðuneyti er brjálæðislega dýrt. Það er algjörlega fráleitt hvað kostar að reka þessi ráðuneyti. Og bara út frá öllu, bara það að vera, af hverju getur þetta fólk ekki keyrt bílana sína sjálft? Af hverju þarf það að vera með einkabílstjóra? Ég hugsa það þegar ég var að horfa á einkabílstjórana og einkabílana keyra fram hjá mér. Þá var ég ákveðið að hugsa bara okkur skrítið og þú ert bara búin að kaupa að þetta sé svona og það er bara bílar í eigu ríkisins. Við ættum að hafa ráðherra sem hefur bílpróf. Já, til dæmis. Það var ágætis svona filter. Þetta er bara það að fólkið sem að stjórnar fá að ákveða hvernig það hagar sínum hlutum er bara eins og ég myndi ákveða að leyfa börnunum mínum að ákveða alltaf hvað var í matinn, í kvöldmatinn. Það er þið bara nammi, skilur. Það er bara Oreo-keks. á hverju einasta kvöldi. Það var gert í Summerhill skólanum. Ég þurfa ung til þess að muna eftir þeirri bók sem að Mál og menning gaf út. Þá hafður bara allt á borðunum, nammi og allt saman. Og niðurstaðan svo að krakkarnir borðuðu nammi svona fyrstu 3 dagana en færu svo í það að borða hollan mat. Þetta er kannski tilraun sem ég þarf að gera heima yfir. Ég er búin að vera að vinna þessari tilraun í mörg ár og það gengur ekkert. En þú veist, þetta er svo útlendingamálin. Nú er allir flokkar að tala um útlendingamál. Það er rosa margir að segja útlendingamál séu mikilvæg, þetta er rosa mikilvæg málflokkur, en það er svo mikil upplýsingaóræði því hversu óræðu eru að tala um hvert vandamáli nákvæmlega sé. Að því þú veist, ef þú ætlas að ramma þetta þannig en að vandamáli séu flóttafólk eða umsækjendur alþjóðlega vernd eða fólk sem kemur til landsins frá löndum utan Schengen og vinnur í bakari, eða þú veist, ef þetta er þessi hópur þá var hann bara peanuts, hann er bara eitthvað lítið, hann er bara og bara allar tölur sína og hún fer bara mjög fækkandi eftir að Úlfar skellur til lás á landamærunum. Þetta er bara orðin ekki neitt vandamál, þetta er ekki vandamál lengur. Ef þú ert að segja að fólk sem er að koma hérna innan úr Schengen, inn úr EES, fólk sem er bara að koma hérna löglega til að vinna, að það sé að sprengja inn við hana, þá er það bara allt annað samtal, skilur. Þú veist, þá ertu að fara að eiga samtalum bara að segja okkur úr Schengen, ef að segja okkur úr, þú veist, hvað eru þessi flokkar að tala um? Hvert er nákvæmlega vandamáli sem við vilja einhvern veginn díla við? Og mér veist einhvern veginn vera mjög óljóst, jafnvel bara frá stóra jafnaðarmannaflokknum Samfylkingunni, finnst mér mjög óljóst hver þeirra stefna er í þessu. Þau þurfa svolítið bara eitthvað að meitla það í stein ef þau ætla ekki bara að vera þarna í einhverju svona mjög óspennandi móði í sinni kosningabaráttu. Það er búið að grafa undan
innviðunum. Þú veist, þannig að ef þú ert með heilbrigðiskerfi sem funkar ekki einu sinni fyrir þau sem voru áður en að koma miklu fleiri, menn hvað, þú veist, auðvitað allt í skralli. Þú getur tæmt landið algjörlega af útlendingum og heilbrigðiskerfið okkar er samt ennþá ónægt og skólakerfið og það væri bara engiðarslis að þrífa eða elda mat. Skólakerfið er, þú veist, og það er líka bara frábært líka. Já, það vantar fullt og þú veist, bara ótrúlega skringilega mikið að miklu húsnæði sem eru áhrif á heilsu fólksins en það eru bara frábærir kennarar og bara alls konar frábærir hlutir í gangi en það vantar bara til dæmis rosalega mikið stuðning við fólk sem kemur frá öðrum löndum og kemur í skóla og það, veist, svo ættu að læra eitthvað heima og fara eitthvað endalsn eitthvað mentor og foreldræðinni tala ekki tungumálið veist, það er bara þetta er bara skortur og innviðuppbyggingu það er ekkert plan, ekkert strúktúr flokkar sem hafa lagt áherslu á þessi mál eru út alla Evrópu og einkenni þeirra allra er að þau nefna aldrei inn á lausnir þau bara draga upp þetta sem vandamál og svo gerist það að þegar þið fara í ríkisstjórn og fara þá að herða í útlendingamálum og herða eitthvað á landamærunum allt þetta að þá náttúrulega lagast ekki innviðirnir og þá oft verður alltaf þess að verða bara til nýjir flokkar til hægri við á eða hvernig sem orðað sem að koma með stefnu og segja þau voru ekki nógu hörðu við þannig þetta verður svona upp og allir alltaf verður svo harðir við útlendinga en það gerist aldrei neitt og þess vegna megi og þau vitað alveg þau megi ekki segja það sem við ætlum að gera þetta og þetta og þetta og það mun hafa þessar afleiðingar vegna þess að þau vitað að það mun ekki gerast Þau þurfa bara að finna upp einhverju nýju til að hrella fólk með af því að sko segjum að allt fólki sem eitthvað svona gæla við hugmyndina að kjósa miðflokkinn til dæmis kýr hann og svo ætla þau bara að fara að stjórna og svo eftir 2 ár kemst fólk að því að það voru ekki útlendingarnir sem að voru eðilega lífið þeirra það var þriðji orkupakkinn já, skilji, hvað þá? Já, það var bara næsta, þá finnur næsta mál sem er næsti óvinn já, bara finnur bara næsta óvinn því ég er sko búin að vera að hugsa þetta af því að ég var svona, heyrðu, nú stjórnum bara fann kannski rétt að gera svo bara 5 mínútur setna það er bara góður, hvað gerist núna eftir þessar kostningar ég er ekkert spennt fyrir úrslitunum en eitt flokkar sem hafa lagt áherslu á innflýta þetta mál eða útlendingamál eða ég veit ekki hvað það kallar þetta það er náttúrulega miðflokkurinn það er sjálfstæðisflokkurinn það er flokkur fólksins samanlagt þessi flokkar með 40% í skoðanakönnunum tæplega En hvað vilt fólk, ég átta mig ekki eins og það, ég veit að miðflokkurinn er með harða útlendingastefnu, ég veit ekki svona hver hún er. Hvað er það nákvæmlega sem þau vilja að gerist? Þú veist, eða viltu setja tappan í flöskuna þegar það kemur að fleiri hælisleitendum, af því að það er búið að setja inn í flöskuna, þeim bara fer mjög fækkandi, hversu mikið ætlaðu að herða það meira? Og þau voru ekki vandamál heldur. Nei, fyrir utan það, en þú veist, það er bara, það er svona uppdiktaða vandamál, virðist bara vera, við verum bara svona létt fasískt leysa það nú þegar. Tillagan er hver að vísa öllum frá Venezuela aftur og Úkraínu aftur. Og hvernig eru við betri þannig? Ég bara veit ekki alveg hver stefna miðflokksins er. Ég man að Brynjar Níelsson sagði einu sinni að auðvitað verður við að loka hælisleitendakerfinu. Hann er svona það með það að hafa verið sem hefur gengið lengst af því sem ég hef heyrt og það var Brynjar Níelsson sem sagði. Og gat hann eitthvað útskýrt af hverju það var? En ég man ekki til þess að það vært Sigmund Davíð segja þetta. Nei. Svo hugmyndasnautt að líta svona á lönd og þjóðir og ger ekki ráð fyrir að þú geti bara lent í því að það verði óbyggilegt hérna, að því að verði svo kalt og svo bara erum við sælið alla orkuna og við erum bara först á einhverju eigi við gerum sér hveiti, við erum bara hérna eitthvað, bara skjálfandi og svo bara eitthvað þú allt í nú hælisleitandi eitthvað staðar og er bara búin að vera öskrandi á útlendinga og þá áttu ekki einu sinni skilið að fá góða móttöku staðar, ég skil ekki alveg heldur bara að árið síðan 1987 sem bara fast og það var gott núna er allt slæmt ef við spólum aftur tilbaka þangað þá er allt frábært aftur og ég skil ekki alveg þetta er líka svona, það er partur á svona einhverju ungu fólki í dag sem er með svona að því að það er svona búið verið í Bandaríkjunum, það er búin að vera svona þessi traditionalismi, horfa aftur til eldri tíma, og það er búið að vera svona sama bylgi hjá ungum kallmönnum í ákveðnum hópi hérna á Íslandi. Þess að þeir eru svona að lyfta upp einhverjum fjölnismönnum og einhverju svona
og ég skil ekki alveg nákvæmlega hvað tími það sem þeir eru að reyna að fá tilbaka, skilur, þegar allir voru bara í einhverjum þétt opnum ullarjakkafötum og reyktu inni og fóru heim og lömdu konuna sínar, hvað það nákvæmlega sem Sumar þjóðir hafa svona hugmyndir good old times. Ég gæti trúa að í Bandaríkjunum væri það kannski svona eftirstríðsárin, eiginlega fyrst áður en að kvennahreyfingin og frelsisbaráttur svartar í þessu. Mad Men, allir horfðu á Mad Men og Danir, það er hvað hétt það eftir Matador myndin. Það er svona eitthvað svona 1915 til 30 eða eitthvað. Og það er svo fyndið að reyna þetta á Íslandi, þegar við höfum alltaf verið svo miklu... Hvenær er good old times á Íslandi? Nei, ég veit það ekki, er það bara þegar við vorum í bröggunum? Marshall-aðstöðin? Já, Marshall-aðstöðin, það er þetta besti tímanir. Þjóðveldisöldin? Þjóðveldisöldin, já. Nei, ég held að það hafi alltaf verið freka viðbjóðslegt að búa hérna, sko. Ágætt kannski frá 89, svona... skára allana. Já, kannski viljum fara aftur það, viljum fara til svona 1900. Það voru allir út á vídeoleigu og það var allt að gerast. Engin með bílbelti. Allir bara heima að spila Super Mario, reiki flugvélum. Tímar, sko. Þannig að þetta er svona fantasía. Þú ert að búa til einhverja fantasíu einhvern heim sem ekki svona til, sko. Og líka bara fantasían æðislega Ísland. Já. Það hlýtur að vera eitthvað að bakvið að þessi hugmyndastefna nýtur mest fylgis í Evrópu og Bandaríkjunum, það sem eru svokölluð riðbelti, það sem er svona svæði sem hafa sko fallið að einhverju leyti, það eru gömlu iðnaðarborgirnar, það sem að iðnaður eru fluttið til Kína eða guðmauð og hvert og eftir situr svona samfélag sem eru eiginlega niðurbrotin. Íslensku riðbeltin ætti líklega að vera gamlar sjávarbyggðir, það sem að kvótinn var seldur í burtu, Þingeyri og Flateyri en það er samt ekki alveg þannig, sko. Ég held að Miðflokkurinn eigi ekki sterkasta aflið sitt í einhverjum riðbeltum á Íslandi. Þannig að einhver leyti þarlegandi finnst manni að einhver leyti að þessi hugmynd sé innflutt. Þetta er landamæraleysi hugmyndafræðina, sko. Og þetta er Sigmundur Davíð er svolítið í þessu. Hann er náttúrulega svona mikið að pikka upp svona bresk trend í svona konservatisma. En dáðan til hann skrifar oft svona, hann hefur svona íslensku orðræðu. Og síðan er hann svolítið svona meiri harlínu þegar hann er að skrifa svona einhverja greinar í einhver bresk svona konservativ blöð sem hann hafði til að gera. Já, hann mætti þættina á Nigel Farage og gekk eiginlega fram á honum. Þegar hann var að segja að hann ætlaði bara að henda öllum útlendingunum úr pömmunum hann og bara út á Ermarsundið og láta á synda. Það lágði að hann var eitthvað að segja svoleiðis og maður sá á svipnum á Nigel Farage og hann eiginlega bara var hissa hvað maðurinn væri sko öfgafullur. Hann var að sleppa fram að sér beislinu og hann hefur skrifað greinar transmafíun á Íslandi og bara alls konar svona hluti sem einhvern veginn byggður á ekki neinu, sko, en svona hann er svona þess að höggva í einhver knérið þarna. Þetta er líka bara, því að pólitík er bara sölumennska. Þú ert bara að selja þína hugmyndafræði eða þína persónu til þess að fá völd og þá er náttúrulega eðlilegt að það sé verið að horfa til hvað er að ganga vel í útlöndum. Já, þeir vilja ekki fóstureyðingar og vilja ekki útlendingar. Þetta er að fara vel í fólkið, best að flytja þetta inn og heimfæra, búa til þetta vandamál hérna á Íslandi. Búa til það vandamál að útlendingar séu að hóla innviðin okkar eða að konur séu algjörlega hrannast bara á 40. viku í fóstureyðingar. Þetta er eitthvað gríðalegt vandamál og búa til ógn og ótta og segja en þetta er allt í lagi. Sigmundur Davíð er maðurinn sem er að fara að koma og bjarga ykkur frá þessu öllu. Sko, það sem ég skil ekki er hann áfylgta pening og þegar hann var með peninga ekki Panama heldur á eyjunni þarna Seychelles. Já, einhvers þar. Nei, ég held að hann hefur verið í Panama en Bjarni Ben var einhvers þar í Indlandshafi. Já, það er Seychelles hérna. Já, ég horfði frá eyju yfir á eyjuna. Hann var í Panama skjölunum allavega. Já, hann var einhvers þar. Þá var ég eitthvað svona, það er náðan pening til þess að geyma hann svona eyju og þú ert í jakkafötum á einhverju kaldri eyju, þá ertu að miskila eitthvað af því að hann gæti bara verið einhvers þar í ógeðslega næs húsi. Þú myndi gera það. Það var eftir peningana. Þetta var ekki fátæku listamennandi, við erum alltaf þannig, leiðum við myndum fá einhvern pening, þá værum við bara horfin. Það voru farin. Það er samsærið, þess vegna er allir ennþá hérna. Nei, þá getum við bara að spila bara eitthvað Dungeons & Dragons, einhverja, Downton Abbey útgáfu og haft það ógeðslega næs. Já, hann gæti bara verið allan daginn að smíða bara einhver skipin í einhverjum flöskum og hvað sem hann hefur áhuga að gera. Er það roleplay að hann sé persóna í Downton Abbey? Já. Það er mín tillaga að leysa en kannski hefur hann ekki hugmyndaflug í þetta og ég er hjálpa hann. Kannski er íslensk stjórnmál bara svona leikur. Já. Og hann er að reyna að vinna hann. Til dæmis ég myndi aldrei fara á Alþingi af því að ég veit að ég er ekki Samkvæmt Braga Pál, þá ert þú akkúrat manneskja sem á að fara á Alþingi. Já, en ég hef enga hæfileika til þess að vera þarna og mér líður illa í
mér líður illa í svona eitruðu umhverfi sem að fólk er ósátt. Fólki sem fer á Alþingi hefur heldur ekki hæfileikana, það bara átta sig ekki á því. En það væri með 62 öðrum einstaklingum sem vildu heldur ekki vera þar. Það er alltaf mjög skemmt. Hljómar eins og heimildaskóli. Þetta væri svona eins og þættinir The Lost. Þau eru bara að finna út úr þessu. Það hljómar eins og heimildaskóli full af allir bara, ok, hérna fjárlög. Kann ykkur fjárlög? Hvað veist þetta, getum við ekki gert peningar til að gera skólan betri? Það er bara, jú, gerum það. Það hringdi mig læknir, það er vist allt í volli hérna, ef að setja pening og eitthvað svona. Fólk bara reddar sér. Já, kannski verði það. Við erum bara í Lost. Ég myndi alveg mæta ef þetta væri þannig. Það er mötuneyti. Já. Mjög gott mötuneyti, víst. Nýkomið ný viðbyggingarna þar sem þú getur lagt þig. Það er þetta lekandi glugganir henni, víst. Það miklar að daginn. Herðu, þið eru ekki bjartsýn á að íslenska stjórnmálakerfið muni við leystum þetta. Koma með bestu lausnina. Mér líður svo að hafa leist þetta. Þetta er svona, við erum farið í kosningar núna. Það er vandamál að það sé samt bara eitthvað svona, þú veist, kannski ég er ekki að segja að við séum eitthvað þverskurður á samfélaginu, eða ég vona ekki, en það er samt svona eitthvað smá pólitísk tómhengja samt, bara skynja ég. Fólk er, þú veist, rosa mikið fólki kringum mig er rosa landlaust í pólitík, kannski að því að ég náttúrulega kannski kemur úr einhverjum svona bergmálshelli sem er svona vinstra með við miðju og það er svona, fólk er mjög svona landlaust þar. Já. Ég líka bara það sem ég er alltaf að hugsa er bara, ertu að ströggla? Ertu búin að ströggla síðustu 7 ár? Þá er það að kjósa fólki sem var að stjórna hérna, ekki að fara að hjálpa þér neitt, af því að strögglið þitt er ekki neinn tilviljun. Það er ekki kerfisvilla, það er partur af kerfinu að þú eigir ekki pening fyrir mat og húsalegu og öllu sem er að í lífinu og því langar í. Það er engin miskilningur, skilur, þetta á að vera svona, nákvæmlega svona. Fátækt er viðhaldið, skilur, hún er kerfislegt, hún er end í kerfinu af því hún á að vera þannig og mér finnst gott að fólk átti sig á því, skilur, að það að áframhaldandi kosningar til hægrisins eru bara að fara að skila áframhaldandi þessari niðurstöðu, hugsa ég, mér finnst það mjög sennilegt. Þetta er kannski bara svona mitt ákall sem ég kannski búin að vera að reyna að koma í orð svolítið lengi að það er svona mér hjartasmál núna í byrjunum þessari kosningabaráttu að þessar kosningar snúist eitthvað. Þetta snúist raunveruleg málefni, þetta snúist raunverulega hugmyndafræði það hvernig þú vilt samfélagið sér rekið, ekki eitthvað kjaftaði. Ekki tilbúin innflutt vandamál. Ég kæri mikið um þau. Ég þarf ekki lausnir á vandamál sem er ekki núverið. Krumi, þá máttu bara segja það hvað á að kjósa. Það var náttúrulega að kjósa einhverju leyti efnahagsmál, en það líka að kjósa bara stéttamál, félagsmál, hvað á að gera fyrir hópana sem að verst standa í samfélaginu, sem eru bæði einhverju leyti skuldsettastir út af vaxtaálagi en líka bara fyrir það hópa sem er búið að gera ómögulegt fyrir það að verða eignafólk í samfélaginu, geta ekki komist inn á fasteignamarkað og er einhvern veginn komin í svona fátækragildur sem eru föst þar. Hvað á að gera fyrir þessa hópa? Hvernig þetta kerfi að vera byggt upp einhvern veginn? Má ég skjóta inn í? Vegna þess að ég man eftir frétt einhvern tímann sumar held ég, þar sem að komst í fréttinar að var fólk að biðja pening fyrir utan krónuna hallvegastíg og þá hugsaði ég að það samræmist ekki sjálfsmynd þjóðar að fólk sé sitjandi út á götu að biðja pening. Þannig að það stingur fólk í augu og við sem hópur viljum ekki að fara þangað og það er það skrítið í raun og veru með að við, þú veist, að það er svona ósýnilegt heimilisleysi hérna þó að það sé alveg til sem vandamál en mér fannst þess að þetta var að segja að við vildum ekki að þetta væri eða skilur það sætti sig ekki við það, þetta er bara alltaf lítið samfélag til þess að fólk eigi að geta lent þarna þess að í Bandaríkjunum, þú er bara einhverjum 4 óhöppum frá því að lenda út á götu að biðja einhvern penning. Það er átt að menn segja þessu líka að fólk vill ekki búi í svona samfélagi. Það sem gera þeir fjarlægja þá sem er að biðja penning. Þeir sita svona odda í alla gluggakistur og getur ekki lagt við það. Mannfjandsamlegar arkitektur, já það er óhugnalegt. Já fyrir ekki, ég greið fræði fyrir en þessi frétt bara og ég hugsa bara að þetta fyrir fréttirnar, hvar annars þar með þetta fara í fréttirnar. Það er gott að þetta fara ennþá í fréttirnar. Ég veit það er nefnilega jákvætt, þannig að okkur er alveg viðbjargandi einhvern veginn.
En það líka bara, þú veist, við höfum bara að tala hluti sem okkur finnst ekki voðalega sexy lengur eins og bara misskipting og fátækt. Og misskipting auðlinda og renta af auðlindum, það ekkert voðalega, þú veist, það þykir ekkert voðalega sexy árið 2024 að tala eitthvað fiskveiðistjórnunarkerfið og orkukerfið og allt þetta, en þetta skiptir allt máli bara, eins og hugmynd bara svo auðlinda renta. Útskýrað fyrir mér, af hverju ætti það ekki að vera í tísku á Íslandi? Stutta sagan er svo að Íslendingar nýttu ekki auðlindir sjávar. Þetta voru aðra þjóðir sem gerðu það og byggðu upp auð og Bretansskaga, í Baskalandi og vesturströnd Englands og víða. Auðlindirna sem eru fyrir utan. Í sjálfstæðisbaráttu Íslendinga snýrist náttúrulega einhver leyti að fá samþykki frá Danakonungi, en hinn raunverulega sjálfstæðisbarátta var það að flytja út landhelgina til þess að við getum nýtt þessa auðlindir til þess að byggja hér upp gott samfélag. Og allir vissu það að þú bendir á að var ekki hægt að rækta hveiti og eitthvað svona. Það vissu það allir á Íslandi að hérna er aldrei almennilegt samfélag nema okkur tækist að ná auðlindunum af útlendingum og ná arðinum af fiskveiðiauðlindinni til þess að byggja hér upp gott samfélag. Og við gerum þetta. Þetta er raunverulega sjálfstæðisbaráttu Íslendinga. En síðan kemur svona á nýfrjálsíkjárunum, þá var eiginlega, alltaf sé ekki, það er valla meira en svona 5-6 ættir sem náðu undir sig öllum auðlindunum. Og hvernig gat það gerst að þjóð sem lendir í þessu, eða lætur þetta ganga yfir sig, að allt í kemst hann því, nei, það er ekki tísku að tala þetta. Ég myndi að þetta væri bara stæðsta máli á Íslandi. Við okkur mun aldrei takast að byggja hér upp gott og öflugt samfélag nema að ná aftur auðlindum tilbaka. Algjörlega. En ég held samt að þetta sé einföldun á þorskastriðinu af því að það er ekki séns að við höfum geta unnið Breta án þess að það var einhver hagsmunaaðili búin að ákveða að það veri þeim í hag sem Bandaríkin að við hefðum landhelgin svona og Bretar væru ekki þar. Það hlýtur að vera. Við nýttum það að Bandaríkjamenn vildu eiga þetta flugmóðskip hérna og þess vegna sögðu Bretunum að þannig að þetta er ekki eitthvað svona við vorum með stór skæri. Við klipptum mýrin og þeir fóru bara. Nei, við unnum það á því að láta herinn vinna fyrir okkur eða vinna stöðuna gagnvart Bretum. Mér líður svona samt eins og maður sé barn þar sem fullorðin er að þykjast telja meðan þú hleypur og nærði eitthvað fyrir þau þegar maður var verið að plata þig. En það er líka svona eitthvað svona Bandaríkjamenn setti ekkert kröfu það, já, við stýðum ekkert Breta í þessu. En svo verðið þið að láta Samherja fá alla... Já, nei, það er annars saga. Til þess að byggja gott samfélag í Íslandi, þá eigum við ekki að nota arðinn að samfélagum auðlundum okkar byggja samfélagið. Heldur gott samfélag verður þannig að okkur tekst að nota þennan arð til þess að búa til auðveld á Íslandi, sem við getum styrt okkur í baráttunni við verkalýðshreyfinguna og ýmis svona almannasamtök og það sem okkur vantar til þess að sigri í því stríði er auðvald og þeir byggja til auðvald. Og það sem maður vonast til að fá í dag, það er ekki einu svona að segja við þurfum ekki að taka einu svona allan hagnaðan af þessum fyrirtækjum, maður bara taka rjóman sem er ofan á því að rjómin er svo mikill, það eru 100 milljarðar eða eitthvað árið eða 90 milljarðar sem er bara umfram gróði á útgerðirnar sem að væri þá þetta skattleggja upp í topp og það væri samt ennþá mjög hagkvæmt að vera með stálskip eða hvað þessum útgerðum eða samir eða hvað þessu er en það áða til verist vera svona trend á Íslandi, hvort sem það er á vanhæfni eða af græðki, væntanlega blöndu af báðu, að við byrjum einhvern veginn að hlaupa á stað í að nýta hluti, byggja í kringum, búið til infrastruktúr áður en reglurnar eru samdar. Og þetta er að gerast í öllu, þetta er að gerast núna í lagareldi, þetta er að gerast í vindorkugörðum, þú veist, þetta er ekki svona að sé bara eitthvað þegar við getum fiskveiðistjórnarkerfið, það er bara verið allar þessar nýju auðlindir er nákvæmlega sama að gerast. Okkur liggum mjög á. Já, það liggur að við þurfum að koma þessi vinnu, það er að koma peninga, en það er ekki bara verið að gefa þeir sem að byrja, þeir sem að vilja fara að braskam í fiskeldi, þeir fá bara fritt spil, þetta er bara vilt af vestrið. Og svo verður þannig, nú síðan eru byggðarlögin farin að treysta á þetta, svo eru fyrirtækin búin að eyða fullt af peningum í að byggja eitthvað og þá verður alveg ómögulegt að smíða reglunar eftir á einhvern veginn og þetta er bara búið til þannig kerfið einhvern veginn, sko. Þannig að þú veist, og eins og ég segja, þú veist, mest merkilegast í þessu vindorkukostir sem það eru ábyggilega 50-60 vindorkukostir á borðinu sem verður að selja okkur þarna og þetta er allt meira og minna í einhverju einkafyrirtækja og þetta er ekkert annað heldur en bara einkavæðing en það er bara búið til nýja einkar svona rekstrar einingu á orku sem bara hefur aldrei verið til á Íslandi og mér finnst einhvern veginn fólk hefur engan sérstakann áhuga á þessu sko, að ræða þetta. Nei.
Þannig mér finnst það svona svolítið forðanlegt. Já, mér finnst það mjög ókveikandi. Nei, mér finnst nefnilega með, ég hef oft verið að velta þessu fyrir mig með kvótakerfið og hvernig því er komið á og síðan og ég hef alltaf verið að hugsa sko fiskinn sem olíu, ef þetta væri olía og hvernig, sérstaklega ef við skoðum hvernig annars vegar Sádi-Arabar tóku á síni olíuauðlind og síðan Norðmenn. Við erum bara Sádi-Arabar. Við bara bjögum til svona brjálæðislega öfluga yfirstétt sem að bara á og rekur allt fiskveiðistjórnarkerfið og hún er í mjög nánu samstarfi við stjórnmálastéttina það að hrófla ekki við þessu og síðan bara eru þetta örfáar fjölskyldur sem eru að sjúga til sín svo mikið pening, svo brjálæðislega mikið pening og eiginlega enginn að þeim fer nokkuð tímann á sjó, skilur þú veist, þeir samherja strákarnir, þeir eru ekkert mikið ekki sem þeir skröpuðu millitekið á Guðsteini Nei, einmitt, en þeir eru ekkert mikið núna að standa í slórinu sko, fyrir meira 40 árum eða einhverja þeirra afkomendum. En þetta er áhugavert að þú tekur saman olíuna því að þeim tókst að setja á þetta auðlindarentur skatt af olíunni svona snemma en svona líklegast var sáttin það í Noregi svona almenn að því að þetta voru náttúrulega allt einhverjir skítuðir útlenskir auðvaldssinnar sem voru að koma að bora eftir olíuna sko. Það var svo auðvelt að sameina þjóðina gegn erlendu stórfyrirtækjunum sko. Á meðan á Íslandi voru þetta allt bara einhverju svona good old boys sko, sem eru bara okkar vinir sko. Hardulegir strákar. En núna gengur þetta í arf þannig að þeir sem að allavega Þorsteinn Már kom á millitekið á Guðsteini, það er til myndir af því en börnin hans hafa ekki gert það og þau eru eiga núna orðið samherji á Íslandi. Hann hélt eftir held ég samherji í útlöndum sem var náttúrulega byggt upp fjölþjóðlegt fyrirtæki sem frægt er orðið af íslenskum auðlundum og hann á náttúrulega líka hluti í Mogganum og hann á Sjóvá og hann á Eimskip og samherji á gríðarlega valdamikið í samfélaginu saman með önnur svona stórfyrirtæki. Og þetta er breyting sem er orðið á íslensku samfélagi bara á minni tíð sko. Þegar ég var að alast upp að þá var ekki tilnýtt auðvald á Íslandi. Það voru heildsalar. Sjávarútvegur var meira og minna í höndunum á bæjarútgerðum og samvinnuútgerðum. Og eftir því þá vildi íslenska auðvaldi ekki leggja sko peningana sína í áhættu að byggja upp sjávarútveg. Þess að var að meira og minna byggður upp af ríki og sveitarfélögum og samvinnufélögum sem var svona byggða sjónarmið að koma, fá togara í bæinn og byggja frystihús og annað slíkt. En með þessu að gera kvótan framseljanum og sérstaklega megi veðsetjan, að þá urðu bara skyndilega til á Íslandi sko alvöru auðvald sko. Ég horfði ekki á verbúð þannig að ég veit minnum þetta en það var skemmtilegt sko. Já, ég er búin að heyra það oft. Þú sleppti hann fór yfir þetta allt núna? Já, ég veit að ég hugsa bara, þetta er öll fyrsta serían. En ég heyri að þið eru með svona, hvernig komist þið eins og sagt til vits og ára? Eru þið fólki sem komst til vits og ára á nýfrjálshyggjuárunum? Hvernig kemst maður til vits og ára? Hvernig voru þið 16 ára? Ég er alin upp að ég fráskilda foreldra og var svona sitt hvoru heimilinu en þau áttu að bæði sameiginlegt að tala mjög Davíð Oddsson þannig að það er svona mikilvægt að áskon. Hvað ára varstu 16 ára? 2000. Aldamót. Þú líka Bragi? Já, við erum 84 módel. Maður spyr við ekki konum hvað er 2000, af hverju ekki? Fyrir þannig daginn, þá fyrstu sjokkur eða því varstu eitthvað ertu miðaldra? Þú sagði að vera miðaldra? Nei, ég sagði bara ég verið 45 ára. Nei. En ég er að velta fyrir mér. En sko, fyrir ekki, ég ætla bara að segja frammeira skaðin í manni meðfætti lagast ekki fyrir 26 ára eða eitthvað. Þannig að ég var ábyggilega áriðin skári 2005. Já, en ég held Ég verði að því ég er miklu eldri þið og ég man tíman fyrir nýfrjálshyggjuna, ég man tíman fyrir kvótakerfið og ég veit bara að það sem hefur haldið fram að eiginlega enginn geti sko fundið og veitt verkað eða selt fisk nema sko samherji og brim. Það bara er ekki þannig. Ég bara man tíma þar sem að sko Íslendingar bara réðu bara fullkomlega við þetta og við getum alveg losnað við þessa kalla og haldið áfram að sækja fiskinn og það mun ekki breytast sko þóttu losnað við þessa kalla sem er alltaf að taka þessa rosalega stóru sneið að þessu. Og ég man alls konar bæjarútgerðir og samvinnufyrirtæki og hlera. Ég bara velta fyrir mér að þið sem komist í vits og ára bara á hápunkti nýfrjálshyggjarinnar
haldið að sé svona þessir hugmyndur svona félagslega lausnir í atvinnurekstri og hinn og þessu hafi bara eiginlega verið bara að deyja út. Þegar ég segi samvinnu félag, sjáu þið fyrir ykkur bara gjaldþrot SÍS eða? Já, bara við komum akkurat bara inn í hápunktuna á þessu. Þú skilur ekki, þú veist, við erum bara Rambo og Michael Jordan og Turtles og eitthvað svoleiðis. Það bara... Við erum bara svona post-Reagan bandaríkin, sko, sem við erum alveg uppið, sko. Já, allt í gangi. Það þarf ykkur að gera sjónvarseríu þetta dót til þess að við skiljum samhengið. Já, ég var bara eitthvað að horfa á Beverly Hills, Marina Túan og safna Garbage Pail Kids tímiðum og tyggjói og nei, en mamma núna, sko. Mamma mín vann í fiskvinnslu og pappi minn fór á síld og afi minn var í síldarmati og þannig að það alveg talað svona og ég var á hverju sumri fór ég í Sauðburð og síðan fór ég í til Hólmavíkur og var þar sumrin og þar voru 2 vídeólegur þannig ég man alveg eftir, þú veist að því að ég var 21 þegar þið voru 16 ára þannig ég man alveg kannski smá en ég var ekkert mikið að pæla í því og það var líka eitthvað svona þetta var svona hallarslegt gamalt og mér varst fiskur ógeðslegur og vondlykt á honum og ég var ógeðslega glöð þegar að borgin hætti að lykta svona. Það hætti að detta karfarnir af vörubílunum sem var keyrað út á Granda. Já, fólk segir peningalykt og ég alltaf eitthvað, ég hati þess að ég enda sakna sko bræðslulyktarinn aðeins. Ekki ég. Ég hef mikla trú á samvinnu og að fólk þurfi að deila gæðunum og bara sérstaklega núna þegar að þeir eru svona þegar að bara skóarnir brenna þá væri betra að kunna deila En ég spyr að þessu vegna þess að tilheyri þessu nýfrjálsíku tíma einhvern veginn að bara fortíðin strókuð út það strókuð út hugmyndin að stjórnmálin eigi að snúast það hvers konar samfélag ætlum við að byggja upp á millum okkar hugmyndi verður komið það er ekki verkefni stjórnmálanna samfélagi mun byggjast upp ef við sleppum hvað heitir það entrepreneurs frumkvöðlar við sleppum þeim lausum og þau munu finna upp alls konar tækni og gera allt miklu svona sniður á með nýsköpunarráðuneyti en af hverju heitir þið ekki braskararáðuneyti þetta er bara braskarar og þeir munu koma með nýja veröld sem er miklu betri og miklu betri fyrir okkur öll heldur en það sem að stjórnmálin geta skaffað þetta er náttúrulega við höfum ekki huga að innviðum eins og almenningssamgöngum að því að sjálfkeyrandi bílar eru bara rétt handað Já, við orðum öll á Back to the Future og heldum að við varum komin að svifbretti bara innan skams og framtíðin eitthvað. Ég held að það sé svona mest að lega fantasían af öllu að það séu til tæknilega lausnum við öllum félagslegum vandamálum. Það einhvern veginn held ég sem við verðum að selja okkur, það svona nýja tegundin af teknofrjálshyggju sem við verðum að selja okkur. En nýfrjálshyggja hafði mjög mikil áhrif á mig vegna þess að ég alin upp á svo vinstrisinnu fólki og fór í Listaháskólann og þegar ég útskrifast 2003 þá var einhvern veginn komin steinateppi út allt og allir trilltir og allt í einu var allir eitthvað að fara að heimsækja Dorrit og alltaf að tala Dorrit og einhverja baronessu og þau bara sturluðust og ég bakkaði bara hægt og rólega út og hugsaði bara myndlist er ekki fyrir mig, ég ætla bara að fara í eitthvað mjög nördalegt bara myndasögur af því að það er enginn áhuga á myndasögum og þar getur verið svona í friði en ég man að það var einhvern veginn svona ég fylgdist með þessari hópfyrringunni og kunni ekki alveg við hana og ég veit að hljóma óslega besservisarlega að segja þetta eftir á bara ég tók ekki þátt eitthvað svona en ég man bara eftir þetta mér fannst þetta að vera ókveikjandi og að fólk gagnrýnilaust tók við peningum frá hverju sem var og það var rosalega flott uppgjör við þetta tímabil í Stundinni Kristín Eiríks skrifaði bara með betri greinum sem ég lesi þar sem var bara verið að gera upp þetta tímabil þar sem bara listamenn var bara keyptir í hrönnum og var bara verið að sveifla búntum framan í fólk og mér fannst þetta að vera ósmekklegt og svona andlega leiði mér betur eftir hruni þó ég vissi að vera allt svona þá bara einhvern veginn lenti fólk aftur á jörðinni og gæti farið að hegða sér aðeins eðlilegar og reynda að fá þetta eitthvað slátur sem finnst ennþá viðbjóðsleg iðja. En mér er samt gott að einhver sé að því. Já, ég veit það. Ég vil að fólk haldi því áfram þó mér finnst það viðbjóðslegt.
Það hrundi þá okkur veröld, en það Já, er en ekki þetta var risinni veröld. Við erum með gluggagalleri hérna í Bólatunum, gluggagalleri í Stjett, þar er núna sýning, það sem stendur útsala og sellout sem einmitt fjallar þetta, að listin er bara meira að minna á útsölu og sellout. En er ekki samfélagið alltaf eins og svona kvikuhólf bara sem að safnast eitthvað svo tæmist það út í einhverju bankarunni og við eitthvað með núlstillumst og síðan byrjar að fyllast bara aftur í kvikuhólfi. En þessi tilfinning að svona mörg upplifa það að við séum á rangri leið og þessi svona óhugnaða tilfinning sem þú hefur verið að tala meðal annars, er hún ekki bara afleiðing af því að það hrundi heimsmyndin í frjálshyggjunar og svo hefur hún bara legið hana. En það hefur ekki orðin neinn nýr heimur ekki fæddur. En það var líka ekki gert upp. Fólk hélt bara áfram. Hvað meinar, we jailed all the bankers? Ég fæ svona, ég var svona held mér yfir túrista sem að halda þessu fram. Að því ég bara, hvaða, fyrirsögn last þú á tyggjópakka? Bara hvernig dirfistu? Það var ekki gert upp. Fólk faldi peningana sína bara í einhverjum skatthólum og einhverjum eyjum og svo bara hægt og rólega, Eru allir mættir aftur? Þetta var svo pörðið, við fengum ekki svona nýju auðmenn, við fengum bara sömu auðmennina. Hvað meinar, strákurinn þetta sem með ölmu? Og hann í ógeðslega flottum jakkafötum. Það er hrunin heimur og veit ekki hvað heimur fæðist, en að sömuleyti er margt sem bendir til að verði eitthvað svona lýðræðisfasismi, eins og þegar við erum lýsa hér. Það er hægt að ná völdum í gennum lýðræðið og það er verið að þrengja tjáningafrelsi í okkar heimsluta. Já. Fjölmiðlarnir eru fallnir. Þeir eru náttúrulega bara svo, þetta er svo erfitt eins og í fjölmiðlan er að fjórða valdi stendur svo veikt að því að út af bara vannfjármögnun og einhvern veginn þessu markaðslega umhverfi sem er búið að búa til með internetinu að það er ekki hægt að reka nokkuð skapaðan hlut. Og það var einhvern veginn búið til einhvern veginn, ég veit ekki hvernig það gerðist, alltaf það ekki verið gerst bara með fréttablaðin eitthvað, það var búið til einhver svona sumarafleysingastétt úr blaðamönnum. Og þú náttúrulega þekkir þetta kannski manna best, það hafi verið að reka fjölmiðla á þessum tíma, en þetta er svo skrítið umhverfi sem var til og ég veit ekki alveg hvernig þú ferð það tilbaka, hvernig þú lagar það, af því að allir þessu fínu fjölmiðla sem við fáum inn einhverja sterka fjölmiðla við, en það sem virðist engin verið rekstrargrundvöllur fyrir þá, þannig að hvað er svona, hver er lausnin í þessu? Annað heldur en að móka bara peningum í þá. Þetta er fjölmiðlar sem eru reknir sem markaðslegt fyrirbrigði og geta veitt almannaþjónustu er fyrirbrigði sem að verður til á eftirstríðsárunum. Kemur hinga kannski svona 1970, tengis bara svona þeirra uppbyggingu massamarkaðarins og massamedjan og massamarkaðarinn eiga svona samleið og verður til á tíma þegar hugmyndin í samfélaginu er að svona að við erum meir og minna að stefna af auknum réttindum allra. Þetta er svona eftirstríðsára draumsýnin. Og þetta gerist á þeim tíma. Þess vegna fáum við svona fyrirbrigði eins og Washington Post og New York Times sem að reyna að veita almannaþjónustu og þetta séu businessfyrirtæki. Svo hrynur businessin undan þessu og þetta hverfur. En blaðamennskan var til fyrir þennan tíma og við erum að í svona fjölmiðli hér sem er bara ekki byggður á markaðslegum forsendum og það er hægt að, Orwell var blaðamaður. Og menn geta alveg stund á blaðamennsku þó svo að þessar dómkirkjur sem urðu til og voru í kannski 40-50 ár að við hrunið. Ég byrjaði í blaðamennsku inn í þessu. Menn labbaði bara upp ykkur predikunarstólu og svo þau sannlega segi yður í fréttum þetta helst í kraft ykkur afls sem er bara farið og við verðum þá bara að finna það og endurfæða blaðamennskuna inn í okkar veröld. Þegar ég var 17 ára þá fór ég á hraðlestrannámskeið og fyrir aftan mig satt Gvendur Jaki á sama hraðlestrannámskeiði að því að konans var svo kvarti við því að hann var svo lengi að lesa dagblöðin að því að hann las allt þannig að hann var sendur námskeið og ég var svo þakklátt að því að ég var að tala mjög mikið hann mann heima hjá mér og ég var bara upp með mér og ég var þarna bara því að ég var eitthvað að reyna að vera betri námsmaður og það var svo brilljant ástæða fyrir því að vera stendur að hraðlestra námskeið og það var bara svo ómöld það er ekki ekkert að búa með þér og þú ert bara nú er ég búin með morgunblað og lesbókin ennþá eitthvað hlunk bara svona Það er líka sem gerist sem ég er svona smá gerast er að fólk er líka farið að gera sann smá lítið og valdi fjölmiðla af því að fjölmiðlarnir veikir en fjölmiðlar eru svo valdamiklir og eiga að vera svo valdamiklir. Ég satt
áhugavert málþing daginn vinnumansal. Það verið að tala þá plágu sem bara landlæg á Íslandi sem að hneppa fólk, réttindalítið fólk í þrældóm og þetta bara stórt vandamál sem að svona kerfið hefur mjög fá vopn virðist vera til þess að berjast gegn. Og það var finnskur fyrirlesari þarna sem svona sérfræðingur í þessu og svona í einhvern svona þrýstihópi og hann var að tala svona árangur sem náðist í Finnlandi og þetta búið að ná vel utan þetta í Finnlandi, það nú flest betra í Finnlandi heldur en víðast annars þar í Evrópu en þetta eitt af því líka og þá var talað það að stærsta sem gerðist þar að þau fengu fjölmiðla til að sýna þessu áhuga og mynda pressuna á yfirvöld og það var katalistinn sko og þú gerir ekkert einhvern veginn að þess að neyða yfirvaldið til þess að breyta því og þú gerir það annarkvort með fjölmiðlapressu eins og gerir stundum eða þá bara með að fólk fara út á göturnar og berji í potta sko. Þetta gerði þarna á þessu tímabili sem var að lýsa að þá verður hugmyndin það að fjölmiðlar eiga ekki að endurvarpa stefnu stjórnvalda heldur að þeir eiga að finna sko vilja og segja sögur almennings það bara færir fjölmiðlinn sér til en þetta ekki þannig í dag. Nú eru fjölmiðlar meir og minna að útvarpa sko stefnu stjórnvalda og fóru náttúrulega út yfir allan þjófabálk í COVID og eru bara alltaf að leita að einhverjum hamförum til þess að geta stilt sér upp í hliðina á stjórnvöldum og boða bara einhverja stefnu stjórnvalda. Mér skrítið mitt þegar ég var að hlusta viðtali við Kristrúnu. Missa lýðræðisvakninguna í fjölmiðlum. Já, og að því að mér finnst skrítið að fólk fái bara að flytja framboðsræður í viðtali í staðan fyrir að vera gagnrýna spurninga. Eins og til dæmis bara hvernig ætlaði að framfylgja sem útlendingastefnum sem þeir eru að reyna. Já, væri ekki hægt að ráða eitt svona kjaftforan breskan blaðamann til landsins og bara að hann taki íslenska blaðamenn í eitt námskeið og segi bara nei, þarf þú að segja stopp stýri mann og spurja við komandi spurninga en alls ekki leyfa Bjarna Ben bara að tala í 3 mínútur ótruflað. Andamálið er að leiðan er búin að sitja þetta námskeið þá var hann hættur í vinnunni sinni og orðinn upplýsingafulltrúi einhvers staðar sko. Já, hann alltaf að rúflosa sig við hann. Já. Og svo fer hann yfir á heimildina og svo hættir hann á heimildinni. Já, fyrir sjó. Já, þegar einhver búin að hættir á heimildinni þegar að búa að reka hann út í kulnun með algjörri valdníðslu. En sko, vandinn við fjölmiðla í dag er ekki bara þetta sem þú varst að lýsa, heldur líka það sem við erum að díla við sem er þessi ofboðslega upplýsingaóreiða. Það sem er bara ég vil byrja kannski á að benda á Rússa sem eru bara með þetta sem kallaði bara brunaslanga óreiðunar eða legana eða hvað það er, það sem þeir og það er bara verið að fylgja einhverju dokumenti sem að ráðgjafi Pútíns skrifaði fyrir 25 árum það hvernig þú getur lagt Vesturlönd niður með því bara fylla þig að kjafta því. Þú myndir ekki gera það með hernaðamætti heldur myndir gera það bara með þvælu. Fundur upp kattavídeó. Kattavídeó væri mjög fallegt skilur við, en allt gengur út á að etja fólki gegn hvort og til skotgrafir úr hlutum sem að enginn ætti að vera í skotgrafum út af og eins og til dæmis bara einhverjum sjúkdóm sem allir geta fengið og verið mjög veikir af og hann sé bara einhver tilbúningur og tæki stjórnvald til þess að stjórna almenning skilur við, eða og svo framvegis. Þannig að við erum líka að díla við það að fulltrúar þessara stefnu og þessara þvælu eru bara starfandi á Íslandi í fjölmiðlum og eru að halda því á lofti og þá eru bara svona stór, þá eru jafnvel stofnaði stjórnmálaflokkar sem við erum að horfa upp á núna til þess að ræða þetta kjaftaði, skiljið, til þess að gera upp eitthvað sem er búið að gerast og einhvern veginn passa að það gerist í jættur. Ræða þvælu, það er bara þvælu. Já, það er ágætt að við stoppum vegna þess að eftir ég ætla að þakka ykkur fyrir, Bragi Páll og Lóa og Hrafn fyrir að koma hingað og ræða ástandi á Íslandi í aðdraganda kosninga. Og þið fullir á von núna. Nei, við förum fram og svo kemur Björn Þorláks og ætlar að tala við Kristín Hafsson, einmitt fjölmiðla. Þarst hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Í seinni hluta spjallins hérna hjá mér í kvöld þá mæta
Kristín Vala Ragnarsdóttir, Viðar Hreinsson, Auður Viðarsdóttir og Vilborg Bjarkadóttir. En núna eru hér komnir til mín, góðir gestir. Það eru Frosti Sigurjónsson, rekstrarhagfræðingur, fyrrum alþingismaður, meðlimur eða formaður Mótvinds. Nei, ég er semst einna bara talsmönnum Orkan okkar. Orkan okkar, já. Samtök, já. Og hérna... Einna mörgum talsmönnum þar. Og Kristín Helga Gunnarsdóttir, rithöfundur og stjórnarmaður í Landvernd. Og þú ert í Mótvindi líka. Já, og einn af forsvarsmönnum Mótvinds. Forsvarsmönnum Mótvinds, já. Svona beigist alltaf illa. Jón Gnarr, rithöfundur, grínisti, fyrrum borgarstjóri og í framboði. Frambjóðandi. Þú ert það eini sem ert hérna, þú ert eina öndin hérna. Við borðum í kvöld, já. Þú verður svolítið svona að segja okkur frá kosninga. Já, ég er alveg að dembi með kaffi og svona halda mér. Og svo er það Valur Gunnarsson, sagnfræðingur, rithöfundur. Já, ég lítið að fá að vera rithöfundur líka. Mín 8. bók var að koma út á föstudaginn. Til hamingju með hana. Berlína Bjarmar, Langama, David Bowie og ég. Já. Það er með talað að eina leiðin fyrir rithöfunda að koma bókum sínum á framfæri sé að smokka sér í pallborð kosningarnar. Þetta er farið að verða á svona. Þetta er núna í 4. skiptið á alveg kosningum sem er á hausti, sem alltaf er alveg svífurða fyrir rithöfunda þessa lands. Og þetta er svakalega stuttur tími líka sem við höfum núna fyrir flokkana og fyrir alla til þess að svona bara safna sér saman og móta bara stefnumálin, þótt að þetta séu í flestum flokkum eru þessi stefnumál frekar skýr, en við höfum litið svo á að við komum hérna saman, að það sé eiginlega nauðsynlegt að koma hérna saman á kvöldin, sérstaklega í beinni útsendingu, til þess að sko við sem erum ekki í framboði og þá þessir sem eru í framboði í samræði við þá sem eru í framboði svona hjálpum stað við að móta kosningamálin sem við teljum að sé svolítið mikilvægt að koma á framfæri. Einmitt. Og hvað teljið þið svona helsta þurfum við að koma framfæri, ég ætlum að fara aðeins yfir þá eftir, mér langar bara fyrst að spyrja ykkur, hvernig finnst ykkur svona stemningin í kosningabaráttunni? Vá, veistu, ég verð bara að segja, mér finnst þetta ótrúlega góð stemning og það er hef ég á tilfinningu einhvers konar umpólun í gangi. Það er rosa mikla mannabreitingar og það eru svona óvæntir hlutir að gerast. Þetta er ekki alveg svona fyrirsjáanlegt, þetta er þvert á móti og það er sko, og ekki bara því að ég sé meira að fylgjast með þessu núna, þetta er alveg sérstaklega spennandi og mér finnst svona einhver svona kitlandi stemning í þessu sko. Það talaði svona að það sé komið virkilega að því að stjórnmálinn endurnýju sig og við sjáum svolítið mikla endurnýjun inn á listunum og svoleiðis og mikið rót, en á hinn bóginn hafa menn verið að tala að það, á svona stuttum tíma þá sé nú valla hægt að endurnýja nokkuð hlut, að þetta muni kannski bara falla saman í sama farið. Hvað segir þú, Valur? Það er svolítið hægt að þetta verður svona barátta sjálfstæðisflokkana sem mjög erfitt fyrir sjálfstæðisflokkin sjálfinn. Innan Framsóknarflokkurinn hefur nú oft verið einhvers konar sjálfstæðisflokkur, Vinstri grænir eru orðnir sjálfstæðisflokkur, raunar hægt að vera það. Miðflokkurinn er nú farin að vera meira og meiri sjálfstæðisflokkur, Samfylkingin er farin að verða líka meiri sjálfstæðisflokkur eftir að Kristján tók við. Eini flokkurinn sem er ekki sjálfstæðisflokkur er Viðreisn, en það var sjálfstæðisflokkur. Og sjálfstæðisflokkur er líka. Já, hann er svo hörð samkeppni að vera sjálfstæðisflokkur, en hann veit ekki hvað hann á af sér að gera. Þannig að einu sem er ekki sjálfstæðisflokkur eru á þingi eru Píratar, sem að hérna. Hvar eru þeir? Eru þeir ekki sjálfstæðisflokkur. Það er hérna. Og Viðreisn er? Fyrirverandi sjálfstæðisflokkur sem er núna orðin alþjóðasinnari heldur en sjálfstæðisflokkurinn. En nú erum við að tala með þessa, að þú tala pólanir, en það er líka verið að tala sko er vinstri og hægri póllinn, er hann orðin úreldur? Það er svona ýmis málefni sem falla eiginlega sko þvert á flokka og falla svolítið þvert á vinstri og hægri og svo eru sumir sem að segja til dæmis eins og orkumálin, þau séu bara það er svolítið erfitt að staðsetja þau. Hvað segir þú það, Frosti? Já, til dæmis þessi samtök Orkan okkar sem eru bara frjálssamtök fólks úr öllum flokkum, hægri, vinstri, út allt, sem telja að Ísland verða að gæta sérstöðu sinni í orkumálum. Það er náttúrulega algjör sérstæða, mjög óvinnulegt fyrirkomulega orkumála.
þjóðin á virkjanirnar í raun og veru, uppistöðun að þeim. Við erum komið mjög langt á undan öðrum þjóðum í því að byggja á grænni orku og það voru þessi samtök sem sögðu að það væri varhugavert að flytja inn regluverk frá öðrum þjóðum eins og Evrópusambandinu, ómengað og taka hér upp það sem hentar þar. Við erum með hættan er svo með þeirri markaðsvæðingu sem verður þá orkumarkaðnum sé ekki það sem við þurfum og heldur líka uppskiptingin Landsvirkjunar upp í Landsnet og Landsvirkjun og síðan innlegging á þessari vindmyllutækni sem er mikil þörf fyrir í Evrópu og það er þörf þar fyrir tengingar á milli landa en hérna er það allt skaðlegt hagsmunum fólksins sem á Landsvirkjun og núna er eins og væntanlega fáum að ræða hér á eftir verið að innleiða og undirbúa næstu orkupakka frá Evrópusambandinu og það er engin góð haldbær rök fyrir því að við séum að innleiða þennan þáttur regluverksins. Við erum bara að segja við erum mjög ólík og við viljum að þau stjórnmálaöfl sem eru núna kannski að fara í kosningabaráttuna að velta þessu fyrir sér. Viljum við halda áfram að innleiða þetta regluverk sem er að valda þessum skaða fyrir almenning og okkar hagsmunum og þetta er fólk úr öllum flokkum bara sammála um. En hvernig hefur ykkur tekist samt að ná athygli stjórnvalda og flokkana raunverulega með þetta? Það er einhver vandamál hér að það er bara verið að innleiða ríkisstjórnarflokkarnir hafi innleitt nánast án þess að taka tillit og eitthvað sjóna með þetta regluverk og sagt hafum einhver áhyggjur af þessu en það eru í þessu regluverki mjög varhugaverð ákvæði og það er hægt að undanskilja sig þessu regluverki án þess að segja skilið við Evrópska efnahagssvæðið. Það er bara eins og við erum ekki partur af regluverkið með skipaskurði eða jafnbrautir en það eru við ekki með skipaskurði og jafnbrautir og við erum með engar aftengingu við Evrópusambandið. Þannig að við þurfum að gæta okkar hagsmunum. Til dæmis það er fólk, ég veit ekki marga Íslendingar sem vilja einkavæða Landsvirkjun sem er sameign þjóðarinnar og skilar 20 milljarða í ríkiskassan öllum til góða. En það er mikill áhugi á því einhverjum stjórnmálflokkum að einkavæða hana og ein leiðin til þess er að innleiða þetta regluverk. Það leiðir til þess að markaðsöflin segja það þarf að einkavæða þetta, það þarf að brjóta upp Landsvirkjun, markaðsöflin verður að fá að stýra þessu raforkukerfi. En það hefur leitt í öðrum löndum eins og Noregi til margfalt hækkunar á orkuverði og ég held að svo innleiðing á eins og við kannski getur rætt hér og eftir þessari vindorkuverðum ég líka ásamt fleirum í baráttu gegn því að þau fari hér upp öll lönd en það verða þau í eigu erlendra aðila uppistöðu til. Það er áformum að virkja meira heldur en Kárahnjúkavirkjun og nokkrar Kárahnjúkavirkjanir í afli. Næsta verður bara krafum að setja rafmagnsleiðslu til Evrópusambandsins til þess að koma þessari orku í verð og þá missum við öll tök á þessu. Og að lifa hér á Íslandi, í þessu landi, margt frábært við Íslandi en veðri getur verið vont og það eru, ef að orkan verður dýr, þá kemur bitnar að verst á þeim lægst launuðu. Og ég held að þess vegna sá ég tekið verið komið þennan þátt sem að vonandi vinstri menn horfa á. Allir góðir vinstri menn á Íslandi. Þetta er virkilega slæmt fyrir það fólk sem hefur ekki mikið til skiptana þegar orkan fer að hækka. Og maður hefur tekið til því að bara í orkuspá núna er reiknað með 2-földun orkuverði. Það hefur áhrif á matvælaverð, grammiti sem er ræktað með orkunni. Svo þetta er eitt af stærstu hagsmunamálum íslenska almennings er að gæta þessu atriði. En þegar ég var nú einhvern veginn árið að berjast fyrir því svona persónulega að þriðja stærsta hitaveita landsins væri seld gegnum skúffufyrirtæki, HS Orka, þetta var kallað Magma-málið á sínum tíma. Þá fannst mér svolítið erfitt að tala málin vegna þess að annars vegar það var eitthvað svo erfitt að Evrópusambandsmálið lægi allt undir og síðan einhvern veginn voru margir sem að héldu þá að maður væri einhvern veginn á móti öllum fjárfestingum eða móti öllum iðnaði eða móti öllum útlendingum jafnvel. Þannig að mér var svolítið erfitt að ræða koma þessum svona sjónarmiðum á framfæri. Þetta meina þegar sveitarfélögin voru að selja hlutin sín í HS Orku til erlendra fjárfesta. Já. Það var mjög slæm ákvörðun. Verði sem að þetta er selt á náttúrulega er einhvers konar núvirður hagnaður næstu 20-30 ára. Svo eru þau ári liðin og fyrirtæki mala gull. Já. Þetta er bara í rauninni verið að pissa í skóin sem það er verið að selja
erfðagripina frá ákomendum okkar. Þeir munu greiða þessi iðgjöld og þessi aðferð sem notuður til að núvirða þessi fyrirtæki, þessa innviði, reiknuð út frá einhverjum sem hefur mjög skamma líftíma, en samfélagi hefur í rauninni eilíft líf. Börnin og barnabörnin og allt þetta. Og það verið að stela frá þeim. Og ef við seljum innviði núna til þess að borga upp skuldir eitthvað slíkt, létta okkur lífi núna, þá bitnar það á afkomendum okkar. Það ætti að skoða þessi mál mjög vel að þetta var risamistök. Ég held að það sem allir sammála að vilja ekki dýrari orku, en hvernig hefur þessu orka verið notuð almennt? Þannig að álverið eins og náttúrulega voru mikið deilumál sín tíma og þetta, hvort þetta er best að nýta ekki orku með svona grunniðnað sem býður ekki endilega upp á bestu störfin, meðan það eru hátækniver og hvað er ekki grafið til Bitcoin, ykkur orka sem fer í það? Jú, ég hef til dæmis barist mjög gegn því að hér sé verið að grafa eftir einhverju spíleftis Bitcoinum, það nú ekki allir sammála mér, það kallar þetta bara eitthvað svona spílaveiti, en þetta í rauninni, Bitcoin býr ekki til nein verðmæti, býr ekki til mathandan einum, býr ekki til neina vörur, þetta bara eins og ég segi, einhver talnaleikur. Og að það sé núna verið að nota meiri en alla orku Írlands til þess að knýja þessa netþjóna og það eitthvað af þeim hér á Íslandi. Þetta er bara Matrix fyrir mér. Þetta er bara alveg til rosalega skammar fyrir mannkynnið á meðan við erum að reyna að draga úr útblæstri að reyna að gera eitthvað fyrir náttúruna. Man finnst bara svo tegundir síðan svona haldinn sjálfsmorskvöt þegar þetta er bara ennuna gjaldmiðillinn sem er alltaf ímyndaðir. Við getum notað bara tölur á blaði eða hvað sem er til þess að kalla gjaldmiðil og síðan að vera að eyða þessi orku í að búa til einhverja tölur á blaði. Það er bara, þetta er sturlakerfi. En Kristín Helga, hvernig gengur þér að berjast við vindmyllunar og verandi rithöfundur náttúrulega og þú kannt að tala við börn og þú kannt að tala við fullorðna, en hvernig finnst þér að tala við stjórnmálafólk? Við pólitíkina? Pólitíkin hefur ekki mikið áhuga á að ræða þetta. Það er búið að ákveða þetta. Við erum búin að vera í vissu ofbeldis sambandi við þessi stjórnvöld. Ég var að horfa á þessa afsögna, eða hvað má kalla þetta, þegar þessari ríkisstjórn slitið og það er Freki kallinn sem að slíta þessari stjórn. Hann ákveður hvenær verður kosið. Það er eftir 10 mínútur. Við höfum ekkert svigrúm til að ræða lýðræðislega bara hvernig samfélag við viljum og maður horfir á þessa flokka og ég vorkenni þessu fólki svo. Ég veit að þessir sjóðir hjá öllum þessum flokkum eru tómir eða hálftómir. Nei, ekki öllum, einhverjir er búin að selja lóðir. Ég er að segja, það var einn flokkur sem seldi lóðir og á 2 milljarð og er alveg sama þó sem ég kosi á morgun, en er kannski frekar illa við alla umræðu og allt samtal. Og ég horfi núna bara yfir spektrumi og þetta er svo sorglegt að því við verðum að ræða þessi mikilvægu máli eins og Frost er að fara inn yfir. Og Ísland er á teikniborðinu og það er ekki á veisluborðinu, heldur bara ódýr kássa í mötuneyti eins og við búið upp á íslenska náttúru í dag. Og ég, einhvern veginn, mér finnst svo ótrúlega mikið ofbeldi og mikið svona, skerðing á lýðræði, hvernig við erum að fara inn í þessu kosningar og ég finn svo til með, og ég minnst í hugrökk kjósendur, frambjóðendur. Getið eftir ykkur og spurt Jón sem frambjóðanda frambjóðand eitthvað orkumálin Landsvirkjun eða Nei, hvaða spurningar þarf að spyrja svona mjög bara skýra spurningar? Má ég spyrja einni skýra spurningu? Já, myndið þú vilja til dæmis greiða götu erlendra sjóða sem að vilja byggja hér upp vindorku fyrirtæki? Þetta eru þá algjör breyting á okkar Ég er bara ekki í stakk búin til að svara svona. Ég bara hef ekki hugmynd það. Ég bara er ekki kannski þá. Kannski bara. Ég held að ég held að ég hefði nokkra mánuði til að setja mig inn í mál og svona og var svo bara henda af staði þetta fyrir tilstuðlan örlagana, þannig að Þú sleppur ekki svona. Þú voru að svara. Þú sleppur ekki svona létt. Ég ætla að láta hann svara. Að selja Landsvirkjun. Já, við getum spurt hana því líka. En þú hlýtur ekki að svara því. Ertu hlindu því að við gerum þessa stefnubreitingu frá því að þjóðin eigi virkjanirnar í að hérna komi erlendra aðilar og eigi virkjanirnar?
uppistöðu til. Jafn mikið afl í þessum vindorkuverum eins og í Landsvirkjun. Mér finnst bara skipta stóru máli bara hvernig það er gert og til hvað langs tíma er samið. Mér finnst það skipta bara mjög miklu máli og hversu eðli svona samningar eru eins og bara með hvernig ætlum við til þess að fullnægja orkuframleiðslu á Íslandi? Hvernig ætlum við að gera það? Með hvað hætti eigum við að gera það? Það er ekki orkuskortur á Íslandi og það er svona trömpisk mýta sem er búið að bara innprenta okkur alveg. Það má alveg taka undir með þessu að það er orkuskortur í heiminum og það er alveg sama hvað við virkjum mikið á Íslandi. Það er alltaf eitthvað kaupandi að því. Hvað viltu ganga langt bara? Að ganga frá náttúrunni og virkjana sökkunni eða setja vindmyllur. Eigum við ekki að virka neitt? Eigum við ekki að það sem er kallað orkuskortur í dag, það er orku eftirspurn og hún mun alltaf verða og í dag erum við stærsti raforku framleiðandi í heimi margfalt per haus og við erum að verja 80% af raforkun okkar í 3 stórfyrirtæki erlend. Hvenær var það ákveðið? Á hvaða fundi og var það meitlað í stein? Þarna tel ég að við getum náð gríðarlega mikil orku tilbaka án þess að skaða með þessi fyrirtæki bara með víkjandi samningum með því að draga kannski, þeir þurfa ekki að framleiða svona mikið á Íslandi. Við erum ekki að fara að bjarga heiminum en við erum hins vegar vörslumenn Galapagos norðursins og það verður aldrei aftur tekið ef við ætlum að steypa hér upp allar heiðar landsins. Það eru 40 vindorkuver á borðinu hringinn í kringu landi og þetta er ekki lítið. En má ég bara spyrja með vindorkuna því að þetta er alveg rétt annars vegar að það er kannski ekki mikill orkuskortur á Íslandi. Þó maður lenti í fyrra að sundlegar og lokaður meðan vetur. Það var heitavatnsskortur. Heitavatnsskortur. Á Selfossi. Þetta er eitthvað sem við hafa í lagi líka en það er alltaf eftirspurn eftir orku og íslensk orka er umhverfisvæn. Hún er endurnýjanleg og maður spyr annars vegar hefur ekki þeirri, eins og segir, þeirri orku sem hefur verið virkið verið illa ráðstafað í þessu örfáu stórfyrirtæki og Bitcoin og hins vegar þá er með vindorkuna það er alltaf að setja upp vindmyllur og taka það niður aftur síðan miklu frekar heldur en að Kárahnjúkavirkjun er komin til að vera, það verður ekki tekið aftur þannig að vindorka er einfaldara ég verð að segja að ég hef alveg mjög mikið áhuga allir á þessum málum og langar til að biðja akkurat ykkur tvö og var með ykkur á borði hjá mér til þess að ræða svona frekar náið þessi mál eða verið til í það en í kvöld að því við höfum svo stuttan tíma að þá eiginlega höfum við ekki og ekki bara það, við höfum stuttan tíma fram á kosningum en þá langaði mig til að taka þetta sem dæmi mál sem er erfitt að ræða þetta er bara erfitt að ræða þetta eru flókin mál og þau falla svolítið, þau eru ekkert hreint og klárt hægri eða vinstri mál, alls ekki Nei, og þau eru alveg ekki heldur þess vegna ætlaði ég að spyrja hvaða fleiri mál eru ég ætla bara að taka þetta til dæmi og þetta fyrir að ræða það þá en hvernig er hægt að ræða svona núna fyrir kosningar án þess að skilja hvernig er hægt að setja það á dagskrá með einhvern veginn skýrum hætti og þá ætla ég að spyrja því líka núna er þú búin að vera í þessari kosningabaráttu og það hefur verið svona meira og minna verið tekið úr samhengi sem þú hefur sagt þú hefur verið svolítið mitt lent í yfirheyrslum og verið tekið alveg skuggalega mikið úr samhengi þegar maður hlustar á það sjálfur og hvað fyrirsaknir eru fallast þér ekkert hendur í svona einhverju málefnilegu umræðu bara að það sé ekkert hægt að ræða svona? Nei, mér langar svo til þess að eiga þátt í því að einhvern veginn bæta umræðu hefð mér langar svo til þess að því mér finnst við okkur Íslendinga, okkur vantar meiri svona hefð fyrir samtali, díalóg, það er svo mikil hefð fyrir einræðum hérna og mér langar, mér finnst alveg gaman að því og ég ger mér stundum alveg grein fyrir því að það sem að ég segi ég þarf alveg að fara yfir mýrandaréttindin í huganum á mér meðan ég er að segja hluti. Hvað er það mýrandaréttindi? Það sem löggan í Bandaríkjunum segir við fólk þegar hún handtekur að þú hefur rétt á að þegja að allt sem þú segir gæti og verður nota gegn þér. Það er kannski að nota þetta í bandarískum stjórnmálum. Já, nei, ég mér finnst þetta, þú veist,
það þessi sko tilhneiging til svona annarkort eða isma, svona dualisma í íslenskri umræðu og ég tók svo mikið eftir þessu í forsetakosningunum sko. Það var svo erfitt sko, ef þú tekur ekki skýra afstöðu með eða á móti þá ertu miðjumóðari, þá ertu heigull, af því þú þorir ekki að taka afstöðu skilur, það einhvern veginn aldrei hægt að vera aldrei hægt að útskýra þessa hina afstöðu sem hvorki né sem manni finnst bara ákveðin afbygging sem við þurfum meir og minna í málaflokkum í dag, þurfum við eiginlega bara breyta valkostur, þessi svona stöðluðu valkostir, maður getur eiginlega tekið undir hvorugt. Eins og ég sagði í viðtali, ég var að segja brandara í viðtali, sem sagt ég var að segja að var að tala borgarlínu og umferðartafir og ég var að segja að það var líka bara stór hluti af vandamálinu, fólk kann ekki að keyra og margir keyra rosa hægt og ég vil bara fara að sekta fólk fyrir að keyra hægt en ég vil að löggan gera það líka alveg rosalega hægt hreyfi sig hægt og skrifi hægt og tali hægt en sem sagt brandarinn var bara það var bara ég að segja ég vil að fólk verið sekt að vera að keyra hægt en það vantaði pönsleini skilur þannig að sko en þegar það var borgarstjóri þá náttúrulega breyttur einhvern veginn svona svolítið því hvernig var talað pólitík eða svona voru allavega nokkri málaflokkar sem að þú náðir einhvern veginn að breyta svolítið sjónarhorninu. Ég held að það mikið starf framönda mjög stuttu tími eins og hjá ykkur sem allir í framboð og það nú bara velja fólki á listan og svo þarf að fara yfir málefnin og þetta mjög stuttu tími. En svona samtök eins og Orkan okkar og síðan Mótvindur alveg tilbúin að koma og aðstoða og taka þá umræðuna, við erum ekki að segja leggja neitt fyrir, við erum bara að segja að þetta eru sjónarmið sem að mörg þúsund Íslendingar hafa fallist á að séu mikilvæg og vilja að stjórnmálaflokkarnir taki afstöðu til. Það eru margir eflaust sjálfsbrotnar hreyfingar, sko, þetta ekki hagsmunasamtök, þetta ekki fólk sem eitthvað að fara að græða á þessu, þetta fólk sem áhyggjur af landinu sínu og að reyna að gæta kannski hagsmuna bara afkomenda sinna hérna á landinu ef við spilum ekki frá okkur náttúrunni og stöðunni sem við höfum og þetta getur stjórnmálafylkingar sagt, komið í kaffi til okkar fá okkur á 2 talsmenn og hvað eru þið að pæla? Landvernd búin að bjóða öllum í kaffi við býðum bara spennta til hverju svara en ég vil það væri mjög gott ef að Viðreisn myndi fá Landvernd í heimsókn og okkur annað sem líka sko sem við Frosti kannski glímu við, ég ætla ekki að verða neitt vindorku sérfræðingur, ég hef engan áhuga á því og ég neyttist bara til þess af því það einhverjir gubbar í sveitinni og foreldrum mínum sem ákveða að reisa og þetta engin lítil orkuver og við erum alltaf að leiðrétta sko misskilning og þekkingaskort að þetta sveitin verður breytt í iðnaðarsvæðum ókunna tíð, heiðaland verður malbyggað, undir eitt svona vindvirki þarf 10.000 tonn af steypu, það verður að jarðveg skipta heilu heiðunum, 300-400 hektarar að landi fyrir hvert vindorkuver og hvert virki á við 2-3 Hallgrímskirkjuturna upp í loft og síðan sko Boeing 737 sem að snýst með ljósum. Þannig að það ekkert afturkræft við þetta og margir í minni sveit hafa sagt það skárra að virkja norður á sem náttúrulega væri bara skelfilegt. Þannig að ég að segja að það er svo mikið þekkingaskortur sem við erum alltaf að reka okkur á. Og samræðuskortur. Þú segir til að það sé engin raforkuskortur og það sé engin fyrirsjáanlegur raforkuskortur á Íslandi en ef þessi orkuskipti sem við erum að fara í gegnum ganga öll í gegnum, skipaflotinn verður öllur rafvæður, allar samgöngur í Íslandi verða rafvæður og jafnvel flug. 50 ári í það. En svo tækni sem að koma eigum við rafmagn í þetta? Já, svo tækni sem að koma eins og þeimist bara kjarnorkuver lítil, örugg kjarnorkuver, loksinn einhvern annan tala þetta, ég alltaf að segja hvað með þessi mikró kjarnorkuver. Já, það eru í Copenhagen nuclear og út allan heim núna verið að þróa kjarnorverk sem eru svokallar molten salt reactors sem að nota þórium, það er þetta heilu fjöllin á þórium, miklu ódýrara heldur en úran og allt þetta, eða viljið fá þáttum kjarnorverk sem við tökum það, en sko málið það að það eru kannski bara svona nokkur ár í að þessi kjarnorkuver verið bara framleitt eins og heita lumur og þá í rauninni verður þessi orkuskipti ekkert mál og það eru til 1000 ára af þórium, af orku fyrir mannkynið bara eins langt og við sjáum. Við þurfum ekkert að fara að sökkva núna á síðustu stundu undir heiðarnar
undir stöðuvötni eða vindorkuver og það kom hérna norskur maður hefur að lýsa baráttu Normanna gegn þessari iðnaðarvæðu heiðana. Hann sagði þessi vindorkuver endast í svona 15 ár, þá eru bara að byrja að bila og hrynja. Skemmtirna sem verða á heiðunum, þetta er 10.000 til 1.000.000 ár að gróa. Og það er ekki þannig að þessi fyrirtæki sem að reisa þetta, þau segjast jújú, svo lögum þetta til eftirgöngu. Þetta eru einkahlutafélög, sett hér og þau eru sett í þrot daginn áður en áfram taka til. Þetta eru svikamyllur. Þetta eru svikamyllur og þetta hefur gert allstaðar í heiminum, en hins vegar ef að Landsvirkjun að þessu sem við eigum, þá gerum við þetta ábyrgan hátt. Hún hugsar samfélagi sem hún er í og þar eru þeir að setja upp vindorkuver sem ég veist reyndar óþarfi, en ef einhver gerir það þá tel ég að Landsvirkjun er að gera fyrir okkar hönd og í litlum mæli á stað sem er algjörlega þjóðhugsaður. En erum við þá bara að tala um að kannski þið tveir komið þá kannski til mín í spjall kjarnorkuna þá? Það væri frábært. Og þið vindorkuna og hvert þú til ég að koma eitthvað í spjall hvað er svona þitt helsta orku áhugamál? Ég náttúrulega var að skrifa bók Þýskaland og þeir eru mjög uppteknir af þessu fyrirbæri sem þeir kalla Energiewende. Það sem þeir reynda fórhaldið hratt á stað, þeir ætlaði að losa sig við olíu, kol og kjarnorku í einu sem að fór síðan eiginlega mjög illa þegar að Rússland drífist á Úkraínu og olíu var mjög dýrari, en þeir eru samt búin að læsa sig inn í þessu stefnu og loka öllum kjarnorkuverum, þannig að mér erum búið í blaðmanna fyrir Þýskalands til þess að fylgjast með þessu sem eitthvað sem við rosalega stoltir af, en núna er þetta kannski meira orðið vítið til að varast. En hagkerfið í Þýskalandi, sem að öll bara hagkerfið okkar eru orkuknúin og þeir eru núna búin að ganga svo langt í þessari orku, hvað maður segja, anorexíu sinni, að þeirra hagkerfið bara er komið í kulnun og Evrópa er í mjög vanda át af þessu. Á sama tíma Kína er að opna ný kolorkuver, gasorkuver og í rauninni alveg sama hvað þó að myndi slökk á Þýskalandi. Það myndi ekki neinu breyta útblástu mannkynsins að koltvísýringi, þess að Kína ætlar að gera þetta allt þar og á meðan Vesturlönd eru heltekin að þessu hugsun að draga úr útblæstri, þá eru bara önnur lönd að keyra á fullu áfram og það var nú í hörpunum daginn á Arctic Council, þá var erindi í Kína sem sagði að þeir alltaf var búin að skipta yfir 2060, þannig að þeir eru mjög framalega í rafmagnsbílagerð. Já, þeir eru að framlega rafmagnsbíla og þeir eru að framlega sólarsellur og selja okkur það, selja okkur vindmyllur og selja okkur það og þeim finnst þessi umræða mjög góð að við höldum áfram að kaupa þetta dót, en þeir sjálfur eru að opna gasorkuver, kolorkuver alla daga vikuna. Það er rosalega upplýsinga óreiða í grænþvottahúsinu. Þú getur bara hort á útblástus tölurnar á World in Numbers og sérðu bara þeirra tölur á leiðinni á 100% upp, á meðan Evrópa er á leiðinni niður í orkunotkun per einstakling. Þú hefði nú þurft að vera frambóðið núna og skella þér í bara í umhverfisráðuneytið. Ég fer ekki í frambóðat, þetta er alveg gott. En ég er til að ég er búin að hafa mikinn áhuga sem orkumáli. Ég les þetta, ég hef nógan tími í það og ég bara vil upplýsa að mjög mikið af þeir sem er að marka pólitíska stefnu okkur hérna á Vesturlöndunum er kannski ekki það sem er allra mikilvægast fyrir samfélagið sem við búum í. Íslandi þegar orðið grænasta, mesta grænorku samfélag í heimi. Samt er það á stefnuskrá flestra stjórnmálaflokka, þar á meðal Viðreisnar, að orkuskiptin séu stærsta vandamál stjórnmála viðfangsefnina og óðahlínun á mannavöldum og þess vegna er réttlega bara hvað sem er, skerða lífsgæði fólks, þetta bitnar alltaf á þeim fátækustu, með lagstu tekjurnar, vegna þess að þegar þú færið eitthvað kolefnisskatt á bensínlítraðin, þá er ríkamannum alveg sama, munar ekkert um það. Mér virðist þess að þú sért að þið tala um vendingar, mér sýnist að þú sért komin yfir í sósíalistaflokki. Ég hef alltaf verið vinstri sinnaður, ég var lengst í vinstri í Framsókn, þú spurt að því. Já. En ég held að ef þetta var ekki fólk sem flýgur á einkaþotum og segir okkur hjóli vinnuna, þá var hægt að taka mark á þessu. Ég fór á fyrirlesningu Al Gore í Háskólabíu þegar hann kom og sagði að þetta var inconvenient truth. Og hann sagði okkur ósatt á þessum fyrirlestri. Ég var algjörlega, hafði miklar áhyggjur af þessu óðahlínun og mannavöldum. Hann tekur á einhverju sýnisvotnu borkjörnum á Grænlandsjökli og segir að kolefnismagn í loftinu, koltvísýrings og hitastig fylgist alveg að. En hann blekkt okkur með því að segja ekki frá því að fyrst hlýnar og svo eykst koltvísýringurinn að því að höfin slepp út koltvísýringi. Hann lét að því liggja að koltvísýringur var að valda hlýnunni og það var mörg þúsund ára saga í þessum Grænlandsjökuls borkjörnum og bara þetta var aðal sönnunin. En þetta er mögulega blekking
og þetta ekki sönnu tilgáta og við erum að fara að sökkva heiðunum í vindmjölum og setja skatta á allan almenning og fátækasta fólkið. En þeir sem hafa komið hérna að borðum alveg nokkru sinnum frá því fyrra til að ræða einmitt frá landvernd og náttúruverndarsamtökunum og ýmsum sem sagt svona hópum sem að rannsaka málið og veita stjórnvöldum aðhald, segja allir að sama, það stjórnvöld þáðu ekki sem sagt þessi kaffibóð, þáðu ekki aðstóð þessa fólks við að búa til aðgerðar á þessu. Umhverfisráðuneyti hefur verið lagt niður. Það bara starfandi orkumálaráðuneyti í landinu á fullri ferð og ef að það á að tala umhverfismál þá strax verið að tala grænorku og allir fara að afsaka sig í baku fyrir að vera auðvitað fylgjandi grænni orku. Græn orka orðið eina samtali sem má taka opinberlega umhverfismál. Íslensk náttúra bara einhvern veginn ekki til umræðu, hún ekki í samtalinu og ég bara segi að því ég búin umgengst mikið að náttúruverndarsinnum og við erum bara hands-on í alls konar baráttu út af þessum vindorkuvirkjunum. Þetta náttúrulega gamlir þekkt andlit úr hruninu sem mætt til að reisa þetta hringinn í kringu landið og við erum öll bara svolítið vegalaus í pólitíkinni vegna þess að ýmist eru menn ekki nógu vel upplýstir það hvað í gangi eða bara hafa ekki áhuga á því og ég hlusta á 3 stjórnmálakonur í gæri Kveik eða Silfrinu eða hvað það heitir og þær höfðu ekki hundsvit á orkumálum en tjáðu sér svo fjálglega það þyrfti að keyra allar vélar af stað sem allra fyrst og allt í botn og ég segi, ef það var svo mikill orkuskortur Jón, af hverju erum við þá að selja... Ég er ekki að segja svo mikill orku. Ég var ekkert að segja það. Ég var bara að segja, hvernig ætlum við að fullnægja orkunni? Já, hvernig ætlum við að klára þetta? Já, sem við þurfum í framtíðinni. Þurfum við þá ekki að spyrja, það eru 3 fyrirtæki, Erlend, Rio Tinto, Alcoa, eitthvað, sem við erum að selja 80% af raforkunni og við framleiðum mest í heiminum. Það ekki orku óreiða, orku sóun? En hvað viltu þú segja upp samningunum við? Nei, róa sig. Þetta segja allir, já, viltu ekki bara loka? Nei. Ég er bara að spyrja, ég veit voða lítið þetta sko. Ég er bara að spyrja. Ég vissi ekki svona mikið þetta, ég er bara búin að hugsa mikið þetta. En ég er að segja, heldur þessi ekki hægt að setjast niður og semja, var þetta bara ákveðið 1965, skrif undir aldur og ævi 1000 ár hvaða mál, nú eru nokkur rithöfundar við þetta borð og Frosti, hefur þú Ég byrjaði að bók en ég hef aldrei klára bók ég dáast að þeim sem geta klára bók En allavega, þið 3 hafi ekki bækur finnst ykkur eitthvað svona við þyrftum að setja menningamál á dagskrá kosningana hvað það svona fleira sem að ykkur finnst að þurfa ég er að fara út í þessa pólitík af einni megin ástæðu og það eru aðstæður barna og ungmenna á Íslandi sem að mér finnst óásættanlegar og þetta svolítið sem að hefur verið svona hugðarefni mitt alla ævi og ég hef reynt að koma að þessum málaflokki sem áhrifavaldur sem rithöfundur, bækurnar mínar fjalla miklu leyti mína eigin reynslu af því að vera utangarðs og mér finnst orðið bara neyðarástand og það er ekki bara eitthvað sem mér finnst, það neyðarástand á Íslandi í málefnum barna og sérstaklega barna í miklum vanda það vandræðagangur, úrræðaleysi aðgerðaleysi, áhugaleysi og einhvers konar doði bara og mig langar svo til þess að fara inn í pólitík og reyna að hafa þar áhrif til þess að sækja börn sem hafa verið sett utangarðs og færa þau innangarðs og það svona megin ástæða þess að ég fer út í þetta og og það er bara neyðar ástand og finnst ykkur ekki svolítið vera þessi margir segja að við séum svolítið svona í eftirkostum hrunsins, jafnvel við séum einhvern veginn ennþá í hruninu eða í öðru hruni þar að segja að það séu svo margir sem núna sem sjáist á börnum vanlíðan barna hafi aukist svo
Já, til marg sem einhvern veginn að það hafi eitthvað gerst sko, virkilega Jú, ég meina, þú veist, hrunið COVID líka sko, að því varum að tala um, þú veist, börn sem verða fyrir áföllum, sko, og kannski börn sem að búa bara við viðverandi áfall árum saman, sko, og mér finnst bara við hljótum að geta gert miklu betur sem samfélag heldur en þetta, og að við getum, vegna þess að þetta er líka, þetta er svo óhemju dýrt. Þetta er bara hver heilbrigður einstaklingur sem er þáttakandi í samfélaginu er að leggja einhvað mörgum til samfélagsins en sko þegar fólk verður byrði á samfélaginu að sko nauðsynjalausu það er bara það er svo mikið sem fer forgörðum sko. En þarf þetta ekki að vera svolítið svona grundvallar og heildræn aðgerð af því að eins og þú hefur talað fyrir finnst mér sko að bara hvernig við skilgreinum sko normið líka og heilbrigð og svoleiðis að þurfum einhvern veginn bara að endurskoða það líka bara þannig að allir bara fordómar og svona vanlíðan út af beinlínis út af einhverju svona normaliseringu. Jú, bara þú veist einhver svona samlíðan í samfélaginu sko og svona innlimun fólk sem hluta af samfélaginu það er stór vandamál brottfall úr skólum til dæmis mjög vaxandi vandamál og sko það er kannski, þú veist, að hluta til svona vanræksla á bara stofnuninni sem fjölskyldan er í samfélaginu. Ég finnst það svolítið bara svona fjölskyldan hefur svolítið gleymst og einhvern veginn gildi og styrkur fjölskyldu til þess að eiga þáttið í að móta heilbrigðan einstaklingu til samfélagið og síðan eru náttúrulega alls konar vandamál í skólum og þetta finnst mér vera líka þú veist, bara eins og þessari enn einu svo kalluðu kennaradeilu sem stendur yfir sko, þú veist, við erum að bjóða bara börnum og kennurum upp á óviðunandi húsnæði til dæmis, þar sem fólk er bara veikt mánuðum saman af myglugró, þú veist, við verðum einhvern veginn bara að fara að breyta þessu og þetta er svona hugarfarsbreyting líka, þetta er kultúrbreyting á ákveðin hátt líka sko. Kannski sem er hinn endanlegi sigur frjálshyggjunnar er það að samfélagi er alltaf einhvern veginn í einhverju svona varnarbaráttu og það er það sem að fyrir hrunsárin höfðu, það var trú á framtíðina, það var glórulaus trú á framtíðina en einhver trú að því allt er betra og allir myndi græða á daginn og grill og kvöldin en eftir að það fór þá einhvern veginn mistuðu alveg alla trú á framtíðin og maður heyrir engan leggja fram neina framtíðarsýn eða samfélagssýn, þetta er bara sko hversu hratt eigum að skera niður heilbrigðiskerfið eða menntakerfið eða eigum ekki að koma í veg fyrir það. En heilbrigðismáli voru stóra kosningamálið í skoðanakönnunum 2017 og þá var alltaf að tala um krísu á Landspítalanum og fólk var vist á þetta og göngum og síðan kemur farsótt ofan á það að því þessi stefna að þurfa að nýta hvert einasta rúm og leið og eitt rúmi tómt að leggja deildina niður að því það er ekki full nýting því náttúrulega við erum enga veginn í stakkbúin til að takast á við farsóttir eða umhverfishörmungar eða átök eða hvað sem það kann að vera þannig að já, það má horfa aðeins meira fram á veginn. En heyrið samt ekki hvað við þurfum mikið á samtali að halda sem er aðeins lengra heldur en bara eftir nokkra daga. Þið veitir, við þurfum sem samfélag að ræða innviðina, kerfin okkar og núna til dæmis ég held að málmálana verði auðvitað bara húsnæðismál sem fólk er á götunni sem ekki hefur foreldra til að lyfta sér. Það er alveg alveg takandi það er bara ævintýralegt að hér séu búin að vera sko 9% stýrivextir sem er bara eitthvað svona frjálshyggja hugmynd að þetta er bara algjör óþarfi. Þetta hefur engan tilgang hagfræðilegan. Það er bara í Seðlabankanum virðist vera svo held að Seðlabankastjóri sé ekki sammálaður þarna. Jú, hann er algjörlega ósammála mér af því að hagfræðin er til dæmis ólík vísindagreinum og starffræðigreinum og eðlisfræðigreinum. Þetta er ekki vísindi, heldur þetta kenningar. Og þú getur engin vitað, það er ekki hægt að gera tilraunir með hagfræði mjög öðlega. En svo kenning sem er fyllt í Seðlabankanum er að ef maður heldur stýrivöxtum nóg háum þá muni draga úr verðbólgunni og alveg samá þó hún sé sprottin af einhverju stríði í Evrópu sko, eða hækkunum á hrávörumörkuðum. Það er bara að hækka stýrivextina.
og ég held að þetta sé bara galið. En við erum eiginlega búin að vera svona, íslenska þjóðin bara búin að vera svona tilraun. Já, ég get ekki, sko, við getum breytt þessu. Við eigum ekki að þurfa að vera með svona vitleysu stefnu í Seðlabankanum sem að tekur bara peninga af þeim sem eru nýlega búin að kaupa hús. Þú sagðir það. Við bara tekum bara peninga fólki sem er nýlega búin að fjárfesta í húsnæði, ungt fólk, og færir það bara á silfurfati til fólk sem á sparnað og er löngu búið að greiða upp sitt hús. Og þarf ekki þessa peninga. Það fer það bara til útlanda og tekur á sig tásumyndir og meðan unga fólki lepur döðun og skel, getur ekki sinnt börnunum sínum, er í tómu stressi, hefur áhrif á þetta vandamál sem þú ert að lýsa og það er líka verið að setja svona skatta, neyslu skatta, kolefni skatta og alls konar vesinn sem veldur þessari verðbólgu. Þetta getur stjórnmál líka bara sagt, nei, við ætlum ekki að gera þetta. Við ætlum að draga úr verðbólgunum með því að ríkið hætti að skattleggja svona hluti. Við erum í landi sem þarf ekki að skattleggja bensínlítarinn eða flugmilli landa eða flutninga á vörum. Við þurfum þess ekki. Við erum þegar grænasta þjóð í heimi. Við erum bara að leyfa hinum þjóðunum að ná okkur. Og ekki vera að pína alþýðuna í landinu. Bara í raun og veru, það er óþarfi. Þetta fyrir engin áhrif á ríka fólkið. Þau finn ekki fyrir þessum sköttum. En sko, umhverfisván er ekki stjættamálina. Í raunverulega er þetta eina sem kannski máli skiptir raunverulega fyrir næstu áratíð. Er hvort það verið byggilegt í landinu ekki eða hvort það sko Golfstraumurinn breytist. Nýjustu fréttir Golfstrauminn, þær byggja á mistökum. Varstu ekki búin að sjá skýrsluna tæknimistökin í mælingunni? Það var búið að koma í ljós og fyrirsagnir í blöðum að það var að draga úr krafti Golfstraumsins samkvæmt ægilega nákvæmum mælingum. Síðan kemur í ljós nokkur mánuðum seinna að þetta byggja það á mistökum. Það er engin samdráttur í Golfstrauminum. Sú frétt náði ekki á forsíðu blaðana. Og börnin okkur eru dauðhræddir við því að Golfstraumin sé hætta að þau, þegar ég býð barnabátan í bíltúr þá þessi bíl, notar hann bensín eða dísil? Er við að fara að sjóða heiminn? Ég segi nei. Þú veist, þetta er barn sem er kannski 4-5 ára búið að hræða í leikskólanum úr því líftóruna. Já, en er þetta samt ekki raunverulegt? Ég vona innilega hvort sem þetta verið að breyta en það oftast breytingar eru raunverulega. Það var kjarnorkustríð í vændum. Þegar ég var lítill var kjarnorkustríð í vændum. Olían var að klárast og það voru mikið fólki heiminn að vera ekki nægum maturhöndu öllum, skiljiði. Allt þetta reyndist bull. Og þetta sem núna verið að hræða börnum með er líka bull og við höfum að hætta að hræða börn. Að loftslagsbreytingar séu bull? Algjört bull. Nei. Já, nú skaldu byrja að hlusta. Nei, hætta nú. Tökum samtalið um það. Nei. Þetta er algjört bull. Þetta er ekki neitt bull. En ég ætla alltaf að segja það er bull að hræða börn með þessu vegna þess að það er ekkert sem við getum gert á Íslandi til þess að hafa áhrif á loftslagið. Ekkert. Og alveg sama hvað við gerum á Íslandi. Við getum nú dreiðu neyslu, það segir það nú alltaf. Á einni viku og 3 dögum í Kína er búin að núla það. En það að segja að Kínverjar séu sóðar, þess vegna við líka vera það, fyrst mér ekki mjög góður rek eða það einhvern veginn eitt flugvélar, það er ekki hjóla en að við getum ekki gert það. Við erum búin að gera svo mikið með hitaveitunni og með því að virkja fallvötnin að við erum þegar komin lengri en okkur alveg þjóð í heiminum og við erum að lefa börnunum að njóta þess, lefa alþýðun að njóta þess og lifa í þessu landi eins og við erum skilið. Vorum við ekki komin að tala um krónuna líka, er ekki viðreistöldi fyrir evruna? Viðreistni voru mikið fyrir evruna. En norska krónu? Hvernig var að tengjast henni? Já, einmitt. En ef þið viljið taka þessa gjaldmiðlumræðu, þá er ég alveg til í það. Vegna þess að... Ég sé þetta fram á seríu með Frosta. Ég er alveg til í það, vegna þess að ég heyri svo mikið af ranghugmyndum um það að þennan gjaldmiðl okkar. Ég held meira þess að Viðreisn hafa haldið því einhvern tímann fram að þetta kosta okkur alveg gríðarlega fjárlát að vera með sjálfstæðan gjaldmiðil. Í hagfræðinni eru margar kenningar að það er engin kenning sem segir að eitthvað landsvæði sé og lítið til að hafa sjálfstæða mynt. Það eru til kenningar um að of stórt myntsvæði sé til, þar sem að of ólíka þjóðir reyna að sameinast meina mynd. Þjóðir sem þekkir ekki nóg vænt hvort aðra. Til dæmis eins og Grikkir og Þjóðverjar. Þegar kom hrun, þá þurfti að gera upp skuldir Grikkja við þýsku bankana. Þá reyfjuðu Grikkir upp náttúrulega nasismann og þegar Þjóðverjar kom og stálu gullinu frá Grikkjunum. Þetta var mjög málefnaleg umræða það. Þetta var ekki málefnaleg umræða. En til þess að geta vera með sameiginlega mynd þá þarf fólki að þykja vænt hvort annað.
nægilega mikið til þess að geta taka slægin og fórna sér fyrir hvort annað. Ameríkanar hafa nú þeir tala sama tungumáli. En það ekki svolítið svarið ef þú byrði í New York og flyttur til Kaliforníu þá ertu áfram Bandaríkjamaður. Ef þú flyttur frá Grikklandi til Danmerkur þá ertu aðskotadýr. Þetta ekki sama. Nei, þess vegna verður líka hægt að líta á annað fólk sem aðskotadýr. Þetta svolítið svona skref í áttina að því sem ég endraða markmiði sem lítur að vera að líta á mannkyn sem eina heild. Ég ekki saman. Ég held að það veri rosalega ef þú myndir bara hafa eina tegund af blómum á jörðinni, verður þú það ánæður. Ég held að við þurfum að hafa... Það sem allir geta dafnað, það væri náttúrulega auðvitað best og ekki það sem ekki að taka... Ég held að þessi globalismi stór hættuleg hugmynd að mínu mati. Já, þjóðinnshyggjan hefur reynst okkur alveg gríðarlega vel í gegnum Evrópusöguna. En vandinn við það að láta einhverja gáfumenn stýra öllum þjóðunum út frá einhverju, það endar ekki vel. Við höfum reynslu af því að láta alls konar gáfumenn stýra alls konar þjóðum, það endar alltaf illa. Við höfum aldrei prófað hitt. Þú ert ekki að kosi þá sem að taka ákvarðana fyrir þig. Já, það er ekki að segja að þú getur ekki að kosi Guterres út úr Sameinuðu þjóðunum eða von der Leyen sem stýra Evrópusambandinu. Hún ekki kosin af þjóðunum, hún valin af einhverju elítu. Það lýðræði, það Evrópuþing og það kosið inn á það og það þarf líka, ef maður trúir á loftslagsbreytingar þá þarf líka stærri einingar til þess að takast á við það, en ef maður trúir ekki á það, þá til þess er loftslag. Það samsæri, hún til þess að geta stjórna heiminum, þá þetta hnattrænt. En sko fyrirtækin á landinu gera öll upp meira og minna í evrum. Bara þau sem með tekjur í evrum og gjöld í evrum. Já, og en ég meina, sko, hversu mikið sko vesen væri það að prófa að taka upp evru. Það hefur verið gert í Svartfjallalandi. Hvað sér þau? Það hefur verið gert í Svartfjallalandi. Já, ok. Og ég segja hvernig það gekk? Nei. Af hverju viltu ekki heyra það? Það þarf ekki, ég meina sko... Að ekki segja hverju vextin eru þar? Nei, sko, ég meina, frændi minn fór einu sinni til Belgíu og það gekk ekki vel, skilu. Það þýðir ekkit að allir sem farið til Belgíu séu bara glataðir. Þannig að Panama tók upp bandaríkjadollara. Stóru máli. Kannski getum við bara lært eitthvað af því sem gerðist þarna í Svartfjallalandi. Ég hef gert lítið annan að læra þessa peningahagfræði og til þess að átta maður hvernig þegar eftir hruni varð eigum að taka bara mynd. Ég skoða öll þessi mál. Það hefur líka verið gerð skýrslum upp á 600 blaðsíður í Seðlabankanum valkosti Íslands í gjaldmiðlamálum. Já. Og það ekki... Það ansi margir að dornir að þessi dreyktir á þessum sveiflum. Já, en þegar við kennum krónunum þá það bara eins og að segja, ég ekki ánægður með hana hitamæli. Ég vil fá hana hitamæli sem út í Brussel eða út í Berlín. Fáum hann að sína 28 stig, mér líst vel á það. En leið og hann kemur til Íslands, þá eru við bara ennþá í þessu íslenska veðri. Og ég held að það sé mjög mikilvægt. En þeir geta samt framleitt fína hitamæli í Þýskalandi sem geta virkað líka íslenskar aðstæður. Þetta gervilaust. Þetta gervilaust, vandamálin raunveruleg og það sem stjórnmálamenn að gera að segja þenni vandamál, hérna lausn á því, en gervilausn eins og að flytja inn einhvern annan hitamæli, taka upp einhverja aðra mynd. En erum við ekki saman að það við þyrftum að ræða þetta, til dæmis krónuna, þá þarf að ræða það bara mjög ítarlega. Það sérþáttur, allavega ég held ekki að þessu kosninga verði krónuna. Og svo þetta til dæmis þessi ömurlegu málaflokkur útlendingamál, mér finnst það hræðilegu bara að þetta skulle vera orðið, þetta er bara útlendingavandamál líka við. Þannig að mér finnst það til dæmis mjög skringilegur málaflokkur sem búið að sitja á dagskrá. En ég veit ekki alveg hvort að það er náttúrulega freistandi að heyra hvað þið hafið að segja þann málaflokk eða þetta innflytjendamál. Nei, ég hef ekki neina sérstaklega skoðun á það. En nei, en þá er bara spurning hvort ég bjóð ykkur að koma með einhver svona létt lokaorð eða svona hvaða flokka þið myndu vilja helst setja, ykkur fleira sem vilja setja á dagskrá? Já, eitt sem að mér finnst stórmikilvægt og hefur alveg verið rætt sem kosningamál, Snorri Másson var nú bara nefna það í frambóði sínu fyrir miðflokkin. Hann langar að gera íslenska tungu sínu pólitíska baráttumáli og ég held að, og það er líka svolítið sem að tengist inn á mjög margt, það tengist inn á umræðu hefðina eða svona samræðu hefðina og það tengist líka inn í þessi utangarsbörn sem ég að ræðum að mér finnst við þurfa að gera bara þjóðarátak
í íslenskri tungu. Mér finnst það bara komin alveg þangað og það þarf að auðvelda aðgengi að íslensku kennslu fyrir innflytjendur. Það er forsenda þess að fólk aðlagist almennilega nái almennilega inn í samfélagið og nái svona viðurkenningu inn í samfélagið. En ekki skrítið maður sem er með þetta, maður eins og hann, þessi Snorri, hann skulle fara í miðflokkin. Ég meina, er þetta ekki bara málefnin sem væri eiginlega einmitt þvert á flokka og bara mikilvægt mál? Þjóðernishyggjan verður eitthvað svo, þetta er svo mikið miskilningur í hvaða flokka það nátt að fara? Já, hann hefði alveg getað farið hérna bara í marga flokka. Já, en þú veist, miðflokkurinn kannski bara mörgur önnum málhættur en íslensku. Jú, en þá fer þessi barátta inn í svo þjóðernislegt samhengi. Hann er íhaldsmaður og miðflokkurinn er íhaldsflokkur og hann vill óbreytta íslensku. Hann er mjög mótfallinn kynlausu máli. Og það pirrar hann þegar ég segi önd í staðin fyrir andi og mér finnst gaman að pirra fólk með því að segja önd vegna þess að önd er bara fornmál, völusbá, önd gaf Óðinn, Óð gaf Hænir og Askur og Embla, önd þaun í áttu og óþaun í höfðu og önd er bara góð og andi og þess vegna finnst mér gaman að segja önd. En hvað þú fórst þá líka í Viðreisn en ekki í miðflokkin eins og til dæmis með á íslenskri tungu og maður getur verið ánægð það er bara algjörlega nafn þetta er svo ef þú ert með íslenskri tungu þá þarf þetta að vera í miðflokkin. Já, eða þá ertu þjóðernis eða með einhverju þjóðrembu mér finnst það líka þetta er horfín lína og heitkól og alls konar að halda merkjum íslenskunar á lofti við erum svo fá og það er fáránlegt að við tölum þetta tungumál, það er algjörlega bara, það er undravert. Normenn skilgreina norsku sem örtungu í útrýmingarhættu, maður er alveg býtu hvað er íslenskan þá en samt einhvern veginn erum við úlingarnir okkar í alvörun að tala ensku saman í án þess að séu nokkur ensku mælandi í hópnum í frímínútum og það er bara veruleikin okkar í dag og við útrýmum þessu tungumál mjög rætt en þetta mér langar bara aðeins að segja ykkur eina fyndna sögu af því öll þessi þjóðernistákn. Ég meina Amerikanar þeir vefja sig fánanum og þeir fara alla leið og Bretar eru í breska fánanum sem nærfötum en við einhvern veginn fánin okkar við erum feimin við hann og daginn þá vorum við að ganga grjóthólsgöngu til að mæla með Heiðalandi og við fórum hann að 65 á stað og ég gríp einhverja íslenska fána með og maður með sér í alvörinni allar ekki aðeins svo mikið og ég alveg akkur jú, víst, íslenska Heiðalandi og eitthvað svona, mér finnst það eitthvað smá og þá snér ég aðeins vopnunum í höndunum á hann ég sagði, þér finnst allt í lagi að fara á fótboltaleik og vera með fánan og vera með húu og mála í framan og nei, en ef ég ætla að fara og stinga niður fána fyrir Heiðalandið þá er ég að remba skiljiði, þetta er skemmtileg hugmyndafræði. Ég vona einhver þing að berjast fyrir því að íslenski fánin verið aftur settur inn í merki Alþingis það verður að taka hann úr. Var hann tekinn? Já, hann var tekinn. Myndir þú setja þetta svona sem helsta kostningamál? Örugglega ekki. Nei, er ekki bara þá krossin eftir? Nei, þetta er bara einhver blár fáni, Já, einmitt, og ég vantar bara stjörnunar úr Evrópusambandinu inn í næst, En ég held að íslenski fánin við höfum fara stolt af því að líka varveit þetta litla tungumál sem er örtungumál og því fylgir öll menningin, það er ekki alla þjóðir sem geta lesið sína fornbókmenntir. Það er einstakt. Og þetta verður erfitt að hafa þetta þessu í framtíð. Og fornbókmenntir annara þjóða líka. Ég hef verið að skoða til dæmis gotlenska texta frá Gotlandi og ég get lesið þetta
en ekki þeir texta sem var ekki skrifaðar á Íslandi. Ég get lesið þetta og ég get skilið þetta svona nokkurn veginn. Skilja gottir þetta þá? Eða skilja þeir nútíma menn þar þetta? Sko, vantilega bara þú já, ég meina, Íslendingur getur lesið sænskan forntexta og skilið svona Mér finnst líka íslenskan hafa þróast vel. Það hafa verið búin til alls konar nýyrði sem eru skemmtilega eins og sími og örgjörfi og þetta finnst mér bara rosa gaman að vera í þessum klúbb sem talar þetta furðumál. Hvað segir sagnfræðingurinn? Lifir íslenskan af? Af því þú hugsaður í árhundruðum. Já, vissulega ger ég það. Á þúsundum. Svona hef ég áhyggjur á loftslagsbreytingum og svona. Sko, fyrsta lagi þá eru engin dæmi þess að ríkistunga degi út. Það náttúrulega endalaust dæmi þess að tungumál degi út. En þegar að eitthvað tungumál verndað af ríkinu þá hefur það aldrei breyst en það þýðir ekki að mun ekki gerast, það geti ekki gerst. Íslenskan lifði af Kanan og lifði af 20. öldina, kannski betur en maður getur búist við, en þegar að internetið komið til skjalana, þegar að Ísland orðið svona alþjóðlegt, Reykjavík alþjóðleg og maður getur ekki lengur pantað kaffi í íslensku bænum, en það líka bara ágætt af því að einhver þarf að afgreiða kaffið og það Íslendingar fást ekki til þess. Og hversu miklum tíma, það var alltaf móntað í Íslendingunum, hversu miklum tíma eyða íslensku ungmyndið eða en meðal Íslendingur að lesa Íslendingasögurnar á, í upprunalegu útgáfu. Ég held að það sé ekki mjög margir og ég held að það þurfi nú svolítið mikið útskýringa við. Fyrir mér tungumál bara verkfæri og ég held að við höfum svona í gegnum tíðina verið alltaf mikið að horfa á verkfærið heldur en til hvers það notað. Þú hefur nú verið duglega að skrifa bækur fyrir börnin mitt sem hafa mjög gríðarlega vinsælar. Mér finnst það mikilvægt verkfæri. Mikið var vænt það að íslensk börn lesi á íslensku og ég held að sé ekkert langt í og ég heyri suma foreldra að segja með miklu stolti, já, barnið mitt bara svo ofsalega gott í ensku að því finnst eiginlega þægilega að tala ensku. Sem rangt vegna þess að málfræðingar hafa sannað þú eru aldrei betri í neinu tungumáli heldur en móðmálinu. Það alltaf grunnurinn. Þannig að Ég held þessi reyndfróðstafn hafi bara verið aðeins svo lengi of mikið barist á móti öllum breytingum þannig að þegar síðan þessi holstifli skallað þá var við illa til þess Það er nefnilega ég algjörlega sammála því þessi skelfilegi ótti í staðinn fyrir að veðja á gleði að þá veðjað á ótta og íslensku kennsla hefur lengst að vera afspyrnuleiðinleg það maður hefur ekki mátt vera neinn gleði þá ekki lengur alvara og samt hefur gleði verið eitthvað besta tæki til að læra tungumál ég lærði ensku aðalega af því að horfa á enskt og bandarískt gamanefni til þess að bara skilja brandara, það var bara innri þrá ég verð að skilja þetta til að skilja hvað svona fyndið og mér finnst löngu tímabært að við förum að uppfinna nýjar aðferðir til þess að kenna íslensku á eitthvað svona áhrifaríkan en einfaldan og ódýran hátt og skemmtilegan þannig að og mér finnst til mikils að vinna að kenna íslensku og því fleira fólk sem talar hana því betra þegar þess að tungumál deyr í þögn og það hefur einhver tíma verið uppi síðasta manneskjan sem talaði latínu sem móðurmál skilur þú, það var engan til að tala við og síðan verður það bara eitthvað svona það gerast í Norður-Ameríku indíánamál, það er einn og einn mannski sem þetta að týnast tungumál og þá týnist menningi með og verður ekki lengur þetta sögurnar sagnaarfurinn fer og svo tónins alltaf þannig að svo menning ekki horfin, hún til en þá við þurfum ekki öll að læra latínu ég held einmitt að barnabókahöfundar eigi rosalega sterkan þátt í að koma inn á réttum tíma vekja áhuga barnana að lesa á móðurmálinu og foreldrarnir að lesa sögurnar fyrir krakkana og maður las fyrir krakkana úr öllum ævintýrabókum sem hægt var að ná í og ég held að það sé bara foreldrarnir hafa svo mikið hlutverk og að þeir hafi tíma til að lesa með börnunum á kvöldin Ég held líka að glatist tilfinningar með orðum ef við týnum orðum og verðum orðafátæk eins og margir eru orðnir í dag og notum bara lítinn og takmarkaðan orðaforða þá glötum við
bara svona orðum eins og til dæmis angurvær. Já. Hverfur ekki tilfinningin að vera angurvær? Mér finnst líka ekki síður áhyggjuefni fólk sem að hefur mikið orðaforða og talar en maður greinir aldrei að sé nokkuð tímann að segja neitt. Það er innihaldslaus umbúðamál sem er bara, mér finnst ennþá hræðilegra sko. Ég hugsa bara, það ég hef enga tilfinningu fyrir því, ég fæ aldrei neitt tilfinningalega tengingu við neitt sem sagt. En hvað ætlar að gera í því? En þú veist, þegar þú segir angurvær, þá fæ ég alveg svona í hjartað, skilur. Ég heyri bara orðin svo angurvær. Ég held fyrst og fremst að við þurfum betri blótsýrði. Ég meina helvitis, anskotas, djöfusans, þetta er ekkert sem að neitt sko. Þannig að segja fólk bara fokka því það er svona orka í því. Kenna börnum að blóta. Já, hafa bara átak í skólum að finna upp betri og lítið meira krassandi blótsýrði. Við eigum aldeilis mikið af því, af góðum blótsýrði. Neina Kolbeitt Kaftin í Tinnabókunum blótar fallega heldur en hérna nokkur íslningur annars hefur gert sko. Það verður marglittur og skötur sem að... En svo við líka verið að spá að því þetta er leik. Tungumál er leikur. Og ég hef stundum velti fyrir mér að því við erum náttúrulega með allt þetta dásanlega fólk sem kemur hérna í minst farandverkafólk eða bara kemur og er stutt eða allavega lengi og er að afgreiða okkur með kaffibóllan og mamma býstnast og segja guð minn góður, það talar engin orðið íslensku lengur og þau fóru með sér til Víkur í Mýrdal og voru spurð, eru þið frá Íslandi? En ég er að segja akkur ekki, að ég vinn á Ítalíu hluta ári og ég er bara að berjast við að læra tungumálið og vera bara með og bara svona litli hlutir eins og að gera bara þetta væri svona átak hjá menntamálaráðuneyti, þú ert orðin menntamálaráðherra, þá er þetta það. Bara litli hlutir eins og það er bara plakat inn í eldhúsi og þú fer bara og kíkir, já það er góðan daginn, þú veist, í staðan fyrir hi, how are you, what can I do for you, þið veitir, bara eitt lítið góðan dag, mér finnst þetta svo gaman, buongiorno, come va, þú veist, maður bara, tungumál eru leiktæki. Já, en svo er svo mikið, sko, mikla mýtur íslenskuna og það er til dæmis verið að segja hluti íslensku sem standast ekki eins og íslenska sé þetta elsta tungumál í heimi og eitthvað svona, þetta er ekki rétt og þetta er ákveðin svona belgingur sem er ekki sko, er bara sko misinformation hvað segir maður? Rangfærslur? Nei, þetta er bara kjaftaði íslenska er bara sem hún er ágætt og stendur fyrir sínu og sko bara tungumáli sem 70% þjóðanna talar já og með sínum óorðin, þú skrifaði nú óorðin þú skrifaði nú líka óorðin já, ég gaf bók óorð ég er sko, mér finnst sko við þurfa að hætta að vinna með tungumálið í óöryggi og svona íhaldsemi við eigum að opna meira og mér finnst allt í lagi að sleppa því að segja geirvarta og segja nipla, mér finnst það bara fínt. En er ykkur stjórnmálaflokkur á móti því að standa vörðum og bæta íslenskuna? Er þetta erfitt mál fyrir pólitíkina? Ég held þetta sé bara allir á þingi séu hlindir því að bæta hag íslenskunar, bæta lesskilning barna. Ég held að þetta sé ekki svona átakamál í pólitíkinni. Þannig geta allir stjórnmálamenn sameinast að gera átak. Þetta verður ekki erfitt mál. En ég menna, en það er heldur ekki álitamál barna, stjórnmálamanna að utangangsbörn ekki að njóta umönnunar en samt njótaðu hennar ekki, skilur við. Það er frumkvæði hérna, það þarf eitthvað frumkvæði. Það þarf frumkvæði og það þarf að halda þessum fána á lofti. Við með góða lausnir í þessu. Já, og ekki líta í hináttina. En ég held verðum að segja það gott, það er greinilegt okkur finnst mjög gaman að ræða saman á íslensku hérna. Já, eitt orð, ég ætla bara því þegar hann verður menntamálaráðherra, muna þá, leggja niður orðið ráðherra og nota ministeri. Ministeri? Já, það er í bókinni minni. Ministeri, er það? Við hugsum einsjón. Ég get svarað í alvöru. Já, ég er búin að hugsa þetta í mörg. Mér finnst við komin í, sko, við erum með orð, sko, eins og bílalegu bíl. Þetta er náttúrulega bara bull. Við erum að hætta svona bulli. Borstof. Eða súrdegsteig.
sko, erum að selja súrdegsteig, þú veist, þetta er bara bull. Þú bara komið með efni mjög góða þingsalöftunum. Það er ekki gott sem sagði með sko reiðina, því það sem óttast mest að íslensk stjórnmál verði reiði stjórnmál eins og eru því miður orðin allt og áberandi líða í kringum okkur, þannig að við verðum hugsa aðeins meir í lausnum og hugsa aðeins meir framtíðina, því það eru til lausnir á þessu, meira að segja á loftslagsvandanum líka og við bara koma litunum í verk. Og ég held líka sko að margt sem við erum að tala sko, lausnin á því einhvers konar samkomulag sem byggjur ofta á málamiðlun og eins og með samband mannesku og náttúru og sko oft á endanum eitthvað samkomulag sem að flest fólk getur verið svona mest þokkalega sátt við og það verður alltaf, annars verðum við bara í öfga í einhverjar reiði, ótti við umheiminn, ótti við útlendinga, ótti við en það mikilvægast held ég fyrir þá sem er að fara á þing núna að sko heimilin eiga mjög litla aðkomu að þinginu eftir að það er búið að kjósa ykkur en þeir sem eiga mjög greið aðkoma að þinginu og ráðuneytunum eru hagsmunagæsluverðirnir, lobbyistarnir. Þeir munu koma alla fundi þingnefndana en fólkið og vinnandi fólki hefur lítinn tíma til þess að mæta fyrir þingnefndir og þessi sjálfsbrotnu samtök eins og Orkan okkar og Mótvindur eru svona tilraun til þess að mynda létta starfið, einhverjir svona framtakssamir einstaklingar taka að sér að setja sig inn í mál, það til dæmis verið núna Hafnfirðingar að berast gegn því að það er verið hafin stórfelld niðurdæling á koltvísýringi sem kemur frá iðna í Evrópu. Hlusta en er þetta ekki bara komið þá til mín að tala alveg sérstaklega þessi mál? Ég til ég að tala þetta mér finnst þessi grasrótarsamtök hérna í grænu herbyrgi. Ég er alveg að fara Hún er að henda okkur út. Ég var að fá mér eiginlega skjaldamerkið ekki gleyma grasrótinni. Það getur ekki farið mikið fleiri frambáð þegar þú eru búin að fyrsta á hendan. Þetta er að leysa þetta upp hérna. Gleymd ekki grasrótinni halda áfram sambandi við fólki í landinu en ekki bara láta málafylgjumennina kaffara þig. Nei, nákvæmlega, það er vítið til varnaðar. Frosti Sigurjónsson, rekstrarhagfræðingur fyrir alþingismaður, forsvarsmaður Orkunar okkar, Kristín Helga Gunnarsdóttir, rithöfundur og stjórnarmaður í Landvernd, Jón Gunnar, fyrrverandi borgarstjóri, rithöfundur, grínisti og frambjóðsönd, Valur Gunnarsson, sagnfræðingur og rithöfundur. Hjartans þakkir fyrir að koma hérna rauðaborðinu og bara spjalla saman á íslensku. Takk fyrir okkur. Og verið velkomin aftur. Við verðum að halda samræðin áfram og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir og taka þátt í samræðinu heima og ég bið ykkur að fara ekki langt því að við bara förum fram, sækjum næstu viðmælendur og kveðjum þessa. Þannig að eftir smá stund Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Það eru frímínútur búnar og við höldum áfram með beina útsendingu í þessu svona samræðu marathónu okkar hérna fyrir kosningarnar og það er bara mjög gaman að ræða málin. Við erum að ræða svolítið bara hvaða við þurfum að ræða, hvað þarf að sitja á dagskrá og svo erum við líka að ræða bara hvernig möguleiki að ræða málin og hérna hvort við upplifum frekar svona bara einhvern endurnýjunarkraft í íslenskum stjórnmálum eða kannski einhvers konar uppgjöf. Hingað eru komin til mín, þeir eru komin í góði gestir Auður Viðarsdóttir, doktorsnemi í þjóðfræði og tónlistarkona. Sem tónlistarkona þá er þá ekki listamannsnafnið þitt Rauður? Jú, bara. Og Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor emerita og í framboði fyrir Pírata. Gott kvöld, þú varst í prófkjöru í dag, segir okkur kannski frá því. Viðar Hreinsson, bókmyndafræðingur og forystu sauður og stundum kallaður neftóbaks fræðimaður líka. Eða kallar sjálfur. Ég kallaði það sjálfur. Já, þú kallaði sjálfur, já. Það er betra að kalla þessi sjálfur heldur en einhver annar kallir maður. Og Vilborg Bjarkadóttir, þjóðfræðingur, líka dóttursnemi. Já. Og dagskrárgerðarkona líka. Kæra þakki fyrir að koma svona seint
út inn í samræðina. Viljið ekki einu sinni fá mikið kaffi en við getum drukkið vatn og sko við tókum á ýmsu málefnum hérna í fyrri hálfleik og vorum að pæla til dæmis í náttúruverndarmálunum og svona orkumálunum, umhverfismálunum, loftslagsmálunum. Hvaða titil sem við getum sett nú á þennan málaflokk, eitt orð yfir það allt. Og komist að því að það er svolítið þvert á pólitíska flokka og það eru þetta mjög mismunandi skoðanir svo sem innan flokkana en líka voru að ræða hversu eiginlega erfitt það er að koma þessu málaflokki einhvern veginn á heildstæðan hátt til umræðunar að það er alltaf svona einhvern veginn slítið úr samhengi og hérna og þú Viðar hefur nú eiginlega lagt sko mikið af mörkum, þú ert náttúrulega bara svona brautryðjandi í náttúruvernd, einn af þeim forkólfunum í náttúruvernd á Íslandi og hefur svona sett svolítið lagt miklu orku í eiginlega líta á náttúruvernd og loftslagsmálin svona í heild og reyna að búa til ný sjónarhorn með skrifum. Hvernig líst þér á svona umræðina núna? Finnst þér eins og þessi málaflokkur getur komist á dagskrá fyrir kosningar? Mér líst nú eiginlega djöfulega á þessar kosningar sko. Þannig lagað að hérna bara út af þessum stutta aðdraganda og stutta tíma þá er umræðan bara grunn yfirborðsleg og beinlínis banöl sko. Og ég hafði nú með mér hérna svona megin atriðin úr skýrslu, loftslagsskýrslu ályktanir sem að koma út held ég fyrra eða á þess ári, ég man það ekki. Og það sem að við að glíma núna er náttúrulega bara vistkreppa í heiminum og mér finnst alveg fáránlegt sko að skuli ekki hver einasti flokku vera með þetta á oddinum hjá sér og reyna að sjá þetta í einhverju víðara samhengi. Og það sem stendur til dæmis í samantektinni þessara skýrslu, það stendur loftslagsvandinn er efnahagsmál sem mun hafa áhrif á verðlaga, fjármálastöðuleika og öryggi fjármálakerfisins, aðlögun að og viðbrögð við loftslagsbreytingum hafa í för með sér áskoranir sem krefjast umbyltingar í neyslu, iðnaði og tækni. Og svo stendur svolítið seinna, það er svona hamrað á þessu til að tryggja að þær áskoranir verði ekki meiri en við er ráðið þarf umbyltingu í lífsháttum og umgengni við náttúruna. Þetta er sem sagt bara það sem að er sagt loftslagsmál en vistkreppan er miklu víðtækari og við höfum sem sagt hrun vistkerfa út allan heim, hrynja tegundir, að hverfa tegundir, þeim er útrýmt. Auðlindir þverra og svo framvegis og þetta sé með allar nokkurt flokk taka fyrir nema helst Pírata og til dæmis þessi nýju formaður samfylkingarinnar virðist ekkert að frétta af þessinni. Hún nefnir kannski loftslagsmál í einu aukasetningu en ég held að vandinn felist aðeins mikið í því að fólk hefur einhvern veginn ekki tök á því að skoða þetta í samhengi eins og þú nefndir og það þarf að þurfa að verða djúpstæða breytingar á hugsunarhætti og hugmyndum og það náttúrulega gerist ekki einu vettfangi og þess vegna er þetta dálítið vont að fá svona snöggar kosningar með allri þessari banölu hraðsuðu. En það sem kannski er einmitt mest áberandi eða núna fyrir kosningarnar finnst mér það er svona áherslan á efnahagsmál, það er að segja það er hugsunin að því við erum í einhvers konar svona posthrun ástandi eða svona kreppu að það muni eiginlega vera erfitt að ræðum annað heldur bara svona hvernig við eigum að slökkva elda bara til þess húsnæðismál og efnahagsmál og þá einhvern veginn finnst manni nú tóltið mitt mikilvægt að minna á að þessi málaflokkur eins og þú ert að lesa þarna úr þessari skýrslu að þetta eru efnahagsmál. Þannig að það einhvern veginn þarf að skilgreina svolítið efnahagsmál bara upp á nýtt og ég verð nú að nefna það ekki bara Píratar og líka sósíalistar allavega og sjálfsagt vinstri græn líka í skýrslum og fleiri flokkar sem eru með þetta en þá er það bara hverjir eru aðgerðirnar? Það náttúrulega er engin efnahagur yfir höfuð ef það er ekki lífvænleg jörð lengur skilji. Ég finnst sá punktur skauta svolítið yfir höfuðin á öllum en ég var að hugsa því við erum að tala grunna
umræðu. Nú ég alin upp af Viðari í náttúruverndarabaráttunni meðal annars 2006 eða kringum Kárahnjúka baráttuna sérstaklega. Þá var ég bara, á mótunar árum svona úlingur og svona mynda skoðanir. En ég man samt þegar ég var ennþá yngri í grunnskóla og náttúrufræðibók þar sem að vera að ræða eitthvað orkumáli náttúru eitthvað og það var einhver Kyoto-bókun minnið með að hafa verið og þar var klausa sem stóð en Ísland fekk undanþágu og mega menga meira og ég man ég var svona, ég veit ekki 10, 11, 12 og ég bara af hverju ættum við að vilja menga meira ef við getum lagt meira af mörkum og þannig að mér finnst þetta ekkert nýtt að þetta sé grund umræðan hér og það alltaf bara við megum menga meira því við erum svo græn og síðan þarna man ég líka fyrir nokkrum árum þegar að kom í ljós með bráðnun jökla á norðurskautinu nei, það þýðir meiri auðlindir fyrir okkur að selja þú veist, þetta hefur alltaf verið mjög brenglað í pólitíkinni á Íslandi mín upplifun allavega. En þannig það einmitt gott og nefnir þetta vegna að þarna finnst manni sko það vera pínu skakt þegar að grænumálin eru efnahagsmál. Það að segja þegar að raunverulega þetta verður eiginlega spurningum gróða og hvað við getum grætt sko. Þá maður kannski ekki alveg sammálaði að það sé efnahagsmál en þegar að kemur að því að þetta náttúrulega spurningum einmitt misskiptingu auðlinda og hvernig það hvað segir þú þetta Kristín Vala? Eru þessi mál vist kreppan, hún alveg efnahagsleg? Og vandamál nummer 1 að við sem maður höfum mist tenginguna við náttúruna og við skiljum ekki að við erum hluti af náttúrunni. Ef að náttúrun ekki heilbrigð þá lifum við ekki á þessari jörð. Og það hefur allt gengið út á það að nota náttúruna sem auðlind og vinna úr henni og framleiða hluti og selja það og græða. Og þangað ekki hægt að stefna lengur. Vegna þess að við erum komin að mörkum þess sem að við getum unnið úr náttúrunni. Vegna þess að, og það nokkuð sem að ég tók þátt í með kollegum mínum að meta hver lengi munu yfir 40 höfuð auðlindir endast og við komum að hámarksframleiðslu á þessum auðlindum fyrir miðju þessara aldar. Þannig að þessi stefna gengur ekki lengur upp og þetta allt byggt á hagfræðihugsun sem yfir 100 ára gömul, kallað neoklassísk, sem að markaðurinn á ráða öllu og framleiðslan sé þá sanngjarnu verði fyrir neytendur og sem að hefur alls ekkert virkað því að það er alls konar dílar á bakvið tjöldin þar sem að fjármagnseigendur geta grætt meira og ekkert að hugsa hvað neytendur geta fengið vöruna á góðu verði. Þannig að við þurfum að horfa á þetta heildstætt. Við erum með umhverfismörkin eða vistmörkin og síðan þarfyrir getum við byggt samfélag og þessi vistmörk þurfa að vera heilbrigð en við erum núna þegar farin yfir 6 af þessum mörkum sem að búið að skilgreina sem 9 sem við megum ekki fara yfir. Við erum komin yfir 6, alveg að komast yfir það 7. Og svo eigum að byggja samfélag þar fyrir undan þar sem við sköffum öllum sanngjarnt lífefni og þar fyrir innan getum við haft efnahagskerfi og það efnahagskerfið þetta sem að við höfum búið við neoklassíkin með nýfrjálshyggju stefnumótun sem að hefur drifið hagkerfið áfram síðan upp úr 1980 sem að keyra náttúruna í þrot. Og vandamálið að menntakerfið okkar þannig að hagfræðingar
læra einhverjar hagfræðikenningar og þeir halda þeir séu vísindamenn og geta sett allt í einhverja formúlur sem er ekki að því að hegðun okkar skiptir líka máli og þeir læra ekkit auðlindir eða náttúruna eða hún sé mikilvæg. Þannig að þeir sitja hvorki manneskjuna eða náttúruna inn í jöfnuna. Kunna voða lítið náttúruvísti. Og svo í alþingistólum og þeir sem taka ákvarðanir fyrir þjóðfélagir situr stór fjöldi lögfræðinga sem var í máladeild í menntaskóla og lærði engin náttúruvísti og þeir eru þá að taka ákvarðanir fyrir hvernig við höfum að reka þetta þjóðfélag. Já. Við þurfum bara algjörlega að breyta þessari hugsun þannig að fólk sé betur menntað þegar það kemur út menntakerfin okkar. Og sé ekki svona einmitt klausa í náttúrufræðibókinni. Og náttúruverndin þarf að vera númer 1 hjá öllum flokkum. En það ekki? Nei, það ekki, en líka það ekki bara þannig að einmitt að því að það eitthvað, það hefur tekist einhvern veginn að setja náttúruverndina sem einhvern sérflokk sem að dettur úr tengslum við allt annað og meiri segja loftslagsmálin. Náttúruverndin einhvern veginn hefur orðið að einhverju svona bara eiginlega gæluefni, og þetta verður eitthvað svona eins og þetta sé eitthvað svona ákveðin lífstíl hjá sumu fólki og öðru ekki. Og ég fæl svona öfgakenndur lífstíl. Og þú tilengar lífstílinn, þú ert náttúruverndar eða ekki, þú ert náttúrulega fyrst og fremst jarðarbúi. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt líka bara að við stöndum á ákveðnum tímamótum, ég meina, maður fer að rifja upp Kárahnjúka virkjun og ég man þegar ég bara þegar Vinstri grænir að koma fram sem náttúruvernda sinna öðru flokkur á sá maður kort sem þeir voru búin að sýna og það var allt í bútasaumi af því það átti að virkja hver einasta sprænu sem var á Íslandi og náttúran hún hafði ekkert vægi ef hún væri ekki nýtanleg og það var náttúrulega stefna Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins á þessum tíma. Það átti bara að virkja allt og við stóðum bara upp með bútasaum. Og það var náttúrulega á þeim tíma sem Erum við ekki ennþá þar? Við erum nefnilega ennþá þar. Ég ætlaði nefnilega að fara að koma á þarna og nú erum við náttúrulega með vindorku merin þegar að koma líka og við erum líka með lagareldis frumvarpið yfir okkur. Þannig við erum ennþá í nálapúðum með að bútasaumsteppum og það bara eitthvað skrítið við það og það skekkja og ég held að það verður að fara að sjá einmitt sjálfbærni sem bara það þurfa allir að tilenga sér sjálfbærni. Þetta ekki bara eitthvað svona sumir og aðrir ekki og kannski eins og með menntun, ég held að við þurfum að fara verðleggja sem að menntun, við erum í rauninni að mennta mjög vel fólk en eins og með sérfræðinga þegar kemur menn það voru fullt af sérfræðingum sem sögðu, nei þið geti ekki gert þetta. Kárahnjúka, þetta klikkun að gera þetta. Það voru skýrslur og það var bara stungi skýrslunum, það voru leynilegar og það voru ekki tekið mark á þeim. Og það sama með lagareldisfrumvarpið núna, við erum alveg með menntaða fólkið. Það bara spurning að hlusta. Það vandamáli. Vandinn liggur ekki, við erum með umhverfis- og auðlindabraut í Háskóla Íslands, ég held hún sé rúmlega 10 ára eða eitthvað svoleiðis. Nei, hún er 18 ára gömul. 18 ára, ok. Miklu eldri. Ég tjekkaði því búin nýlega. Og hefur haft mikil áhrif. Já, mikil áhrif. Og er komin bara mjög virk braut, miklu eldri en ég held. Þannig að hún er að verða rótgróin og bara fjöldatakmarkanir inn í þetta. Þannig að áhugin fyrir umhverfismálum, hann er ekki lítill. En þegar við erum með svona hraðsonar kosningabartu, eins og stefnir í þessa, þá verður svona populismi ofan á og það verða svona skyndibita. Þetta er svo að borða skyndibita. Já, og mér langar aðeinslega að minnast á það í viðtali í Silfrinu í gærkvöldi og þá sagði Sigríður Andersen, núna komin á lista hjá Miðflokknum, að það var algjörlega fáránlegt að byggingareiðina þetta fylgja einhverjum sjálfbarni löggjöfum. Og ég spurði nú bara á hvaða pláneta ætlar hún að búa á börnin hennar og barnabörnin í framtíðinni. Er það kannski bara pláneta B, er það Venus eða Mars? Við erum með þannig fólk í þessu þjóðfélagi okkar. En það er hún ultra nýfrjálshyggju kona.
En þetta svona orð sem að stórfyrirtækin tóku nú svolítið upp, álverin tóku nú upp sjálfbærni og ýmislegt svona til að skreita sig með fyrst, en síðan verður þetta hálfgerður svona skammarirði og hvað upplifið þið, nú eru þið svona yngstar hérna í hópnum og af viðmælendum kvöldsins. Ég hitti þið nú á Ísafirði, þá varst þú að koma af einhverju sjálfbærni ráðstefnu, var það ekki? Sko, doktorsverkefni sem að ég hluti af, mitt verkefni hluti af stærra þverfaglegu rannsóknarverkefni mat og sjálfbærni, eða heitir sjálfbært heilsusamlegt mataræði. Og markmiðið var að safna gögnum og gera grunnrannsóknir á þessum málum sjálfbærni tengd matvælaframleiðslu og neyslu, það var minn hlutur. Og það því að ljúka og það kannski fyrst núna sem ég að átta mig á hversu mikilvægt þetta að setja til dæmis fjármagn í grunnrannsóknir þvert á fræðasvið, að því og það líka það sem ég tók eftir í minni rannsókn að fólk kallar eftir betri þekkingu, staðbundinni þekkingu á, nú ég að tala alveg tengt mat því það mitt verkefni, en ég held bara á flestum sviðum lífsins vill það vita hvort betra að borða þetta avokado eða þessa gúrku sem ræktuð hérna heima og ekki innflytt, því fólk bara vill fá þessar upplýsingar inn í sitt daglega lífa því flestir vilja gera vel, en ég held einmitt að stórfyrirtækin og pólitíkusar hafa hæjakkað svona orðum eins og sjálfbærni og grænt, allt sem grænt, þú veist. Græn vangur, og fólk hefur ekkert eftir í daglu lífi, einmitt kannski fólk á okkar aldrei sem líka alveg börn og þarf bara að hugsa trilljón hluti á hverjum einast degi, að þá þarf að nálgast þetta á miklu heilnæmari, bara á heildstæðari hátt, bara út frá fólki en ekki framleiðslu og bara sem jarðarbúar býst það líka. En finnir þið fyrir svona bakslæg? Finnst ykkur, eru þið svona undantekningin núna, eða finnst ykkur ungt fólk vera meðvitað og vill fá þessar upplýsingar eða ég á bakslag? Það svona bæði og. Bæði og, finnst það. Þetta svona tvöföldni í þessu svolítið, að fólk vill svona, þetta svo ég hef heyrt, þú veist, þess að fólk vill kaupa notaðar vörur, en það kaupi líka alveg jafn mikið að nýjum vörum. Þannig að það svona tvöfald í svo mörgu. Já, en það nú samt mikið af ungu fólki sem að því ég hef alltaf verið að kenna sama aldurshóknum. Já, auðvitað er það líka. Sem að hefur flottið í gegnum námi hjá mér sem að orðið miklu meðvettara öll þessi mál. Jú, sem mjög ánægilegt. Það það, en mér finnst svona bakslægið að þetta var rosalega heitt áður en COVID kom. Maður las náttúrulega bókinina Greti Thunberg og hún stígur hérna fram, kemur alveg með trukk inn í umræðina og maður heyrði svona náttúruvernd. Nú ég farin að heyra rosa mikið orkunýtingu, orkumál, ekki náttúruvernd. Ég saknaði svolítið og það virðist stefna í þessari kosningabaráttu að við verðum að tala um orkunýtingar. Já, en það líka búið að vera fæð okkur á því undanfarna mánuði ef ekki ár að það sé orkuskortur á landinu sem bara algjört rugl. Það náttúrulega, ég held að þetta sé kannski besti orða eða hugtaka eða hugmynda þjófnaðurinn sem uppi núna. Það þetta græna kjaftaði í sambandi við þessa ímynduðu orkukreppu og virkjana þörf og allt þetta kjaftaði. Það einfallega þannig í heiminum og ég get segja þetta svona framhald af því sem að Kristján Vala var að segja áfram að ástandið bara þannig á jörðinni að það þörf fyrir hjöðnun, mjög víðtaka hjöðnun og það mjög víða verið að vinna með hjöðnunar hugmyndir. Og það mjög margt og mikið sem einfallega framkvæmanlegt og það tekur tíma. En hér á landi sem sagt verið alltaf að blaðra um græna orku, við þurfum að ná eins mikið að grænni orku ef við getum. En eitt af mikilvægasta kannski tvennt af mikilvægasta í hjöðnun, þeirri hjöðnun sem að verður að komast á annars vegar að draga úr orkunotkun og hins vegar aukin jöfnuður. Að draga úr orkunotkun einfallega þarf að gera til þess að minnka efnislega framleiðslu á öllum fjandanum. Bara minnka þetta arðrán eða ofnotkun á náttúruauðlindum.
og jöfnurinn fælt náttúrulega einfallega því að það eru heilu hóparnir af fólki sem að hafa það djöfulega skýtt og sem að verða bara að fá betri kjör og leið og kjörin lagast hjá fólki þá getur það aðeins hægt á ferðinni í hamstarhjólinu og getur farið að því fyrir að líða betur, getur meira að segja farið að hugsa betur börnin sín. Getur farið að leyfa sér að þykja vænt börnin, hugsa vel þau og svo framvegis. Það allt þetta er einhvern veginn algjörlega út á jaðrinum, þetta er vanrækt og við höfum bara núna síðustu daga, vikur og mánuði svo skelfileg dæmi ákveðið samfélagsástand sem er sprottið af skeytingaleysi og dugleysi í pólitík. Þannig það er mjög margt sem hangir saman bæði umhverfismál og samfélagsmál. Og það verður að skoða þetta allt saman miklu betur í einhvers konar heild og samhengi. En það er eitt sem ég finnst skrítið að því varst að tala hagfræðingarna og þá sem gera alla útreikningarna. Þegar ég er stundum bara í mínu daglega lífi að því nú á ég ekki bíl svo ég nota mest strætó og eitthvað svona. Og það bara tekur einfallega lengri tíma og þú veist að hæja á það þýðir að við þurfum að gera minna en það er ekki tekið inn í jöfnuna. Það tekur lengri tíma að lifa sjálfbærum heilsusamlegum lífstíl. Já, þegar maður er í þessari lífsbaráttu sem að fólk er í. Þannig að þú veist, sama hvað er reikna mikið, samt skauta þér yfir grundvallar atriðin. Kapitalismin græðir á hraða. Hann bara hækkar upp tónlistina í fattabúðinni, þú ert að versla meira og svo þú ætlar að fara að spjalla við vinið þinn út að borða og það bara hækkar tónlistin og verður röð, þau vilja losna við næsti viðskiptavinur. Þannig að við sjáum þetta í svo mörgu og ég velti fyrir mér þegar ég heyri hennar orkuskort, þessi fyrirtæki eru þau öll mikilvæg og það sem ég held að við höfum oft gleymt er gott að vera duglegur alltaf. Í hverju liggur dugnaður sem, erum við krítiska á hvaða vörur við erum að framlega, vantar vörur í heiminn, vantar hluti, ég meina við erum ofgnótt af hlutum, það er að fá endalaust af ótrúum hlutum. Mér verður sko bara umbult þegar ég labba í gegnum svona einhvers konar stórbúðir, bæði þú veist Kringluna og Smáralind sem að ég forðast nú eins og Heildareldin eða einhverjar starri búðir erlendis. Af því þetta er fullt af alls konar drasli sem að flesti þurfi ekkert á að halda. Ef ég kem eftir inn á tímafaktorinn, það tekur meiri tíma að fara og leita að notuðum fötum eða hlutum eða til dæmis 3 börn eða eitthvað og þarfst að uppfæra skóbúnað, hálsárslega. Það gleymist, það tekur miklu styttri tíma að hoppa í Kringluna og ef maður á pening. Þannig að ef maður ætlar að lifa sjálfbært þá þarf maður annarkvort að eiga pening eða tíma og flestir eiga hvorugt. Og hvað með til með matinn? Þú varst að tala um mataræðið og lungurinn til þess að borða eitthvað sem er kannski beint frá bíli eða er ekki með mikið vist spor. En hvernig fannst þér, hefur þú ferðast um landið, þú hefur farið, veit ég eitthvað um landið og svona, hvernig, það er ekki mikið um svona markaði eða... Nei, en það er ótrúlega mikil gerjun, rosalega mikið af smáframleiðendum sem að vilja komast betur inn á markaðinu og neytendur vilja líka komast í betri tengsl við þessa smáframleiðendur og fá bara betri matvæli úr nær umhverfinu en þetta er svolítið flókið með þessa útreikninga á vistspori út af því að kjöt er alltaf með hæsta vistspori þó það sé framleitt á Íslandi en það þarf að skoða út frá fleiri þáttum út í leið og við maturframleitur í nærumhverfinu er ekki alltaf með minnsta vistsporið en hins vegar tók ég eftir í mínum rannsóknum að ef að fólk fer að neyta meira matvæla úr ein nærumhverfi þá fer að tengjast nærumhverfinu sínu bæði fólki og náttúru og það hefur áhrif á hvernig fólk hegðar sér og breytir smám saman gildum þannig að ekki alltaf bara vistspor eða kolefnisspor eða svoleiðis. Og verður líka bara, eins og þú veist að segja, ef þú ert að borða mat í nærumhverfi þá ferðu þeim að tengja við fólki sem ræktar kannski matinn, þú skilur meira ræktunina, berð meiri virðingu fyrir matnum, þannig að það þarf leiðandi líka minnum matarsón og ég býst við líka að borða bara matur sem er í nærumhverfinu, þú fær meiri tilfinningu fyrir árstíðum.
og ég held að því meira sem að við erum í tengslu við árstíðir þá held ég að við finnum okkur líður eins og við tilerum og það er það sem er líka annað vandamál sem að ég held að muni koma talsvægt mikið til tals í þessum kosningum. Það er til dæmis unga fólkið sem að finnst það ekki tilheyra og svona skautun og tókst þetta á milli hópa. Það er einmitt að tilheyra og það er þetta náði á marga vegu og það er einmitt að vera í tengslu við nærumhverfið sitt. Það er leið til að tilheyra matur sem þú borðar, vera í tengslu við hann og við þá sjálfa sig í leiðinni. En það er nú eitt af því sem manni finnst líka vera að tala, einmitt núna er kannski flestir flokkar með á stefnuskrá að bæta geðheilsu barna eða bregðast við aukinni vanlíðan barna sem er náttúrulega bara jákvætt sko. En það væri áhugavert að svona sjá í hversu miklum tengslum þær aðgerðir eru svona við heildarsamhengið einhvern veginn. Við myndum langa að sjá könnun á því hvað er mikið tengslir á milli foreldra sem eru í fjárhagskröggum vegna þess að þeir ráða ekki við húsnæðislánin sín til dæmis eða verða á matarinkaupum og þau börn sem eru í mestum vandræðum. Af því að börn skynja, foreldrar reyna að leyna kannski börnin sín frá þessum vandræðum. Þeir skilja alveg að foreldrarnir eru í angist. Þau bara finna það á orkunni frá þeim. Þetta er allt tengt. Það er ekki að bara segja að það er eitthvað efnahagsvandamál við þurfum að lækka vextina og vera svo með áhyggjur af einhverjum börnum sem er ekki að ná fótfestu í lífinu. Þetta er allt tengt. Og þetta tengist náttúrulega því sem varst að nefna áðan sko með hringlandi vitlausa hagfræði, þess að sko nýfrjálshyggju, markaðshyggju, hvað þetta er kallað og hagvaxtarhyggju sem að hefur keyrt hamstarhjólin sem að við sitjum öll föst í, keyrt á síðustu áratugina og gert það meira og minna í hátt í 100 ár. En hefur keyrt þverbak sko frá því svona 1980 áfram, en þessi nýfrjálshyggju hagfræði eða nýklassíska eða hvað maður vilja kalla hana, hún er ekki neinum tengslum við veruleikann. Hún hangir í lausu lofti. Menn reikna út, menn gefa sér alltaf forsendur. Ég spurði einu svona kunninga mig fyrir löngu síðan, bara ég var með einhver svona grín hugmyndir og spurði hann, getum við ekki reiknað út að þetta eða hitt sé þjóðhagslega hagkvæmt og þá hlóð hann bara og sagði, jú, því að maður gefur sér alltaf forsendurna sjálfur. Og svona er meginströmm hagfræðin. Þannig hún er ekki neinu sambandi við neitt veruleika. Einn kunningi minn, hann var með bók sem er nýkomin út af einum hagfræðiprófessornum hérna og við vorum eitthvað að ræða með okkur þessi mál og þá sagði hann Vala, ég ætla að lesa hérna fyrir þig loka kaflan í þessari bók, hann er stuttur. Og svo las hann kaflan og ég var bara svona, þetta er algjört gíbendingúk. Í alvöru, er þetta nýjasta bók hagfræðiprófessors við Háskóla Íslands? Það er sko, ég veit ekki alveg hvað gerðist en sem sagt í forsetakosningunum í Bandaríkjunum 68 minni mig, þegar Robert Kennedy var í framboði og var svo skotinn, þá hélt hann alveg logandi ræður gegn hagvaxtarhugmyndunum og tætti þær alveg í glæsilegum ræðum, en hann var skotinn. Það gerðist mjög margt næsta áratuginn og frjálshyggjan tók svo við endanlega svona 1980. Og þetta hefur verið vitað svo lengi sko að hagvaxtarhugsun og þessi hagfræði gengur einfaldlega ekki upp. En það sem er sko kannski verst og grátlegast núna er að við búum í svo sundruðum veruleika. Hann er allur tættur niður. Þess vegna sko eru þeir margir þeir sem er að fara í framboð núna, þeir bara pikka sér einhver slagorð orku, húsnæðismál, vextina, efnahagsmálin, allt þetta. Og svona jafnla á einhverjum gömlum klésjum en forðast algjörlega að horfa á eitthvað í einhverju svona heild, í einhverju heildasýn. Og vantraust, og raunverulega ákveðið vantraust á kjósendur finnst mér að skilja heildarsamhengi og setja hlutina fram að því við viljum ekkit endilega fá bara einhver stikkorð. Ég einhvern veginn held að við viljum frekar meiri samræðu. Sko veruleikin fyrir fólki, hann er í rauninni sko sundur tættur.
og þess vegna er þetta svo ruglingslegt til dæmis í þessari stuttu kosningabaráttu og það var náttúrulega næra orða að þannig núna að veruleikin er sko sundu skotin svona bara til þess að leiða hugana þessa Palestínu vegna þess að það er partur af stóru myndinni líka það sem að gömul nýlendu kúun sem að helst algjörlega hendur við sko náttúrunýð sem hefur viðgengist nokkurn veginn jafn lengi sko. En það mætti nú halda að við værum sko einmitt föst svona í einmitt bara gömlu nýlendu hugsun einhvern veginn, þú ert að líka að segja þessa einhverja nýja bók eins og við séum í pinnilli tímaskekkju og þá kom maður í samræði við mig við Rauðaborðið sem hafði búið í Danmörku lengi og kom til Íslands í fjölskyldu sinni og honum brá svo hvað íslenskum foreldrum þótti hallarislegt allumis að kaupa gjafir, ammælisgjafir á nytjamörkuðum eða kaupa eða gefa áfram eða eitthvað sem var svona viðgekst í Danmörku og hann hélt að væri bara orðið svona það sem allir einhvern veginn gerðu en þá voru Íslendingar svona í þessu ennþá það að kaupa nýtt og svona einhver svona hugsun einmitt hverju þú tilheyrir að vera ekki svona þessi fátæki eða ekki þessi sem ert að gefa bara eitthvað gamalt. Hvernig upplifir þið þetta svona núna í mæðrahlutverkinu og í þessari lífsbaráttu svona? Mér finnst þetta að vera svolítið að breytast og maður finnur samt líka svona innri tókströðu hjá sér. Þú veist, líti út fyrir að vera nyrli, er þetta hugsjón og það var ein jólin sem ég var að endurnýta pappir, jólapappir og ég var að byrja að búta sem hann var, og það kemur ný fagfræði. Ég held að við svona, þegar maður veit að það sé fyrirlega gott fyrir jörðina þá hef ég heyrt að það verður til ný fagfræði. Ég held að það sé, þess að Vala benda á, vissulega er ungt fólk mjög meðvitað og ég mæli einmitt með bókinni eftir hennar Sally Rooney, írskan rithöfund, unga árum, feiki góða bækur, og fagri heimur hvar ert þú? Og þessi bók talaði bara mjög mikið til mín. Þarna eru 4 ungmenni sem eru að horfast í augu við loftslagsvanda og loftslagsbreytingar og bara svona kvíða og húsnæðismarkaðurinn er alveg spinnigal eins og hérna á Íslandi og þetta er eyjaskeggjar þannig að ég hugsa og þeir urðu mjög illa út í hruninu þannig að þarna er bókin er rosalega vel að sýna þennan kvíða sem að ungar kynslóðir er að mæta og meðal annars bara kynslóða misrétti sem að ég myndi segja húsnæðismarkaðurinn er búin að búa til á Íslandi. Það er ekki bara lengur þegar eldri kynslóðir segja já það var svo erfitt þegar við keyptum. Nú erum við bara, það er að blasa nýja við kynslóðir, það er ekkert erfitt að kaupa, það er bara ógerlegt. Og það eru bara, við erum að tala kynslóðir sem eru búin að geta öll börnin sín í barnaherberginu sínu. Það var bara heimildin hjá Gunnarsmára og það var endarast fólk bara heima við þú veist á fertugsaldri og þetta líka skapar furðulega sjálfsmynd og grefur undan ungu fólki. Það finnur ekki til sín, það grefur undan sjálfstæði og virðingu og mér finnst líka mjög dapurlegt undanfarið sem ég er endar fagnaði að skólamálin verða hluti vonandi að þessari kosningabaráttu. Mér finnst óbúslega lítið tala skólamál á Íslandi sem kennari á fagnaði því en hún er oft mjög svona tragísk og maður svona líður sem maður sé bara skammar svo auðli sko. Kennarum líður náttúrulega oft þannig og það er aftur að tilheyra að skólinn er eitt besti stað til þess að búa til heild og ég held að samfélagið þurfi að hugsa miklu meira í félagslegri hugsun, minna einstaklingshyggju og þannig sköpum við meira hugmyndir hópa. Ég var á fundi sem var haldinn af kjarnasamfélagi á hópnum sem er búin að vera í samræðum í nokkur ár en lagði svona á hliðina í COVID-unu en er nú komin á fullt aftur og var með fundi iðná og svo hjá húsnæðis og hvað heitir það, Mannvirkjastofnun í síðustu viku eða vikunni þar á undan og þar voru sérfræðingar frá öllum Norðurlöndunum sem hafði byggt upp svona kjarnasamfélög sem heita Co-Housin á ensku og í Danmörku er 600, það var byrjað á því upp úr 1960 ég myndi segja þekki fólk sem tók þátt í því sem er núna komin yfir áttrætt. En hvað er þetta kjarnasamfélög? Já, það er sem sagt að búa saman og í
í blokk eða í einhverju húsasamstæður sem byggð saman, það sem allir búa í svona minna húsnæði en eru svo með mikið af sameiginlegu húsnæði, stórt eldhús þar sem fólk getur elda saman, þarf kannski ekki endilega að gera það, þegar líka eldhús hjá þeim, ekki með kannski neinn auka herbyggi í sínu húsnæði en það eru til gestaherbyggi sem fólk getur fengið ef einhver gestir koma og svo alls konar félagsstarfsemi og það eru 600 svona kjarnar í Danmörku. Æðislegt. Og síðan búið að byggja þetta líka upp í Noregi, Svíþjóð og Finnlandi og þarna var meðal annars finnskona, hún tók þátt í að byggja einu svona blokk í meiri Helsingi og búin að búa þar í 16 ár og þar á næstu hæðinni að þar er svona sameiginleg rými með eldhúsi og setustofu og einhverju fleiri og bókasafni og náttúrulega upp á efstu hæðinni eru 2 sánur vitalega og hún segi, og þetta fyrir eldri borgara og hún segir bara þarna líði öllum vel og fólk getur tekið meira eða minna þátt í félagsstarfseminni og borðað á hverjum degi með hópnum eða ekki og svo var íslenskur arkitekt Arna Mathiesen, hún hefur verið að fara á fundi með þessu fólki frá kjarnasamfélaginu til þess að tala við Reykjavíkurborg að fá lóð í Reykjavík. Nei, það var það ekki hægt. Nú, af hverju það ekki hægt? Jú, því það þarf að vera útboð og það þarf að vera samkeppni og þá sagði einhver sænskur maður sem að stofnaði þetta co-housing samfélagi í Svíþjóð, en þá þarf bara að vera með í útboðinu svona kritería fyrir co-housing, þú veist, að aðeins þeir geta sendin hugmyndir sem myndu fitta inn í þetta módel og þá er alveg hægt að byggja þetta upp. Ég held að margir arkitektar sem eru í dag finnst þetta spennandi. Þeir langar að fara að búa til sjálfbæran arkitektúr. Það voru nokkur arkitektar sem voru mjög spennandi fyrir þessu. Það er ákall eftir þessu. Það er alveg hliðstætt í matvælakerfinu. Það eru svona kerfislegar hindranir sem væri ekkert það mikið mála laga núna af því það er svo mikið af fólki með hugmyndir að hvernig er hægt að byggja upp lífvænlegra samfélag en það stoppar í kerfinu og svo brennur það bara út eins og sama á við kennara og allt fólk sem er í hugsjónastarfi brennur út eins og eldspýtur af því það er engin peningur settur í hugsjónastarf heldur og ég að því ég er líka með bakgrunn sem feminískur aktivisti í tónlistastarfi með stelpur rokka sem heitir núna Læti og mér sveið alltaf svo illilega þegar ég leita á styrk upphæðnar sem við vorum að fá og kíkti síðan á útlutanir í tækniþróunarsjóði eða eitthvað skiluru og horfði síðan á einhverju tæknifyrirtæki byggjast upp og kaupa 3 MacBooka á hvern starfsmann eða kannski ekki, en þannig sá ég þetta þá að því ég var bara með mína litlu tölvu, mína persónlegu tölvu að og þá var ég alltaf að segja meira í pirringi en ég var alltaf á fundum bara svo skulum við bara þróa eitthvað app eða þykjast þróa app og fá allan peningin og svo segjum við bara að það hafi misefnast og það gerist ekkert skiluru það veit ég hvað 1 trilljón upp búin að vera í þróun og svo er ekkert orðið úr því en miljardar farið í það skilur. En það sens að þú fær enga styrk til þess að byggja upp samfélag eða stuðla að betra samfélagi. Heilbrigðu samfélagi sem fólki líður vel í. Já, en ætti þetta bara geta farið saman fyrsta lagi en talandum matvælaeiðinaðinn og þetta kjarnasamfélag var ekki líka eitthvað sem hét príma eða þar sem að raunverulega var bara verið að rækta, það var líka búið að setja einhvern veginn, það var ekki bara einhver svona sameiginlegur stofa, heldur líka var hægt að rækta grænmetið í húsinu og maður sé fyrir sér að var hægt að hafa nokkra geitur jafnvel og svona, er nú alveg skemmtileg borg. Ég held líka að fólk vilji rækta meira sjálft og það er miklu fleiri miklu meira hægt hér á landi en við höldum
að rækta miklu meira en fólk heldur. Já, en hún verið að nú vaðu púsin og þetta ekki beilinnis þessi stíl, sko, sem að byggjast upp eða hvað. Nei, það ekki eins og í sólaljós í þeim. Það kemst ekki eins og í sólaljós á milli blokkana þetta út á Granda, það sem að ég bý. Já, en þetta sem að Kristín Vala var að lýsa náttúrulega, þetta bara samnýting svo mikið sem bara eitt svona líkilatriði í þeirri hjöðnun sem að verður að vera, sko. En þetta sko, þessar hindranir gagnvart öllum þeim hugmyndum, öllum verkefnum sem að reyna að ná okkur upp úr hjólförunum, að þeirra vera, þetta mjög fyndið dæmi sko að fari milljarðar í upp og tæknidót meðan að fólk fær ekki að vinna, búið til einhvers konar samhjálp og eitthvað samfélagslegt. Þetta er nákvæmlega sama eins og sko þeirra pólitíkusar svona típist einblína alltaf á steinsteipu en gefa skít í inntakið. Ég þekki mörg dæmi á það sko að pólitíkusar er alltaf til í að byggja, setja peningi steipu og svona, en þeim skít sama hvað verður svo innan dyra sko. Mér finnst alveg Hlemmur vera mjög strætóbiðstöðin vera svolítið gott dæmi svona talandi hópa, þegar maður er svona mikið að hugsa hópa og sýnileika og svona bara það var fullt af fólki þarna sem að ég held að voru bara vanta sinn stað í borginni og þetta átti að vera svo flott mathöll og átti að vera svo fínt og losna við okkur fólk sem óvelkomið í borginni, á ekki vera sýnilegt þetta ekki, það var ekki notar arkitektunum var ekki notar á réttan hátt, þannig að það var veitingastaðir settir upp, ekki lengur að hætta að kaupa sér ódýra pölsu og þetta var fólk hvarf bara og fullt af eldra fólki sem ég sá þarna sem notaði mjög mikið staðinn og það var svona einhliða, þetta væri bara hættulegu staður, þarna væri fíkniefnavandi en það átti þessi ekki á því, það var nefnilega brúa milli kynslóðarna, það voru alls konar fólk sem upplifa sig í jaðrinum var þarna, þannig að ég held að okkur vanti til dæmis bara svona staði sem að fólk getur dvali á. Ísland er kallland, það er ekki mikið á opinberum rýmum. Við erum ekki með lestarstöðvar og ég var mörguleiti... Borgarbókasafnið, náttúrulega þar er... Já, en allar sundlegar ætti að vera með svona rými þar sem fólk getur hist og kaffihús og svona. Sundlegar loka fyrr á kvöldi núna, það hefur verið kvarta mikið yfir því. Já. Þarna voru típur sem voru að tala að kaupa eitt á einum kólaportubási og selja svo hærra á sínum bási. Það var alls konar svona samtöl sem voru æðisleg og bara fólk sem gat viðra sína fjæðrir þarna og kannski upplifir sig ekki til á öðrum. Þetta er fólk sem fer ekki smárlendi. En þetta kemur samt að þessu saman sem ég er að segja dálítið áðan vera í að það er eitthvað svona, þetta varu þetta stundum svolítið suppulegt þarna lífið á Hlemmi en þarna var samt líka samfélag og í Mjóttinni það er eiginlega bara hrikalegt, það er ekki klósettar af því að rekstur og klóstur var útvistað og það er ekki beilinni svona skjól, það eru fáir stoppistöðar en þarna er einhvern veginn eins og litið niður á þetta samfélagslega og svona samfélög og ég held að sé ég vel ennþá eitthvað fast í okkar hugsunarhætti til sem börn upplifa ef að þau eru að samnýta bíla eða samnýta að þá eru þau svolítið svona þá eru þau ekki fyrsta klassa, sko, getur ekki verið að þetta sé ennþá, maður hélt eftir hrunmunni þá allt í hennu breytist allt þá bara svo bara flott fyrir krakka að vera góðar vonir að því ég kom í það heim eftir að vera erlendis í 30 ár árið 2008, þetta myndir allt breytast en svo fór allar að prjóna og búið til slátur og rækta kartöflur og eitthvað svona en svo bara gleymdist það. Það var svolítið þannig sko. Það er verið að gera slátur á Blönduósi held ég, það var eitthvað í fréttum. Já, kannski er þetta að koma aftur en þetta er líka, þetta er svolítið spurning bara að bera virðingu fyrir fólki, þetta er spurning samkennd með öllum og fólk það er allir sér eitthvað pláss einhvers staðar. Fólk verður bara að hafa pláss og eiga sinn samastað og þetta er ömulegt þegar einmitt að vera út í þessa fólki á stöðum eins og Hlemmi sko. Ég hjólaði nú fram hjá daglega sko leiðin í vinnuna og úr vinnunni og það er vísu framkvæmdið núna en ég sé alveg að það er búið að hrekja fólk í burtu og ég bara saknaði svona fólk sem ég sá alltaf þau virðist að bara ágætt sko.
Og það er ekki annar staður. En það var líka fullt af fegur, þú veist, það var svolítið svona, þetta var sett svart og hvít, það voru svo ánægir, ég meina, hvað er þetta bara fólk? Það er á miklu verri stað. Það var líka, maður var sjálfur þarna, maður tilheyrir líka hópnum, það var bara alls konar, það var þverskurður líka að samfélaginu. Ég meina, Nei, eftir þessi mathöll opnaði, þá er þessu fólki útýst, því það var ekkert átt að fá sér neitt sem að hefði efna á að kaupa. Nei, það var bara allt, og það fannst ekkert, þetta var ekkert þeirra svæði lengur, eins og segir, það var dýrmatur. Þetta var gentrifiserað í staðin fyrir að hafa einhvern hluta, allt til að hafa einhverja mathöll, en hafa þá líka einhvern hluta sem að þeir sem að þessi fyrrverandi dvalargestir eða hvað sem að kallar þennan hóp eiga líka heima. En getum við ekki sagt að það verið að kjósa þá að því að nú er alltaf spyrjum hvar er ásinn og polariseringi, svona hvar liggja línurnar, að félagshyggjan sem við getum þá kalla kannski bara samfélagshyggju, þessi hugsun að við þurfum að búa í samfélagi og rækta þessa samfélagshugsun líka og leiðir. Hvað er það hitt? Í gamla daga, sko, þegar ég var að alast upp, þá hengu margir í sjoppunum. Já. Það var svona samastaður. Nú er einhverjum sjoppur. Bróður minn hékk endalaust einhverju sjoppu upp á Kleppsvegi, en ég var alltaf bara heima. Ég bara nýtt mig það, ég get búið til te og borða kökundar mömmu og búið vinnum mínum í það. Þú getur kannski núna þegar þú ert í frambúði fyrir Pírata komið aftur með sjoppunar, aftur með lem. Já, það eru sjoppur sem er ekki búið að rífa eins og til dæmis á horninu á Laugarnesvegi og Langholtsvegi. Það er þessi fína gamla sjoppa sem að enginn virðist vilja gera neitt úr. En mér finnst samt svo skrítið að samfélagshyggja sé bara öðru megin. Þú veist að því bæði samfélagshyggja og náttúruvernd er bara grunnurinn að lífvænlegri jörð. Já, en að það er svo skrítið finnst mér að sé ennþá annarkvort það eða eitthvað annað, að það sé ekki bara forsendan fyrir, það er forsendan fyrir lífi á jörðinni, en ég held að, já, og þess vegna ég sjálf meika valla að fylgjast með pólitískri umræðu lengur, að því mér finnst ekkert meika sens lengur. Og það er kannski hættan núna sérstaklega. Þú finnur ekkert svona, þú finnur eitthvað samsörum í það sem þú hefur áhuga á eða finnst skipta máli í þessari samræðu sem á sér stað núna? Ekki beint, sko. Eða þú veist, ég hef bara ekki tíma kannski til að fylgjast almennilega með. En það er líka vandamálið, að fólk er bara... En maður hélt kannski að þetta væri svona, orðið bara sammeili vitneski okkar að þetta væri grundvallar forsenda lífs, en þá er allavegana, sko, sumir eru náttúrulega bara verða viðurkenna í afneitun eða vilja ekki viðurkenna annarra skoðunar. Svo eru sumir sem eru líka bara á því að það megi bíða og fyrst þurfi að leiðina því sé svo að hlúa að fyrirtækjunum fyrst og fremst til þess að fyrirtækin dafni og þar með aftengja efnahagsmálin við þetta, að hugsa fyrst efnahagsmálin og síðan þegar við erum orðið nógu velstöndu að þá getum við fara að lyfta okkur að tala hugsa náttúruvernd, að náttúruvernd sé eitthvað svona sem við getum lyft okkur á tillöldum. Þetta er náttúrulega bara þannig að það þarf bara hreinlega pólskipti, sko. Og það hefur verið þannig núna lengi að þetta hefur bara verið, sko, takkfræði hugmyndir, hagvaxtar hugmyndir og allt þess áttar. Það hefur einfallega hertekið alla umræðu. Það er allt skoðað á forsendum efnahagsmála, hagvaxtar, peninga, fjármálakerfis og framvegis og það er alltaf sett í fyrsta sæti og það er hreinlega gleymist að það eru bara manneskjur sem þurfa að mynda samfélag, sko. Þannig að þetta er bara ákveðin skekkja sem við fengið að viðgangast og þarf einfallega að fara hreinlega að snúa við. Og ég held að reyndar mér finnst svo sem að og þá er ég ekki að tala á Íslandi en það er víða í svona alþjóðlegri umræðu, fræðaumræðu og þess áttar að þá eru bara mjög miklar hugmyndir að gerjast sem að ég finnst að ég er eftir að koma svolítið hingað til Íslands bara að upphefja fjölbreytni að líta á sjálfan sig og samfélagið á forsendum náttúrunnar sem hefur verið hluti af og svo framvegis og
sem sagt við erum hluti af náttúrunni og þurfum að átta okkur á því að skilja það og lifa í samræmi við það. Við berum að sjálfsögðu ábyrgð gagnvart þeirri náttúru sem við erum hluti af og þetta er bara gleymist og þetta er bælt niður, meira og minna vísvitandi líka sko, af þessari hagfræði og peningadýrkun sko sem hefur ríkt. En nú hefur þú í mörg ár verið að svona beita þér fyrir því og berjast fyrir því raunverulega að skona koma á fót menntastofnunum þar sem meiri tenging á milli náttúruvísinda og hugvísinda, bara milli raunverulega vettfangsferða skólans inni og svona og Kristín var alveg búin að kenna í hvað hét nú deildin þín? Jarðvísindadeild Háskóli Íslands, takk fyrir og þú varst nú svona sérfræðingur í sjálfbæri þróun, er það ekki? Jú. Og þið eru í doktorsnámi í þjóðfræði, í sjálfbæri þróun og ert þú eitthvað á þessu sviði líka? Já, ég er að fara að byrja þannig að ég er núna bara með brjóstaþoku í fæðingarólofi en jú, ég byrja eftir áramót, það er svona á sviði líka svolítið matarmenningar og svona þjóðlegra matarmenningar og nærumhverfis. En ég bara hugsa eins og kannski vonandi að þið náttúrulega mitt hafið ekki að þið þurfa að vinna svo mikið og eru með ung börn og hafið svo lítinn tíma þannig að þið kannski geta ekki beitt ykkur mikið í pólitík, hafið ekki mikinn tíma til þess en núna eru þið líka sko búin að vera í mörg ár að berjast fyrir þessu svona eða já, beit ykkur fyrir því. Hvernig líður ykkur núna svona í aðdraganda þessara kosninga og kannski bara finnst ykkur ykkur svona uppgjöf eða hvernig er hægt að koma einhvern veginn breyta umræðinni og koma þessu heildarsamhengi inn í myndina? Ef að stinja og segja að það var lifa til einskis ég veit ekki, ég held að sko það þokast ýmislegt smátt og smátt sko en nú bara man ég ekki alveg nákvæmlega sko orðalagi kvæði til Stefán G sko en að maður á að náttúrulega að miða við miklu lengri tíma heldur en bara gróðan í dagslokk sko, við erum að horfa á tíman frá miklu stærra sjónarhorni sko og ef maður gerir það að þá eru hlutirnir kannski eitthvað að þokast í áttina og ég vona að sú þróun að herði kannski svolítið á þeirri þróun sko en svona maður ekkert alltaf yfir sér bjartsýn sko. Tengdadóttir mín sem er bandarisk spurði mig í fyrra ef maður rétt að hvort að ég væri ekki orðin leið að því að vera alltaf að tala um það sama og ég sagði já, þetta er nú stundu svolítið þreytandi en ég sé samt breytingar þú veist, ég kom fyrst til Ísland árið 2008 þá vissi engin hvað sjálfbærni þýddi og bara svona sjálfbærni hvað núna er miklu betri skilningur þannig að og það eru þá 16 árum seinna ég man það einhvern tíman var ég frústreru nemendum mínum í háskólanum í Bristol í Bretlandi þar sem ég var að kenna að þeir skildi ekki hvað ég væri að tala um þegar ég væri farin að tala um sjálfbærni í tímum sem að þeim fannst ætti að vera í umhverfisfræði og þá sagði einhver við mig en það er allt í lagi Vala vegna þess að þegar þau eru komin út í lífið og þau loksins ná utan þetta að þá hugsaði já, það er það sem Vala var að tala um þegar ég var í háskólanum í Bristol þú skal bara hugsa um það að sá fræjum þannig ég reyndi að gera það að sá endalaust fræjum og svo sé ég mörg þeirra blómstra ekki öll en mörg þeirra og þetta með að umhverfismálin og sjálfbærni sé ekki odda mál þessara pólitíska flokka, það er náttúrulega bara okkur að kenna, við þurfum bara að þrýsta á það, þetta eigi að vera númer 1 og ég man að einhvern tíma hringdi Guðmundur Franklin í mig þegar hann komin til Íslands og spurði okkur eiga vinstri menn umhverfismálin ég sagði þeir eiga ekki umhverfismálin þeir hafa bara tekið þau að sér en það eiga allir flokkar að hafa umhverfismálin efst við erum öll inn í umhverfi þá stofnaðan hægri græna og var svo komin út í eitthvað stóri tal og sá flokkur fóru nú aldrei neitt en já og
ég hef bara lært að maður þarf að vera þolinmaður sem ekki mjög auðvelt fyrir mig að því ég mjög óþolinmaður manneskja en breytingar bara taka tíma og einhvern tímann spurði ég mann út í Bretlandi sem var svona minn mentor í sambandi við sjálfbærni hugsun og hann var hjá Schumacher Society í Bristol og Schumacher var einn af þeim fyrstu sem fór að tala um sjálfbærni og ég sagði hann hvað heldur að þurfi til þess að heimurinn breytist og þá sagði hann já ég hef nú séð það hér í borginni í Bristol að borgin breytist one retirement at a time svo kam ég til Íslands og sá það að sömu rugludallarnir voru að skrifa land undir níræðisaldur gegn loftslagsbreytingum og alls konar og þá hugsaði mér á Íslandi breytast hlutirnir one funeral at a time en ég bara hugsa þannig að hlutirnir breytast hægt en svo sagði Richard líka við mig að hann hélt ekki að það yrði neinar stórkostlega breytingar þangað til að fjármagnsborgir heimsins eins og London og New York og Singapúr og Hong Kong varu komnar undir vatn Já. og við erum á leiðinni þangað en mér finnst líka bara ef ég má skjóta í sambandi við pólitíkus að ég að átta mig á kannski bara líka núna að í sambandi við Palestínu og ástandi þar sem bara þjóðamorð í byrni og enginn gerir neitt þá bara ég held að það risti mun dýpra en ég búin að gera mig grein fyrir að ég ber bara ekkert traust til þessa fólks sem stendur fyrir og styður þetta þjóðamorð og það hlýtur líka að hafa áhrif ég held á þessar kosningar fyrir mjög marga sem bara upplifa að það sé ekki lengur neinn mannúð í heiminum og öll gildi brunnin til grunna og skotin niður ég held það hljóti að hafa einhver áhrif líka. Já, og svona stofnanir sem að þú einhvern veginn stólar á Sameinuðu þjóðirnar, einhvern veginn sem átt alltaf að koma og svo koma þeir bara ekkert. Og líka bara pólitíkusar hér á landi sem segi ekki múkk. Já, ger ekki neitt. Mánuðum saman. Og svo eru náttúrulega einhverjir sem eru duglegir og eru að berjast fyrir því að láta málefni palestínskra barna og palestínsku þjóðarinnar vinna á þennan málstað og þá mjög auðvelt að benda á hérna nú farið við markið og núna þannig að þetta rosalega það auðvelt fyrir aktivist að fara yfir markið og öll athyglin fer þangað og eins náttúrulega þar hafa náttúruverndarsinnar voru lengi vel bara kallaðir hryðjuverka fólk og sumir eiginlega bara flúðu land og þetta þótti eiginlega svolítið sér íslenskt víst. Við helst svo lengi að náttúruverndarsinnar og núna þá þeir sem eru á móti stríði og þeir séu einhvers konar aktivistar og jáfnvel þá hamljóðisir einhvern veginn. Já, og einhvers svona sér flokkur af fólki en ekki bara fólk. Og manni myndi eftir Kárahnjúkavirkjun þá var fólk og það var svona staðalímyndir dregnar upp bara já þetta eru týpur sem að hvað hafa þessa manneskjur með íslenska náttúru að gera, ég meina okkur eru ekki bara heima á sér, þetta leti byggjur sem enn ekki að vinna hefur komið á Kárahnjúka og vera með eitthvað uppsteitt skilju við, þannig að það var okkur skorti á þessum tíma sem ég held að hafi orðið þokast miklu meira áfram bara að vera jarðabúi, það var ekki til í dæminu það bara farðu útlendingur, hvert þú að skipta þér á okkar náttúru, við erum með flotta náttúru og þetta kemur þér ekki við þannig að það, og líka þessi hugmyndum að íslensk náttúra sé eilífð að við höfum þetta alltaf og við erum bara oft mjög hrókafull Það eitt náttúrulega í þessu sko mottan sem að allir aktivistar að halda sig á, hún mjög lítil og ómerkileg sko. Ekki eins og bænamotta. Já, en sko fíllinn í herbygginu náttúrulega alltaf kapitalismi og þetta kúnakerfi
sem að hefur verið byggt upp með nýlenduhyggju, arráni, ánýðslu á náttúrunni og svo framvegis. Þetta margföld kúgun sem hefur látið viðgangast, fengið að dafna, viðgangast, öldum saman og samtímis. Þá verða til á Vesturlöndum afskaplega göfugar hugmyndir mannréttindi, lýðræði og ég veit ekki hvað sem að vestræni leiðtogar berja sér svo brjóst fyrir að halda í heiðri með að þeir praktísir eitthvað allt annað sko. Og þetta ákveðin svona þversögn sem að maður sér ekki mjög mikið hampa sko, en svona þetta. Við búum líka það sem það eru núna í fréttum ákveðin ósannindi sem koma upp eða fréttum ósannindi einmitt stjórnvalda og ósannindi stórra fyrirtæki eiganda sem einhvern veginn komast upp með það því að þeir eiga greiðar aðganga lögfræði þjónustu og svo sko þessari sko neoklassísku haghugsun á sterum með nýfrjálshyggju henn haldið við með því að þessum svokölluðu Nóbelsverðlaunum í hagfræði sem ekki Nóbelsverðlaun en eru gefin út af Seðlabanka Svíþjóðar í minningu Nóbel og voru ekki stofnuð fyrir 1968 ef maður rétt en Nóbelsverðlaunum voru stofnuð 1901 sem í vísindum og af þeim, ég var nú að lesa þetta í dag, held ég að vera 96 manns að fengið þessi verðlaun og þar að veru sko minn en 10 sem eru ekki harðir nýfrjálshyggjumenn og verja hana. Þannig að og þeir sem sitja í nefndinni, þeir eru margir hafa verið og eru meðlimir í Mont Pelerin Society þar sem að Hannes Holmsteinn líka meðlimur og halda þessu við. Já, ég var að lesa mjög fína grein til dæmis þessar síðustu 3 sem fengið verðlaun síðast og þeir voru tætti niður. Ég bara kann ekki að endur segja þá grein sko. En hugsa hvað orðið samt að því ég hugsa svona orðræðina sko eins og frjálshyggja, þetta bara svo raunverulega fallegt orð, eitthvað frelsi því þetta eitt af þessum einmitt tengist mannréttindum og lýðræði og okkar tjáningafrelsi og blaðamenn eru víðast hvar í hættu í heiminum og þeir, þú veist, þá alltaf erum við að tala tjáningafrelsi, þannig að hvað orð getur við notað annað en frjálshyggju? Það ekki bara einhver eiginhagsmunahyggja eða hagfræði? Þetta nauðhyggja náttúrulega. Nauðhyggja. En það breytt sem að mér dætti hug sko að þú varst að nefna lygar og lygi sko að því vorum að tala orkumálin og orkuskortin margum talaða að halda því á lofti finnst mér nákvæmlega á pari við sko lygarnar í Trump svona fake news, þetta eru fake news hreinræktaðar. Það segja það allir sem eiginlega svona flestir sem hafa kynnt sér málinu, þetta sé raunverulega, sko ég heyri meira og meira við rauðaborðið, ekki af einhverjum svona samsæriskenningafólki, heldur bara orðið áróður, kemur bara sem sagt, eiginlega kemur svo óvart hvað það kemur oft upp, af fólki sem að berjast fyrir því að miðla einhverjum upplýsingum áfram, að einhvern veginn að finna fyrir þessari andstöðu eða mótstöðu fyrir því að miðla sem sagt heiðarlegum upplýsingum. Og svo svo auðvelt að því að við erum svo vön að fá tölulegar upplýsingar og viðskiptar að nýti sér það bara og býr til alls konar tölulegar upplýsingar núna síðasta dæmi held ég að fjölda nemenda á hvern kennara og það er bara tölur. Já, en það er bara hinn raunverulega mynd af ástandinu eða whatever og þú veist það er ekki pláss einhvern veginn fyrir dýpri umræðu eða ekki kannski löngun líka fyrir annars konar umræðu, ég held að það sé kannski líka það, þú veist, framkvæmda stjóri viðskiptaráðs tekur þessa umræðu og maður að velta fyrir sér hverjir fá að tala menntun í landinu. Ég dálítið þreytt á að tala PISA. Það er eina umræðan sem á sér stað skólamál í landinu. Það er rosalega mikið af flottu að gerast í skólum landsins. Það fær ekkert rosalega mikið dagskráfvald. Já, stundum við rauðaborðið verið nefna. Jú, það var enda rosa og ég fagnaði því. Það var bara, en það var sérstakt. Því að, og ég held að það er svo sorglegt að því að kennarar eru starfslið sem býr til önnur störf og mér finnst svolítið skrítið að meira og meira verið að láta eins og
skóli sé svona bankastefnur. Þetta svona skóli sé þjónusta og þetta sé eitthvað svona bankar. Það eitthvað svona algjör og með talandi svona hagvöxt að þetta bara svona, en ekki bara að það þarf að ríkja trausta milli kennara og nemanda, að nemandi og kennari, þetta staður sem líka þetta bara eini staður sem allir hópar landsins koma, það grunnskólinn. Og þú farð aldrei eins mikla þjálfun í samskipta hæfni. Þetta hlýtur að vera eitt besta fyrir ungt fólk að vera einmitt í skólum og talandi eins og að kennara sé að flýja undirbúningstíma eða hangi í undirbúningstíma. Ég meina, leið þú ert í undirbúningstíma sem kennari, þá ert í samtal við nemenduna. Þú strax farin að skrifa, þú skrifar, þú veist alveg hvort þú ert að gera glæru fyrir háskólanemendur eða leikskólabörn, þú setur í stellingar, kennslan byrjuð, þú ert með nemendunar í huga. Þannig að ég finnst bara rosalega dapurlegt líka sjá borgarstjóra að tala kennarastarfi á þannan veg. Ég vona að við förum einmitt inn í þessi mál. Hann þurfti nú að geta það á hann í sig. Já, en hann fekst svolítið gott lóðaklapp og þetta ofríkjandi umræða. Já, og svo tekur viðskiptaráð hérna undir þetta. En það væri nú gott að biðja styrk til að biðja styrkutækni sjóði einhverjum til þess að búa til app sem þýðir þess að maður getur sett inn svona alls konar orðræði og tölur og svo breytir það í hvað raunverulega verið að segja fyrir samfélagið. Það geggi hugmynd. Ég ætla nú ekki að biðja það svona eitthvað ungt fólk getur kannski, að því að kannski öppin geta nú verið alveg, gætu alveg verið kannski. Já, ég meina sjálf nota ég mjög mikið af öppum, þú veist. Það þarf bara bæði tæknilausnir og núna þarf að setja fókusin á svona meira bottom up, hvað er það á íslensku? Bara neðanfrá? Já, að virkja mannauðinn sem ég finnst reyndar leiðilega kapitalíst orð en bara mennskuna. Og samveruna, eins og þú ert að segja, samveran og samræðan sé ekki bara tengsli, sé ekki bara alltaf á eftir. Fyrst það bara eitthvað framleiða og klára eitthvað, klára námsefni og síðan getum við spjalla saman. Það sé í grunnum. Já, og svo á þessari kjarnasamfélags ráðstefnu sem ég var á var æðislega flott ungkona sem heitir Embla Viðarsdóttir eða, nú man ekki nákvæmlega hvað það hún allavega með vefsíðu sem emblavaf.com og hún vinnur með börnum, hún alls konar ráðgjafastörfum og hún kallar alltaf inn börnin til að spyrja þau hvað þeim finnst og endaði hún töluna sína á því þurfið að skipuleggja eitthvað og koma á einhverjum breytingar náið þá í sérfræðingana og svo með mynda börnum. Já, dómgreið barna alltaf vanmetin. Ég held að við þurfum að muna eftir því. Já, en bara þetta orð, mannauður og það minnir mig á líka það var dálítið ólánlegt fannst mér slagorði hjá kennarasambandinu að tala að fjárfesta í kennaramyndun. Þetta kortveggja dæmi þar sem ég lengi kallaði fjárnám hugafarsins. Það semst hugtök, hugmyndir og orð þau eru öll sveigð undir einhver fjárhagslögmál og leið þá allt þetta mannlega það eiginlega sviðið úr. En vandamáli líka sem að ég lærði í svona feminískum aktivism og svona bara verkefnavinnu líka bara á fleiri sviðum að við þyrftum alltaf að sýna fram á tölur akkur við ættum að fá meiri styrk og það ekki hægt að mæla í tölum áhrifin af því þegar fólk kemur saman og skapar eitthvað. Þú veist aldrei hvað það verður eftir 2 vikur eða 2 ár eða 10 ár. Það ekki hægt að mæla þetta. En það aukið sjálfstraust stelpna sem að taka þátt í einmitt tónlistar. Já, og líka bara önnur samstarfsverkefni sem vaksa út úr einhverju tengingu hér. Koma þræðir og svona. Þetta mjög ofmetin krafa mælanlegan árangur. Ég man bara þegar ég var í fársværi fyrir Reykjavík-akademíuna og var oft mjög fáum hugvísindamönnum í svona einhvers konar fundum og vesinni í vísindarsamfélaginu, fræðarsamfélaginu, svona upp á aldamótum. Og þá var allt metið, allar styrkumsóknir og allt, og þetta náttúrulega ennþá svolítið í styrkjakerfinu, það allt saman metið út frá þessum mælanlega árangur og svona. Og ég var alltaf að reyna að útskýra og það gekk mjög illa.
útskýra að það sem að við gerum og búum til í hugvísindum til dæmis, í bókmenntafræði, sagnfræði, heimspeki, það kemur á góða á einhvern stað. Segjum til dæmis að við höfum unnið rannsóknarstarfi, menningararfi í einhverju byggðarlegu út á landi. Við búum til þekkingu, leggjum hana fram. Fólk notar hana til þess að byggja upp samfélagið. Það getur búið til menningartengda ferðarþjónustu, það býr til verkefni og svo framvegis. Og ekkert af þessu í rauninni í praxis sagt að tengja við á mælanlegan hátt við verkefni sem eru upphaflega unnið. Þannig að það er bara léleg mælitæki sem við höfum líka eða bara við eigum ekkert að mæla. Ég held líka kannski svona kapitalismin náttúrulega gerir ráð fyrir sigurvegaranum. Það er stutt í hann alltaf. Það var alltaf verið að bíða eftir næst. Vinnur takes it all. Hann á þetta og svo bara lúðanir og við erum svo föst í því. Það var alltaf verið að bíða eftir við myndum framleiða stórstjörnu upp úr rokkbúðunum. Og síðan lærðum við bara við þurfum þá bara að minnast á þennan sem að voru í rokkbúðum og það var samt líka svo asnalt að við værum eitthvað að taka kredit fyrir þessa manneskja en við þurftum að gera það og líka eitthvað heyrðu, svo meiri þáttaka í músíktilraunum þú veist, meiri þáttaka stelpna við þurfum líka að tekið það en svo varð fólk reitt út í okkur fyrir að eigna okkur þennan árangur skilur, þetta var ómögulegt að einhvern veginn gera þetta þannig að en eða verður þetta mæla, keira saman gagnagrunna sjálfsvíg og kvíða og alls áráttur og ég mitt vanlíðan, keira það saman og einhvern veginn sjá bara hvernig svona alls konar starfsemi bætir mannlífið. Gera fólk vanara að því nú vinn ég við eiginlegar aðferðir vanara að fá þannig upplýsingar þú veist, sögur af fólki en að litlu hlutina bara og þræði þú veist, já þetta gerist og svo gerist þetta og núna gerist, þú veist, bara þjálfa fólki að hugsa meira. Það var svolítið þjálfað í Me Too. Það var allt í einu að fólk átti að segja að margar sögur, það var svona margradda sögur og við fórum að heyra alls konar sögur og þá fór það að hafa vægi. Þetta var svo bara stífla sem brast. Ég upplifði þetta þannig í Me Too og var sjálfa að skoða veikindafrásagnir og ég var að velta fyrir mig hvort að væri hægt að hugsa sögur sem hlut. Ég finnst oft þægilega að hugsa svona mismundi listgreinar og yfirferða á aðra. Þannig að ef maður hugsa sögu ekki svona eitthvað huglægt heldur að þetta væri bara bolli. Þá fór fólk að sjá held ég með Me Too að sögur hafa virkilega áhrif og það var mælieining að þetta voru allt lífaðar reynslur og fólk fór að taka mark á þeim. Stök saga var einhvern veginn ekki einskins virði, þetta var bara eitthvað svona eins og slúður en þegar komu 100 sögur þá var það kannski einhvers virði. Þannig að ég held að við höfum fara að horfa aftur og ég meina talandi sögur og mat, við heyrum sögur hvaða maturinn okkar kemur, við heyrum sögur líka fötir sem við klæðumst. Ég held að við sem alveg mikið búið að bæta þannig inn. Já, þetta er mjög áhugavert og líka bara einmitt að vera áhugavert að fara inn með pólitíkina með meiri sögur og, en líka einhver fjölmiðlar sem eru eins og fréttir. Hvaða sögur eru það sem eru sagðar? Það er yfirleitt bara þessar negatífur. Já, það er bara ofbeldi. Þeir sögurnar sem að fjalla ofbeldi eru... Ekki þetta fallega sem er að vera í samfélaginu. Það vantar. Já. Það var til það var blað sem kom út reglulega í Bretlandi þegar ég bjóðar sem hét Positive News og það var svona þetta góða sem var að vera að gera í samfélaginu og þetta er ennþá til á netinu. En þetta er svona sama, fyrst voru að segja alvarlega fréttinar og svo getum við leyft okkur að segja hína sögurnar setja, það er alltaf svona þetta skraut, það er alltaf þessi svona einmitt forgangsröðinin frægðina, alltaf þessi svona stigveldi sko. Menningarfréttinar síðast í fréttatímanum. Já, menningarfréttinar. Já, ef það er tími til. Já. En talandi tíma, þá erum við nú eiginlega búin með okkar tíma hérna í dag, það væri nú hægt alveg að, ég væri nú alveg til að heyra sko mjög margar sögur frá ykkur og veit að það eru hérna að þið getur nú sagt okkur svolítið margar sögur í viðbót. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma og svona inn í þetta kosningamarathon. Ég held við höfum aðeins svona breytt pínultið hérna umræðin kosningarna kannski eða lagt okkur að mörkum að hafa fjölbreytileika og vona kannski bara ég geti kallað á ykkur síðar til að segja okkur
segja okkur sögur af því sem þið eruð að kljást við og fræjunum sem þið eruð að Eftir kosningar til að mæla árangurinn kannski. Við getum mælt þetta spjall og þegar við fyrir mann að breyta umræðinni hvort það hafi einhver árangur. Já, ef allir flokkar eru komið umhverfismál sem baráttumál, þá höfum við náð einhverjum árangri. Já, og ef allir verður einhver líka árangur eða setja mannréttindi líka á dagskrá. Þá eitthvað. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvellur braskara. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið í sæl og blessuð. Velkomin í beina útsendingu við Rauða borðið hér á Samstöðinni. Spennandi þáttur framöndan. 2 beinar hóp útsendingar. En við hefjum leik á umræðuhópum í beinni útsendingu eins og jafnan. Eftir að Bjarni Benediktsson tjáði þjóðinni það á sunnudegi á blaðamannafundi að hann ætlaði að slíta þessari ríkisstjórn. Hér á eftir komu þau Oddný G. Harðardóttir þingmaður, Vigdís Hauksdóttir fyrrum þingmaður, Björg Eva Erlendsdóttir fyrrum fréttamaður, núna hjá Landvernd, og Sigmundur Ernir Rúnarsson sem ef við leikum okkur með bæði fyrrverandi ritstjóri og fyrrverandi þingmaður, og þau ætla að ræða svona ýmsa anga stjórnmálana sem eru á ansi spennandi punkti núna. En fyrst ætlum við að byrja á hagsmunum ungs fólks. Við ætlum að kanna hvað ungu fólki finnst að stjórnmálaflokkar ættu að vera að fjalla og ræða nú helst fyrir kosningar og svona óskalista þeirra og hvaða áherslur væru í anda þeirra hagsmuna, því sannlega er mikil umræða það í samfélaginu að við séum ekki að líta til hagsmuna ungs fólks sem skildi. Nú, ef við byrjum þá hér í bara á þér, Karl Héðinn Kristjánsson. Sælverið, sælbið, spennandi þáttur. Er það ekki? Mjög. Já, og gaman að fá þig. Takk fyrir boðið. Þú ert formaður ungra sósíalista. Já, forseti að skilgreint hjá okkur. Sko, já, það er nú best að hafa það rétt. Það er kannski forseta afslátt eitthvað tíman. Nú, þér við hlið situr Viktor Pétur Finnsson, formaður SUS. Velkomin. Takk fyrir að verir, takk fyrir bóðið. Hefur þú komið hingað áður? Ég hef komið það nokkru sinnum. Er það? Já, við Gunnar höfum nokkru sinnum. Rappað hérna oftast einhverja tómu veitlisu, en það er oft mjög skemmtilegt þátt. Vinur, hví dreigur þú mig inn í þetta skelfilega hús? Hefur þú hugsað það og komið hingað til sósíalistana? Nei, hérna yfirleitt ekki vel á mótum manni og þau eru öll rosalega vingjarlega hérna sem að hér eru. Já, stutt á milli, kannski? Farðu nú aðeins valega. Og svo hérna er það ópolítíska manneskjan, ef við getum orðað það þannig. Valgerður Birna Magnúsdóttir, þú kemur hingað sem gjaldkeri nemendafélags MH. Vertu velkomin. Takk fyrir það. Og það er náttúrulega enginn er ópolítískur, en þú kemur hér ekki umboði ákveðin stjórnmálaafls. Algjörlega óflokkbundin eins og stendur. Já. En er svolítil pólitísk umræði í MH? Já, óndalega það er bara einstaklega mál, kannski ekki tengslum við þessa stjórnmálaflokka, en það er ólga ákveðin. Það er ólga? Já, það er nefnilega það. Hún er víða ólgan. Og að lokum kynnum við hér Jósúa Gabriel Davíðsson. Já. Vertu velkomin. Takk fyrir. Þú ert formaður ungra VG. Já. Ég er bara mjög spenntur í þetta. Einmitt. Heyrðu, við skulum bara byrja að fara hringinn, Kalli. Hvað ætti kosningabaráttan að snúast út frá sjónarhóli þínum sem ungs kjósanda? Ykkar framtíð er allt önnur en framtíð minnar kynslóðar og þín framtíð er öðruvísi en mín framtíð þegar ég var á þínum aldri. Þá hafði til dæmis engin áhyggjur af umhverfismálum, en nú vitum við það að við höfum vægast ekki gengið til góðs og það verður bara engin mannheimur til hér að óbreyttu, segja sumir þeir svarsinnistu. En á sama tíma þá ert þú af þeirri kynslóð
sem kannski hefur fengið mestar bjargir, besta atlætið og gríðarlega mikla upplýsingu sem að við sem að eldri erum mistum á þínum aldri. Óska listi stjórnmálana ef við byrjum á þér. Það er rétt hjá þér held ég, þetta er mjög áhugavert svona tímabil sem við erum að alast uppi í öllum þessum gríðarlegu velsnektum og háþróðum innviðum svona miðað við allan heiminn í Vesturlöndum og svo framvegis. Og einmitt, já, loftslagsmálin og umhverfismálin ætti að vera það sem er fremst á döfinni hjá öllum stjórnmálaflokkum en umræðan er ekki nærri komin þangað sko og ég segi að það ætti að vera það af því að þetta er það sem að mun skipta á endanum mestu máli líklega fyrir okkur öll. Á Íslandi afleiðingarnar af loftslagsbreytingunum verða gríðarlegar, ekkert síst hér. Það er ekki eins og Sigmundur Davíð vildi meina hérna fyrir nokkrum árum að það er bara hlýra hér og bara kósí að vera út á strönd og eitthvað svona tótt. Við getum verið að draga stuttastráið og það verið bara kaldara hér. Já, nýlega rannsóknir er að benda mjög sterklega til þess. Hve óheppinn getum það verið? Það fengið sæmilegt veður í nokkur ára áður færum öll til helvítis. Hittnar alls ára jörðin en frosnar hérna á Íslandi. Nei, þannig já, ég vona og kalla eftir því að það verði opnari og beinskeyttari og raunverulegri umræða umhverfismálin en ég býst nú reynda bara alls ekki við því miður, ekki eins og er. Ég held að muni taka aðeins meiri tíma fyrir okkur að komast inn í það og það er svona eru hin málin kannski mikilvægari sko líklegri til þess að ná framgengi og það eru húsnæðismálin sem varða okkur, unga fólkið gríðarlega. Þið eru húsnæðislaus. Við erum húsnæðislaus. Og engin séns að eignast húsnæði nema kannski fyrir dúddana í Sjálfstæðisflokknum sem er ríka foreldra. Þú verður að eiga ríka foreldra, já, bara gengur hann segið upp hvað það fer þetta leigumarkað. Já, ég grípa þetta strax eða ég býða á eftir. Og það sem ég vill að verði tala mikið er húsnæðiskerfið, að við þurfum að fá raunverulega lausnir þar og það þarf ekkert að finna upp hjólið. Það er ekki eins og þetta sé eitthvað óleysanlegt vandamál og einstakt klandur sem að á sér engar lausnir. Nei, við þurfum bara félagslegar áherslur, við þurfum að liðka fyrir óhagnaðardrifnri uppbyggingu á íbúðum og á óhagnaðardrifnum leigufélögum eins og Bjarg og svo ættu náttúrulega ríkisvaldið, sveitarfélög og ríkið að setja mun meiri fjármuni í það að fara bara að byggja beint. Áður fyrir gátu við byggt upp heilt Breiðholt á tiltölulega skömmum tíma þegar þörfin var fyrir hendi og nú er þörfin vissulega fyrir hendi en eins og ég sé það þá er nýfrjálshyggjan ofur áhersla á markaðsöflin er það sem stendur í vegi fyrir okkur og fólk er að tala það núna í íhaldssömu flokkunum, í hægri flokkunum og ég tel miðflokkinn þar með Snorri Másson í pallborðinu áðan talaði að það þurfi bara að afregluvaða húsnæðismarkaðinn meira sko til að liðka fyrir uppbyggingu. Ég held að það sé algjör vitleysa en það er það sem er búið að koma okkur í þennan vanda. Já, aðeins af því þú nefndir umhverfismálin eðlilega. Bylgjan var að afkynna einhvern tímann þegar ég keyrði heim úr vinnunni. Þau hafðu spurt Íslendinga hvaða mál var brýnust og 1% Íslendinga sögðu umhverfismálin. Þetta er svolítið svona sláandi munurinn á ykkar meðvitund mikilvægi umhverfismála og margra annara sem eldri eru. Er þetta afneitun eða höfum við ekki tíma til þess að ræða umhverfismálin núna af því að það er annað sem er brýnna eins og húsnæðismálin og fleira sem að Já, þetta er áhugavert sko, en það í raun er ekkert brýnna. Það er ekkert brýnna en þessi umhverfismál í víðu samhengi fyrir framtíð okkar og bara mannkynsins. En þú veist, það spilar inn í þetta bæði að fólk skilur ekki stöðuna, það skilur ekki hvað er að gerast, það hefur ekki kynnt sér vísindin ítarlega kannski og svo náttúrulega spilar inn afneitunin og það er virk afneitun hjá sérhagsmunaöflum sem að vilja viðhalda ástandinu eins og það er og þau flytja sinn áráður til þess að reyna að fá okkur að styðja núverandi ástand og svo held ég að sé líka að spila inn í ansi sterkt að þetta er bara of stórt fyrir marga átt að sé fyllilega á, þú kemur þessu ekki fyrir í haustum að þér að það er þannig að á næstu áratugum bara, þú veist, 2070, 80, 90 þá gæti Ísland verið orðið bara óbyggt ef að golfstraumurinn hættir að flytja varma hingað upp og það kólnar hérna 10 gráður kannski heilar það verður nánast ólífvænt hérna og þá er ekki að segja að við getum auðvitað farið eitthvað annað heldur sko þannig að þetta er mikill vandi og við þurfum að fara átt okkur betur á því mjög mikið af fólki með hausinn onni í sandinum.
Viktor Pétur Finnsson, vinur minn formaður SUS, fyrirgefðu að ég skildi vera með hennan húmor áðan, svona býðum að fólk ekki. Jú, allt í góðu, ég maður nú öllu vanur. Sko, á ég að byrja núna eða ef að klára hringin og ég enda? Hvernig viltu gera þetta? Jú, skulum bara, ef þú mátt bregðast við þessu hvoru tveggja skotinu mínu en óskalistinn þinn og svona bara, þú veist, áherslur ungra sjálfstæðismanna og skörun áherslu ungra pólitíkusa eins og þú ert og þess sem gamla settið að setja á borðið. Sko, óskalistinn fyrir þessar kosningar sem ég held að þurfi að tala mest held ég að við sem sammálum að sé á húsnæðismarkaðurinn á rosalega margan hátt. Ég held að það sé það sem að þurfa að tala sömuleiðis vextur og verðbólga sem að þarf að ná niður og þarf að gera það þarf að búa til svigrúm fyrir fólk til þess að það sé ekki alltaf í þessum fjötrum sem að þau eru allavega núna og svo vil ég persónulega að vegna þess að það er persónulegt áhugamál hjá mér menntamálin fá rosalega litla umfjöllun sem ég held að þurfi að tala miklu meira ég held að við þurfum að setja miklu meira framtíð barnana okkar þó ég sjálfur engin börn í degluna og við þurfum að tala hvernig við getum byggt upp þjóðfélag þar sem allir fá sömu tækifæri þar sem allir hafa þennan grunn til þess að geta látið draumana rætast og verða þar sem við vilja verða eða eftir atvikum og það held ég að byrja strax í menntakerfinu mjög snemma. Ég held að við séum með lausnir hvernig sé hægt að takast á við vanda menntakerfisins á rosalega breiðum grunni og rosalega margan hátt sem að mun hjálpa held ég mjög mörg og leysa önnur vandamál sem við erum að glíma við í dag. Við í Hafnarfirði erum að innleiða nýtt kerfi þar sem að nýtt kerfi. Sem sagt, við erum aðeins að endurhugsa hvernig við setjum upp menntakerfið okkar og hvar áherslan er. Það held ég að mögulega við getum verið ósammála en ég til dæmis fylgjandi því og tel að leið og það verður til samkeppni hluti að þá verði hvort tveggja þjónustan betri oftar en ekki ódýrari og fólk þarf að fara að velja og sömulegis þá getur fundið styrkleika hvers og eins þar sem að og því fylgir rosalega mikill gróði og rosalega margan hátt. Bæði ef að fólk finnur sig fyrir í menntakerfinu, börnin okkar, þá held ég að við aukum sjálfstraust, við aukum lífsgleði og við aukum svona einstaklingskraftin í hverjum og einum og það sem við erum að gera í Hafnarfirði núna er að við erum að taka úlingadeildina sem sagt. Þannig í stað þess að þú útskrifst beint úr 7. bekk og farir í 8. bekk í sama hverfis skólanum sem þú ferð í þá síðan svoleiðis að það er haldin það sem við kallum skólamessa þar sem allir skólarnir í Hafnarfirði sem eru í þessu 8-9 talsins koma saman og þeir þurfa í raun og veru að auglýsa sig þrátt fyrir að séu allir reknir af sveitarfélaginu og kostaðar af ríkinu. En það sem að gerist er það að skólastjórnendur og kennaratinn þurfa svona selja sig og skólan og gera hann aðlaðandi sem þýðir að það verður meira utanumhandum nemendur, það er meira það sem að fer að gerast er það að skólanir fara að finna sér svona ekki sérgrein beint af því að auðvitað þurfa allir að kenna eftir námskrá en gamli grunnskóla minn sem að ég bara útskrifaðist úr og var í 10 ári í Hafnarfirði hann fór að setja meiri áherslu á svona náttúrufræðigreinar, eðlisfræði, raunfræðigreinar aðrir skólar hafa sett áherslu á samfélagsfræðigreinar, einhverjur á listagreinar að meira vera að gera úr félagslífi og leiklist og þess aftar. Þannig að nemendur hafi fyrr val. Já, fyrr val sem þýðir að þeir finna sína leið í lífinu fyrr sem þýðir að ég útskrifast úr grunnskóla sem var kent rosalega lítið iðngreinar, það var bara ekki áhersla á það samt held ég að ég sé einn jafnvel kannski 2 strákar úr öllum árgangnum sem fara í háskóla, af því að flestir fóru og fóru í iðnmenntun og eru bara að gera rosalega vel annar stað en samt er þeim alltaf þröngvað í gegnum þetta bóknám sem að allir vilja setja áherslu á en þarna leið og búum til samkeppni og látum fylgja nemendum sem stefna allavega okkar í SÚRS og í Sjálfstæðisflokknum að við látum fylgja nemendum
í gegnum annarkvort, það er líka þetta nákvæmlega sama dæmi í heilbrigðiskerfinu en við getum gert þetta í menntakerfinu sem þýðir að þú ákveður í hvað skóla þú ferð, féð fylgir þér sem þýðir að þarna þurfa skólinn þá halda betur utanum hvern og einn nemanda, láta honum líða vel. Þarna held ég að við náum að rosalega margan hátt að leysa mörg vandamál sem stæðja okkur í dag og þetta er svona eitthvað sem ég væri til að setja á þetta. Eru breytingar á menntakerfinu það brýnasta sem að þú sér fyrir þig núna? Ég held að það sé grunnur að rosalega mörgum vandamálum sem að okkur stæðjar í dag. Ég held að Þú ert ungur sjálfur. Ég er það. Hvaða einkunn gefurðu menntakerfinu? Algjör af fallengun. Ég held að það sé eins ef við horfum á í dag, hvað var best og hvað var verst? Sko, við sáum í þessum nýju PISA-könnunum að helmingur grunnskólanema er ólæs í 10. bekk og það finnst mér bara ekki boðlegt og svar Ásmundar Einars og Framsóknarflokksins við þessu við mælum svo rosalega illa að við skulum bara sleppa því að mæla. Það er ekki að sko reyna að leysa vandamálinu á einhvern hátt heldur hefur sleppið því að mæla. Hvað fannst þið verst í mentasögu þinni það sem að Ég held að sé á margan hátt að horfa upp á þetta sko, ég held að sé rosalega auðvelt fyrir mig. Bóknám hendaði mér bara ágætlega og ég er bara svo heppinn að hafa fengið ansið mörg tækifæri til þess að reyna einhvern veginn að mistakast og ég ætla á einhverjum tímapunkti að verða leikari sem að gekk svo ekki eftir og svo ætla maður og tónlistarmaður og maður fekk einhvern veginn að fóta sig áfram og svoleiðis viljum við þetta að hafa. En sko þegar nú verður hérna leiklistar spjalla eftir, maður ætlaði að vera leikari. Ég hefði verið til í að fyrr hefði ég geta fundið mína línu og prófið mig áfram fyrr í staðan fyrir að gerist í menntaskóla eftir menntaskóla maður sé eitthvað pröfa sig áfram og þá maður bara ég ætla ekki svo orðun of gamall en maður er farin að velja sér ákveðna leið en sko ég einhvern veginn var sjálfstæðarsmaður eftir að ég ætlaði að vera leikari sæki í Listaháskóla og kemst ekki inn og þrátt fyrir að mikið af þessu fólki séu ótrúlega góði vinir mínir í dag þá svona stemmingin sem mér fannst að vera og þegar maður horfir á svona marga sem að komast inn og marga sem eru í þessum geira að það er rosalega mikið af tengingum og tengingar eru rosalega mikilvægar og ég hugsaði, ég vil búa í landi það sem að, þú veist, og auðvitað getur verið bara hæfileika mínir hafa ekki verið nógu miklir þarna, það getur má vel vera og bara mér stæla mjög líklegt en ég vil búa í landi þar sem að samfélagi er svoleiðis uppbyggt að meira segja þó að foreldrar mínir sé ekki leikarar og hérna úr einhverju lista tengingu. Þú horfir aðeins til Frakklands í þessum efnum mögulega. Þar er þessi flokkun og þessi sérhæfing hún er aðeins meiri og hraðar heldur en hér. Já, en það sem ég er að segja er að sko ég vil að hver og einn geti óháð hvað hann kemur láti draumur sína rætast og orðið það sem hann vill sem þýðir að ég geti hvoru tveggja verið leikari ef mig dreymur það en sömuleiðis á einhvern annan hátt eitthvað leikarbarn á að geta orðið hagfræðingur eða hvað sem er. Viltu svaraði mig einu orði sem ég spurði á hann hvað var verst í þinni menntun? Hvað hefnaðist alverst? Hvað gekk illa í minni skólagöngu? Þú spyrum við það. Þú sagðir að þú gefur henni fallengun. Já, ég held að sé kennslu aðferðir sem eru rosalega gamaldags og ekki sniðinar að þörfum barna í dag. Valgerður Birna, þú sem MH nemi, þú kom með kostningar í ertu 18? Sannlega, já. Hvaða umræða fer fram innan veggja MH pólitík og hvað myndir þú vilja sjá sett á þetta? Já, við erum kannski ekki alveg komin á húsnæðismarkaðin eða í, efnahagsmálin. Nei, þú væntanlega fylgist með það ekki samt? Jú, við fylgjumst smá með, en það er ekki, þú veist, fólk er ekkert í kvíðakasti yfir í hvort það geti keypt sér hús, en það sem er á döfinni er miklu meira mannréttindamál til dæmis, það er bara svona viðhorf gagnvart stjórnvöldum er rosalega mikið bara svona að fara á mótmæli, þú veist, fara á mótmæli fyrir Ísrael og Palestínu. Já, eru þið virki í mótmælum, nefndahópur MH? Ég myndi segja það sko, það er margir sem eru virkir í þessum hópum, margir sem eru virkir í ungmennahreyfingum sem er leiðis, en já, það eru kannski þessi svona mannréttindamál sem eru kannski að sem eru í stóra samhenginu, maður kannski býst ekki við því að forsætisráðherra Íslands sé að fara að leysa þessa deilu, en þetta eru samt þau mál sem eru á döfinni og síðan eru það náttúrulega umhverfismálin eru alltaf svona kannski aftast í kollinum en þau komast rosalega lítið upp á yfirborð, þú veist, það eru rosalega litlar umræður það
í dag og það kannski bara því að við erum orðin svo dofin fyrir því. Já. Það var miklu meira umræða fyrir nokkrum árum, þannig fyrir COVID. Bara þegar við vorum að fá allar svo nýju upplýsingar á hverjum degi og fólk var bara að fara í kveðaköst og það var alltaf gerast, en nú svona smá eins og við séum orðin bara dofin. Það ekkert að hafa áhrif á maður kannski að sjá þess minni tölur af því að þetta næri ekki jafnmörgum klikkum á algoritmunum af því að fólki kannski orðið meira sama, maður veit ekki. Eða svona allavega að fara að pæla minna í því og þetta svona smá kannski af því að það engar svona beinar afleiðingar kannski sem við erum að sjá nema örfá hitastig til og frá. Þú veist, ef þú setur frosk ofan í sjóðandi pott þá stekkur hann strax upp úr en af því að þetta mun gerast yfir marga áratugi þá bara hitnar vatnið hægt og rólega og við sjóðum kannski með. En já, það eru náttúrulega umhverfismálin sem poppa fyrst upp í kollinn samt líka þegar maður að spá í þessu af því að þetta bara eitthvað svona sem maður hefur verið að pæla í bara síðan í grunnskóla og bara mjög lengi. Er almennur áhugi á pólitík hjá krökkum á þínum aldri? Já, núna þegar boðað var til kosninga eftir rétt rúman mánuð þá voru rosalega margir af mínum jafnöldrum sem eru bara nýorðnir 18 við þetta ekkert hvað ég var að kjósa því að kannski áttu nokkur samtöl það við foreldra sína og eru bara þú veist svona að fá náttúrulega þá bara skoðanir í æð frá foreldrar sínum í rauninni og er bara ég á að kjósa þannig flokka því að mamma mömmu finnst hann geggjaður. En það svona þú veist svona kannski ef það hefði verið búið til kosninga seinna þá hefði flokkarnir kannski komið með sína kynningar inn á sal og svona fólk hefði getað mótað sér skoðanir aðeins meira en núna er þetta bara svona að taka einhverja svona jekkís.is könnun og vera bara bara vafki, kýs það eðal. Við erum svona sprettlöpi. Já, í rauninni bara svona að reyna að fá allar upplýsingarnar og einu vinkonu mín ætla bara að lesa stefnuskránar allar og velja síðan svona það sem hljóma vel en það er náttúrulega þú veist að fólk líka kannski að hlusta podcast eins og þetta eða svona útvarpið reyna einhvern veginn að safna upplýsingum en það er náttúrulega líka þegar fólk í skóla og kannski að gera alls konar fleira þá er það svona erfitt að finna skoðun og það eru örugglega einhverjir sem munu bara ekki kjósa af því að þeir vilja ekki, þú veist, velja rangt kannski. En já, það er rosalega, þú veist, það er náttúrulega jafnaðarmálin, þú veist, bara maður ekki búin að kannski móta sér neitt sterkar skoðun og það bara svona, þú veist, fólk á rétt á að lifa í húsi, skilur rosalega grunnar og breiðar hugmyndir en það er svona, bara grunnhugmyndirnar á sínum stað. Takk fyrir þetta. Jósúa Gabriel Davíðsson, þú sem að stýrir ungum VG. Mér skilst að þú hafi verið svolítið í Noregi. Geturðu borið saman norskan og íslenskan kúltúr að einhverju leyti áður en við stjórnmálakúltúr áður en við förum í óskalistan þinn? Já, ég náttúrulega hafi kannski heyrt það eitthvað frá Kristínu Frostu, hún er mjög hrifin á Noregi og Norðurlöndunum, talar endalaust það. En náttúrulega þar flokkanur myndi ég segja mjög svipaðir, nema kannski það Kristinn flokkur líka og það Grænn flokkur, annars þetta mjög svipað, það ekki Pírataflokkur þar. En er innflytjendaflokkur í Noregi? Það er ekki til, en það er ekki komið ennþá, en ég var alveg spenntur að sjá það, þetta er öll sem vantar. En líka það er mikið meira blokkapólitík í Noregi þar sem venjulega það vinstri og svo hægri og skiptir einhvern veginn bara eftir 8 ár venjulega. En einhvern veginn normið þar, meðan hér sjá að það er mjög flöktarandi bara fer út allt. Þannig að engin stöðuleiki í þessu hér, þannig sé. En hver er óskalistinn? Þinn? Já, ég held að það var hægt að byrja á það sem er mikið talað núna hjá okkur ungu fólki, þá getur við byrjað í húsnæðismálum sem hefur verið rætt. Ég var skýrt að við þurfum að gera einhvað. Trúir þú á svona miðlægar ríkisákvarðanir að gera hlutina kollektíft núna? Algjörlega, það er nú bara rosalega mín skoðun. Ég myndi hugsa bara meira í félagslegt húsnæði, ég myndi vera sterkari kröfur á húsnæðismarkaðan fyrir prívat aðila sem vilja koma þaðan. Þið karl eru sammála þetta þá? Algjörlega, það er bara, Airbnb er risastórt vandamál hérna og það er fordæmi á öðrum stöðum í heiminum að fara sterkara í að bara setja kröfur á þau og bara banna þetta. Þar þarf að setja stífa reglur, vinda ofan af vitleysu. Það er fólk sem gæti verið að leigja þessu húsnæði eða fólk sem er að kaupa húsnæði fyrir að setja á Airbnb sem eykur verðið á þessu bæði til að setja svakalega pressu á markaðan. Ég held að þetta er einhverju stærstu stigunum við getum farið í fyrir þetta.
svo myndi ég vilja sjá stórar breytingu í allan umræðinu efnahagsmál. Ég vil allan að við sem vinstri fólk til mjög skýrt þar að við sjáum að það alveg halli núna, hvar við að fá annan pening. Ég held að við vinstri fólk eru frekar sammála það að við viljum fá frá ríku fólkinu, þeir sem eiga meira. Hæsta þrepur okkar kringum 1,41%. Það rosalega neikvætt viðhorf gagnvart skattahækkun jafnvel á breiðustu bökin. Já, akkurat. Það mjög einkennilegt fyrir mig sem hefur lifað í öll þessi ár að upplifa það að þetta eins og feimnismál, þetta eitthvað tabú. Að ræða hvalrekaskatta, að ræða skatta á þá sem eiga svo miklu meira nóg og eru jafnvel að sjúa alþýðina. Það er alltaf linnulaus áróður sem spila mikið þarna inni og fólk áttar sig ekki á því að þeirra verið að tala að hvalrekaskatta og reyna að fá meira úr auðlindunum sem eru sameign þjóðarinnar og þá er ekki verið að tala að hækka skatta á venjulegt launafólk. Það er eitthvað sem sjálfstæðismenn gera alltaf. Þeir segja að lækka skatta en þeir hækka á launafólk og þeir snarlækka á auðmennina. Það er nóg til í samfélaginu sem við getum sótt til þess að fara í allar þær nauðsynlega aðgerðir sem við þurfum að fara í. Og það þarf ekki að hækka skatta á launafólk, alls ekki, og þvert á móti ef við myndum endurraða aðeins upp efnahagskerfinu okkar þannig að auðlindirnar eru að nýtast okkur betur og verðmætin sem vinnandi fólk er að skapa í landinu væru að dreifast betur, þá væri hægt að lækka tekjuskatta launafólks á móti. En aðeins aftur, svona þannig að þú fór að klára áður en kannski bregðumst við þessu. Ég held bara svona með þessa hræðslu í þessum máli, þá held ég að mikilvægt að taka fram að það er oft einhvern mikið anduð móti þeir sem eru að fá stuðning frá ríkinu, en að taka burtu það í staðinn, en það er nú bara frekar heimskulu umræða hversu mikið getur við fengið frá þessum hópi meðan við 100 ríkustu menn á Íslandi, hversu mikið getur við raunverulega fengið frá þeim sem eiga nóg. Og ég held að þessi mál er mjög mikið félagslegt réttlæti og bara að fólk hefur möguleika. Ég held við þurfum að fara mjög að vernda þessa hópa í samfélaginu sem eru meira í hættu fyrir hatursorðræðu þannig og það er hinsegin fólk og þannig og en líka okkur nýjar Íslendingar sem eru hérna stór hópur sem að bara eiga rétt og rödd og sem eru að stofna sinni eigin stjórnmálaflokk af því það er ekki hlustað á og það eiga rétt að vera vendu gegn hatursorðræðu eins og það eru bara endalaust að upplifa núna í dag og bara alveg endanum vil ég taka fram stærsta jafnréttismálið sem er umhverfismál. Viktor, þetta með skattafóbíu hugmyndir ykkar sjálfstæðismanna já, þetta er bara einhver fóbía að gott kerfi er norrænt velferðarkerfi sem byggir á annars vegar sköttum þeirra sem breiðu bökin hafa og hins vegar þá erum við bara með stuðning við þá sem þurfa stuðning. Við erum að tala hvata, atvinnulífið þarf að fá hvata, innspýtingu frá stjórnmálamönnum og allt það, en við erum líka bara með, þetta er sjálfsögð hugsun, hefur verið í jafnaðarmannamódelinu í áratugum saman að skattar á breiðubökin eigi bara að vera fyrir hendi. Ert þú sammála félögum þínum með það eða ert þú á sömu línu og flestir sjálfstæðismenn? Nei, nú ætla ég strax að fá að stoppa, Mér finnst vera eiga sér stað við þetta borð ákveðin kreddupólitík sem ég er ekki sammála. Gunnar Thoroddsen sem var forsætisráðherra 1980 sagði í ævisögu sinni að það væru fjögur meginmál, grunnmál sem gerðu hann að sjálfstæðismanni. Það eru frelsi einstaklingsins, frelsi til athafna og atvinnu, að standa vörð fullveldi Íslands og að þeir sem að meira hafa breiðu bökin þeir eru að bjarga sínum minnsta bróður. Þetta eru þau fjögur mál sem gerðu hann að sjálfstæðismanni. Þannig að mér finnst að einhvern veginn að við séum að halda það fram að þeir sem að mega hafa eigi bara merg sjúa einhvern og þetta finnst mér bara að vera kreddupólitík sem ég ætla ekki að taka þátt í auðvitað Þú ert að lýsa eða því sem er öfugt við sjálfstæðisflokkin í dag, hvernig hann starfar. Já, það er bara því að þú skilur ekki hvernig sjálfstæðisflokkurinn starfar. Maður horfir á hvað hann gerir, hann vandar sérhagsmuni stórútgerðarinnar og traðkar á frelsi einstaklingsins. Sjálfstæðisflokkurinn er ávallt tekið ákvarðanir sem að hann telur að hendi best fyrir íslenska þjóð og þið talið að hvalrekaskatt og Jósúa sagði áðan hvernig fáum við þessar tekjur ef að ríkið er ekki með halla. Við horfum bara ekki á þetta svoleiðis að ef að ríkið er ekki í halla þá þurfum við að hugsa hvernig fáum við meiri tekjur. Af því að það þýðir bara hvernig tökum við meiri pening af almenningi. Hvernig fáum við meiri skatta frá ykkur fólkinu í landinu sem er að vinna.
ég horfi frekar á þetta hvernig skerum við niður, hvar erum við að gera eitthvað mögulega of mikið, hvar erum við að byggja bragga eða fara í einhver mál sem við þurfum ekki að vera í, þar sem við þurfum að skera niður á útgjaldaliðinni. En ekki búið að gera það alveg hellinga mitt og þú tala nú út með svona sósíaldemokrátískan ethic, sko, þess finnst að allir ætti að hafa jöfn tækifæri til að gera eitthvað úr sér og verða eitthvað að fá tækifæri til þess. En ef þú ætlar ekki að hækka skatta á hinn ríku eða einhvern veginn breyta efnahagskerfinu þannig að tekjur ríkisins séu tryggðar til þess að akkurat sjá til þess að allir hafi jöfn tækifæri, það verður að gera annað hvort. Þannig að núna með hann stóra halla sem að þá, þú veist, hvar myndir þú vilja skera niður? Já, ég fullt á hugmyndum. Ok, tökum sem dæmi. Við vorum að tala Norðurlöndin hérna, að gera hlutin eins og þar. Mér skilst síðast þegar ég skoða þessar tölur, þá vorum við að verja í heilbrigðiskerfið okkar, Landspítalann og kerfið, 40% af því sem að Svíar verja í sitt kerfi. Taka fram, Svíþjóð er margfalt stærra land en við og margfalt fleiri. Hvers vegna eru við að verja 40% af því sem að þau eru að setja í? Það er til dæmis og sko, Jósef, ekki taka þessu persónulega en ég ætla til þess að tala Svandísi Svavarsdóttur. Núna vorum við að tekið dæmi sko liðskipti aðgerðir og ég ætla að tala klínikina. Liðskipta aðgerð kostar íslenska ríkið 3 milljónir íslenska króna stykkið. Þess vegna er svo mikið að biðlistum. Svandísi Svavarsdóttir ákvað að senda alla sem að voru að fara í þessar aðgerðir á Karolinska í Svíþjóð. Það sem að aðgerðin er framkvæmt þar. Klínikin hérna í Reykjavík er búin að segja við skulum gera þessa aðgerð og við rukkum 1 milljón fyrir hana. Cirka. Þegar þau segja að við getum gert þetta fyrir 800.000 kall, þannig að við rukkum 1 milljón frá ríkinu, frá sjúkratryggingum, þannig að við spörum ykkur 2/3 af því sem þið eru að borga. En Svandís segir nei, við ætlum ekki að versla við einkaframtakið, við viljum frekar að þetta sé gert af ríkinu og ríkið borgi. Ríkið borgar á sömu stöðum. Ríkið hefði bara getað sparað 2/3 af því sem það var að borga. Vandamáli við þetta dæmi er bara sami læknir og er að vinna á klínikin og gera þessar aðgerðir þar er líka læknir á Karolinska í Svíþjóð. Þetta er sami læknir sem gerir nákvæmlega sömu aðgerð. Þetta er bara á einkarekinu stofu hér eða úti. Ok, vegna þess að hún tók ákvörðun og Willum hefur reyndar tekið sig á því, en vegna þess að hún tók ákvörðun að hún vildi ekki semja við Sjúkratryggingar Íslands að framkvæma þessar aðgerðir, þá var þetta ekki niðurgreitt af ríkinu, sem þýðir að þessi 1 milljón sem að fór ekki til klínikinina sem að hefði þá styttist að biðlista sem nefnir þið Nei, ég býð ekki mikið lengur. Þeir sem að fara á klínikina og borga sig þar að lendi fram fyrir röðina, það er ekki ríka fólkið sem að getur borgað sér fram fyrir röðina, heldur það eru þeir sem ekki efna á því að býða í röðinni. Það eru þeir sem að þurfa að vinna og þurfa að fá tekjur, sem þýðir að þarna er með því að reyna að drepa niður einkaframtakið verið að ráðast á þá sem minna meira sín og geta þar alveg ekki Þannig að þú vilt að við förum nær Bandaríkjunum? Nei, þetta er svona í Svíþjóð og Noregi. Í Bandaríkjunum er ríkið að borga meira inn í heilbrigðiskerfið sem er á mestu leyti einkavætt. Það er að borga meira en við hlutfallslega frá ríkissjóð sko líka, af því að þetta er bara ógeðslega spillt. Þetta er ekki skilvirt, það er ekki það sem gerðist með einkavæðingu. Það er enda líka spilling innan ríkisins. Og heilbrigðisstofnana í Bandaríkjunum. En það gleymir stundum sko, að það er spilling innan opinbera stofnana líka hér á Íslandi. Það er makræði, við getum ekki treyst bara öllum hverju sem er og sagt sko allir eru góðir sem vinni hjá ríkinu. Þannig að einhvers konar blanda, er það ekki? Nei, alls ekki. Engin blanda fyrir mig, mitt leyti. Það er bara allir læknar, líka tannlæknar finnst mér, og það er í stefnu Sósíalistaflokksins, eiga að vera bara opinberir starfsmenn á góðum launum, mjög góðum launum og þú lappar bara inn og þið vantar tannlækni og þú fær tannlækni. Og þetta mun vera skilvirkasta kerfið sem að sér öllum fyrir þjónustu. Það er bara ekkert annað í heimi sem hefur sýnt fram á neitt annað. Valgerður, hvað er þú stödd í þessum debatt? Með einhverja skoðun? Nú hef ég ekki kynnt mér málið til hlítar, en það er náttúrulega hægt að nálgast málið frá ýmsum hliðum eins og við búið að gera hér á undan. Það lítur að vera hægt að finna einhvers konar jafnvægi á milli þessara póla. Ég verð að viðurkenna það að ég sá ekki fyrir mér sko þegar ég held að við Sjálfstæðismann sósíalista vinstri. Nei, ég sá ekki fyrir mér þegar ég held að við vorum að fara að skatta að við varum komnir í liðskipti aðgerðir. Já, þetta er rosalega Heyrðu, hérna það er bók sem heitir Besti vinur Aðal
Ég sá hana. Já. Auglýstaði, labbaði fram í hann í dag. Tók eftir flott kápan á hann. Já, einmitt. Hann heitir Aðalsteinn Svanur Sigfússon sem hannaði kápuna. Hann átti góðan dag þegar hann hannaði þessa kápu. En sem sagt, í þessari bók er rætt við Kolbeinn Stefánsson sem er Oxford doktor með doktorsgráðu frá Oxford og hann segir að með nákvæmri gagnagreiningu, þetta kemur fram í þessari bók, þá sjáist að staða 25 til 34 ára Íslendinga hafi versnað mjög á tímabilinu 2002 til 2020, alveg helling. Lágtekjuhlutfall ungs fólks hefur hækkað. Á mannamáli þýðir þetta að ungt fólk er að dragast aftur úr. Svo tilvitnun í hann, ef fólk getur ekki komið sér þaki yfir höfuðið og stofnað fjölskyldu, dregur það úr samsömun fólks við samfélagið. Það veldur frústrasjónum sem geta brotist út á margan hátt, svo sem með andfélagslegri hegðun, fylgi við hugmyndafræði sem vil fyrst og fremst rífa niður samfélagsgerðina og vafalítið fólksflótta. Það er svolítið skautað fram hjá þessu í umræðum núna í aðdraganda þessara kosninga að það sverfur að ykkar björgum og það er svolítið erfitt að vera ungur og það er erfitt að það hefur verið og það getur brotist út í það getur verið einhver hluti skýringarinnar að fyrir mörgum vikum eða fyrir nokkur vikum þá logaði hér allt samfélagið út af einhverjum svona hræðilegum atvikum sem voru bara síendurtekin. Ég er ekki að segja þessi sambandana milli en hvernig líður ykkur með það að vita það svart og hvítu að lífsbjarga möguleikar ykkar með húsnæðismálin eins og þau eru núna, vextina og allt það eru eins og þeir eru. Bara byrjum á þér, Kalli. Ekki vel, við þurfum að grípa inn í, við þurfum að gera eitthvað af því að annars, þetta mun ekki skána ef við breytum ekki stefnu, þetta mun versna og það er sérstaklega varhugavert einmitt með hvað við erum með stóran hóp af innflytjendum á landinu og það er hætta á því að nú eru innflytjendur að lifa almennt við svona lakari lífsgæði en Íslendingar og sérstaklega þú veist fólk sem er að koma frá Miðausturlöndum, Afríku er með annan húðlit en við flest hérna á landinu að það er að verða fyrir aðkasti og maður heyrir það eins og fólk frá Palestínu er að upplega gríðarlega fordóma, ungir strákar og það er að horfa á Íslendinga styðja það sem er að gerast í Ísrael er að bera í bæti fólka fyrir það sem er að gerast við sjáum hvernig Morgunblaðið er að flytja áróður fyrir hryðjuverkaríkið í Ísrael en er þetta ekki komin aðeins út fyrir spurninguna? Nei, þetta beint ekki henni af því að ef þú ert að búa til undirstjætta fólki í landinu sem býr við mun lakari lífsgæði og er að verða fyrir miklum rasisma, fordómum, útskúfun og svo framvegis þá ert þú auðvitað að fara að skapa í samfélaginu mikla spennu sem er hættuleg fyrir alla og við þurfum að snúa af þeirri braut, við þurfum að tryggja velferð allra og veita öllum aðgengja þeirri þjónustu sem þarf og taka okkur á í þessum rasisma málum af því að það er að fara bara þetta er orðið fyrir neðan allar hellur það sem maður sér í gangi og meira sem menn sem eiga að vera einhverjir mæta menn eins og Stefán Einar Stefánsson og Andrés Magnússon hjá Morgunblaðinu þeir bara til skammar hvernig þeir eru að tala og fréttaflutningurinn sem þeir eru með sagan mun dæma þá harðlega fyrir það sem er að gerast. Góði menn. Viktor, þetta gerist svolítið á vakt sjálfstæðisflokksins þessi þróun. Þið eru náttúrulega langsetin valdaflokkur oftast í stjórn þetta tímabil 2020. Ég held að séð linnu laust í stjórn fyrir utan vinstristjórnina þannig eftir hrunið á þessu tímabili. Hver ber sökina? Er það sjálfstæðisflokkurinn? Bara persónulega stefna ykkar sem hefur orðið gjaldþrota? Þið hugsið ekki hagsmuni ungs fólks sem skildi, þið hafið leyft auðmunum að spretta upp úr hafinu og sölsa undir sig mestu náttúruauðlindir þjóðarinnar. Hér er engin samkeppni raunveruleg, það er fákeppnismarkaður og jafnvel hamist í samkeppniseftirlitinu sem að þó hefur nú verið að skila inn milljarðatugum í sektir til ríkisins eftir glæpsamlegt samráð siglingafélag og annara. Á hvaða leið eru þið? Mér finnst aðeins fyndið að hún segir að allt sem sé að frá 2002 sé sjálfstæðisflokknum að kenna
vegna þess að allt sem var gott 2002 er líka Sjálfstæðisflokknum að þakka og allt sem hefur verið gott síðan þá er líka Sjálfstæðisflokknum að þakka. En þetta eru hagsmunir ungs fólks hérna sem við erum að tala um. Já, ég er algjörlega, þú veist, ég skil það, en mér finnst við aðeins þurfa að taka, sko, við búum við þessi lífsgæði sem við búum við í dag, akkurat vegna Sjálfstæðisflokksins. Nei, ég held að sé vegna náttúruauðlindanna, ég held að sé ekki hægt að klúra þessu samfélagi, big time, út af öllu náttúruauðlindunum, en við erum komin býsna langt í því að klúra því, miðað við allar náttúruauðlindanna. Samt eru við að taka meiri nettó skattekjur út úr sjávarútveginum til dæmis hér, heldur en öll önnur Evrópulönd. Það er vegna sérstöðu. Eru við meiri sérstöðu heldur en Færeyjar eða Norðmenn á höfuðborginni? Þú veist að þjóðin er náttúrulega þvílíkt klofin í herðaniður út af þessu máli og hvað var þar auðinn sem hefur orðið til úr fiskveiðiauðlindinni að þegar stóru aðilarnir eru farnir að kaupa sér hluti og kaupa fyrirtæki í öllum öðrum atvinnugreinum en hérna sjávarútveginum, hvað verður þá skoðana og tjáningafrelsið og hvað verður þá bara þetta hugtak sem að þið tali mest frelsi? Já. Að það sko, mér finnst líka að þú segir sko hvað er Sjálfstæðisflokkurinn að gera fyrir ungt fólk frá sko 2002. Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf treyst ungu fólki og yngstu ráðherrana og sko ég held ég 3 yngstu ráðherrana og hefur látið lengi vel yngstu þingmennina bara málin sem hafa verið að fara í gegn á þessu kjörtímabili. Sko Áslaug Arna var núna að láta fylgja nemendum í háskólum sem þýðir að það allavega bauð háskólum upp að sem ég finnst að vera algjört jöfnunartæki fyrir ungt fólk. Sömuleiðis er Diljá Mist með frumvörpum að lækka skatta eftir barneignir. Berglind Óskar með rosalega mikið af frelsismálum, málum sem tengja ungu fólki. Sko, ég held að getur tekið leikskólamálin í Garðabæ. Innritunaraldurinn þar er 12 mánaða, 15 mánaða í Hafnarfirði, 16 held ég mánaða í Kópavogi en 24 í Reykjavík. En ef við einfalda spurninguna, ég held að sé nákvæmlega þegar Sjálfstæðisflokkurinn er að tala fyrir og beita sig fyrir málefnum sem snerta ungt fólk. En ef við einfalda spurninguna, er gagnrýnin rödd ungs fólks inn í Sjálfstæðisflokknum sem segir þetta gengur ekki lengur, okkar lífskjör eru í hættu, þau eru töluvert verri en þau voru hjá þeim sem voru hér upp í 10 árum áður og þau verða að gera eitthvað í málunum. Ég er bara sammála því og mér finnst það sem þú ert að segja er að forystæðin í Sjálfstæðisflokknum ætti að hlusta meira unglingarhreyfinguna og þar leiðandi mig og ég er bara sammála því. Og þið eru með gagnrýna rödd sem heyrist? Já, ég held að allir hafi tekið eftir því á síðasta flokksráðsfundi þar sem við keyptum hérna heilsuauglýsingu í Morgunblaðinu og spurðum hvað er planið. Við veitum aðhald og mættum stundum gera meira og jafnvel einhver má vera ósáttur við hvernig við gera það en ég held að við erum duglega að láta okkar rödd heyrast og ég vona að sé hlusta á okkur. Finnst ykkur í lagi að bara smá umræðum þessi sjávarútvegsmála, stórútgerðarnar eru að fá sko kvótan ekki bara gefins heldur sko í plús af því að þær stæðstu greiningaheimildarinnar sýndu fram að þetta er að fá meiri tekjur úr því að leigja út kvótan en þau sko sem þau nota ekki en þau borga fyrir heildarkvótan þannig að þau eru bara komið út í bullandi plús við erum bara að gefa þeim þetta á silfurfati örfáar fjölskyldur og þau taka til þú segir fá gefins en sko 98% af kvótunum sem er til í dag er keyptur kvóti sem fólk sem átti ekki kvóta fjárfesti í honum, keypti, tók jafnvel lán fyrir því og hefur farið í fjárfestingar til þess að byggja upp kerfið og byggja upp sjávarútveginn. Það er ástæða fyrir því að hann gengur vel hér og jafnvel betur en annars staðar og eiginlega betur heldur en flestar annars staðar vegna þess að hér er akkurat ekki verið ríkið minna að skipta sér af þrátt fyrir að sé auðvitað hámark með þú mátt ekki eiga meira heldur en 12% af kvótunum en við erum að taka meiri nettó skatttekjur inn á sjávarútveginum heldur en öll önnur lönd í Evrópu, jafnvel öll önnur lönd í heiminum sem þýðir að þjóðin græðir öll á vegna þess að við erum að taka skatttekjur út úr þessu þó að við getum hækka veiðigjaldið sem nú þegar 33% af öllum hagnaði þá ef við myndum hækka það myndum að draga úr nýsköpun sem þýðir að við myndum ekki fá fyrirtæki eins og hvað sem það heitir á Ísafirði sem að vera að selja fyrir marga milljarða núna og kemur við erum að tala fiskróð plásturana sem manni hvað heita sem var að vera að selja núna til Danmerkur sem að þetta eru auka greinar, þetta eru auka nýsköpun sem kemur til vegna þess að við erum ekki með svona miklar álögur vegna þess að
sko, við getum alveg fara að ræða sko hvar línan á að vera. Ok, það heiminn og hafa milli ykkar tveggja í þessu og tíminn líður, en nú þarf ég aðeins að sauma þér líka, sko. Þú náttúrulega, það þýðir ekki að sauma bara sjálfstæðismann. Þú ert hérna sjálfur í hérna, VG að koma út í ríkisstjórn og til dæmis á þinni vakt, þá gerist það að sko í fjárlögunum núna, ég held að sé að verða samt ekki 8 milljarða eitthvað svoleiðis bara á næstu árum til þess að hérna, drepa fólk, kaupa vopn, taka þátt í hérna, styrjöldum sem að Íslendingar gerðu aldrei áður. Hvað í gangi? Ég held að það er alveg hægt að sjá að fólk einhvern veginn að færa sig burtu frá friðarmálunum, sem ég held stórt áhyggjuefni. Ert þú sammála því að VG hafi kvittað undir þetta áður? Ég ekki sammála að þetta hefur verið eitthvað sem VG hefur bara alveg lagt frá sér án þess að segja neitt, sko. Þetta baráttumál VG, þetta grunnstefnun okkar friðarhyggja og við höfum talað mikið fyrir það. Já, þannig að þú bara hendir inn handklæðinu í þessu máli og þú myndir vilja vinda ofan á þessum fjárveitingu sem að ríkinu var ætlað að fara að greiða fyrir vopn og annað í styrjöld Úkraínu og Rússa eða hvað? Ég mjög andstæður því náttúrulega. Ég held að við ættum ekki að gera þetta og ég held að þetta var mál þar sem fólk í þinginu var ekki alveg að endurspegla okkur í flokknum í heild. Þar sem að það voru alveg sumir sem verið mjög sterkir friðarhyggjumenn sem búin að vera í baráttunni lengi, þar má nefna Steinunn Þóru. En það var alveg hluti af þessu sem var fólk í þinginu var ekki alveg að endurspegla restin af flokknum í þessum málum, þar sem allt í einu bara þetta fór í gegn án þessa. En hver þín kenning, sko? Af hverju sprakk þessi ríkisstjórn? Ég held að það ekki frekar skýrt. Það var allir flokkarnir að ganga frekar lélega í mælingum og það var enginn að sjá að það myndi ganga betur og svo það allt í einu að VG fer á landsfund, kemur rosalega sterk út með sína stefnu, búin að fá nýjan formann þar, Svandís Svavarsdóttir, sem núna bara getur talað alveg frjálst, ekki heldur í forsætisráðherrastólnum og þá þarf ekki að gera allar sem málameðlanir og það var líka bara orðaðarinn á fundinum var það að bara pressa á að VG ætti ekki að vera í málamennum lengur. Og þá bara allt í einu sjáum við það að við erum ekki að fara að fá gegnum innflytjendamál sem bara mjög gott, við þurfum ekki að fara að herja meira á landamæri, það engin þörf á því og við vorum ekki að fara að hugsa bara græna orku í umhverfismálum, við vildum frekar fara í meira en það og þurfum ekki að setja upp vindmyllur út og allt í stað fyrir að kannski minnka orkuna sem þessi fyrirtæki fá og þá sér Bjarni Ben bara svona, já, Bjarni Ben að það það möguleika að springja og flokkurinn sér það bara að hérna rétti staðan að gera það. Þegar það orðað einhverjum hiti í nákvæmlega þessum málum, þar sem sjálfstæðisflokkurinn ímyndaði geta unnið næstu kosningar, innflytjendamálin. Ok. Hérna, ef við förum aftur aðeins yfir í MH og þú hefur kannski farið minnst fyrir í þessari umræðu og bara að hlusta, sko. Það kannski einhver lítið mín sök sem þáttastjórnanda. En hérna bara lífið og framtíðin og Ísland og staða Íslands í umheiminum. Ekki Ísland bara eins og hver annar pínulítill blettur á heimskortinu? Ekki hugur ungra Íslendinga eins og þinn? Ertu ekki bara fyrst og fremst heimsvera? Jú, að miklu leyti náttúrulega gegnum samfélagsmiðlana en þetta náttúrulega heimalandi og þó að séu margir sem kannski vilja stefna út í nám eða eitthvað svoleiðis, þá eru flestir sem held ég að vilji setja stað á Íslandi að lokum og vilja þá geta til dæmis keypt húsnæði, vilja geta átt atvinnumöguleika og bara átt gott líf og geta búið að góðu velferðarkerfi. Þannig að þú finnur fyrir stolti í þínu hjarta, þjóðarstolti að vera Íslandingur, þið ekki vænt Ísland og þótt veröldin öll sé undir þá elskarðu þetta land og núna líður þér þannig eins og þú viljir helst búa hér. Já, en ég náttúrulega kannski ákveðinu forréttindastöðu á foreldra, heimilegi á mjög góða menntunarmöguleika og já, bara ég sé það fyrir mér að geta búið hérna af því bara ég á foreldra sem eiga fasteign til dæmis og þá get ég mögulega, þá auðveldara fyrir mig allavega. Hvað finnst þér þessa polariseringu, sko? Það hefur svona ákveðin einangrunarhyggja í gangi, sko. Hvað finnst þér orðræðuna? Að
þurfum að vera betur vakandi fyrir því að einhvern veginn, ég veit ekki alveg hvernig ég á að orða hugsun mína, en sem sagt ég að velta því fyrir mér að sko þetta einhvers konar fín lína að elska sitt land, vera stoltur af því, vera hluti á þessari þjóð, en átta sig líka á því að við höfum einhverjar skyldur í alþjóðlegu tilliti. Já, þetta bara, ég aðhyllist persónulega bara, þú veist, fjölmenningu og ég náttúrulega, já, ég er hlindi að, já, bara fjölmenningastefnunni, sko, að hver sem eigi að geta búið hér og lagt setja mörgum til samfélagsins, ef það sem þú varst að spyrja. Hver sem er? Í rauninni frá, svona kannski ekki stór glæpamenn, skilur við, einhver sem leitast til að skaða samfélagið, en það er samt. Það sannlega nægt pláss hérna. Já. Og sumir segja að okkur myndi farnast miklu betur ef við værum töluvert fjölmennar en við erum, að við erum svona mörkunum að við getum fundið fótum okkur forræðið bara þessi litla fjölskylda sem við erum, sko. En það er nú svona kannski. Það tengist í smá líka að, þú veist, heilbrigðisþjónusta og annað innviðir eru dýrari að vissu leyti, að þegar við erum með risa land, það þarf að lengri vegi, það þarf að sjá til þess að það sé þjónusta til staðar, helst í hverju krumaskuði, allan að stutt að fara, þið fattu hvað ég er að fara, þetta er auðvitað dýrara, en annars staðar þetta kannski útskýrir, þú veist, að sumt hlutfallslega dýrara á Íslandi og það er bara þannig. Lukkulega erum við með ótrúlega miklar auðlindir sem ættum að vera nýta sameiginlega í að byggja þessa innviði. Já. Ef við klárum þá bara þessa útsendingu, góðir hálsar, við eigum eftir svona 5-6 mínútur. Ef þið væruð forsætisráðherra þótt ekki verið einn dag eða mánuð eða 3 eða eitthvað, hvað myndið þið vilja segja við fólk, Ísland og umheiminn, og svona hvað væri brýnast fyrir ykkur að breyta, bara 1, 2 og 3? Við byrjum bara þér, tökum svona öfugan hring núna. Já. Þetta er alveg mjög stór spurning. Já, hún er ekki lítil. Já, þótt að ég er kannski aðeins mjög á einum pól í þessari pólitík, þá myndi ég vilja bara pressa á sérstaklega meðal ungu fólki að það er, veist, við erum allt sama fólkið, við erum öll á sama stað, hvort það er innflytjun, hvort það eru við, hvað enn hópur þú ert. Það er mikilvægt að horfa fram hjá þessu hópa og sjá okkur sem einhver heild. Við erum, veist, lítið land hérna uppi í einhver staðar og við þurfum einhvern veginn að vera saminuð að gera einhvað. Við getum ekki endalaust verið að rífast og sjá hluti bara sem einhverjum 2 póla. Nei. Atvinnulífið, hvernig sagðirðu fyrir þér að væri hægt að byggja það betur upp? Ég held að það væri mjög gott að hafa meira svona kooperative markað, þar sem fólk sem er vinnandi getur haft meira stjórnina markaðan í staðan fyrir einhvað fólk á ofan á, meira bottom up leiði í þetta, frekar að þeir sem byrja fyrirtæki að fá alla stjórnina. Já. Nú ert þú ekki frambúðið, þannig að þú mátt alveg sleppa þessari ræðu, en svona bara þetta tækifæri sem þú hefur núna, þú ert að tala við 40-50.000 kannski Íslendinga sem að fylgjast með þessari útsendingu á einum öðrum tímapunkti. Já, bara kjósa, kynna sér málin, móta sér skoðun. Við eigum vissulega nýja stjórnarskrá, sko. Ertu hérna í þeim hópi sem vil endilega... Ég er bara verið að svona skoða hana rétt svo og mér finnst það alveg með að líta yfir það mál, sko, í rauninni. Já, akkurat. En það er ekki mikið meira. Flott. Ég vil ræða það í smá stund. Það er ekki tími. Tökum næsta þátt í það. Það er að koma aftur. Þetta kemur bara aftur. Gaman að fá þig. Já, takk. Takk fyrir að bjóða mér. Já, hérna, en sem sagt þín 5 cent hér. Sko, ef ég væri forsætisráðherra í 1 dag, hvað ég myndi vilja segja við þjóðana eða hverju ég væri til að breyta? Já. Hvort er spurning? Bæði bara. Já, náttúrulega, sko, segja við þjóðana er alltaf bara að vera en góðu hvort annað og hérna látum reynum að gera hvort annað hamingjusamt, sko. Breyta, það er einhvern veginn á, það er svo margt einhvern, ég væri til í að við erum svona, já, ég held ég væri til í að bara svona hvetja fólk til þess að verða hérna stoltari af því að vera partur af þessu samfélagi, hvort sem það er sko bara stoltari svona, já, Íslendingar, þjóð. Já. Þjóð væntum þykja án þjóðrembu.
Já, ég held að við þurfum bara að halda utan sko menningararfin okkar og svona þessi íslensku gildi fyrir það sem við stöndum. Mér finnst vera svo rosalega margt fallega íslenskt, bæði þessi stór hlutir og þessi litli. Já. Bara sama hvort það sé sko stemmingin í heitapottunum í Suðurbælaug sem einhvern veginn svo rosalega íslensk en hver sem velkomin sko. Já. Ég held að það finnst mér vera svona, okkur líður öllum svolítið illa að spjalla í pottinum en við gerum það samt að því að partur af því hver við erum sko. Ég verð að viðurkenna mér áhugavert hvað þið talið fallega Ísland og þrá ykkar eftir skjólinu í Íslandi. Mér finnst hún vekur áhuga minn. Er þú á sömu slóð? Ég tek undir með sem fólk að segja hérna, ef ég væri forsætisráðherra myndi ég tala til þjóðarinnar á þennan vegar en að sameina fólk og minna á það góða og við erum öll manneskjur og eigum miklu meira sameiginlegt en það sem að að tvístra okkur í sundur og svo framvegis og við eigum nýja stjórnarskrá. Saman hvað manni finnst innihald stjórnarskránar að þá, þú veist, það bara prinsipsatriði að þá að þjóðaratkvæðagreiðsla fólk, þeir sem kusu 67% sögðu já, þú veist, og það bara þingið á fara til því, þjóðin auðvitað, finnst mér auðvitað, stjórnarskrársgjafinn og svo að því þú spyrð hvað ég myndi gera og ég ætla að leyfa mig bara að leika meira með það, að ég veit að ég gæti það ekki ef ég væri forsætisráðherra í einn dag, en ég myndi endurheimta kvótann, taka hann allan heim út á markaði, endur útlutunum á skynsamari hátt, stækka strandveiðikerfið alveg rosalega, ég myndi liðka fyrir einmitt samvinnuhreyfingum, gera þeim kleift að vera stofnuð. Það erfitt að fá lán í dag eins og staðan og við ættum bara að búa til hagkerfisumhverfi sem að veiti þeim bara mikið forskot samvinnuhreyfingum og óhagnaðardrifnum félögum og svo myndi ég taka Landsbankanum og breyta honum í samfélagsbanka og hafa vextina sem allra minnsta. Góður Hálsar, það hefur verið forréttindi fyrir mig. Jesús, enda það var fallegt. Ok, kemur áttu seinna, en fyrir mig hafa verið forréttindi að hitta ykkur, kynnast ykkur. 3 ykkar hef ég aldrei áður séð og það er búið að vera virkilega skemmtilegt að hlusta á ykkur og ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna, Kalli, við höfum sést áður, en virkilega gaman að hitta þig og kynnast þér. Viktor Pétur Finnsson, formaður SUS, gangi ykkur allt í haginn og þakka þér Valgerður Birna Magnúsdóttir fyrir að koma hér sem ópólitískur fulltrúi en ung manneskja. Þú ert eins og nefnt var áðan gjaldkeri MH. Það er gaman í skólanum en allt verður skemmtilegra ef maður gefur því gaum og hugsun og er það ekki? Nákvæmlega, bara tek undir það. Kærar þakkir fyrir komuna og að lokum Jósúa Gabriel Davíðsson þakka þér kærlega fyrir komuna og gangi ykkur öllum vel. Takk. Takk fyrir. Við tökum þá örstutt hlé áður en við mönnum rauðaborðið með aðeins eldra fólki. Hér á leiðinni 1 sitjandi þingmaður, 2 fyrrverandi þingmenn og örugglega líf og fjör á leiðinni. Ekki fara langt. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvöllur braskara. Meira stefnuna inn á xj.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, komið sæl aftur. Við höldum áfram umfjöllun okkar hér í beinni útsendingu á samstöðinni við rauðaborðið mál sem tengjast í ástandi sem upp er komið. Það búið að rjúfa þing, kosningar framundan. Við höfum ekki langan tíma til þess að ræða okkur að niðurstöðu hvað við teljum brýnast að setja á dagskrá fyrir þessar kosningar. Það er gott að geta flett upp í núverandi þingmanni, fyrrverandi þingmannum, fjölmiðlafólki og öðrum og panelin í þetta skiptið dregur dáma því. Vertu velkomin Oddný G. Harðardóttir, Samfylkingu, sitjandi þingmaður, en ert á útleið? Já, ég verð þingmaður alveg fram að kjördag. Já. Það er að nýta tíma vel.
Þú þarft að nýta tíma vel og maður þá ekki alltaf á trúnaðarskeiðinu í öllum viðtölum, getur bara að tala frjálst og svona. Það ekki alveg komið að því sko. Nei, það ekki alveg komið að því. Nú Björg Eva Erlendsdóttir, þú hefur ekki þingreynslu en þú ert náttúrulega fyrrum framkvæmdastjóri stjórnmálaflokks, ekki satt? Já, ég hef ekki framboðsreynslu. Nei, ekki framboðsreynslu. En þú ert fyrrverandi fréttamaður og þú ert núverandi landverndar framkvæmdastjóri. Já. Með mikinn pólitískan áhuga fyrir þessar kosningar, ekki satt? Jú, mjög mikinn. Já. Og sérstaklega á ákveðinu sviði. Já, umhverfismála og náttúruverndarsviðinu. Já. Einmitt. Og Vigdís Hauksdóttir, það nú, ég held að þetta sé bara í fyrsta skipti sem að ég hitti þig. Já. Nokkur sem tekið við viðtölugjörn síma sem fjölmiðlamaður en það er gaman að sjá þig og kynnast þér. Takk fyrir. Fyrsta sinn sem ég kem líka hingað. Nú er það? Já, það er ekki ég rataði ekki hérna inn í stúdíu. Varst það þú sem varst að hringja mig þegar það væri beinni útsendingu? Já, ég held að það væri bara annar inngangur. Ég biðst afsökunar á að hafa ekki svarað. Ekki máli. Það eru norm og nepa. En gott að þú ert komin. Já, þakka þér fyrir. Já. Og Sigmundur Ernir Rúnarsson, það myndir nú kannski einhver segja að þig þyrfti ekki að kynna frekar. Jó, er það ekki? Það er það. Þú varst nú á hvert einasta kvöld áratugum saman inn í stofu hjá okkur. Jú. En þú ert náttúrulega líka fyrirverandi þingmaður og með ódrepandi pólitískan áhuga. Já, þjóðmálin hverfa aldrei á haustum á manni. Nei. Vegna þess að samtali við fólk úr öllum flokkum með alls konar skoðanir er svo mikilvægt og ég hef á síðustu árum talað meira fyrir því að við erum að virða skoðanir hvert annars og við eigum að hafa margvíslega skoðanir. Þetta var undir högg að sækja því miður. Þetta viðhorf. Já, sennilega er það rétt hjá þér. Leitunin að einni og sannri skoðun er yfirstandandi. Henni réttu skoðun. Já, hún er yfirstandandi. En er samt ekki ástandið aðeins skárra í dag en það var bara fyrir hálfu ára eða einu í þessum? Ég er að vona það. Já, einmitt. Það er ekki gott að segja. En hér var ungt fólk. Framtíð Íslands, hún satt hér við þetta borð áðan. Og tvennt sem að ég tók helst út úr því hann sást ekkert náða að hlusta á þau en það sem ég tók út úr því var annars vegar það hvað þeim þykir óbúslega vænt Ísland og í allir þessari alþjóðavæðingu og hnattvæðingu þá vilja það bara helst búa á Íslandi þau bara elska skjólið, heitapottin í sundlögunum og fjöllin og allt þetta þarf þetta að koma einhverju manna óvart núna í svona þessari hnattvæðingu og því sem því hvernig heimurinn hefur breyst með til dæmis tækni, samfélagsmiðlum og öðru slíku ef við byrjum á þér Oddný. Nei, þetta kemur ekkert óvart en við þurfum hins vegar stjórnmálumenn að gera þeim kleift að eiga heima hérna. Við þurfum að skapa störf sem eru spennandi og við hæfi og gefa vel og við þurfum auðvitað að sjá til þess að hér sé bara hægt að koma þú getur keypt þér hús fyrir þig og fjölskyldu þína og það sé ekki allt of dýrt að eignast börn og svo framvegis sko. það er vandinn og það er okkar hlutverk sem erum stjórnmálmenn að sjá til þess að það sé hægt að búa hérna og unga fólki sjáu framtíð, góða framtíð hér en það sé ekki eins og þetta hefur verið undanfarið. Mér minnir það að verið Gylfi Zoëga sem að lýstu svo þannig að unga menntaða fólkið okkar hittir erlenda ómenntaða fólkið í flugstöð Leifs Eiríkssonar. Unga fólkið okkar er að fara út í heim til að leita sér á störfum og lífsviðurværi en á meðan erlenda verkafólkið er að koma hingað. Já. Þú ert fjármálaráðherra fyrrverandi, það er endra svolítið síðan en eiga síður. Hvernig finnst þér staða svona ríkisbúskaparins í dag til þess að umfaðma framtíð ungs fólks með að vildamis þann tíma sem að þú varst ráðherra fjármála? Ég var náttúrulega ráðherra á svo erfiðum tíma. Jú. En við vorum reyndar við vorum að fara að sjá til lands og það sem að við gerðum í því fjárlagafrumvarpi sem að ég bara ábyrgði á að við forgangsröðum og forgangsröðum í þá barna og ungs fólks og við byrjum þar. Erum við hætti núna? Við þurfum að gera miklu betur þar og það er náttúrulega óþolandi hvernig húsnæðismarkaðurinn er hér og hversu lítið hefur verið gert til þess að vinna gegn þeirri þróun sem þar er uppi. Og eitt af því sem að ég náði nú ekki mörgum mínútum af því sem að unga fólki var að segja hér áðan en ég heyrði voru að tala um sjávarútveginn. Og þar er til dæmis þar er ofsagróði hjá ákveðnum
fyrirtækjum í sjávarútvegi og þeir þurfa að fjárfesta og þeir fjárfesta í íbúðum og keppa við ungt fólk verð og bjóða hærra þannig að unga fólki kemst ekki inn á markaðinn. Og þau fjárfesta líka í öðru atvinnulífi og þegar þau eru búin að fjárfesta í öllu sem hægt að fjárfesta í þá getum við spurt okkur alvarlega spurninga skoðana og tjáningarfrelsi. En Björg Eva, ég kallaði aðal á þig til þess að ræða náttúrulega umhverfismál og náttúruverndarmál en ef þú svona aðeins kemur inn í þetta, ef við ímyndum okkur að þú sért nú fyrirverandi þingmaður, hvað myndir þú vilja? Ef ég tala ungt fólk, ég var eiginlega bara farin að hugsa það út af því ég vinn með svo mörgu ungu fólki. Já, einmitt. Og mér finnst það fólk hafa allt annur gildi heldur en ég hafði þegar ég var Hvernig þá? Ung. Bara eins og þú sjálfur lýsti, þá finnst þessu fólki mjög vænt Ísland, náttúruna, framtíðina, það er mikið að hugsa framtíðina og unga fólki sem að ég umgengst mest, ég var til dæmis bara í partí í síðustu viku hjá ungu fólki, við vorum held ég 8 eða 10 og 20 fermetrum, það var heima hjá einni stelpunni sem er enda formaður landverndar en þau leggja ekki svona mikið upp úr þessum lífsgæðarkaplaupi eins og við gerðum, finnst mér. Hið efnislega skiptir þau minna máli. Já, það eru bara önnur gildi sem þau hafa. Þau hugsa lengra en stjórnmálamenn finnst mér. Já. Og það er náttúrulega gott að hugsa langt þegar maður er ungur. En sum þeirra hafa svolítið áhyggjur af fjárhagslegu framtíðinni og náttúrulega eignarstöðinni. Maður hefur heyrt af fermingabötnum sem að bara taka alla fermingapeningana og setja á til hliðar og hugsa, ok, ég er komið með pínlítið brota útborgun í íbúð og ég þarf bara að fara að safna núna strax fyrir henni. Ég meina, auðvitað hafa þau áhyggjur af því. Þau hljóta hafa það bara verulega eðlilegt þau hafi áhyggjur af því það er glata fyrir þau að komast inn á íbúðamarkaðinn eins og staðan er í dag. Þetta er rosalega stórt mál. Vigdís, ef þú væri nú enn við stjórn hér sem stjórnmálamaður, værir ekki duglegri að taka utanum þjóðina en stjórnvöldin núna hafa gert? Jú, ég ann minni þjóð og mínu landi og er umhverfisinni sem að speglaði svolítið í viðhorfi þessa unga fólks, því sem að þið eru að lýsa, því ég heyrði ekki þáttinn áður ég kom hingað. Þannig að ég hef alltaf óbillandi trú á unga fólkinu, það er með hugmyndirnar, það leitar nýra leiða, en við komum alltaf að sama grunni að það þurfa allir að hafa þak yfir höfuðið og kannski er landum verra að vera ungur í dag heldur til dæmis þegar ég var ung. Nú er lögræðisaldur orðinn 18 ár, var 16 ár þegar ég var ung, ég var fullorðin 16 ára, mér var ekki bannað að vinna. En þú ert svo sem enn ung? Já, ég er alveg ung, sko, en ég er nú að tala ung, sko. Einmitt. Þannig að það er búið að þrengja mjög að unga fólkinu okkar að þessu leiti, það vill mennta sig, það má ekki vinna ef það tekur námslán, sumi velja að taka ekki námslán og eru þá í jafnvel 2 vinnum með háskólanámi sem er sko ótrúlega þrautsegja og talandi hér húsnæðis vandamálun á Íslandi þá satt ég í borgarstjórn í 4 ár og tala út frá Reykjavík sem dæmi að þá var Reykjavík haldið í húsnæðisskorti af stjórnvöldum, af meirihlutanum í Reykjavík og það vantar svo ótrúlega mikið á frambúðshliðina og það var þá til dæmis tekin ákvörðun að fara í þessa gríðarlegu þéttingastefnu, útrýma öllum grænum svæðum í borginni, talandi hér akkurat við þig og stödd hér í þessum þætti með þér, en það var stefna í stað þess að brjóta nýtt land. Ég hef alltaf sagt, sko, þegar er neyðarástand í húsnæðismálum, þá höfum við reynsla af því sem þjóð þegar gaus í Vestmannaeyjum. Hér voru fluttin einingahús og þeim var komið fyrir og þau spruttu hér og þar, aðalega hér á Suðvesturhorninu og annars staðar, þetta tók ekki mikið tíma. Ég tel að neyðarástandi sé svipað eins og þegar Vestmannaeyjar gerðu vart við sig með gosi. En það er ekki vilji til að breyta þessu því að, jú, eins og Oddný segir, það eru aðri farnir að kaupa íbúðuna sem eru á lausu, fjárfestingafélög og annað. Þannig ég held að það veri mistök hjá núverandi ríkisstjórn að fara að taka upp þessa meðvituðu leigustefnu
og þá spruttu hér upp leigufélög sem raunverulega eru alveg að halda unga fólkinu okkar í jafn mikilli klemmu eins og séreignarstefnan er í dag. Það er ekki hægt að leigja, það er ekki hægt að kaupa. Ungt fólk þarf jafnvel að leigja íbúð sem rétt passar fyrir það, borgar jafnvel 300.000 krónur á mánuði í leigu, en svo eru reglur seðlabankar sem banna það að þetta sama unga fólk geti keypt sér íbúð og verið þá að borga af íbúðalánum og eignast á í húsnæðinu á mun lægra verði. Það er rangt gefið hér í þessu samfélagi að þessu leyti. Sigmundur, miða við í rauninni þessar hamfarir sem að sko ástandið er, allir sem eiga ungt fólk, allir sem eiga börn, þeir sem eru mjög áhyggjufull út af þessum fasteignamarkaði, þeir eru mjög meðvitaðir hvað vandinn er mikill. Hefur þið fundist, ég spyr bara eins og fleiri hér, hefur þið fundist sem sko stjórnmálin, ríkisstjórnin, sé að ávarpa þetta vandamál sem skildi og verið að halda utan þjóðina eða finna einhverja raunverulega lausnir? Nei, vegna þess að á Íslandi er öllu snúið á hvolf. 80% Íslendinga vilja opinbert heilbrigðiskerfi. 80% Íslendinga vilja hlúa almennilega að húsnæðismarkanum, en það er alltaf þessi 20% sem ráða. Ég vona því linni og það sé að baki. Það er engin fyrirsjáanleiki í þessu landi. Sonur minn, 28 ára, býr í Hafnarfirði með sinni konu og barni. Hann þurfti að fara í greiðslumat eins og annað fólk á Íslandi. Til hvers? Lánin hans hafa hækkað á 2 árum úr 250.000 á mánuði upp í rúmlega 400.000. Til hvers fór hann í greiðslumat? Það er engin fyrirsjáanleiki í þessu landi. Það er engin hjálparhönd til þeirra sem eru að kaupa sér fyrstu íbúð nema mjög skortnum skammti. Annars sonur minn, hann býr í Stokkhólmi með sinni konu og hann er að fara að taka lán. Hann veit hvað mun borga næstu 25 árin vegna þess að bankinn tekur líka ábyrgð á láninu. Það myndi aldrei gerast hér á Íslandi. Þannig að við búum í svona samfélagi sem er stórgallað og mér finnst pólitíkin ekki hafa haft áhuga á því að laga þetta. Ég tek alveg ábyrgð á því sjálfur sem hafandi setja á þingi í 4 ár. Við höfum ekki sett þessi mál á oddin og það þýðir náttúrulega ekkert sko fyrir ríkisstjórnin að benda bara á Seðlabanka og benda bara á einhverja þenslu hér og þar og svona sé þetta bara og þessi vextir séu svona og húsnæðismarkaðan sé bara eins og hann er og það sé óheppilegt að einhver sé að gera þetta og allt þetta. Þetta er gjörsamlega vonlaust ástand. Þetta er vonlaust ástand og sko í grunninn, ég er búin að lifa yfir 60 ár. Ég er búin að lifa það að sjá mömmu mína með 500 kall, grænan Hannes Hafstein fyrir mörgum áratugum og pabbi skilur ekkert af hverju hún getur ekki látið hennar 500 kall duga fyrir helgar innkaupum í einhverju gríðalegri óða verðbólgu. Ég er núna að vinna heimildaþætti sem ég ætla ekki að segja frekar frá sem fjallar til dæmis það þegar Ísland er að verða gjaldþrota rétt fyrir 1990 og ég kem með norskan blaðamenn til Íslands sem er að fjalla það sko yfirvandi gjaldþrot Íslands. Þjóðarsáttin náðist, samningurinn kom stuttu síðar og mikið bergaðist, en sko við höfum lifað ekki bara í náttúrulegum hamförum sko það sem gosið hefur á hverju ári, heldur hefur sko efnahagurinn gosið svo reglulega að sko ég ætla ekki að taka undir með Sigur Inga, þetta sé í genunum. Nei, takk. Það mun seint verða og sennilega aldrei, en sko við höfum sætt okkur einhver leyti við þetta í heila mannsaldur. Það er út af þessi afrek. Já, hérna sko, Oddný, áðan var nefnt að þú ert á síðasta söldegi, má maður segja það? Það finnst mér nú ekki fallega. Hún er að blómstra. Já, þú ert að blómstra. En sko, hvað finnst þér að hafa tekist verst hjá ríkisstjórninni sem er sprungin núna og hvað gæti þinn flokkur helst lagt fram í því að til dæmis bara koma á móts við unga fólkið og þessu umræðu sem við erum hér að hérna taka? Sko við höfum nefnt hérna húsnæðismálin, þau eru mjög aðkallandi og ég hef trúa því að það verði kosningamáli. Já. Og það er bara
bráðnauðslegt að taka á því máli. Ekki útlendingamál? Nei, ég held að það sé ekki vandamálið. Auðvitað þurfum við að taka huga vel að innflytjendum hér og huga börnunum í skólunum og allt það. En ég held að það verði ekki deilumál. Ég held að fólk sé bara sammála því að inngildingarferli þarf að vera gott og það sem búið að setja upp hvað það varðar. Hver lausn þíns flokks bara á 30 sekúndum í húsnæðismálum? Hvernig ætlar að redda þessu? Þínu vinnir þegar þú ferð heim hringir í þau. Það náttúrulega, það ýmsar hliðar á þessu. Ein að setja eitthvað mörk á það hvað þú getur átt margar íbúðir. Og það dýrar að eiga 3-4 og setja eitthvað stighækkandi skatt á það. Ég held að það myndi skipta miklu máli. Þannig að nú þurfum við aftur íþyngjandi regluverk sem við heldum að við afregluvætum og við höfum bitu á nálunum með það. Mér finnst svolítið, ég get ekki undir með Vigdísi þegar hún segir að það sé þannig ástand að við ættum að líta til þess hvað við gerðum hér þegar Vestmannaeyja gosið var. Og auðvitað bætist Grindavík inn á markaðinn. Og af hverju óskubunum settum við ekki niður, gerðum við ekki það sama, settum niður einingarhús. Og mér svo minnist þetta þegar Eyjabyggðin var sett upp bæði í Garðinum og í Keflavík og það gaus í byrjun árs og í júni var bara allt klappa á klárt og byrjaði að tilfa í kringum húsin. Og þetta hefðu við þurft að gera núna. Ég talaði fyrir þessu á þingi. Ráðherrann sagði við mig þegar ég var að biðja hann að fara út í eitthvað svona átak. Þá sagði hún, nei, við ætlum að láta markaðinn sjá þetta. Markaðurinn getur ekki tekið á þessu máli og það er algjörlega ljóst. Og við búum hér við félagsleg vandamál, við horfum upp á félagsleg vandamál og þá þurfum við að beita félagslegum lausnum. Og ég held að húsnæðismálin verði stóra máli en við þurfum líka að fara að gera áætlanir uppbyggingu á heilbrigðiskerfinu. Hvernig ætlum við að stíga fasta til jarðar þar og bæta vinnuaðstæður og reyna að laða til okkar fagfólk til þess að manna allar stöður. Og síðan menntamálin, það ýmislegt sem við þurfum að taka á en það sem mér hefur fundist verst við þessa ríkisstjórn að þau einhvern veginn þau gátu hvorki komin í farið, þau voru alveg pikkföst af því það mátti ekki stofna til útgjalda sem voru nauðsynleg og það mátti ekki afla tekna sem var líka nauðsynlegt til þess að bæta kerfin okkar sem eru allt og mörg í veikri stöðu. Og það þarf að horfast í augu við það og það þarf að gera áætlun það. Ég held að það sé ekki hægt að segja við reddum þessu öll á 4 árum. Við þurfum að taka örugg skref til þess að bæta okkar nauðsynlegu kerfi sem að þurfa að virka fyrir okkur öll. Hér satt ungur maður á hann og hann gaf sinni skólagöngu, sinni menntagöngu falleinkunn. Honum fannst skólinn hafa brugðist sér og sínum og kannski verða menntamálin að einhverju leyti kosningamál. En Björg, ef að þú myndir kjósa að náttúruverndin og umhverfismálin væru í öndvegi? Ég bara einfaldlega vegna þess að öll mál í rauninni þau mál. Eins og loftslagið til dæmis. Þannig að þetta er bara svona mál sem að vefst inn í allt, til dæmis húsnæðismálin. Og það eitt sem mér finnst leiðilegt þegar það talað íþyngjandi regluverk og íþyngjandi aðgerðir. Þá oft verið að tala aðgerðir sem eru beinleinis bara til þess að hjálpa fólki. Sem eru bara félagslegar aðgerðir, nauðsynlegar til þess að stoppa einhverja vitleysu og óhæfu út af því að hjá okkur erum við oft með að sjúkdómurinn lækningin. Þannig að í staðin fyrir að reyna að ná einhverju svona jöfnuður er líka loftslagsmál vegna þess að þegar það ójöfnuður þá fer það bara illa með náttúruna, illa með loftslagið, illa með unga fólkið, illa með allt og í húsnæðismálum þá alltaf talað það þarf miklu meira íbúðum. Það samt staðan þannig að víða út á landi þá eru bæir og þorp þar sem að margir eiga hús og það húsnæðisskortur í Hrísey. Það húsnæðisskortur í alls konar sjávarplásum, fólk sem vil flytja það er ekki hægt.
út af því að fólk í Reykjavík eða einhver staðar á þetta sem frístundahús. Sama hér. Ég þekki bara fólk sjálf sem á frístundahús í Reykjavík og það býr í útlöndum. Síðan öll leigufélögin, þannig að það alveg fullt af húsnæði sem bara í einhverju rangri notkun. Já. Og það getur ekki verið gott fyrir neitt. Nei. Og við höfum ekki sett svona reglur eins og til dæmis í Kaupmannahöfn. Þú þarft að búa í íbúðinni. Já. Þú getur ekki aftana bara til að skreppa. Er það íþyngjandi regluverk eða er það bara eitthvað sem hjálpar til, sem hjálpar samfélagi? Tökum sem dæmi bara höfuðborg Austurríkis Vín. Það yfir 70% íbúða leiguíbúðir. Og hvað gera menn í Vín? Auðvitað setja þeir leigu þak. Þeir leyfi ekki markanum að ráða í þessu félagslega úrræði sem íbúða eign eða íbúða hlutskipti Þetta, við höfum leyft markanum að ráða í áratugi, afnámum verkamanna íbúðakerfið upp úr aldamótum, illu heilli, vegna þess að markaður náttu að ráða. Þetta var sett á dagskrá, markaðurinn skal ráða. Hver niðurstaðan? Hún svo að ég á fullt af börnum, meirihluti byrjuð útlöndum. Það er nefnilega þetta miklu alvarlegra mál með samkeppnisstöðu ungs fólks og fólksflóttan heldur en mér finnst samfélagið vera ávarpa þessi dagana. Vigdís, þitt sjónarhorn á þetta? Já, ég ætla aðeins að kannski loka hringnum með húsnæðismálin og þessar fasteignir sem að kannski fólk á 1, 2, 3 mér finnst það kannski ekki alveg vandamáli því að það eru raunverulega kannski leigufélögin sem sprottuð upp sem eru vandamálin út að hári leigu. Svo verðum við að horfa hinn enda líka að félagsbústaðir í Reykjavík sem eru fyrir tekjulága þeir eiga orðið langt yfir 3000 íbúðir, það batteri, það langur biðlisti þar inn og þar sækir fólk sem að hefur lága tekjur og þetta kannski þeirra eina lausn, þannig að við megum líka passa okkur á því að þetta verði ekki ásókn í félagslegt húsnæði vegna þess að fólk hefur svo lág laun, skiljiði mig, þannig að Reykjavíkurborg sjálf svolítið að halda húsnæðismarkaðnum uppteknum með því að eiga svona óbáslega margar félagslega íbúðir, en ég veit að það þörf fyrir það og þarna ykkur skekkja sem að við verðum líka að lagfæra. En aðal kosningamálin verð ég að segja, það sem verður á oddinum í þessum kosningum, vona ég allavegana, það endurskoðun á öllum okkar grunninnviðum. Það sama hvort að snýra samgöngumálum, húsnæðismálum, heilbrigðiskerfi, menntakerfi, það hreint með ólíkindum hvað búið að glutra þessu niður á 7 árum og það náttúrulega eins og búið að segja hér að það vegna þess að versta málið hjá ríkisstjórninni sem að gat komið út úr þessu skrýtna ríkisstjórnarsamstarfi það var að það var alltaf verið að gera málamiðlanir þannig að ríkisstjórnin gerði á endanum ekki neitt í ekki einasta málaflokki. Þannig að eins og til dæmis samgöngumál að kosta okkur rosalega mikið. Þetta var bara kyrrstöðu tímabil, 7 ára kyrrstöðu tímabil en skuldirnar það margfölduðust. Þegar ég var formaður fjárlaganefndar 2013 þá var það í fyrsta sinn sem ríkissjóður var hallalaus eftir bankahrunið sem var mjög erfitt og Oddný náttúrulega sagði þegar hún var fjármálaráðherra var það mjög erfiðu tími, virkilega það viðurkenna það allir. Það tók ekki nema 6 ár fyrir stjórnvöld, fyrir ríkisstjórnir Íslands að koma þessum hallalausu fjárlögum og sem skiluðu svo afgangi árin 3 þar á eftir aftur í mínus og þetta orðið svo svakalegur upphæðir að þetta eiginlega orðið bara smá ógnvekjandi. Það var verið að setja alls konar dæmi í samband við COVID og ég var hlynnt lokunarstyrkjunum og atvinnuleysisbótum og alla þær aðgerðir en það þýðir ekki að skattleggja venjulegan borgara út af borðinu fyrir sitt einkalíf því að við erum að greiða svo mikla skatta bara sem neytendur hér á landi, bæði skattprósental á launatekjum, það virðisaukaskattur, það eru ýmiss konar gjöld og álögur sem
sem eru lagðar á okkur bara út í dagstaglega lífinu, það eru alveg rosalega há fasteignagjöld út af nákvæmlega íbúðaskorti, þannig að það verið að taka þar inn, sveitafélögin hér á höfuðborgarsvæðinu allavega að taka inn milljandi tekjur og stórir nýjir póstar þar inn í tekjuhlið sveitafélagana, en svo eru þau þegar uppi staðið meir og minna komin, búin að fá bréf frá eftirlitsnefnd með fjármálu sveitafélagana, þau séu komin yfir öll skuldaviðmið. Þannig að þetta er rannsóknarefni, þessi rosalega peningaeyðsla sem að farið hefur verið í og árangurinn er raunverulega allir innviðir eru fúnir og komnir að fótum fram. Það verður kosið núna. Þetta er sérstaklega rannsóknarefni vegna þess að við berum okkur til með saman við Íra, sem mjög auðvelt að bera okkur saman við, frændþjóð okkar, eyja í Atlantshafi, að opinbera kerfið þar tekur miklu minna af fólki heldur en hér gerist og virðist fara betur með peningana. Mér finnst það sérstaklega rannsóknarefni hvernig hið opinbera fer með peningun okkar. Svo samanlega. Það ætti að skoða. Já, ég held við séum svolítið hugsi yfir vexti hins opinbera miða við það sem kemur út úr kerfinu, ekki síst. Það fyrir mikið en fyrir mikið út. Það er spurningin. En Vigdís, ég þarf að spyrja þig núna, nú eru allir listar nú eru allir stjórnmálaflokkar að leita fólki. Ert þú á leiðin aftur inn í pólitík? Nei. Ég gaf það út þegar ég hætti borgarstjórn að ég veri hætt í pólitík. Nú er ég búin að sinna því starfi að vera kjörin fulltrúi í 12 ár og ég held að það sé mjög heppilegu tími til að hætta því að þeir sem að sitja lengst og líta orðið á stólinn sinn niður í Alþingishúsi eða í borgarstjórn eða bæjarstjórnum, það breytist smásaðan í svona litla stóra heimaríka hunda. Þannig að talandi unga fólkið, ég vil sjá endurnýjun á öllum listum, hleypa unga ferska fólkinu okkar inn, gefa því tækifæri að spreyta sig, reyna þá að reka ríkið með meira viti heldur en hefur verið gert síðustu 7 ár. Þannig að ég er alveg búin að gefa það út að ég er ekki að koma aftur í pólitík. Myndirðu segja okkur hvaða flokk þú munt kjósa? Ég held að það eigi nú ekki að fara fram hjá neinum, að sjálfsögðu fylgi ég mínum formanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni og miðflokknum. Sigmundur, ert þú á leiðin aftur í pólitík? Ég ekki í virkan þátt í henni. Ég er jafnaðarmaður í hjarta mínu og hef alltaf verið og það mun ekkert breytast. Ég þekki rosalega marga jafnaðarmenn og þeir eru sennilega það fólk sem á erfiðst með að rífa hjarta úr sér og setja á annar stað og ég fylgi bara mínu hjarta. Ég er frjálslyndur, alþjóðasinnaður jafnaðarmaður, umhverfisverndarsinni og sæki óðbóðslega mikið í íslenskri náttúru og eftir því sem ég eldist, Björn, þá er ég alltaf meira og meira að hugsa það hvernig við förum með náttúruna. Vegna þess að ef það er eitthvað sem maður að gera fyrir auðvitað að koma vel fram við börn, þá er það að koma vel fram við náttúruna. Og gamalt fólk. Sammála hverju einasta orði. Þessu erum við nú öll sammála. Það er nú ánægilegt. En það lítur ekki alltaf út eins og allir séu sammála í pólitíkinu. En pólitíkin, Björg, er oft þannig að hún sýnir miklu fremur það sem hún er ósammála heldur en hitt. Jú, en við sjáum svo sem hvernig pólitíkin umgengst náttúruna mjög vel. En ég heyri þá þínu svari að þú ert ekki eitt þessara oddvita efna sem að Samfylkingin á eftir að kynna. Nei, eftir að Fréttablaðið lagði upp löpuna þá hef ég verið að skrifa bækur og vinna að sjónvarpsþáttum bak við tjöldin. Frjálsmaður, stjórna mínu vinnutíma sjálfur og ég er orðið háður því. Og fer bara hvert sem ég langar að skrifa bækur og verði í stykki svo með allan nóvember að skrifa bók og svo framvegis og svo út á Spáni janúar, februar, mars að skrifa enn fleiri bækur og þetta er lífið, Björn. Já, þetta er lífið. Odni, nú verðum við aðeins að taka léttara hjal, sko. Nú, ég ætla að fara að tala loftslagsvanda. Það er áður við fyrir þókað. Hérna, sko, það er búið að hlæja svolítið að ykkur hjá Samfó að taka þarna 2/3 af 3 eikinu, sko. Er þetta ekki aðeins svo mikið?
Sko ég skil bara ekki þessa umræðu. Ég svo ánægð fyrir Suðurkjördæmis að fá Víðir Einarsson í oddvitasæti, þennan reynslu mikla mann með þekkingu á almannavörnum, þekkir Suðurlandi út og inn, búin að vinna þarna í Eyjafjallajökli og Grindavík og með alla þessa miklu reynslu og þekkingu. Og Eyjamaður. Og mér finnst það, og Eyjamaður. Og mér finnst það svo mikið fengur. Ég fá svona menn inn með þessa miklu reynslu. Og mér finnst svo undarlegt þegar fólk segir að það mæli gegn honum, að hann hafi mætt í þætti og gaf okkur það reyndar mjög góð ráð, myndi ég nú segja. Og þessi umræðum að þekkt fólk með ekki fara á þing. Já, það umræða sem við getum tekið líka. Þetta svo mikið bull. En brandarinn sá að þegar þú sérð andlitið þeir eða heyri nöfnið þeir, þá bara hleypur í burtu og það bara rifjast upp einhverju svona hræðilegi tímar. En þú ert nú búin að sjá Víði miklu meira, því þú ert búin að sjá hann náttúrulega Grindavík líka á hverjum degi. Já, ekki voru það góða fréttir. Nei, en það var svona vel leyst úr málum. Hann alltaf að bjarga málunum. Hann alltaf að bjarga málunum. Það bara nákvæmlega þannig og hann reynast okkur vel í Suðurkjördæmi. Já, bara eins og Bogi Ágússon bara alltaf í sjónvarpinu. Heyrðu, áður en við förum í Ég held að þið séu að hlæja því þið svo öfund. Já, heyrðu, en áður en við förum í umhverfis og náttúruverndarmálin, þá ég ætla að bera eina frétt undir ykkur sem að varð hér til bara á þessari stöð. En hún eiginlega ekki orðin vegna þess að hún mun koma fram í viðtali sem verður spilað núna eftir að þið farið. Og það hún Jasmína Vatsovits sem bauð sig fram fyrir Viðreisn og náði ekki framgangi, ekki þeim framgangi sem hún vonaðist eftir. Ég ræddi við hana fyrr í dag við þetta rauða borð og hún var svona ákveðin vonbrigði hjá henni með það að hún benti á að stjórnmálaflokkar íslenskir, þeir tala svo sem að allir voða fallega eða flestir fólk á erlendu bergibrótið en þú sér það eiginlega hvergi neina útlendinga í hærri sætum eða þá sem að koma utan. Og nú svo komið að hún segir bara hingað ekki lengra og sem sagt Jasmín og félagar af erlendi bergibrótinu sem fylla flokkum 80.000 innflytjenda, þau eru hún svo þreytt á að við sem fætumst hér lítum fram hjá þeim að þau ætla að stofna nýjan stjórnmálaflokk sem aðeins verður skipaður innflytjendum. Þetta eru töluverð tíðindi ef þetta nær fram að ganga. Það ekki víst að þetta náist fyrir þessar kosningar. Það mjög tæft. En ég held að þetta breyti dýnamíkinni, ég held að þetta líka breyti því hvernig við höfum kannski svolítið leyft okkur að hunsa þennan hóp og ganga fram hjá honum og hafa hann hljóðan og allt það. Eða hvað? Ég hef bara fullan skilning á þessu. Það ekki. Og á Suðurnesjum og reyndar á Suðurlandi hlutfall innflytjenda mjög hátt. Og það ætti auðvitað að endurspeglast á framboðslistum en gera það ekki. Og það svona það verður til þess að fólk verður ekki ánægt og það kemur svona undiralda. Vigdís, þín viðbröð þessu? Já, ég segi það sama. Ég skil þessu sjónarmið mjög vel. En ég ætla að segja líka að sveitafélagi Vík í Mýrdal eins og Oddný að segja, náttúrulega í Suðurkjördæmi, hefur gríðarlega hátt hlutfall innflytjenda og þar eru útlendingar eða fólk að erlendu bergibrótið, það hefur verið hvatt til að setjast í sveitastjórn eða bæjarstjórn og þar fara fram fundir eingöngu á ensku til þess að upplýsa þennan hóp og taka við tillögum frá þeim sem fara síðan inn í sveitastjórn. Þannig að þetta kannski aðeins byrjað svona. En þetta kannski það sem að innflytjendur eru svolítið að upplifa, það sem að konur upplifuðu hér á árum áður. Í stjórnmálaflokkunum þá voru þær það sem kallað í nútímatali gluggaskraut og voru aldrei sett í baráttusæti, oddvitasæti eða annað, að það var verið svona að skreita listana með konum kannski 4., 5., 7. sæti og voru svona bara hafðar með. Voru þær blómaskreitningar? Líklega gluggaskraut, allavega. Nei, svona ángríns. Ég hugsa að sé ekki liðin með svona 20-25 ár síðan. Þetta var vandamál. Gagvart helmingi þjóðarinnar, að því að við erum cirka jafn mörg 50-50 konur og kallar. En ég get sagt að í miðflokknum þá
nokkuð mikið af innflytjendum félagar hjá okkur og það til dæmis í hérna Keflavík Keflavík, Reykjanesbæ að þar til dæmis kona sem erlend og hún fer fyrir kjördæmisfélagi Miðflokksins í suður kjördæmi öllu. Þannig að útlendingar fá tækifæri Miðflokknum. Það mjög skemmtilegt og lífgar upp á okkar flokkstarf. Heldur að sé þá engum ástæði ykkar til hælisleitenda sem að hefur leitt til þessi viðhorfs sumra að Miðflokkurinn sé hálfgerður rasistaflokkur? Miðflokkurinn síður en svo rasistaflokkur og þetta svo mikið oftúlkun að vera að tala á þeim nótum en akkurat þessi skautun sem að Sigmundur Ernir var að tala hér í byrjun, það alltaf ykkur sem þurfa alltaf að finna ykkur til að setja hann út í horn og að þessu leyti búið að reyna það mjög lengi að setja Miðflokkin út í horn að við séum hægri öfgaflokkur, við höfnum svo alveg því það við ekki, Miðflokkurinn miðjuflokkur og hefur skynsama stefnu í flóttamannamálum eins og í öllum öðrum málum og nú það búið að gerast að bæði Samfylkingin og Sjálfstæðisflokkurinn farin að viðurkenna stefnuna sem að Miðflokkurinn hefur talað fyrir að það verði á einhvern hátt að koma böndum á landamærin hjá okkur. Það ekki rasist. Og þá vísa ég eins og Sigmundur Davíð formaður minn hefur svo oft sagt lítið til Danmerkur þar sem að forsætisráðherrann sósíaldemókrati og svo allra harðasta í sinni stefnu í hælisleitendamálum af öllum Norðurlöndunum. Nú þarftu að vera aðeins að lesa það sem þau eru að gera nefnilega í Danmörku þannig að þau eru nefnilega að snúa tilbaka og endur skoða þessa hörðu stefnur sem alls ekki gekk upp. Þá skal ég nefna annað, framkvæmdastjóri Evrópusambandsins, hún núna farin að tala fyrir því að taka upp stefnu Ítalíu að úthýsa flóttamannavandanum eins og Ítalía gerði til Albaníu, keypti það gamla herstöð og byrjað að flytja þangað hælisleitendur og framkvæmdastjóri Evrópusambandsins farin að tala það að ESB-ríkin þurfa að gera slíkt sama og það datt nú á mér andlitið þegar ég sá þessa frétt. Það stefnubreiting hjá Evrópusambandinu. Við langar bara aðeins að tengja þessa umræðu við loftslagsmálin og loftslagsbreytingar eru rosalega hraðar á norðurslóðum, 4 sinnum hraðar en annar staðar og síðustu á dögunum komu fréttir frá Alaska þar sem það þurfti að flytja fólk úr 2 þorpum að það var ekki lengur byggilegt að því að ísfreyrin var að brána og alltaf flæða undan þorpana, það var ekki hægt að búa þarna lengur og fólki þurfti að flýja og bærinn að sökkva og bara og þetta mun gerast mjög hratt nefnilega á næstu árum að fólk þarf að flýja heimkynni sín og hvað við þurfum aðeins að endurskoða held ég viðhorf okkar hvernig við tökum á móti flóttafólki sem í vanda, sem í hættu heima hjá sér og það getur verið út á stríði en það getur líka verið út á loftslagsmálum. Það allt og kalt á einum stað og allt og heitt annar staðar og það öfgar í veðrum og svo framvegis og við verðum bara að opna hugan og hvernig allir við mannkynið að hafa stjórn á landamærunum og þá geta þá einhvern hátt vali þá sem að koma hingað inn eins og Danir að gera. Við erum eyja en Danir á meginlandinu. Ég nýkomin frá Þýskalandi. Þetta stendur uppi þar líka algjörlega. Já. En ég ætlaði ekki að fara að tala í smáatriðum hvernig ég get alveg þuli upp tölur og þetta ekki vandamál á landamærunum núna. Það bara þannig. En það vandræðin heiminum og erfiðleika fólks eiga eftir að aukast og þetta stærsta sameiginlega verkefni mannkyns að taka á. Hvernig ætlum við að bregðast við loftslagsvánni þegar hún virkilega fer að bíta
vísindamenn eru búin að segja okkur að þetta mun gerast, þetta verður svona og stjórnmálumenn hafi ekki gert raskat. Já, þetta ekki kosningamáli, svo mikið víst. Nei, ég veit það, og við höldum áfram, við aukum losun á Íslandi og sko og veljum okkar innflytjendur og það ekki fólk sem þarf virkilega á því að halda endilega, það ódýrt vinnuafl sem við erum að flytja inn í stórum stíl og það veljum við. Það ekki verkefni sem ég ætla að helga mér fyrir. Umræðin alltaf ruglu með því að taka vinnuaflið og segja það sem vandamálið, það alls ekki vandamálið. Það akkurat nákvæmlega kannski þetta fólk. Tökum dæmi, Venezuela, raunverulega framan af, það búið að breytast nú mjög eftir kosningar í Venezuela því að forseti sem það ríkti hlaut kjör á ný, hann ætlar að gleðja þjóðuna með því að flýta jólunum fram í byrjun nóvember til þess að allir séu happy, en framan af þegar Venezuela búar voru kominga þá voru þeir raunverulega efnahagsflóttamenn og voru ekki þannig að flýja stríðshrjáðu land. Enda veit ég ekki betur en að allir hafi verið sammála það að taka vel á móti fólkinu frá Úkraínu. Engin vandamál með það og það var bara tekið pólitísk ákvörðun það og það gekk bara mjög vel. Það var líka tekið pólitísk ákvörðun að taka á móti fólki frá Venezuela. Þannig var það. Það var tekið af raunverulega ekki Alþingi heldur var það stefnubreiting hjá Útlendingastofnun sem að kemur auðvitað frá utanríkisráðherra í byrjun. Þannig það eru staðreyndirnar. En má ég segja eitt varðandi Það kom ekki frá ráðherra en það var því breytt Má ég segja eitt varðandina þátt að því ég hlusta ofta á rauðaborðið, mér finnst það skemmtilegt. En mér finnst hræðilegt þegar fólk allir tala í einu. Þannig ég held við ættum bara að reyna að passa það að bara leifum hvort þau eru að klára og tölum ekki ofan í hvort Þáttastjórnandi, kannski færðu vinnu hérna. Ég að hugsa fólki heima sem að þolir ekki þegar og heyrir ekki neitt og slekkur. Já, þetta margþætt. Mér finnst vert að horfa fyrst á okkur sjálf. Við höfum verið efnahagslegir flóttamenn. Við höfum flúið til Noregs. Þar var tekið á móti okkur með kostum og kynjum. Það finnst okkur eðlilegt. Okkur finnst alltaf eðlilegt þegar við förum með veik börn okkar til útlanda, til allra heimsóla, Bandaríkjanna, Evrópu, annarra landa. Okkur finnst það sjálfsagðasta mál í heimi. Ef við snúum svo við, þá förum við efast, að mennskast í summi hverjir. Okkur finnst það eðlilegasti hlutur í heimi að í krafti fjórfrelsisins innan EES að helmingur þjóðarinnar, takk eftir, helmingur þjóðarinnar geti haft frjálsa för hver sem að vill til náms, starfa í leikústarfi. Þetta finnst okkur eðlilegt. Ef við snúum þessu við, þá finnst mörgum þetta óeðlilegt. Þetta veruleiki sem við erum að horfast í augu við. Vegna þess að við erum að mörguleiti forréttinda þjóð, 15% bandaríkjamanna eru með vegabréf. Við erum öll með vegabréf. Við getum farið hver sem er. Vandinn sá að það fullt af fólki í þessum heimi sem á óðbóðslega bágt sjáu þið stelpuna sem bars tistu sína í fréttunum í gær. Þetta veruleiki upp á hverja einstu sekundu á Gazasvæðinu, þar sem þjóðamorð fer fram. Við erum að taka móti fólki neyð. Okkur vantar núna, bara núna, 1000 rafvirkja. Hvað erum að fá þá? Þegar við höfum vanrækt iðnnám á Íslandi svo áratugum skiptir. Og það bara stjórnmálastefna á Íslandi að vanrækja iðnnám vegna þess að bóknám svo fallegt og virðingavert. Ódýrt. En við verðum að horfast í augu það að ef við ætlum að keyra efnahag okkar Íslendinga áfram á einhverjum hagvexti, þá þurfum við á gífurlega miklu erlendu vinnuafli að halda. Það þrennt sem bjargar okkur hrunnu. Það makríllinn, ferðamaðurinn og erlendi verkamaðurinn. Þetta er þrennt sem bjargar okkur hrunnu. Það bara staðreind. Þannig að við verðum að horfast á þetta með veruleikan í huga. En ekki bara einhverja glíu það að við verðum að stöðva þennan straum. Auðvitað verðum við að koma skikki á hælisleitendamálinu, alveg sammála því. Við erum að taka móti jafn mörgum og við ráðum við. Ekkert umfram það, þeirra vegna og okkar vegna. Og það er málefni sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft að sinni í könnu svo árum og áratugum skiptir að þess að koma skikk á þau mál. Ég ætla ekki að kenna Sjálfstæðisflokkurinn einum það, en allar þjóðir Evrópu eru farnar að horfa til þessa málaflokks með sumpart öðruvísu hætti heldur en áður vegna þess að sjálfbærni í þessum efni eins og öðrum verður að vera til staðar vegna þess að við megum ekki fara illa með fólk. Það vill þannig til að ég fer nú ekki dagstaglega til messu en ég fór í messu fyrir tæpum hálfum mánuði norður á Akureyri
sem var af sérstökum ástæðum og presturinn í kirkjunni hann sagði í sinni stólræðu að nú væru þeir tímar að við gerðum mestu ógnina úr þeim sem helst þyrftu á hjálp okkar að halda. Þetta fannst mér ansi beitt og mér finnst það mjög áhugavert að nokkrum dögum eftir þessa predikun þá urðu við til dæmis vitnað því upp í Hádegismóum, það var bara í gær að þar var þáttastjórnandi að yfirheyra frambjóðanda og hann vitnaði til þess að 6 mánaða drengur hafði horfið fyrir ári í Ísraelsku drengur og vildi nálgast þá deilu, það hræðilega stríð, það sem þú segir að sé þjóðarmorð og flest bendir til þess að það sé vildi nálgast það þannig að samúð okkar ætti að liggja öll hjá Ísraelsmönnum og ég svona velti fyrir okkur sko hvar við erum stödd þegar þetta er römmunin og það sem ég datt í hug var sko að nú myndi Íslendingur fara til Bergen eða Oslo og drita þar niður nokkra fjölskyldur sko börn og gamalmenni og fyrir vikið myndi þá Norðmenn bara sameinast það að slátra öllum Íslendingum að það væri þá bara réttur Norðmanna að útrýma okkur sem þjóð kannski svolítið öfgakennt en það er svona liggur við að það megi heimfæra þetta ef maður tala frjálst frá sjónarhóli blaðamennskunar horfandi þá sem að gerast í Palestínu ef maður talar ekki út frá einhverjum hagsmunum ef maður talar ekki út frá fjárhagslegum hagsmunum ef maður talar ekki út frá einhverjum völdum og valdaníklum þetta ekki bara svona? Ég nú vil ég bara undirstrika að hefndarverk af hvaða tagi sem eru fyrirlitleg að drepa saklaus börn vissulega hver sem svo það gerir vissulega hvort það eru Hamas, Hezbollah eða Ísraels það er fyrirlitlegt og auðvitað er maður orðinn ýmsu vanur og sem betur verið venst maður kannski aldrei því að börn séu drepin maður fer alltaf að gráta ég tala bara sem kallmaður ég bara fer að gráta og ég vona fleiri gráti vegna þess að maður er komin á miðjanaldur og vel það og okkur eru ekkert orðið ágengt. Við höldum áfram að senda hvert flugskeyti af öðru á fæðingarstofur spítala. Já, hvað getur viðbragð við skelfilegum atburði orðið hrikalegt og verið langvarandi og bara, nefnst þetta allt saman? Ég hef nefnilega nálgast þetta aðeins frá öðru sjónarhorni og ég hef haldið því mjög til streitu. Akkurat, maður grætur sig í svefn og bara lítið börn sem að fæðast henni að heim og hvað veldur deilunu og hver að hefna og hver með árás og annað því að þetta að verða stigmagnast mjög mikið í heiminu núna, sérstaklega þarna suður frá. Við erum með eitthvað sem heitir Sameinuðu þjóðir. Við erum stofnaðilar sem þjóða Sameinuðu þjóðunum. Við erum með alls konar alþjóðlegar stofnanir sem að verið að eyða rosalegum peningum í öll ríkin sem að eiga aðild að viðkomandi stofnunum. Af hverju talar enginn fyrir friði? Hvað er málið? Af hverju þarf að vera stríð á mörgum stöðum í heiminum í einu peningar völd og hagsmunabandalög það er alveg nákvæmlega eins og þeir sem eiga allar íbúðunar leigufélögin og fjárfestingarsjóðir hér á Íslandi halda verðin uppi varðandi stríðin þá er það greinlega vopnaframleiðendur sem ráða för og þá eru bara heims forsætisráðherra, forsetar, kóngar og drottningar og þessi alþjóðilegu apparat lúffa fyrir þessu valdi og kjósa það að tala ekki fyrir friði. Hvert er málið? Hvað er við þá að gera í litla Ísland? Tala fyrir friði en við erum ekki að senda pening skattgreiðenda út eins og til dæmis til Úkraínu til þess að kaupa stríðstól. Ekki kaupa vopn, kannski ekki verið í NATO. Hvert er þitt sjónarhorn á vopnakaupin, Oddný?
Ég er á móti þeim sko. Mér finnst að við eigum auðvitað að gera okkar, en við eigum að gera það sem við erum góð í. Og við höfum eins og til dæmis að styrkja Össur til að hjálpa börnum og fólki sem hefur mist útlimi og svo framvegis. Hjálpa fólki til að ná bata eftir að hafa særst og svo framvegis. Mér finnst það ekki léttvægt. Við erum herlaus þjóð. Við eigum að vera þar og gera það sem við erum góð í. En þjóðirnar sem framleiða vopn, þau geta staðið í hinnu. Þannig að mér fannst þetta ekki góð hugmynd, en ég vil að við leggjum okkar á mörkum og gerum það með mannúðaraðstoð. Eins og okkar þjóðaröryggjastefna talar að við gerum sko. Hitastigið hjá okkur er að hækka og þetta er að verða eins og í finnskri sánu, þannig að ég ætla að hleypa ykkur út innan 5-6 mínútna, en við ætlum að fara aðeins í náttúruverndina, umhverfismálin, svona í lokin. Þessi staðreind að hér er klifað á orkuskorti og mikið stress í tengslum við það á sama tíma og við vitum að 80% orkunar fara bara hreinlega á vafasama staði. Skortir stjórnmálafólk hugrekki til að rísa gegn þessari stefnu sem hér hefur verið rekin og bara færa almenningi það sem almenningur á skilið, okkar eigið rafmagn og hætta þessari vitleysu, þessari orðræðu það að klifa á einhverjum skorti þegar engin þjóð hefur virkið mikið og við og engin þjóð er með jafn mikið af rafmagni á baku sig og fer illa með það. Oddný? Já, þegar er verið að tala um skort líka, þá er verið að taka sko alla eftirspurnina sem liggur á borðinu. Mér finnst að við eigum að forgangsraða, við eigum að ákveða í hvað viljum við að þessi orka fari. Og við höfum ekki gert það. Nei, en við höfum að byrja á því. Og talandi um loftslagsmál og forgangsraða grænum verkefnum og svo framvegis. Mér finnst að það eigum að byrja á að gera. Það er einhver orðræðu sigur í gangi núna hjá þessum öflum að tala um að sko þeir sem ekki eru alveg á styrum í öllum virkinum séu að hamla framgangi grænnar orku. Er það ekki einhvern veginn þannig? Jú, en þetta er ekki bara spurning um orku. Þannig erum við aftur að tala um markaðinn sem hann á að stjórna íbúðunum og hann á að stjórna þessu líka. Og við höfum alveg margsinni séð hvernig það fer. En svo er annað sem mig langar til að koma að og sem að hefur farið mjög mikið í taugarnar á mér í allt þetta kjörtímabil, að eftir að umhverfisráðuneyti var lagt niður, því það var það, og steypt saman við orkumálaráðuneytið og síðan hefur ekki verið talað um neitt nema orkuöflun, bara ekkert. Og jáfnvel bara sko umhverfisverndafólk, jáfnvel það, kann ekki við að tala um náttúruna á þess að byrja á því að afsaka sig og segja, já við erum nú alls ekki á móti grænni orku og við viðurkennum það nú að það þarf að afla mjög mikið meiri orku. Þetta er orðræðu sigur. Þetta er orðræðu sigurinn sem þú varst að tala um, Oddný, og hann er bara rosalegur og mál eins og loftslagsmál og umhverfismál og náttúruverndarmál eiga bara skilið mjög stórt gott ráðuneyti þar sem ekki er verið að rugla alls konar stórframkvæmdum inn í. Þetta kemur alveg fáránlega illa út í umræðinni og ég óttast það mjög líka af því að núna erum við, og ég hef ekki neitt á móti frægu fólki svo ég taki þá afsökun, en mér finnst hins vegar að ég held að þessar kosningar verði mjög mikið um einstaklinga, ekki um stefnur flokka, út af því að núna eru flokkarnir búnir að vera með bara stórum skrasrót að vinna í alls konar stefnum, svo fara þeir saman í ríkisstjórn og gera eitthvað allt annað og þá hugsa fólk, njá, stefnur eru bara eitthvað svona sem bara grasrótin er að föndra við og þá hugsa fólk, við verðum bara að kjósa eitthvað almennilegt fólk sem er búið að gera eitthvað merkilegt. Ég skil það bara vel. Þannig að ég vona að það verður rosalega margt umhverfisvernda fólk á öllum listum allra flokka. En af því að krakkarnir sem sátu hérna á unga fólkið á undan ykkur, að þau voru hérna eitt af því sem þeim finnst best við Ísland er heiti potturinn og það búið að vera mjög gaman að sjá félagslíf ungmenna
færast af einhverjum svona vafasömmum slóðum yfir í sundlaugar. Ég var að koma á heitumóti. Já, var ekki hellingur að krakka? Jú, fólki. Það svo frábært. Þarna er eftirlit gæsla, við veitum hvar þau eru, það er ekki hægt að finna betri stað fyrir krakkan okkar, heldur hann að vera í sundi að kvöldlegi. En þessi gæði, bara sundlaugar fyrir almenning, þetta er bara í hættu út af einhverju vitleysu, er það ekki Vigdís? Jú, ég get alveg tekið undir það og eins og til dæmis það sem gerist hér á veturnar að það sé ekki hægt að keyra Orkuveitu Reykjavíkur og hleypa heitu vatni á sko bara leiðslunar og það er vegna viðhaldsleysis á þeim, þrýstingur má ekki fara yfir eitthvað ákveðið, þá er svo hægt á að leiðslunar springi, þannig að það er verið að loka sundlaugum til dæmis hér í Reykjavík á veturnar ef að frosti fyrir yfir 5 eða 6 gráður sem að er náttúrulega alveg fáránlegt því að við eigum náttúrulega að vera bara hörðum vetrum. Og stytta opnunartíma að auki? Já, því miður, það var ykkur spartnar, ykkur að 10-15 milljónir og þannig er unga fólki okkar eins og ég segi, það á að spara annar staðar, kannski utanlandsferðum kjöruna fulltrú og borgarstjóra í fleirtölu, en það sem að ég vil segja þessi orkumál og þessi umhverfismál, það sem að liggur í pípunum og þessi þrýstingur á að það vanti meiri orku, ég tel að það sé samtvinnað því að það verði lagður sæstrengur, þannig að við eigum að vera ykkur svona buffer fyrir rík Evrópusambandsins, svipuð leið eins og Norðmenn fóru á sínu tíma. Ég skil ekki, núna bara ein gagnrýni hérna því að þátturinn að klárast, í Vinstri grænum í 7 ár að hafa staðið fyrir því að fara í hagkvæmustu, ódýrustu og náttúruvænstu orkukostina sem eru vatnsaflsvirkjanir en hleypa á sama tíma inn bakdyramegin hér inn í landið okkar þessari vindmylluvæðingu. Þú ert gegn henni? Algjörlega gegn henni þegar við erum að tala víðerni og þegar við erum að tala náttúru Íslands, það er ekkert sem að spillir því meira heldur en það sem er kallað vindmyllugarðar. Það er ótrúlega óumhverfisvænt að koma þeim niður því að það þarf að steypa jafnlangt niður eins og þeir eru háar, það eru svona eins og aspirnar ná jafnlangt upp í loftið og þá er rótakerfið slíktið sama. Þannig að þetta er óbúslega hættuleg þróun hér á landi. Það er ekki löggjöf þetta, það er búið að hleypast að tilraunaverkefni og mér finnst eins og við sem þjóð séum algjörlega að missa okkur í þessu og hverjir eru það sem að eru fjárfestar þar. Það eru erlendir aðilar, það verður ekkert eftir í landinu, það er búið að gagnrýna fiskeldið að það eru bara raunverulega erlendir aðilar sem eiga það. Það er smán sem hann alltaf verið að taka okkur yfir sem þjóð, sjálfstæða þjóð, af einhverjum erlendum fjármagnsauð hringjum, svona eins og vopnasalarnir eru þarna niður frá. Það eru íslenskir kvistlingar sem að opna hliðin. Því miður er það. Og það er nú oft líka verið að leggjast á stjórnmálamenn að taka upp ákveðna stefnu og skapa gúdvill í þinginu og tala fyrir þessum málum. Akkur er ekki komið fram frumvarp sem að takmarka vindmyllur á Íslandi strax í gegnum þingið. Þetta er ákveðin linkind og linkind hefur einkennt íslenska embættismannakerfi og íslenska pólitík allt og lengi. Við erum ekki prinsipþjóð í hvað sjókvíaldi varðar. Það á að vera landeldi hér miklu frekar en sjókvíaldi. Við erum í ystu byggðum og sömulegis með vindmyllugar en tek heilsaður undir það. En ég ætla bara að ljúka þessu með einu orðu og gríp boltan frá Björg Evu að ég er nokkur sem komið til Sáti Arabíu og suður og arabísku fyrstamanna og þar eru menn svo ríkir að þeir ákveðu eingóma við þetta að búa til sérstakt hamingjuráðuneyti bara til að gæta hamingju þjóðarinnar. Ég legg til að við búum til sérstakt náttúruráðuneyti vegna þess að ég held að jafnvel ekkert okkar hér við rauðaborðið átti sig á því hvurslags auðlind íslensk náttúra er og hvurslags auðlind íslensk náttúra á eftir að verða á komandi árhundruðum í þessum eftirsótta kulda sem mun verða einhver eftirsóttasta auðlind í Evrópu á komandi árum. Það má ekki vera ómikil samt.
já, með það sem sko hittast því að verða í Mið-Evrópu, þá má hann verða aðeins meiri. En sko náttúruráðuneytið Þið verða að koma á félagakvöld hérna landverndar, bara öll. Af hverju ekki? Við erum með menningarráðuneyti, af hverju ekki óskopan náttúruráðuneyti? Já, einmitt, Oddný, er þetta ekki bara fyrir hugmynd? Jú, virkilega fín hugmyndin af því að þátturinn er að verða búinn. Það langar mig að segja að í næstu viku þá verður Norðurlandaráðsþing hér á Íslandi. Ísland er með formennsku og yfirskrift okkar formennsku áætlunar er friður og öryggi á norðurslóðum. Við þorum að tala um frið. Gott. Og enda er friður og öryggi það sem allir þrá að búa við. Akkurat. Húrra fyrir ykkur. Mjög gott. Nú er ég að velta þið fyrir mér hvort sko þáttastjórn mín hefur farið úr böndunum af því það búið að vera svo mikil friður yfir okkur öllum hér í þessari umræðu. En kannski er það bara góðsviti fyrir upptakt kosningana og næstu vikur. Já, og leyfa fólki að tala og leyfa fólki að hafa sína skoðun. Já, einmitt. Og leyfa þeim að klára málskriðin. Oddný hjálpa þér. En það búið að vera frábært og skemmtilegt að fá ykkur og hérna bara magnað, mjög skemmtileg umræða að mínum mati. Ég vona að þið hlustendur og áhorfendur. Og ég kom í bleiku. Þú komst í bleiku. Séu sömu skoðunar. Og hérna þau sem hafa verið hér eru Oddný G. Harðardóttir, þingmaður, Vigdís Hauksdóttir, fyrrum þingmaður og ýmislegt fleira, Björg Eva Erlendsdóttir og Sigmundur Ernir sem ekki þarf að kynna frekar. En þessi umræða okkar hér í finnsku sánni hún er þá á enda, en áfram heldur þátturinn. Við ætlum sem sagt að næst að birta viðtal við mannesku sem talar um stofnun nýs stjórnmálaflokks sem aðeins verður skipaður innflytjendum, og síðan er umfjöllun leiklist og menningu, nýja bók, ekki fara langt. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl, Rauðaborðið heilsar hér á 50-dagskvöldi. Framundan er langur þáttur. Við ætlum byrja hérna með mér 4 viðmælendur fyrir betri, það er rétt á eftir. En þegar því er lokið þá kemur Gunnar Smáru og tekur við klukkan 9 og hann ætlar að fá til sín blaðamenn, Jakob Bjarnar Gretarsson, Þóru Kristín Ásgeirsdóttir, Frosta Logason og Karenu Kjartansdóttir. En þá er að komið að upphafið þessar mikla þáttar. Það eru gestir mínir Hákon Gunnarsson, Karen Halldórsdóttir, Guðríður Arnardóttir og Marín og Jenny Álfsson. Við erum alltaf velkomin. Takk fyrir. Takk. Þegar ég var að bóka ykkur þá sá ég það, þeir eru öll úr Kópavogi. Já. Já. Gallhörð. Og þetta þekkist meira minn öll. Það er svo margir í Kópavogi en á þessu svæði, en þetta er kannski ekki stórkostleg tilviljun. 40 manns. 10% þjóðurinnar rúmlega í Kópavogi. Já. 10. hver Íslendingur. Og einhvern myndir nú segja betri hlutin, sko. Já, já, en sko 3 hérna hafa setið í bæjarstjórn, sitja eða setið. Hákon, þú ert bæjarfulltrúi núna. Ég er varabæjarfulltrúi. Varabæjarfulltrúi, já. En ég hef setið bæjarstjórnarfundi og annað, sko, og er skipulagsráði. Já, Karin, þú varst lengi í bæjarstjórn, ekki? Já, ég satt í 8 ár í bæjarstjórn og 4 ár sem varabæjarfulltrúi þar á undan. Já. Þannig ég er búin að skipta mig mikið að þar. Já. Og Guðríður, þú... Já, ég var í 8 ár líka. Já, 8 ár. Já, og svona svipuðum tíma og Karin. Já, við náðum aðeins að vera aðeins að kynnast nefnilega. Gaman að hittast núna. Já. Það er bara 10 ár sem ég hætti, sko. En Marín, þú aldrei verið í bæjarstjórn? Nei, og ég hef ekki einu sinni verið á kjörskrá í Kópavogi frá því 2010. Ég var síðast í kjörskrá þar 2010. Já, það var skildi. Þannig að ég var bjóð í Danmörku í fjöldamörg ár og þannig að, nei,
Reiknar þið heim, þú reiknar svo mikið. Reiknar þið heim, eða taldur að hagstæðar að flytja heim eða bara... Nei, bara starfinu og loki, ég bara fekk uppsagnabrif og þá bara var maður að fara að gera eitthvað annað. Það var ekkert flóknari en það, sko. Já, og komið heim. Já, maður fyrir ekki að halda heimili í Danmörku þegar maður er ekki að vinna þar. Nei. Ég er með heimili hérna, búin að vera með heimili hérna. Búin að vera með heimili í Kópavogi 25 ár. Þannig að það er nú ágætis tími. En þú komin á kjörskrá fyrir kostningarna sem verða til 20. Já, ég gera ráð fyrir því. Ég kaus ekki síðast vegna þess að ég nefndi ekki að kæra mig á kjörskrá eins og ég hefði þurft að gera. Já. En ég líti á mig sko, sem innnesing vegna þess að sko, það Kópavogur er gamla innesu úr Seltjarnarneshreppi. En ég er náttúrulega fættur framnesingur og bjó á Framnesinu eða Seltjarnarnesi sko, fyrstu 25-6 ári. Sko, þar bjó ég eitthvað, 2-3 ári eitthvað. Já. Það var gott leiksvæði þá. Já, þetta er breyst mikið og það er náttúrulega sama með Kópavog en Kópavogur er náttúrulega allt annar í dag heldur en hann var jáfnvel bara fyrir 25 árum sko. Já. Ég var að keyra í vinnuna sko, heima frá mér í Haukalindinu og þá var ég að fara einhvern tróðning, mala slóða sem tengdi við flóttamannaleiðina til að komast upp á Hálsa. Og en þá núna er þetta allt yfirfullt á húsum og malbyggað og allt fínt. Já. Þegar ég fæðist í Kópavogi, þá eru íbúar 5.000. Þeir eru 41.000 tæp í dag. Þannig að þetta er ekkert... Og þú spilaði með Breiðabliki? Já, ég er mikill blikir sko. Já. Ég er yngri flokkum og meistaraflokki og annað. Við erum ánægðir í dag. Já. Þetta er flott liðið hjá okkur. Já. En þú varst á vellinum í dag, sagði mér, og Kópavogsvelli og þekktir ekki nokkur mann. Já, góður gegnum vinum minn, bauð mér og ég hafði tíma og fór og það var mjög sérstakt fyrsta skipti sem ég fer ekki einhverju grænu á Kópavogsvöllin sko. Og ætlaði að hálfleika og þá uppgötaði ég þekkti ekki einasta mann. Það var sérstakt en þetta var flott framist það. En ástæðan er svo sko, Blikar lánuðu Víkingum völlin þau voru að spila í Evrópukeppni og unnur glæstan sigur, þetta er góður völlur. Mjög flott sko, já, fínt. Karen, þú varst síðast í þingframboði fyrir miðflokkin? Ekki þingflokkin, nei, nú varst alveg... Þingkostninguna? Nei. Nei, var í bæjarstjórnarkostningu? Já, ég hætti eða var svona, gafst upp á sjálfstæðisflokknum eða sjálfstæðisflokkurinn upp á mér. Það var ekki breytingar sjálfstæðisflokknum bara sem að... Jú, það voru bara rosalega breytingar og ég upplifi það mína krafta væri bara ekkert lengur óskað og ég á mjög góða vini í sjálfstæðisflokknum og gekk bara út og bauð svo að leiða miðflokkinu og óhaði í Kópavogi í bæjarstjórnarkosningunum. Var það svolítið? Já, okkur, mér og Geir Ólafsinni vinum mínum, stóru vinum mínum. Okkur var nú kannski ekkert alveg ágengt, það var nú ekkert mikið stemning fyrir miðflokknum á þessum tíma. Það var svona viðkvæmir klaustustímar og umræðan bara mjög svona grimm þó að listin sem ég leiddi hafi verið bara stútfullur ofsalega góðu fólki sem vildi gera bænu sínum gagn og það tókst ekki. En fenguðu þeirra það sem sagt? Já, elskan mín, alls konar leiðindi hvað fólk nennir að láta út úr sér sko. Það er alltaf dapurlegt vitni samfélagið okkar stundum, hvað fólk leyfir sér að segja. En við hristum þetta bara okkur og ég held bara mína leið og ég verið að gera alltaf hluti undanfarinn, hvað er þetta, 2 ár? Rúm, 2 ár. En þú ætlar ekki í þingfarboð? Ég hef ekki, nú get ég tilkynnt það í þessum þætti, að það hefur nákvæmlega enginn beðið mig að taka sæti á listan. En ég er auðvitað í miðflokknum og þau vita að mér og ég auðvitað bara, ef kalli kemur þá er þetta þjónustu reiðubúin. Ég styð þennan flokk heilsugur í þingkosningunum núna og ég held að þetta sé svona gaman að hlusta á Sigmund Davíð tala þegar hann talar skynsemi í pólitík sem mér hefur bara hreinlega fundist skorta undanfarið meira umbúðurinn. Hann er svo skemmtilegur. Ég nefnilega sagði það við aðstoðarmann hans eitthvað tíman fyrir árið síðan að Sigmundur hefði fundið það sem virkar í stjórnmálum. Það er bara að vera pínu fundin. Að því fólk tengi við þetta og stjórnmáli eru yfirleitt leiðileg. En það þurfa að vera svolítið skarpir til að geta verið lengi. Hann er skarpgreindur náttúrulega líka en það er að setja þetta upp í svona húmorískan búning þó að menn séu þetta ekkert alltaf sammálunum. En hverju er Arnaldur, þú varst formaður félags framhaldsskólakennara?
Já, ég búin að vasast í ýmsu frá því að ég hætti í pólitíkinni 2014 og þarna þetta vor þegar að mínum ferli sem bæjarfulltrúi lauk þá tók ég við sem formaður félagsframhaldsskólakennara. Og svo millitíðin ég búin að vera skólameistari í menntaskólum í Kópavogi og svo ég núna framkvæmdastjóri samtaka álframleiðanda. Svolítið mikið öðruvísi. Já, svo vann ég með Marinu hérna fyrir mörgum árum, þá var ég í forritunarbransanum, ég var hugbúin og sérfræðingur hjá Kögun. Þannig að ég vasast í ýmsu. Ég veit orðið ansi margt, ég veit svolítið margt. Margt mikið. Margt mikið, já. Sko eins og blaðmenn vilja hafa vita lítið mikið. Já, allir ég sé ekki bara pílitið þannig. En það sem veit margt lítið, hann gæti ekki til þess að orðið blaðmaður, sko, það var bara fastur þar, en við viljum... Er það ekki bara doktorar? Jó, en svona, að maður viti nógu mikið til að geta spurt, og nú fer að reyna á mig, sko. Nei, snúum okkur að pólitíkinni, þetta náttúrulega alveg ótrúlegir tímar, og það bara, við höfum ekki séð aðra eins breytingar á fylgir flokka eins og núna, eins og sjálfstæðisflokkurinn sem bara komin í eitthvað 14% eitthvað sem að... Tínast? Já, eitthvað sem að engan óraði fyrir að myndi gerast. Ekki fyrir þá sem aldur upp með sjálfstæðisflokkin í 40-44%. Það alveg örugt að engis á þetta fyrir. Þetta náttúrulega sko þrátt fyrir að þetta að mörguleiti náttúrulega bara hræðilegt að séu kosningar með svona skömmu fyrirára þegar að við erum með yfirvofandi verkfall hérna og verðbólgu og þú veist það alls konar verkefni sem hefði verið brýnt að takast á við af einhverju festu en svona úr því sem komið að hérna þá þetta auðvitað veisla fyrir þá sem hafa áhuga á pólitík og líka ofan í allt annað þá sko þetta svo mikil flóra sem að verða til í pólitíkinni og fjórflokkurinn sko verðist ekkert alltaf koma tilbaka aftur og ég hugsa að eftir þessa kosningar þá verður það ekki síður snúið að búa til ríkisstjórn heldur en að var sem sagt fyrir 7 ár síðan. Ég svo hjartanlega sammála, mér finnst pólitíkin sko sem fyrir svona kosninga nörda eins og ég sko, þú veist, það eru kosningar í Bandaríkjunum framundan og svo hérna heima. Mér finnst þetta bara alveg ævintýralega spennandi tími, þetta má deila það hvort það væri heppilegt að kjósa núna eða ekki, hvenær það heppilegt. Staðreyndin svo að þetta fólk gat ekki unnið saman. Það var hver höndin upp á móti annari og niðurstaðan var svo að það vildi enginn ganga inn í ríkisstjórnina, þannig að það var ekkert annað að ræða. Slagt gengi sjálfstæðisflokksins í skoðanakönnum undanfyrir kemur mér ekkert óvart. Ég upplifi það náttúrulega eðlilega mikið af fólki úr sjálfstæðisflokknum í kringum mig og það er bara komið ákveð óþol fyrir fólki og líka bara það þegar ég gengi sjálfstæðisflokkin kottnung og í rauninni alin upp í honum að þá maður alin upp með þessu hugmynd stjætt með stjætt og ég hef ekki verið með hana undanfarið, ég tók þátt í fjöldamörgum kosningabaráttum fyrir sjálfstæðisflokkin þar sem að fólk vildi bara tala við mig hvað Bjarni Ben var að gera og maður reyndi svona að koma einhver að maður hefði nú einhverja stefnu og vildi lækka skatta og eitthvað svona og hjálpa þessu fólki að koma að stað. Svo voru bara engar efndir, ég held að fólk sé bara orðið þreytt á þessu og fólk horfir núna jafnvel meira á persónurnar heldur flokkan sem ég held að sé reynda bara ágætt. Því að það er stundum auðveldar að treysta fólki. Já, sérstaklega fólk sem búið að lengi á sviðinu. Ég er að segja það. Já, þetta er náttúrulega óvantir og tímar, þetta eru sagði ekki John Lennon einhver tíman að life is what happens while you're busy making other plans og ég held að kosningarnar þær bera keima þessu ég held að menn hafi í langt flestum flokkum verið búin að gíra sig upp í einhvers konar lengra ferli færi prófkjör og hennar prósess til að velja á lista nú bara fjett það allt sjálft sig og menn er í bara óðaönn og í tímarhækki að stilla upp listum og eina sem ég vitaði því þegar menn fá svona útlutunarvalda það verður einhver alveg rosalega óanaður það bara gefur auga leið sem reyndar líka í prófkjörum en það er kannski meiri aðdragandi. Jú, við sáum það í prófkjöri til þess að í Kraganum og sjálfstæðisflokknum með Jón Gunnarsson þetta sætt en ekkert. Já, prófkjör og líka þetta pírataprófkjör sko. Ég fekk boðum að kjósa sko þó ég mun ekki kjósa pírata kannski sko. Þannig að það er eiginlega engin aðferðafræði rétt ef maður svo segja. Það er en það kemst vonandi einhvers konar meiri skikk á þetta þegar listarnir verða klárir náttúrulega næstu helgi. Bara nú helgina. Einhver er komið í kvöld. Já. Samfélkingin og allavega eitt umdæmi sjálfstæðisflokks einn á koma frá Valhöll og Viðreisn en hérna sko Manstu hvað lýsið það er?
Nei, ég er ekki bara skipt neinum alveg en það er eitt í þessu að sko fylgi flokkana er svo svakalega drift núna þó svo við sem að sjá samfylkinguna skora yfir 20% að þá mun það gefa þeim 16 og upp í 18 þingsæti eftir því hvernig þetta hittir á og hvort og sósíalistar og VG er inn eða ekki. Svo sjálfstæðarflokkurinn með kannski 10, 9 eða 10. Miðflokkurinn 10 eða 11. Viðreisn 9 eða 10. Þannig að til þess að mynda sko einhverja þokkalega ríkisstjórn það þarf samfylkinguna inn því að annars er ekki hægt að mynda 3 flokka ríkisstjórn og svo 2 af þessum sem núna líta út fyrir að vera meira afsprengja sjálfstæðisflokkaldir en einhverju öðru eða svona þessu gati sem sjálfstæðisflokkurinn er að skilja eftir á hægri vagnum sem er Viðreisn og svo miðflokkurinn sem er núna orðin hægri flokkur þó hann heiti miðflokkur þetta er svona svo venstri í Danmörku sem er hægri flokkur og þannig að það verður sko við getum alveg hort fram á það að það náist ekkert saman það verði ekki myndu meirihlutastjórn og þá erum við mögulega að horfa fram á það að það verður kannski bara kosningar ári eða hvað það er það þarf rosalega mikið að breytast til þess að verði meirihlutastjórn það sem fólk er raunar hugsjónulega sammála það er að segja það er ekki til á hægri vagnum Þorgerður Katrín sagðist ekki ætla að horfa til hægri þannig að þessi stjórn sem gæti verið hægri vagnum sem væri þá flokkur fólksins miðflokkur sjálfstæðisflokkur Viðreisn er þá ólíkleg og hún er ekki til í hinn áttina nema að vera með fullt af einhverjum flokksbrotum og þá þurftur að vera með flokk fólksins eða sósíalistar og VG myndu koma inn sínum mönnum sem fá 3 menn hvor þá var þetta mynda frá vinstri og þá er það spurningi hvað verða margir flokkar í þeirri stjórn og mun það ná saman þannig að þetta verður dálítið svona eins og skoðanakannanir hafa verið að koma þá verður þetta aldrei púsl, þetta verður erfitt. En þetta er náttúrulega bara staða sem stjórnmálamenn í dag verða að horfast í augu við. Ég held að það breyti engu þó að veri kosið eftir ár. Það munu áfram bjóða fram alls konar framboð og falast eftir aðkvæðan kjósenda. Ég held að það hljóti bara að vera þannig að þeir sem eru svo að taka við keflinu núna á loknum kosningum að þeir geta bara ekki leyft sér það að útiloka samstarfi einhverja tiltekna flokka. Við náttúrulega erum ekki með Katrínu Jakobsdóttur í þessum engi sem að vissulega var límið í þessu samstarfi núna og ég held að algjörlega og það þarf einhverja svona mannesku eins og hana sem að er náttúrulega alveg svona einstaklega lægin við það að svona sætta sjónarmið. En sko ég myndi nú til dæmis, ég myndi ekki skilgreina Viðreisn sem hægri flokk. Ég myndi svona, þetta er Evrópusinnaður svona miðjuflokkur, svona kannski hægri karataflokkur svolítið. Og ég aftur á móti, mér finnst svona kannski helstu pólitísku tíðindin er að miðflokkurinn og hversu stutt er á milli miðflokks og sjálfstæðisflokks. Og ég nefnilega sammála því sem Marjón segir að þú ert með hægri flokk sem er jafnvel bara hægra megin við sjálfstæðisflokkin sem heitir miðflokkur. En þú veist þannig að það er svo margt í þessu sem er svo spennandi. Mjög svo. Já, ég er sammála þessu. Þetta er grífulega flókin stað og menn tala hérna mikið hægri vinstri. Sko, eftir því sem ég er nú eldri og ég er nú ekki unglaf lengur, sko, þá finnst mér ásinni pólitík oft snúast ekki bara hægri vinstri, heldur frjálslyndi og íhaldssemi. Þú getur verið sko frjálslyndur og verið hægri og vinstri maður. Þú getur verið líka íhaldssamur og verið hægri og vinstri maður. Donald Trump, er hann hægri maður? Já, hann er rosalega konservatív og einkennilegu maður. Er þetta flokkan? Men já, sko, hann er mjög konservatív, sko. Skiljið, er hann hægri? Hann vil tolla múra í kring. Múra, landamæraflutningu. Þetta er ekki mjög liberal, sko. Nei. Þú veist, og tollar er ekki mjög mikil hægri pólitík, sko. Þannig að, sko,
það eru fleiri viðmið sem menn þurfa, og þetta endurspeglar svolítið í dag, sko, hérna á Íslandi, sko. Jú, en frjálslyndir menn svona, þessi frjálslynda pólitík sem hefur verið svona daldið, sumir hafa reynd að halda á lofti að þeir séu þar og hérna ég ætla ekki að nefnum það en menn hafa kallað sér frjálslyndan arm Sjálfstæðisflokksins að þú finnur ekki íhaldsamari menn heldur en þessa. Þú finnur ekki menn sem eru meira á móti breytingum heldur en marga þessu sem kallað sér mjög frjálslynda. Þeir nefnilega bara vilja frelsið innan sinna sko þröngu sjónarhóttna íhaldseminnar. Og nú hérna það svona dálítið erfitt að meta hvernig miðflokkurinn vegna þess að miðflokkurinn var ju bara 2 þingmenn síðast og hvar mun miðflokkurinn enda? Meina, áður voru við með hvað voru við 5? 6? Hvað voru margir hérna undan? Ólafur Ísleifs, Karl Já, þeir voru náttúrulega flóttamenn sko. Þeir voru flóttamenn, já, en Þorsteinn Sæm og hérna Þau voru 4 Birgir Þórarins og hún hérna Anna Þannig að þeir voru dálítið mörg en sko við það að hluta þessi liðið datt út þá breyttist pínlítið ásinn í miðflokknum. Þannig að núna erum við komið með kannski, hvað að segja, við höfum náttúrulega eftir að sjá hvað kemur út, hvernig listan lítið út, en hann allstaðar að verða ásýn hjá miðflokknum allstaðar að færast til hægri. Það skiptir engum máli hvar þú ert að skoða inn í bæjarfélögum, hvar þú ert að skoða inn í hérna, landsmála umræðinni, til dæmis bara þessi flóttamanna mál og allt þetta, þannig að við höfum eftir að sjá sko hvað mun eru einhverjir tilbúnir til þess að taka þá með án þess að vita hvar miðflokkurinn í raun að veru. Sko það náttúrulega, mér finnst nú hafa verið byggð svolítil brú þegar Sigríður Andersen hérna gengur til liðs við miðflokkin að þá finnst mér vera komin brú yfir til Sjálfstæðisflokksins. Ég hugsa að sko þegar menn fara að svona skoða hvað kemur upp úr kjörkásunum og velta fyrir sig mögulegu stjórnarsamstarfi þá hljóti það að vera kostur sem að báði flokkar skoða að hérna, það er ekkert langt þarna milli og eins og ég segi kannski báðir jafn íhaldsamir. Já, mér hérna alltaf svolítið hugsi yfir þessari umræðu eins og Hákon kom inn á vinstri hægri og frjálslyndir og íhaldsamir. Sko ég veit ekki eins og hvernig ég á flokka sjálfa mig sko. Ég get verið mjög frjálslynd í ákveðnum málaflokkum en einstaklega íhaldsöm í öðrum. Þannig að ég þá einhvers konar geðklofi í stjórnmálum þar sem að ég reyni yfirleitt bara að fara eftir hjartanu og magatilfinningunum hvað mér finnst rétt hverju sinni. Ég reyni að vera góð við minnumáttar og ég reyni að halda í hefðir og venjur. Ég reyni svona bara að vera í rauninni bara góð manneska í samfélaginu og láta gott að mér leiða. Svo má vel vera einhverjum finnist að mína leiðir séu íhaldsama, róttakar og vondar, þá er það bara þeirra mál. Og mér finnst líka ágætis umræði hérna hvernig ætlaði skilgreina miðflokkin, hann á bara eftir að sýna á spilin. Hvaða fólk verður með? Ég ræddi þarna rétt á þannig að persónur og leikendur skipta líka máli. Þannig eru þetta bara 2 kallar búin að rífa þetta fylgi upp í ótrúlega háar tölur, bara 2, en þeir eru alveg flokksmenn þarna eftir að sýna hver ætla að hafa með sér og það skipti máli. Sigríður Andersen komur þarna inn, líka hann hérna Snorri og þú veist það er svona áhugaverðir hlutir að gerast og mér finnst að þetta eigi eftir að gerjast betur og rétt eins og ég er að tala um persónur og leikendur að ég held að samskipti á milli stjórnmálumanna svona gott samtal sé mjög mikilvægt. Ég meina horfum bara á Kristrúnu ykkar formann, ég hef búin að fylgjast með henni bara andtaktug því að mínu veitu tókum við flokk sem var búin að koma mjög langt til vinstri og þú veist farin að svona stýrast af bara mjög miklum vinstri áherslum og lítill áhuga á samfylkingunni í rauninu, svo kemur þessi fanta fluga mælska kona þarna inn og hún gjörbreytir heilum flokki á að mér finnst nokkrum mánuðum, ekki bara fólkinu sem er þarna inni heldur bara með þess að logoinu líka. Hún tekur hérna þetta eru þetta bara þú veist svona ég hugsa að vera hort tilbaka hvað hún og henni hefur tekist bara sem sko stórmerkilegt afrek að hafa náð í rauninni að sameina flesta undir rósinni sinni, ekki punktinum sem þau voru með áður
og bara nokkuð sko hefur stjórn á sínum hópi. Ég bara full aðdánar og nú vildi allt í allir verið í Samfylkingunni, frægir og ófrægir, það búið að raða þarna upp þríegginu og allskins fólki sem er svona kunnulegt í sjónvarpi sem skiptir máli í kosningum. Fólk á það til, kjósendur eru ekkit alltaf að spá í málefnin, þeir kjósa kunnuleg andlit, þannig að sýnið að segja að þeir sem á einhvern tíma runni í fréttum eða eru slíku, þeir komast frekar að en aðrir. Þannig að mér finnst þetta bara mjög spennandi og gaman að sjá hvernig listanir er raðast upp. Ákveðin áður en ég hleypi alveg að þá hef ég talað við fólk í Samfylkingunni og það er alveg augljóst að einhverjir sem eru eitilharðir Evrópusinnar og vilja taka upp evru, að með þess að eitt sem er mjög mikil samfélkingamæður, hann segir hann er það ennþá, en kemur ekki til greina kjósa flokkin, hann ætlar að kjósa Viðreisn því að það er Evrópu þráður en þar. Var þetta rangt að fara með þetta í geymslu? Nei, ég svona undan þetta vikur hefur flokkurinn verið að undirbúa og gríðarlega fjölmennu fundum plögg fyrir landsfund sem búið að vera að fresta núna. Þar stendur skýrum stöðum að Samfylkingin er Evrópusinnaða flokkur sem stefnir á aðelda viðræður, hvað sem út af þeim kemur. Ekki kannski orðrétt, en þannig að sértu Evrópusinni í hjartaðinu, þá er bara mjög góður staður að vera fyrir þig það er í Samfylkingunni. Já, ég verð ekki að tala fyrir mig. Nei, ég bara segi svona. Það sem Kristrúnu tókst, að hún tókst að fanga það sem að í rauninni Samfylkingin var stofnuð til í upphafi á 1999 og hún talar, það vita allir, hún er mikla þekking og innsýn í efnahagsmál, fólk trúi því að hún tali þar af menntun, reynslu og þekkingu og skilabóðin er heldur ekki flókin, það að fara aftur í kjarnan, búið til og styrkja og efla velferðarsamfélagi sem að langt flestir eins og Karin kom inn á, ég meina, menn vilja vera góð börn og gamalmenni og byggja hér upp innviði og samgöngur og heilbrigðiskerfi. Þetta er, í sjálfu sér er þetta ekkit óbúslega flókin, en þetta er vel sett fram og ég bara minni líka það að þetta er ekki einhver skyndi, virðist ekki vera. Þetta fylgi búið að vera á þessu róli í bara 1,5 ár. Eftir að hún tók við. Eftir að hún tók við. Sýnir bara hvað hún er styrkt. Þannig að nú er bara að sjá, það er ekkit, þekki það er ekkit að marka æfingarleiki, eins og skoðanakannar, það er þegar þú kemur út í mótið sem að, og kosningarnar sem þetta telur, En mér finnst mjög mikilvægt að frambóðin svari því núna, að því að þjóðin hefur svolítið verið að kalla eftir því að fá allavega atkvæðagreiðslu það hvort það eigi að sækja aðild að Evrópusambandinu. Og við vorum auðvitað komin bara vel á veg í aðilda viðræðum eftir hrun sem var dregið tilbaka og þannig að við náðum aldrei að klára þetta ferli bara þannig að við gætum raunverulega svara þessari spurningu hvort okkur sé best borgið innan eða utan Evrópusambandsins. Og ég held að það hljóti svolítið að þurfa að krefja öll framboðinu svör við því hvort þau séu tilbúin í þetta lýðræðislega ferli að leggja það í dóm þjóðarinnar hvort þau sækjum eða ekki. Og ég verð að segja ég er mjög ánægð með Viðreisn allavega þetta kjörtímabil að hafa haldið umræðu Evrópumálin á lofti sem að Samfylkingin hefur ekki gert. Og kannski var svolítið breyting á því að þetta var auðvitað kannski það mál sem að Samfylkingin sett á oddinn. En Viðreisn hefur ekki kvika frá því að einmitt á grundvelli efnahagsmála að tala fyrir því að það auðvitað skiptir máli hvort við erum með þennan litla gjaldmiðil og hvort við erum í samfloti efnahagslega með öðrum þjóðum innan Evrópu. Það sem mér finnst skipta mestu máli núna varðandi næstu mánuð og þá ríkisstjórn sem tekur við að hún kunni að halda á mörgum boltum á lofti einu. Þetta verði ekki bara það að sé fótboltamaðurinn að halda einu bolta, við þurfum fjöllistamannin sem getur haldið 10 boltum á lofti einu og tekið á mörgum málefnum vegna þess að það eru svo svakalega mörg málefni sem er mjög brýnt að taka á. Og við erum með umræðan lífeyrismálin eru uppi út allt. Það eru húsnæðismálin, það eru húsnæðislánamálin, það er
það meira að segja sko hvernig á að mæla vísitölu neysluvers virðist vera sko spurning. Þetta er spurning líka rétt neytenda. Af hverju neytendaréttur alltaf síðastur og lægstur á Íslandi meðan í Evrópurétti hann er hæstur, hann er fremstur. Þannig að við þurfum svona dálítið að skoða. Ég er nú með lista hjá mig það sem ég var búin að taka saman 12 atriði og efnahagsmálin eru þar náttúrulega stöðuleiki efnahagsmálin og það er mjög mikilvægur. En ef við náum stöðuleiki efnahagsmálum og fólk missir húsnæði sitt í leiðinni að þá skiptir stöðuleiki efnahagsmálum engu máli. Ef við náum stöðuleiki efnahagsmálum og við erum ennþá í lánakerfi sem gerir það verkum að fólk þarf að borga húsækt sína mörgusinnum á lánstímanum, að þá skiptir stöðuleiki efnahagsmálum kannski ekki svo miklu máli. Þannig að við þurfum að hætta að bæta, það er að segja, við þurfum að hætta að taka teppið og setja bætur á það hér og þar. Við þurfum að fara í grundvallarbreytingarnar og fá nýtt teppi á stofuna. Og þar þurfa, og þetta verður stjórnmálaflokkarnir að velta fyrir sig, þar þurfa einfaldlega hagsmunir almennings að verða ofan á. Það verður að fara að hætta þessari sérhagsmunagæslu fyrir þá sem þarf ekki að vernda. Ég meina, Samherji er með eigið fé upp á annað 100 milljarða ef ekki meira. Það þarf ekki að moka meir undir þá. Nei. Ég er ekkert á móti Samherja. Ég er bara að segja þeir eru bara það stórir. Þeir eru bara orðnir það stórir og öflugir og núna þarf að fara að skoða hvernig fólk getur haft þak yfir höfuðið. Það er 300 manns á götunni hérna í Reykjavík. Hvað, Marun og þú svo glöggur og töfur, hvað er Landsbanki búin að hagnast á þessu ári? Já, hann gaf það bara út í gær, 27 milljarða. Já. Og það var byrjað á því að lækka bankaskattin. Já. Þessi ríkisvöld fyrir 7 árum. Og svo hefur þetta runni bara frá okkur í þessu óðaverðbólgu beinti og ný peningageislurnar. Og það er ekki umræð það, hvort það er hækka aftur. Nei, ég meina og líka þetta það er náttúrulega ákveðin heilaþvottur í gangi hérna á Íslandi. Heimildin tók ágætis viðtal við bankastjóra besta bankas í Færeyjum í fyrra sumar. Og hann var spurður að því, þurfið þið ekki raunvexti? Raunvexti? Nei, við þurfum bara vaxtamenn. En hér á Íslandi þá meira segir seðlabankastjóri, bankar fær ekki að lána út nema þeir fái verðgildi peningarnir tilbaka. En hann hugsaði ekki það að bankin er að borga kannski 4%. Þannig að til þess að hann er að fá verðgildi peningarnir tilbaka, þannig að hann bæta verðbólgunu ofan á þessi 4%, en ekki bara að fara upp fyrir verðbólguna. Þannig að bankin er ekki einu sinni að fá raungildi peningarnir tilbaka, þó svo að það sé verið að tala um þessa raunvexti sem ég að vísu finnst vera kjánalega umræða og rangt markmið, en við þurfum að fara að snúa þessari hugsun við þurfum að fara losna, fólk þarf að losna út úr þessum heilaþvotti sem þetta raunvaxta kjaftaði er. Við höfum talað þetta fyrir hverjar einustu kosningar svo lengi sem ég man eftir mér og ég minna það liggur alveg fyrir að ungt fólk sem er að koma sér upp þak yfir höfuð, það býr ekkert við einhverja sanngirni að borið saman við jafnaldræðra til dæmis bara annars þar á Norðurlöndum, þú veist bara þetta vaxtast því sem er verið að bjóða fólki upp á. Og það er svo margt líka hlutdeildarlánin, svo sjóður bara tómur, fólk var búið að fara í gennum greiðslum og akkur þarf þetta að vera glænýjar íbúður, þú veist, þetta eru dýrar íbúður sem að vera, þú veist, það eru skilyrði í rauninni fyrir því að þetta sé meira meina nýjar íbúður eða nýteknar í gegn og akkur er það? Það er alveg óskiljanlega skilyrði, Já, en getum við þá ekki tekið þessu hugsun hlutdeildarlánið og sett þær inn í nauðungarsölunar? Já. Þannig að í staðin fyrir að eign fari á nauðungarsölu og fólk missi eignina fyrir smáðura, að þá eignast kröfuhafi hlutdeild í húsnæðinu. Og svo er það bara gert upp við sölu. Af hverju þarf að taka eignir af fólki bara til þess að selja einhverjum öðrum með hagnaði? Já, þetta
Ég var með Sprengisand í hruninu og Jón Danielsson hagfræðingur, hann alveg tala endalaust þetta. Það má ekki rekja fólk að heiman. Þá býrðu til félagslega vanda, þú býrðu til svo margt, sko, staðin bara banki segja, þú getur bara borgað 30%, þá borgar bankin 70%. Og svo allt yfirstæðið, að þá verður að borga niður það sem banki borgaði. Ekki rekja fólk að heiman. Þetta náttúrulega dæmi góðan selvtilling. Nei, þetta hérna... Nei, Jón Danielsson. Jón góður, sko. En þetta var ekki gert. Nei. Og einmitt svo kipti ykkur aðrir þetta í bunkum og nú þetta leigu íbúður á okkur verði. Sko, hagstjórn svona, hún snýst tvennt, annars var monetary policy og svo fiscal policy, peningamála aðgerðir annars vegar og svo fjármálegar aðgerðir. Monetary policy, það í rauninni það sem snýrað gjaldmiðli, gengi, vöxtum og svo framvegis og eina verkfærið sem menn hafa þar í gegnum seðlabankar, það þessi stýrivextir. Þeir virka ekki. Þetta verkfæri, það hnífur sem ekki búið að fyrir utan það, þetta meginvextir, ekki stýrivextir. Nei, já, reyndar aldrei magnað að þú skuli vera hérna Marn og þú einum sem talar þennan monetæri hlut, sko, í umræðinni, sko, finnst mér. Gera það mjög vel, gaman að lesa það, en svarið þessu. Ég meina einhver sagði mér, ég held að þetta sé rétt, að við erum sem sagt næst minnsta hagkerfið sem hefur eigin seðlabanka og eigin mynt 20 sinnum stærra en það íslenska. Það nýsjálenski dollarinn. Sko, það ekki nokkuð ljóst að við þurfum inn í þetta bankakerfi hér, við þurfum meiri samkeppni. Ég meina, í rauninni Danske Bank, þú veist, Dansku banki, einhver stór, Nordea eða eitthvað, þú veist, við erum eins og Árósar. Þeir ekki bara að loka sínum banka í Árósum, sko. En það kemur engin heilvita bankamaður til Íslands að opna útibú með þennan gjaldmiðil, sko. Men Ennskilda vildi kaupa banka en Davíð komið vekk fyrir það. Það bara mjög góð hugmynd. Svolítið síðan það en það sé við aðskiljum þessi peningamála hlið annars vegar og svo fjármálalega því það eru skattarnir og pólitíkin og útgjöldin og ríkisútgjöld og sá hluti hagkerfisins, sko. Það svolítið að greina þarna á milli og ég held að ef við ætlum að auka samkeppnishæfnina og lífsgæði þá verðum við að fara í mjög svona markvissa vinnu við nákvæmlega þessi parametrar sem breytir allar til. En mér finnst menn ruggla þessu svolítið saman, sko, í umræðinni. En við þrengjum alltaf að okkur því að hlutfall vaxtagreiðsla úr ríkissjóði hækkar alltaf hækkar. Sem þýðir hvað? Annan verður að sitja eftir og ekki. Já. Og þetta orðið alveg skuggalega hátt. Þetta orðið skuggalega hátt og ef vextir Seðlabankans fara ekki að lækka mjög skart að þá áttu bara til að versna og það þarf bara að skera niður fleiri stöðum í þjóðfélaginu til þess að ríkissjóðir eigi fyrir vöxtunum og það dugur ekki fyrir hann að taka lán því að það þarf að greiða það seinna þannig að það kalla þá bara á frekari niðurskurð einhvern veginn seinna, það er bara íta vandaðum inn í framtíðina. En verður þetta ekki helsta kosningamáli? Sko, það er á nóg að taka. Við erum með heilbrigðiskerfi sem stóð á brauðfótum og núna ég held okkur sé öllum ljóst að það er nú alltaf hægt að segja að nú er bara alvarleg hópsýking hjá litlum börnum yfirstandandi og þú veist, þetta er bara meira átt að mála að sinna blessum börnunum, Landspítalinn er bara komin að þroti og þú veist, það er alveg sama, það eru heilsugæslustöðvarnar og svo ég tala nú ekki landsbyggðina, þetta er alveg óbúslega brýnt verkefni og svo bætist við kannski að við höfum nú verið að tala heilbrigðiskerfið það er svona reglulega kosningamál en nú erum við líka með menntakerfið og við erum með börn sem að geta ekki lesið sér til gagns, það logar allt stafnan á milli það hverju erum að kenna og hver vandinn er og það er líka enga tillögur á borðinu það hvað þurfa að gera og þetta er auðvitað það sem að samfélagi byggir á, það er auðvitað bara öflugt menntakerfi. Já, og viðskiptaráð gerir svona líklegt til að vilja stjórna þessu? Já, allavega, verður að segja viðskiptaráð hefur og moggin hafa verið að benda á svona hvað getur verið að og ég meina það hefur allavega orðið til þess að það hefur verið mjög þörf umræð menntamál og kannski auðvitað
sitt sínust nú hverjum það hvort að lausnin sé að einkavæða skólakerfið eða ekki og hvort þetta sé kennurum að kenna eða ekki. Ég held að það sé nú líki alveg fyrir að kennarar á Íslandi eru nú ekki öfundsverðir á sínu starfi og þó að þeir kannski klukkutímum talið á áskrundvelli kenni minna heldur kollegar þeirra á Norðurlöndunum, þá held ég að við séum bara með þannig umbúnað skólakerfið. Þeir eru bara með fleiri verkefni í fanginu heldur en samanburðarlöndin sem við berum okkur saman við. Það er bara þannig og ég meina við höfum verið að tala hér bara agaleysi og við höfum verið að tala að það er óbúslega foreldrar eru mjög virkir þáttakendur í skólastarfinu og það auðvitað krefst tíma líka, bæði stjórnend og kennara og þetta auðvitað gerir starf kennarans allt miklu flóknara. Já, ég veit ekki hver ég á að byrja, þeir eru alls svo gáfileg Þannig að ég ætla að þykjast segja eitthvað Jú, vitanlega ætti eina kosningamálið að vera efnahagsmál af því að það í rauninni hríslast niður í alla aðra málaflokkur sem okkur langar kannski miklu meira að tala Það er svona eldsnitið Já, þannig að þú veist, auðvitað eins og Marin og fleiri eru búin að benda og þetta þarf að vera í lagi og þetta er ekki í lagi, það er náttúrulega alveg augljóst Töfralausnin á því, ég hef hann ekki en varðandi hina málaflokkana eins og menntakerfi ég eins og aðrir eru búin að fylgjast með því og ég hef verið mjög hugsi yfir þessu, mér finnst alltaf svo erfitt á Íslandi þegar kemur viðskiptaráð og segir eitthvað og borgarstjórinn kemur og segir eitthvað það fara allir á afturfæturnar af því að gagnrýni er óþægileg en gagnrýni er líka á að vera til gagns það eru þetta eitthvað og svo kemur Áslaug Arna og segir við ætlum bara að byggja móttökuskóla það er bara að reynsa ákveðin hlut á skólunum og sitta á annars staðar, þá gengur þetta kannski betur ég myndi bara vilja fara alveg í grunninn, nú er ég búin að vera leiðsögumaður í 1,5 ára og ég er með mikið enskum skólakrökkum á veturnar fyrirmyndarbörn og það sem ég sé munn á þeim þegar kennararnir eru nú að býsnast yfir í hvað þau séu óþæg og ég hristi bara hausinn mér langar svo að bjóða þeim í heimsókn í skólan okkar og ég ætla ekki að kenna kennurunum það eða gangaverunum eða stóðþjónustunni, ég ætla bara að segja við foreldra aliði börnin ykkar upp áður en þau fara í skólan kennið þeim að sitja kjur, látið og hlusta á kennaran og hlýða. Og þau koma inn, ég heyri það bara á kennarum, þeir eru örmagna bara að aga þessa gríslinga þegar þau koma inn í skólastofuna. Svo eru þarna einhverju sem sitja prúður og vilja læra og lesa, en það fer bara engin tími í þá af því að kennarinn er að eltast við alla hina. Og svo kemur náttúrulega ofanlagt alls konar önnu vandamál sem fylgja skóla án aðgreiningar sem falleg hugsun en við eigum að hugsa meira til sérskóla fyrir þau börn því að það hreinlega bara biðlistin í Klettaskóla það sem að þessi börn með svo kalla greiningar þau bara fitt ekkert alltaf inn í sína hverfiskóla og svo mörgu öðru sem hægt að rekja sem gerir starf kennarans erfitt en við eigum líka alveg að horfa og erum að mennta kennaran okkar nægilega vel Það má alveg velta því fyrir sig heyrði mann í útvarpinu í dag segja bara það þurfum við ekki að standast eitthvað svona raunhæfismat bara eins og lögreglumenn hvort þau geti yfir höfu kennt þó séu menntaði kennar þetta er svolítið drastíst en það má alveg velta fyrir sér það þú veist maður segja og svona hugsa maður samt ok ég er ágætlega læs og kann ágætlega hluti ég get ekki kennt, ég veit það alveg að ég er bara ekki með getu í það og hvorki þolimaðinn í kunnáttu Þannig að það er svo mörg öðru að taka og ég held að þau bara byrja svolítið heima hjá okkur líka í menntamálum þess að hjálpa kennurunum, styðja þá að ala börnur upp og láta þau hlýða, læra og lesa sem að velta fyrir sér öllum þessum fjölda erlendra barna sem að koma í Kópavogi, þú manst það nú Guðrjúr, það var nú eitthvað sem hét nýbúadeild í Hjallaskóla og Álfarsskóla og sem betur verið hurfu við frá þeirri leið því þetta var auðvitað ekkit annað en aðgreining þar sem börnin fóru í sérdeild og niðurstaða þess skóla var á svona tíma, það var ágætis hugmynd þegar voru fá börn, var að þessi börn vildu bara ekki fara úr hlýjunni inn í íbúadeildinu sína því þau treystu sér ekki inn í hérna bekkina þannig ég vil vara svolítið við þessu og kannski nefna líka mjög áhugaverða skýrslu sem Haraldur Líndal gerði á úttekt á menntakerfinu þar sem hann sagði það sem helst þyrft inn í skóluna væri bara stoðþjónusta ekki stoðþjónusta það væri í rauninni bara það sem vantar inn í bekki bæði fyrir kennar og nemendur það að hafa notið góðrar kennslu, hafa haft góðan kennara í grunnskóla það er bara einhver mesta gæfa sem getur orðið fyrir við 3 félagarnir við heimsóttum
daginn, okkar gamla kennara sem var með okkur allan barnaskólan, það voru þetta ekki og við áttum alltaf góða stund og vorum að skoða bekkjarmyndin og ég taldi hérna, það voru 34 á 12 ára bekkjarmyndinni og svo töldu upp 3 aðra sem voru í bekknum en voru ekki á myndinni og hún var sem sagt eini kennari með 37 nemendur sko. Þetta ekki til eftirbreytni. Nei, nú segja kennari alveg. Nei, ég ekki að mæla, núna bara allt annað raunvörp, nei, ég ekki að mæla með þessu sko. En þess að ég að segja er sko, núna hins vegar sko allt, en þetta voru, en það var engin útlendingur í þessum hópi. Nei, sko. Það var engin, skilur, þetta var allt annað samfélag, bara gera ólíkt. Þú ert svolítið að kveikja mér hérna, sko, af því að það er, eins og Karen kemur ágætlega inn á, sko, við erum með menntakerfi vanda, við erum líka með samfélagi vanda. Og ég held einmitt, sko, þegar ég var í barnaskóla, þá stóðum við fyrir aftar stólinn okkar og við beðum, þá kennarinn bauð okkur sæti. Og við vorum í röð fyrir fram á skólastofuna, áður en við fórum inn í skólastofuna og við fórum ekki inn fyrir en við vorum búin að jafna bilin og svo framist það voru bara óbúslega skýra reglur. Og það er rosalega hollt og mikilvægt fyrir börn að læra að virða reglur og bara fylgja reglum. Og ég held að okkur hafi svolítið fatast flugið því bara sem samfélag að við höfum leið og það er óbúslega margt gott sem að við höfum gert hérna fyrir börnin okkar og þau eru sjálfstæðir og þau eru óbúslega meðvituð sín réttindi að þá höfum við aldrei gleymt því að upplýsa að þau hafa líka skyldur og það er bara óbúslega gott fyrir börn að læra að hlýða og ég gæti náttúrulega tekið margar sögur sko af hérna löngum kennsluferli og líka ferli sem stjórnandi í framhaldsskóla. En mér er svolítið, kannski svona ef ég segi pínlítið dæmisögu, ég var í Kringlunni fyrir einhverjum viku síðan og það kemur móðir inn í eina verslun og dóttirinnar svona kannski einhvers staðar á bilinu 7 ára, hún er bara algjörlega brjáluð af því að í búðinu á undan þá var hún beðið eitthvað og hún vék það ekki. Og sjálfsagt hefur þyknaði móðurinni þannig að hún hefur eitthvað svona tekið í hana til að draga hún út úr búðinni og umræðan á milli þeirra mæðgna var svo hvort að mamman hefði rétt á því að setja inn einhver mörk og þetta var svona að fara nánar út í þetta samtal þeirra á milli, ég náttúrulega lagði verulega við eirun, að þá endar með því að móðurinn biður dóttur sinni afsökunar að hún hafi nú kannski verið ókvassirt við hana. Og ég hugsaði bara, var þetta rétt? Því að þarna var eitthvað svona, það var átakaflutur á milli þeirra og móðurinn fer í hlutverki tapar hans. Og hvað það kenna barninu og þú veist, ég meina, kannski er þetta ekki alveg besta dæmi sagðan, en sko eins og með lesturinn og þetta bara myndur að ætlast til þess að hérna, þú veist, hver kennir barninu sína hjóla, ætlast til þess að skólakerfi sjá það. Ég meina, það er alveg eins og þjálfun og eftirfylgni með lestri, það er á ábyrgð foreldra. Þú tókst það af mér orðið þarna, sko, vegna þess að ég er ekki að mæla með 37 nemyndum í bekk með 1 kennara og engan aðstofkennar. Ég er ekki að mæla með því. Þetta er allt annað samfélag sem við erum með miklu flóknara og miklu erfiðara. Því miður erum við að sjá bara ömulega fréttir breytingum á samfélagi bara hvernig einasta dag. Sko. Ég meina, það bara kom út skýrsla daginn á vegum OECD sem sýnir að við erum að setja til dæmis mjög lítið í íslenskukennslu fyrir miðað við önnur OECD-lönd sem dæmi sem að hérna... Það setjum mikið í grunnskólana. En lítið í framhalds- og háskóla, er það ekki rétt hjá mig? Sko það er náttúrulega stytting námsnámi til stúdentsprófs hefur dálítið haft áhrif á það sem er verið að bjóða en svona peningilega segja þá er það auðvitað mismunandi eftir framhaldsskólum hvað er boðið upp á íslensku kennslu en... Já, ég með fjárveitingar til þessara en það er eitt hérna þessi stytting náms til stúdentsprófs þegar hún var kynnt, þegar hugmynd var kynnt fyrst og það er Björn Bjarnason sem kynnið það sem menntamálaráð þeirra. Já, var það ekki Illugi? Nei, Björn kynnir þessa lengri sögu, þá er það Björn Bjarnason sem kynnir þetta fyrst og við ræðum, þetta er rætt á ásfundi skólameistarafélags og Húsavík 94 líklegast. Og þá var hugmyndin svo að það ætti að fjölga tímum á skólaárinu þannig að heildar tímafjöldin yrði þá sami á 3 árum eins og hefði verið á 4 árum. Framkvæmdin er svo að það er verið að þjatta saman námskránni þannig að hægt sé að koma fyrir sama efni á 3 árum. Svona nokkuð einn. Ég kannski leifi hérna skólameistarann. Það er ekki alveg að sama, nei. Nei, en þetta er samt gjör ólík sko framkvæmd heldur en átt að vera nálgunin.
En síðan vil ég líka nefna eitt hérna, áður en við bara druknum í þessum þætti, að það er komið hérna PISA-rannsókn og allir að missa yfir henni. Ísland uppfyllti ekki skilyrði til þáttöku í PISA-rannsókninni. Hafa það á hreinu. Það þarf 150 skóla til þess að geta tekið þátt í PISA. Við erum ekki með 120 skóla með framhaldsdeildir. Það er að segja efri bekk í grunnskóla á landinu. Og hvað, það var ekki að marka þetta? Nei, ég meina, og síðan stór hluti af þessum 20 af þessum skólum eru með færri heldur en 10 nemendur í þessum deildum. Þannig að í fyrsta lagi þá eru allir nemendur settir og taka prófið. Í flestu löndum er kannski 3% nemenda látin taka prófið. Og þar er hægt að velja bestu skólana til að taka þátt í prófunum. Þannig að við verðum pínleiti, við megum ekki drukna yfir einhverju niðurstofum og segja að allt sé ómögulegt. Við verðum að átta okkur í hvaða samhengi allt er ómögulegt. Já, ég held að sé nefnilega varhugavert að hengja sig endilega bara í PISA-rannsóknina, bara okkar eigin kannanir sína að voru það ekki drengir sem get ekki lesið sér til gagns. Þú veist, þetta er alveg skelfilegu veruleik, ekki það ég hitt einhvern tímann skólastjóra, það var upp í Norlingaholti, hún sagði að vera ekkert mála að kenna drengjum eða stúlkum að lesa, þurfti bara að fá að lesa eitthvað sem hefði áhuga. Jú, en það þarf líka að vera svona minn lendi í þessari PISA-könnun á sínu tíma 2012 eða hvað það er, og hann sagði bara við tókum þessu bara sem djóki. Við vorum ekkert að taka svo alvarlega. Ef spurningarna voru eitthvað flóknar, þá slepptum við að svara. Ef þetta krafðist of mikið tíma, þá slepptum við að svara. Og svo þegar við sáum að við vorum búin að vera sæmilega lengi inni, þá hættum við í prófunu og fórum út af því að við fengum frí af því við tókum þetta í prófunu. Það er kannski ákveðið agaleysi. Já, ég minna en ég hef gert þetta svona. En Marino, þetta skýrir þessi aðferðafræðilegi galli sem þú nefnir, hann skýrir samt ekki okkur Íslandi virðist vera að hraka í samanburðinu. Það getur bara verið að fólk sé að taka þetta minna alvarlega. Okkur vantar samanburðin og einn af þessu samanburðin með það, og það er það sem gaman að lesa skýrsluna sem kom hana og ég hef gert það, að nokkrar þjóðir þær hafa verið að fylgjast með nemendunum gegnum tíðina. Við höfum ekki gert það. Við höfum ekki gert það einu sinni í samræmduprófunum að fylgjast með gangi mála. Háskólinn hefur nú verið að skoða hvernig nemendur eru undirbúnir fyrir að koma upp í háskóla og þetta er ágætt smælikvarði á það. Hvernig undirbúningur hefur verið og við sjáum það líka bara í innbyrðis smælingu í PISA að þá er okkur að hraka meira. Það sýnir sig meðal OECD þjóðana að börnum er að hraka almennt en það er bara meira hér. Nei, okkur er að hraka minni en þjóðverum. Ég er að tala almennt. Já, en ég tek og við erum svona nokkurn veginn í næstu sætunum alveg sama hvaða parametrar eru í skýrslunni. En við erum alveg í sömu fæslu og þjóðverjar og finnar sem eru, þar er líka niðuröfið. Það eru þjóðir sem eru að hraka meira en við. Þetta stendur allt í skýrslunni. Já, ég er búin að lesa hana líka. Fyrir langa síðan, og þá fékk ég þá hugdættu hvort að háskólinn tæki það saman hvernig stúdentum myndi ganga eftir hvaða menntaskóla eða framhaldsskóla við kæmu. Og ég fer að þetta var tíleikustar en þetta var bara trúnaðargögn og það allt saman eins og ef maður nógu þróskur og heldur áfram að þá endaði með því að einhver lagi þessu til mín. Og þá kemur fram að þá, ég veit ekki hvort það er slúðist núna, að þá var það þeir sem voru í menntaskólakerfinu, ekki áfangakerfinu. Bekkakerfi. Þeir voru yfirleitt með betri árangur út úr háskóla. Eins og MR og meira þess að Laugavatni. En þú þarft náttúrulega svolítið að taka inn í þennan samanburð að demografían í skólunum er mismunandi og við svo sem það hefur löngum verið þekkt að þú ert mjög einbeittur og ætlar í læknisfræði, þú ætlar í klásusin í læknisfræði og ferði í MR. Og þú veist, það er svona, það skiptir máli með hvaða einhver nemendur útskrifast og það skiptir líka máli hvers konar nemendur er í skólunum og það hefur svona kannski fyllt skólum eins og til dæmis menntaskólum í Reykjavík að þeir nemendur sem hafa sótt í þann skóla eru kannski með svolítið skýrari sín á því hvað þau ætla að gera. Ég var kennari í 5 ár hérna í skólanum í Reykjavík
stúdendur MR og mín niðurstaða eftir að hafa verið kennari við iðnskólann það að iðnskólinn sé betri skóli en MR. Og ástæðan fyrir því ég komst að þessari niðurstöðu svo að MR tekur við nemendum sem þarf ekkert að hafa fyrir og skila þeim yfirleitt út með lægri einkunnir heldur en þeir koma inn. Iðnskólinn tók við nemendum sem yfirleitt þurfti mjög mikið að hafa fyrir og voru með mjög mikið að núláfanga nemendum og við skilum þeim yfir höfuð með betri einkunnir heldur en þeir koma inn. Og ég myndi segja að þar á þessum samanburði hafi iðnskólinn verið betri, árangursríkari skóli heldur en MR. Þannig að við verðum líka að skoða þetta. Hvaða viðfangsefni eru skólanar að fást við? Og ég tek alltaf dæmi, ég eftir nemanda sem kom inn, hann var held í húsgagnasmiður frekar en húsasmiður, kemur fyrir alla núláfanga og hann endaði með 9 og 10 á síðustu önd. Þetta kalla ég árangur í námi, en ekki að taka við nemendur sem voru allir með 9 og 10 og þetta skila þeim út með 6 og 7. Það má nú alveg nefna, finnst mér, að mér finnst sem betur fer að vegur og virðing fyrir handverki og iðnmenntun, hún að aukast á Íslandi. Já, mjög. Og það af hinu góða, það má alveg nefna það, sko. Mér finnst þetta vera sem sagt... Já, stjórnvöld tóku reyndar, fyrirtæki sem ég minn hjá, skrifstofustjóri hjá rafverktaka fyrirtæki, við erum með svona 10 rafvirkja í vinnu, ef ykkur vantar góðan rafvirkja þá ég með það bestu. Alltaf gott að vera. Það plugga aðeins inn og framkvæmdastjórinn sem nú reyndar bróður minn, neyddist þess að ráða mig, að hann hefur barist mikið fyrir því að fá viðurkenningu og fjármagn frá ríkinu til þess að koma fleirum í skólan. Og svo tókst það og þá kom náttúrulega bara ljós á húsnæðið, var ekki eins og nóg stórt til að taka við þeir sem vildu komast í námið sjálf. Við erum einhvern veginn alltaf svo sein að fatta. Við erum svona, vantar okkur rafvirkja, við erum bara drífið því núna og við erum ekki svona stóða byggingu, við erum búin að vekja upp áhuga hjá nemendum, hvetja því iðnnám loksins og þá erum við bara ekki með nógu stóra byggingu til að taka á móti. Það er svo margt í þessu elsku samfélagi okkar sem náttúrulega ekkert annað en bara á starf við borg í Bretlandi. Við erum ekki mikið fleiri en það, þetta á ekki að vera svona flókið. Við erum svolítið mikið fyrir að flækja málin líka. En hvert eru búin að fara með þennan pólitíska þátt? Heyrðu, ég veit ekki hvort þið átt ykkur á því að kosningarnar voru boðið með svo stuttum fyrirvara. Það var búið að setja þær á dagskrá sömu helgi og Black Friday. Þannig að öll vikan í aðdraganda kosninga, það eru allar birtingastofur búin að taka frá alla auglýsingatíma í fjölmiðlum. Þannig að eru þið ekki örugglega búin að hlaða niður TikTok? Jú, ég kom á TikTok. Já, ég er búin að vera að fara að gera það í kvöld, Ég er ekki komin á TikTok. Þetta er mjög ávanabindandi. Stór hættulegt að byrja á þessi. Þú bara gjörsanlega, var ekki bara stjórnmála. Algoritmi les þig. En þið tvær eru búin að ákveða ykkur hvað ætlaði að kjósa, þannig að þið þurfið. Ég myndi að segja Hákon líka. Ég ætla bara að leiða með þann mun að gefa ekkert upp og kannski ég bara ekkert búin að. Það er ekki alltaf gaman að sjá, tilraunir stjórnmálaflokka hafa áhrif á kjósendur. Bara eins og í forsetakosningunum hvernig Halla yfirtók TikTok og hvernig Framsóknarflokkurinn svona stökkvinn hér og þar. Það er alltaf gaman að sjá jafnvel gamla íhaldssama flokka svona reyna að vera fyndin og skemmtileg og ná til almúans, þannig að það verður spennandi að sjá hvernig þetta sé þennan miðil. Svo segja þau núna að vaxtalækkunarferlið byrja, það búið að lækkun 0,25. Já, ég funda allir fyrir því, eða þannig. Þetta er alveg... Rétt og undan hækkuðu náttúrulega vextin og verðtryggðu lánum svona þess að gulltryggja sig algjörlega. Og enginn sagði neitt. Eins og ég segi þessi umræðum efnahagsmál á Íslandi í dag, hún fer ekki fram inn á Alþingi. Hún fer fram hjá mönnum eins og Marín og þér og fleirum. En ég heyri ekki píp frá alþingismönnum. Þeir eru uppteknir í einhverju allt öðru, finnst mér stundum. Svo er það að reka hvern annan svona. Svo mátti ekki gleyma því, þú mátti ekki heldur gleyma því að fyrst að við notum raunvexti, að raunvexti óverðtryggð lána hækkuðu líka. Þeir bara gerðu það ekki með því að vera hækkaðir, heldur með því að verðbólgan hækkaði. Já, akkurat. Þannig að við erum í efnahagslegri klemmu og við vorum með ríkisstjórn sem var ekki tilbúin til að takast á við þessi mál. Hún var fór alltaf undan í flæmingi
og þess vegna verður ofsalega mikilvægt að við fáum ríkisstjórn sem tilbúin að taka á þessum málum og taka harkalega á þeim án þess að það bitni á þeim sem minnst mega sín. En núna er næsta gengi tilbúið. Gunnar Smári með nokkra blaðamenn með sér, en ég ætla að þakka ykkur, Hákon, Karen, Guðríður og Marino. Takk fyrir mig. Takk fyrir mig. Takk fyrir skemmtilegar umræður. Við bara höldum áfram hérna fram. Og ég ekki boltan yfir til Gunnar Smára. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, herðu velkomin aftur. Við ætlum áfram að tala kosningarnar og pólitíkina og hingað eru komið fólk sem er og hefur verið blaðamenn. Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, Frosti Lóðarsson, Kari Kjartansdóttir og Jakob Bjarnar Gretarsson sem er kannski maður dagsins. Er það ekki? Þú skrifaðir að Bjarni hefði varað við blöndun kynþátta. Já, en meinti menningar heima. Hann meinti það. Já, það var það sem ég ætlaði að skrifa og ég bara ítreka hér með afsökunarbeiðni mína til Bjarna. Hann ætlaði aldrei að segja þetta. En ég sé það að menn læsa kjafti og klóm í þetta orð og það varð allt brjálað. Skiljulega kannski? Já, auðvitað er þetta bara hrikalega meinleg mistök og bara fellega leið. Ég var búin að skrifa allt á mikið og það sló saman þessum tveimur hugtökum í kollinum á mér og ég ætla nú ekkert að fara að henda mér í jörðina og kveiki í mér sko, en þetta er verðlegt. Það er ekkert lítið álagið á Jakobi þarna, aðal blaðamaðurinn á Vísi. Ja, maður skrifar alltaf mikið. Já, en sko það má gagnrýna náttúrulega þessum blöndun kynþátta og líka raunverulega við menningar heima. Það sem hann er að vara við líklega þá fólki sem kemur til Íslands sem er augljóslega frá öðrum menningarheimum og hann hefur gert þetta áður, hann hefur svona kastað inn í samfélagi þar sem ég veit að fólk sem lítur ekki út eins og þeir séu frá Engey eins og hann það upplifir að það minnkar svona öryggið þess að búa í samfélaginu. Það er verið að vara við fólki sem er þá asískt eða afrikanst. Hann nefnir nú sérstaklega þarna þar að drengir úr öðrum menningar samfélagum neyti að taka í hendina á kvenkins kennslukonum til dæmis. Já, en hann svo við höldum nú samhenginu til það er helling af drengjum sem eru ættaðir frá Norður Afríku og Miðausturlöndum sem að búa hér. Já. Og hann er eiginlega vara við blöndun þeirra menningar. Já, er hann ekki að tala einmitt þetta sem ég var að tala að þeirra drengir sem að koma úr menningarheimum þar sem að karlmaðurinn ræður öllu, þeir ég er erfitt með að finna fjölina sína með það að bera tilhlýðilega virðingu fyrir kennslukonum. Ég tek því þannig. Er það vandamáli hér á Íslandi? Samkvæmt Bjarna, ég er ekki kennari, sko. Ég þekki það ekki. Hvernig ætlar þetta ykkur? Ég held ég skilji Bjarna þannig að ég hef séð þetta, ég er bara búin að sjá úrdráttin úr þessu viðtali að það eru þetta, sko, varhugavert að fara að blanda saman sko ólíkum menningum í miklu mæli að hann er ekki að tala einhverjar etnískar hugmyndir að með ekki koma fólk á öðrum kynþáttum en ef þetta er að gerast hratt og mikið í einu. En er þetta vandamál sem við erum með í dag? Er þetta vandamál sem við erum í dag? Nei, ég held að við séum ekki komið svo langt eins og nágrannalönd okkar hafa brent sig meira á heldur en við hingað til en þetta er augljóslega farið að vera til einhverja vandræða í Evrópu og það er það sem menn er að líta til núna. Ég held að þetta sé ekki úr lausu lofti gripið algjörlega. Er vandamálið að séu fólk sem býr í sama landi sem er með ólíkan menningabakgrunn eða er vandinn sá að fólk með tiltekinn menningabakgrunn er út í útkverfum, fátækakverfum, hefur minni aðgengi inn í samfélagið, fær síður vinnu við hæfi
er á lægri launum, býr við lakari kost. Hvort kemur undan eggið að hænan, það er erfitt að átta sig kannski á því. En það er ekki þannig að þetta fólk hafi kosið að fara að búa í fátækrahverfinu, ég býst við allir vilja bara búa í Fossvoginum. Já, bara á hvaða hillu þetta fólk lendir kannski ákvarðast, ég veit ekki, þú veist, ég meina þetta er ég held að Bjarni sé aðalega að tala að sko samheldni þjóðfélagsins byggir á einhver svona sameiginlegri menningu og þegar þegar að blandast ekki saman, já, einmitt, þannig fyrir að tala krossin í norrænu þjóðfánunum og svona, en segir ranglega öllum norrænu þjóðfánunum? Já, tekur ekki Grænland með, en ég held að sko þessar hugmyndir sem Bjarni er að ræða þarna séu alveg að einhverju leyti valid og eða þess að góðra gjaldaverðar að þetta sé varhugavert að gá ekki að þessu. Að gá ekki að hverju? Mér finnst þetta rosalega erfitt að vera að bregðast við einhverjum sem sagði eitt og meinti annað og þriðja var hann eftir honum. Það sagði náttúrulega bara hann sagði blöndun menningarheima og það hittir algjörlega á mig og bara þessu sló bara saman í kollinum á mér, þannig að ég vona nú og mér finnst að fólk eiginu bara að sleppa takinu á því. Ég sleppa alveg takinu á því, fyrirgeðu Jakob, ég bara segja mér finnst erfitt að bregðast við því að því ég las ekki uppröðanlegu fréttina og ég hef svo sem ekki alveg fylgst með þessari umræðu. En ég hef séð að Bjarni er á harðarhlaupum í eigin flokki með undan svona kröfu að hann tali harðar í útlendingamálum og sýnir svona einhvern rasisma til þess að fá fólk heim. En ég hef ekki trú á því að Bjarni hafi meint þetta sem einhverja kynþáttafordóma. Ég held ekki að hann sé þannig. En eins og hef ég heyrt hægri menn vera að tala þessi kristnu gildi og nauðsyn þess að við fáum hingað hælisleitendur sem hafi kristin gildi að leiðarljósi. Það sagði nú Sólveig Anna bara í pallborðinu hjá okkur í gær, það kom mér einmitt svolítið óvart. Nú, sagði hann hvað? Að sósíalistar... Passaði nú, Jakob, að fara rétt með. Sósíalistar... Oh my god. Sósíalistar legðu áherslu á kristin gildi. Já, sósíalistar... Hún og Sanna væru sósíalistar sem að sektum í kristingildi. En það er allt annað að sækja sjálfur í kristingildi en að vilja bara flytja inn fólk sem er með kristingildi allt í einu núna. Við erum náttúrulega með einhvers konar fjölmenningarsamfélag og það leggur okkur þær skyldur og herðar að við leggjum rækt við inngildingu, að við gerum þarna eitthvað mjög róttækt til þess að draga þetta fólk inn í samfélagið, til þess að börnin fái jöfn tækifæri á við okkar börn. Það er bara einfaldlega skyldur sem við tökum okkur á. Og stjórnvöld hafa brugðist í því. Og stjórnvöld hafa brugðist í því og þar á meðal Bjarni Ben. Þannig að þetta kemur nú ekki alveg úr hörðustu átt að það sé verið að það sé slæmt að blanda saman menningarheimum. Þetta fólk er hluti af okkar samfélagi, þeirra menningarheimur er hluti af sameiginlegri menningararleið okkar núna. Erum nokkur að deilum það? Við deilum samt ekki það að okkar menningarheimur byggir á jafnrétti kynjanna til dæmis og virðingu fyrir ólíkum kynheimum. En það er það ekki samt svona... Í öðrum menningarheimum getur það bara verið alls ekkert málið. Í kristinni menningu... Frosti, er það alls ekkert málið heldur? Ég heldur ekki að tala fyrir kristinni menningu. En við erum að tala, þú ert að tala að einhverjir múslimar að þeir séu með þessa innstillingu og það eru þeir, vissulega, það eru líka sumir mjög öfgafullir kristnir menn og við þurfum einfaldlega að vara okkur á öfgum og inngilding og menntun og upplýsing er mjög mikilvægt tæki því. En þetta er ekki í huga að fara að tala um að við ættum að eingöngu að hleypa hér inn kristnu fólki og muslimar. Nei, ég heyri þetta svolítið hjá hægri mönnum. Það er allavega ekki hugsa ég þannig en þeir sem að koma af öðrum menningarheimum, mér finnst það eðlilegt að fólk vonist til þess að þeir aðlagist að því menningarsamfélagi sem þau koma til og það gerist ekki að sjálfu sér. Nei, það gerist ekki að sjálfu sér. Við vorum reynda með viðtal við talskonu Kannadgassins og hún tók það fram að það var ekkert að sjá það að erlendi karlmenn beittu konur frekar ofbeldi en íslenskir. Þú ert að tala sérstaklega út frá því að hættan sé þú að við flytjum hingað inn karla sem ekki bera virðingu fyrir konum? Ég veit ekki hvað að lesa of mikið í það. Ég meina, það er konur sem eru kúaðar í múslimskum samfélögum
Þannig þú hefur trúið að þessi leyndur vandi? Menningin þannig hjá þeim að þær eru ekkert mikið að bera það á torg. Það er mikið ofbeldi í gegn? Ég bara tala til dæmis að þurfa að klæða sig í búrku til dæmis. Það er ákveðið ofbeldi sem að þær kvarta samt ekkert yfir. Það er mikið ofbeldi í gegn konum sem eru innflytjendur og þá af íslensku körlum. Það kann vel að vera, en ég er að segja, í þessari menningu þá það bara þannig að konan á að vera undirgefin og það eitthvað sem við erum ekki sammála hér. Já, en ég held að sé samt allur gangur á þessu og þetta mjög mismunandi eftir ríkjum og svo líka bara, ég verða að fá að skjóta því inn, sko, að ég var bara að velta fyrir mér hvaða lönd væri með svona fjölbreyttustu menningu, svona, já, bara í því og ég myndi halda að það væri Bandaríkin og Singapúr, Bretland, Frakkland, þú veist, þetta ekki allt fullkomið og inngildingin hefur ekkert gengið fullkomlega en ég held að þú veist, Bandaríkin og Bretland og Frakkland og Singapúr séu ekkert lönd svona sem við teljum svona allt farið á hinn versta veg. Ég held að þetta sé frekar bara spennandi lönd yfirleitt til að búa í og vandamáli sé ekki svona fjölbreyttir menningarheimar. Það er einmitt það sem gerir löndið spennandi. Ég verð nú að segja, sko, af því þú tekur Bandaríkin sem dæmi að það er einmitt alltaf við suðumark út af þess að því að það hefur mistekist að þjóðinni mistekst að vera þjóð í eigin landi. Og standa saman. Þetta eru þarna eins og núna bara mörg þjóðarbrot sem eru að berjast. Bandaríkin í raun á barmi borgarastyrjaldar. Já, en það er ekki myndi ég halda menningarheimani sem landið hefur náttúrulega það hafa verið fjölbreyttir menningarheimar þar frá bara stofnum. Já. En nú er komin upp þetta óbóðslega óþól gegn þeim sem eru einhvern veginn öðruvís en maður sjálfur. Bandaríkin hafa alltaf verið mjög lagskipt. Bandaríkin hafa alltaf verið þeir sem komu fyrstir sem kannski englendingar og þjóðverjar eru svona á toppnum. Þeir sem komu síðar eins og Pólverjar og Ítalir og Írar, þeir eru þar fyrir skörniða. Þeir sem komu enn seinna. Og Frakkland er fjölbreyta því þau lögðu undir sig þann enn síðar, þannig að þetta er gríðarlegur vandi í bandarísku samfélagi hvað það er lagskipt. Og það sést þetta í hverri kostningunum eftir annari núna í Evrópu í hinum og þessum löndum að þar eru hægri popúlískar hreyfingar að fá mikið fylgi. Svona þriðjunglum í max. Bara, þú veist, þetta er mikið fylgi saman hvernig þú lítur á það og það eru þetta tilkomið en þess að fólk eru að upplifa að þessi fjölmenningastefna hafi ekki heppnast eins og vel og henni var ætlað. Eða ekki verið líka bara ætlað þessari fjölmenn, það hefur verið líka að finna sökudólka á vandamálum sem eru kannski alls ekki þessari fjölmenningu að kenna. Kannski sveikn í frásökunar? Ég held að það hefur verið sagt mjög lengi núna sé bara fólk ekki lengur að trúa því. Ég held að það sé ekki hægt að líta fram hjá þessu. Nei, það er ekki hægt að líta fram hjá því að það hefur verið mikill straumur flóttamanna til Evrópu og það hefur verið erfitt að bregðast við því og inngildingin hefur brugðist. En á móti kemur að það hefur verið að nota í pólitískum tilgangi þetta vandamál sem er bara okkar vandamál að leysa. Vegna þess að við berum í rauninni ábyrgð ekki bara á okkar landamærum heldur heiminum öllum og þetta er okkar vandamál að leysa. Allra saman. Það hlýtur að vera, það er ekki annar í staðinn fyrir að leysa það, þá erum við að draga þetta fólk í dilka og við erum að tala um það eins og sakamenn. Það er notað í pólitískum tilgangi til þess að auka á hræðslu og þjappa fólki saman eitthvað og svo er náttúrulega þegar maður lítur á tölur frá bara verndarsviði útlendingastofnunar og sér maður að þessi hópur sem eru að koma frá löndum sem hafa ólíkan menningar heima við. Þetta er svo svakalega lítill fjöldi af þeim 80.000 sem bara teljast til erlends vinnuafls. En það er þetta ekki teljandi vandamál á Íslandi svo heiti getið. Akkurat þess að mér finnst fólk þurfa að vanda sig. Það verður kostingamál, útlendingamál. Já, Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn hafa verið að gera það. Já, sko þessi vandræði með hælisleitenda málaflokkin er klálega einhvers konar kosningamál en það er nú samt sem áður nú þegar búið að gera mikla breytingar á því og lagfæra en þetta er alveg eitthvað sem fólk horfir til núna þegar það er verið að horfa fram bjóðundur. Það heldur sé alveg klárt að þetta verður eitt af kosningamálunum. Já, en hvað er það kosningamál? Þegar ég átta mikið alveg á því
maður heyrði kannski eins og Sigmund Davíð eða Snorra Másson lýsa einhver ástandi 100 tungumáli í hverjum bekk og eitthvað svona, þetta sé bara við sem að brotna undan einhverju. Ég átti mig aldrei á því, sko, hvað vilja þeir? Ætlaði að reka þetta fólk í burtu aftur? Eða ætlaði ekki að hleypa neinum inn í skólana fyrir hann orðin fullnum með íslensku? Ég næ aldrei, sko, hver er lausnin? Já, líka, sko, að því þegar maður horfir á þessar tölur, ég með þetta hérna skrifað fyrir neðan mig, þú veist, í ár, þá eru 1050 rúmlega búin að fá vernd hérna og af þeim eru 894 frá Úkraínu. Þannig svo standa eftir einhverju tugir, Venezuela með 56 fjölmennasta hópurinn, þú veist, 36 minnum frá Palestínu, er það þessi 36 frá Palestínu eða 56 frá Venezuela sem eru svona stórkostlegt vandamál. Að bara okkar stærstu stjórnmálamenn bara setja þetta á oddin í sínum málflutningi. Og sömu stjórnmálamenn og í rauninni þarna buðu fólki frá Úkraínu að fá hér sjálfkrafa vernd og opnuðu landamærin gagnvart Úkraínu, já og síðan Venezuela og reynda snerið því við og stuttan tíma þegar Þórdís Kolbrún var dómsmálaráðherra. Þau höfðu fullan, sko, það var svo þannig þetta er algjörlega heimatilbúin vandi sem er verið að nota á mjög ósvífin hátt gegn fólki sem er í alveg óbáslega viðkvæmri stöðu. En hvert er hérna, þeir sem að draga upp að fjölgun innflytjenda sé vandamál, að við ráðum ekki við þetta lengur? Hver er lausnið þeirra? Hafið þið heyrt það? Sko, það er varla þessir 102 sem koma frá öðrum löndum heldur en Venezuela, Úkraínu í ár. Varla eru þessir 102 þetta stóra vandamál, hælisleitanda vandamál sem við erum að takast á við. Það er fjöldin sem er búin að fá vernd hér á árinu sem kemur ekki þaðan. Ef mikill fjöldi er vandamál þá hlýtur lausnin að vera bara að hægja á þessu. Það eru allir innflytjendur, skattleggja ferðaþjónustuna þannig að hún drægist saman til þess að þurfi ekki svo mikið vinnuafl. Svo er þetta orðið svo undarlega umræða, sko, það er talað já, við erum komið með svo mikið útlendingum, það er svo rosalega mikið erlendum verkamönnum hérna, 80.000, það getur vel verið, en það bara byggir á þeirri atvinnustefnu sem hefur verið rekin hér á landi. Og svo kvartar fólk, ég fæ ekki tíma hjá lækni út af hælisleitendum sem fara reyndar á sér læknamóttöku, þannig þeir eru varla þvælast á svona lokal heilsugæslum, þannig þau hljóta að vera að tala um þetta erlenda vinnuafl, því þessu eru öllu grautað saman, endalaust. Og hvað ætlum við þá, er það stefnan að vera með fullt af fólki hér í vinnu á Íslandi sem má ekki sækja sér læknisþjónustu eða? Ég held þetta að vera skemmtilegt. Já. Ég er bara að deyja þetta alveg. Þú er bara þreyttur eftir eftir átök mínu sjálfstæðisflokkin, Gervallan. Já. Nei, við líka við, sko þjóðfélagið, nú var ég að koma af sýningu á þarna myndum kvennafrídaginn. Já. Við langar að sjá þann dag sem allir innflytjendur á Íslandi leggja niður vinnu. Og þetta er geggjum og bara taka sér frí eða fara í verkvall eða hvað það nú heitir. Sko þjóðfélagið myndi lamast. Það verið nú til að skemmta skrattanum. Hvað eigum að gera við börnin á barnaheimilunum, í leikskólunum, hvað eigum að gera við þarna fólkið á hjúkrunarheimilunum verður hægt að skilur við getum ekki rekið þetta þjóðfélag án þessa fólks. Svo situm við hérna svona makráð og hökufeit og ræðum eins og þetta fólk sé alveg stórkostlegt vandamál í okkar lífi. Við byggjum ekki við þau lífskjör. Við byggjum ekki við þau lífskjör. Það vekja athygli á þessu. Þetta fólk í rauninni ber ábyrgð á því að við höfum það svona tiltölulega betra heldur en að við ættum að hafa það. Hvert færum við börnur á leikskólan? Ég held þetta með þess að maður svo Sigmundur Davíðs eflaust borða mikið í mötunautum og restaurantum. Hann er aldrei mist úr heita máltíð. Nei, borða varla þá máltíð sem að innflytjendur hafi ekki búið til fyrir hann. Hann hefur alla gengið inn í rými sem innflytjendur hafi ekki þrifið. Hann hefur ekki hent frá sér rusli sem innflytjendur hreins ekki upp. Hann hefur ekki fengið hreina skyrtu þar sem innflytjendur hafa þrifið hana. Það er ekki hægt að reka hérna spítala til dæmis. Sigmundur Davíð gæti ekki verið til ef ekki verið til. Þetta er eitthvað smá fullyrðingar. Nei, það væri ekki hægt. Það þyrfti að loka spítalunum vegna þess að það væri ekki þrifnar skurðstofurnar, það væri ekki þrifnar deildirnar, það þyrfti að loka spítulunum og leikskólunum, það þyrfti að loka. Ég hef ekki verið varðið að Sigmundur Davíð sé að tala um að reka þetta fólk úr landinu. Ok, vá. En ég hef Hver er þá lausnin?
Sko, ef að sko, húsnæðisskortur vandamál og ef að skólarnir að kikna undan einhverju álægi eða eitthvað, þá tel ég alveg ekkert úr lausu lofti gripið að álykta að það sé kannski lægi að hægja á innflytjendastrauminum í einhver tíma á meðan að við reynum að vinna þetta upp. Og hvar í hvaða greinum þá? Og ég veit ekki sko hvern það á að stuða eða móðga sko. Það er algengast sem er lagt til í þessu að taka af vaskafsláttin sem að ferðarþjónustunni setja komugjöld til þess að fækka ferðamönnum til að draga úr þörf ferðarþjónustunnar fyrir vinnuafl. Það er algengast sem að tillagan sem er lögð fram eða á hægja á hinga komu innflytjenda. Það er ekki hægt að gera það öðruvísi. En var ekki í fréttunum bara í gær með play að það vanta til þess að reka flugfélag þá er það að vera alltaf tiltækt og rosalega mikið vinnuafl sko, sem vantaði hálfpartinu í Íslandi því að það var rétt eftir. Líka þess að komugjöld, það er að fækka Það er ekki að tala um að fækka útlendingum en það er bara að vera að tala um að hægja á strömmnum inn sko. Já, þá þarf það að stoppa það sem að dregur innflytjendurna hingað og það er vöxtur ferðarþjónustunnar fyrst og fremst. Er hún að vaksa ennþá alveg einhverjum margfældisvexti? Frá hruni, það er eiginlega höfuð ástæðan fyrir vextinum. Ég erði í þessu viðtali sem að Jakob hlustaði á. Bjarni talaði um Íslendingum fjölgað 20% síðan 2018 og það er ekki innfæddir Íslendingar, þeim fjölgar ekki. Það eru fleiri Íslendingar sem flytja erlendis heldur að fæðast á Íslandi. Þannig að Íslendingum fækkar. Innfluttur hagvöxtur, kannski segja. Já. Þannig að ef þú vilt draga úr hingakomi innflytjenda þá verður það að setja einhver svona mörk á vöxt ferðarþjónustunnar. Já, og síðan er alltaf sko, svona innfluttur hagvöxtur, má skoða í því ljósi að við erum þá að flytja inn láglaunastörf nær eingöngu og taka mannauð frá ríkjum sem að mega kannski illa við því. Það eru margar hliðar á þessu. Þannig að það sem ég er að auglýsta eftir er sko, hver eru tillögurnar lausnum? Við erum við pólitíkusar, hvað er þetta spyrja okkur? Við erum að skrifa fréttir. Við erum bara að skrifa fréttir og bara svo næsta frétt. Því að það er alltaf verið að mála mjög svart ástand og eins og ef að þið kjósið mig að þá redda ég þessu en ég heyr aldrei hvað fólki ætlar að gera sko. Já, ég hef verið svo spennt fyrir þessu. Ég hef verið að auglýsa eftir þessu líka. Jú, Það er magna að þetta skulle verið í umræðinni í 2 ár og aldrei komið til drögur og fjölda útlendinga, hvernig? En nú bara verður að fá Sigmund Davíð í settið og bara spyrja hann. Hann er búin að biðja hann mjög oft. Þú ert að yfirheyra okkur eins og við séum einhverju pólitíkar. Ég er reyndar eini starfandi blaðamaðurinn Frosti náttúrulega með sitt fyrirtæki. En ég varpaði þessari spurningu svo sem á bara Facebook-síðunum mínum daginn var bara, aðeins að setja tölurnar í samhengi og svo sá ég bara í gær að Devaf hafði gert frétt úr því og allt er lagið með það nema svo er ég skoða kommentum fyrir neðan hún spyr hvort að við viljum draga úr ferðaþjónustu og byggingaiðnaðinum svarið er já. Þannig, jú, það er alveg einhverju sem vilja það. En ég myndi halda að það væri stjórnmálamannana að marka þá stefnu, hvernig við viljum hafa atvinnumálum háttað hér og auglýsa bara eftir svörum núna í komandi kosningum. Er það talandi um Bjarna, að því að hann svona gerðist þarna vorið 2023 þegar Guðrún Hafsteinsdóttir tók við á Jóni Gunnarssoni. Þá hélt hann smá tölu þarna á tröppum Bessastaða og sagði að Guðrún ætti halda áfram að reka innflytjendastefnu Jóns Gunnarssonar. Svo hefur hann lagt áherslu á var að kvarta yfir samstöðutjaldinu á Austurvelli. Það frá göttunum. Það var svona heilaga reit. Já, og það verið að tala um það að hann sé að reyna að stoppa lekan og fylgi yfir í miðflokkinn. Mér varst þú best með heilaga klósetti sem að hælisleitendur pissið í dómkirkjunni. Já, en svo eru verið að raða á lista núna og þá eru felldir Jón Gunnarsson og Ásmundur Friðriksson sem er sá fyrsti sem að tala þessi málin á þingi. Þetta er mjög athyglisverðar vendingar. Er þetta uppsveisli Bjarna og hans línu eða hvað er í gangi það? Sko, eitt sem vakti athygli mína sem fór kannski ekki mjög hátt var það að Rósa tapaði fyrir Bryndísi í kraganum. Og ég hefði haldið að sko hún kæmi miklu sterkari þar til leiks úr Hafnarfirði heldur en Bryndís ofan úr Mosfellsbæ. Sko með fullri vinningu fyrir Bryndísi þá voru nú kannski ekki sópað að henni nettbeinlinis á þingi núna eða svona verið
kefið í og úr svona Forseti Norðurlandaráðs. Já, einmitt, það hefur verið tekið til eins og það sé eitthvað alveg svakalegt. Mikil upphefð. Alveg æðisleg upphefð. Hún kom sér nú í fréttirnar svakalega fyrir þessi stjórnarslit. Þetta sagði mér það að foristan, Bjarni, er mjög líklega með puttana í þessu að einhverju leyti. Já, það myndi ég ætla. Þórdís Kolbrún færi sig ekki í kragan án þess að það sé með fullu samþykki Bjarnar Benediktssonar. Það er alveg ljóst. Og þess vegna var rosalega áhugavert að sjá sko Teitur Björn, annar svona sem hefur verið úr svona þeim sem standa næst Bjarna og Þórdísi. Og hefur gagnrýnt flokkin harðlega í hvalveiðimálinu? Já, þú veist, hann dettur út en Ólafur Adolfs kemur inn sko allt önnur kreðsa úr Sjálfstæðisflokknum. En ég veit ekki. Ég held að það sé samt svona meira bara einhvers konar tilviljun eða það er að segja Óli Adolfs nýtur bara gríðarlegs fylgis þarna á þessu svæði. Alveg rosa, en hann hefur svona ekki úr þessari helstu kreðsu. Ef hann hefði ekki ákveðið að bjóða sig fram þá væri Teitur Björn þarna en bara... Teitur Björn hefur bara ekki náð að byggja sig upp. Hann náði ekki annað sæti sko. En þetta er úr miklar breytingar. Þannig ég held að Teitur Björn hefði bara alls ekki náð inn sko. En hann var bara í þriðja síða sko. Ef enginn hefði farið á mótunum. Já, nei, en hann náði ekki öðru. En það, já, en í þessu viðtali við hann Bjarna sem hann Jakob hlustaði á. Það er ekki hægt að taka þetta dagskrá. Hefði mátt hlusta betur á. Já, þá... Hefði mátt vanda sig í vinnunni. Þá var þetta gaman að hlusta á, sko. Bjarni var að fara yfir það hverjir væri að fara í miðflokkin og vildi nú meina að þetta væri svona mikið til fólk sem hefði ekki fengið pláss í Sjálfstæðisflokknum. Því Sjálfstæðisflokkurinn hefði bara ekki pláss fyrir alla. Og þá orðaði Þórarinn Hjartarson sem var að taka þetta viðtal að þannig miðflokkurinn er bara rejects frá Sjálfstæðisflokknum og þetta var skemmtilegt. Mér fannst bomba þær fréttir að Sigríður á Andersen væri farin yfir í miðflokkinn. Það var mjög stórt. Það voru líka merkilega sár, sko, maður sá alveg. En þetta er rétt sem þú segir. Fyrir Bjarna, algjört sjokk fyrir Bjarna Sigríður farið. Algjörlega, því að hún nýtur fylgis fyrir þær skoðanir sem hún talar fyrir og að Snorri Másson hafi valið miðflokkin frekar en Sjálfstæðisflokkin. Var hann boðið í Sjálfstæðisflokkin? Hann fór á fund, Bjarna. Hann hefur ekki fengið oddvita, það hefur ekki búið oddvita. Það er engin spurning að innkoma Sigríðar í miðflokkin gerir miðflokkin að svona kost sem að margir sjálfstæðismenn geta leyft sér að kjósa eftir að hún kemur. OK-stimpill. Það er nefnilega mikill OK-stimpill. Og það er rosalegt áfall fyrir sjálfstæðisflokkin sem er að kvarnast úr. Það sem kemur mér svo óvart er það að Snorri kemur þarna strax í kjölfarið. Er það ekki rétt? Komur ekki degi undan. Eða var það degi undan, skiptir ekki öllum máli. Svo er eins og að verði bara stopp. Svo eru enga fréttir nema bara gömlum gæjum af Klausturbornum, Óla Ísleifs og Karli Gauta. Það voru náttúrulega þær fréttir að það var náttúrulega ítt út þessum wannabe oddvita þarna í Suðurkjördæmi og annar kemur inn í staðinn. Karl Gauti kemur inn og Tómas út. Það er náttúrulega erfitt að fylgja þess eftir og kemur með Snorra Másson á laugardegi og Sigríði Andersen á sunnudegi og ætlar að koma með ennina bombun á mánudegi. Það er svolítið erfitt að toppa þetta. Kannski er maður orðin alltaf svona sjúkur í hraðarás en það er ekki komin fram listi í Suðvestur og Suður er ekki komin endanlega en þannig við vitum ekki hvort að Jón Gunnarsson til dæmis verður að lista miðflokksins í Suðvestri. Það sem að hefur að því að Bjarni að einhverju flokkurinn hefur klofnað hans vakt, hann misti Viðreisn og ég myndi vilja halda fram að sumuleyti flokkur fólksins var stofnaður af svona mönnum innan Sjálfstæðisflokknum sem komu að því átt að ynga sig alveg sannanlega svo sem hefur borið flokkin. Þá hefur það verið flokkur sem nær til svona, ég veit ekki, mætti kalla þetta lágstétta fylgi Sjálfstæðisflokksins sem er svona klassist. Sumir kalla þetta ekki ég, heimska hægrið. Höfullin í Sjálfstæðisflokknum. Já, hann hefur mist þetta. Og svo er hann einhvern veginn alveg frá því á tröppunum á Bessastöðum að reyna að halda Jóni, Ása, Óla Birni, Haraldur var þarna, hann fór út úr flokknum. Og svo ertu með svona Sigríði Andersen sem er ekki alveg í þessum hópi, hún er svona meira svona eins og frjálshyggju kona
og svo er verið að tala með þess að svo frétt að Brynjar verði í baráttusætinu í 3. sætinu sem er skrítasta frétt sem ég hef heyrt sko, þannig að hann náði ekki inn á þing þegar sko flokkurinn var með næstu 25%. Hann er að mælast með 13% núna, þannig að baráttusæti Sjálfstæðisflokksins er kannski fyrst eða annað sæti sko. Já, þetta hefur nú verið meira grín en alvara, ég trúi nú ekki öðru. En ég sé hérna frétt, ég varð að kíkja fyrst að skrifaði hana nokkuð? Ég vona ekki. Og var að detta inn að Jón Gunnarsson, hann fer ekki í Miðflokkinn, hann ætlar í 5. sæti í Suðvesturkjördæmi. Já, það var nú alveg viðbúið. En þetta er rétt sem þú segir, Smári, að þetta er svona skitsofrenist sko, að Bjarni er aðra röndin að reyna að tala til þessa Miðflokksfylgis og svo í hinn röndin er hann að velja á lista inn í kragan sko, á baku í reykfylltu bakherbyggi til lippana sko, þú veist, í hinn áttina. Þetta var breiðfylking, hún rúmaði rosalega margar skoðanir, en núna er alltaf verið að segja við þurfum að verða meiri sjálfstæðisflokkur sem ég hefði haldið að væri, þú veist, rúma fleiri skoðanir. Hann er auðvitað ekki öfundsverðri aðstöð. Þetta er bara mikill vandræðagangur í gangi hjá Sjálfstæðisflokknum augljóslega og ég á erfitt með að sjá hann vera að koma sér upp úr þessari hólu sem hann er búin að grafa sig í. Þetta er svo ótrúlega flókið staða vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn er svona gömul tjaldbús en núna er hvert einasta tjald eiginlega komið með sérframboð. Það er hérna frjálslynda fólkið í Viðreisn, það er að bjóða sig fram, lágstjórnarfylkið í flokki fólksins, það er að bjóða sig fram, Miðflokkurinn og svona afturhaldið, það er að bjóða sig fram. Já, hægrið næri ekkert saman. Og þannig að þá er Sjálfstæðisflokkurinn hérna eftir sem engin veit alveg hvað það er og ef hann ætlar að sækja þangað þá tapar hann þessu. Ef hann ætlar að sækja þangað þá tapar hann þessu. Flókin staða. Hvernig var aftur slagorðið í gamla dagum sundri eða vinstri? Það var þarna vinstri glundróði og upplaust í vinstri og allt þetta nú er þetta snúist. Það væri nú hægt að snúa þeim ýmsum slagorðunum upp á Sjálfstæðisflokkinn, til dæmis bákn í vörð. En í mannum þegar Viðreisn klofnaði frá þá voru margir vinir mínir í Sjálfstæðisflokknum sem höfðu áhyggjur af þessu að því flokkurinn hefði klofnað á svo vondum stað að því það var alltaf verið að reyna að passa upp á fólki sem er núna í miðflokknum væntanlega mikið til. Þá meinar að þeir hafi látið Viðreisn sleppa til þess að verja miðflokksfylkið og nú er þau búin að missa það líka. Já, missa það líka. En hvað haldið það gerist? Haldið að miðflokkurinn sem er eiginlega svolítið one man show já, Sigmundi Davíð. Þetta er skynsemi-sýkja. Það er bara hans skynsemi, sko. Það er bara það sem honum finnst skynsamlegt sem ekki alveg beint svona stjórnmálastarna. Hvað fóreikjanum finnst skynsamlegt þann daginn. Raunsæst. Haldið að hann skilir svo inn í 17% fylgi? Ég held þetta í allt eftir að setja svolítið í sín sæti sko. Þegar að íslenski pöbillinn fer og gengur til kjörstaða þá verður hann bara eins og rollur inn í sína rétt sko. Inn í sín hólf. Ég held þetta í allt eftir að ganga talsvert tilbaka og ég held að við séum hérna að horfa fram á stjórnarkreppu. Mér sýnir Samfylkingin vera að missa flugið. Eiríkur Bergmann segir að það hefði byrjað þegar að Kristrún kom með þessar yfirlýsingar í innflytjendamálum. Það er að minnsta kosti tölur Gallup sína það bara, eða þú veist hvort sem er því að kenna. Hún er búin að missa svo 7% Já, ég er nú ekki alveg eins sambandin um það sko, en mér sýnist þau hafa verið að gera glappaskot með því að draga fram þríeykið. Lista opinberra starfsmanna. Mér sko, þetta snýr ekki að þeim persónulega. Það er ekki komið mæling eftir það. Nei, það hefur ekki komið mæling eftir það. Og ég er ekkit endilega vissum að það sé sko í fyrstu þá mun þetta virka rosalega vel á fólk en þegar það fyrir að hugsa að dæmið aðeins lengra þá eru þau kannski ekkit endilega sko, þetta snýst hæfi þetta eru embættismenn og þau voru hér einræðisherrar á löngu tímabili fyrir bara ekkit svo löngu síðan þetta er tímabil sem við eigum alveg eftir að gera upp kannski verður það reyndin að við gerum þetta bara alls ekkit upp það væri þá alveg eftir öðru allavega hefði manni sýnst að það væri eðlilegt Þess vegna eru þau eiginlega nánast vanhæf til þess að stíga inn í, ég tala nú ekki um ef Alma verður hér heilbrigðisráðherra. Plús það sem að þetta er svona að þau eru að stimpla sig inn sem svona flokkur hins opinbera starfsmanns. Og hvar er þá mótvægið við sjálfstæðisflokkin sem hefur verið þar líka? Þannig að mér sýnist þetta bara vanhugsað hjá Kristrúnu sem að ég held að stýri þessu öllu saman. Það er pínlítið óðagott hjá flokkunum að fylla í lista. Já, akkurat. Kristrún var eiginlega ekki búin að mínum að stíga inn feilspor þangað til að þetta kemur eins og segir. Það er svona ber brátt að og allt fer í panikk og þá eru feilsporin
handan við hornið, sko. En mér fannst ákveðin svona varnaðarmerki þegar að Kristrún fór að vitna á mjög svona jákvæðan hátt í Mette Frederiksen. Því að Mette Frederiksen hefur náttúrulega verið sko sá leiðtogi jafnaðarmanna á Norðurlöndum sem hefur gengið sko harðast fram í útlendingamálum og stundum finnst manni lítill munur á sko málflutningi hennar og bara dansk fólkapasti. Fokillur yfir hennar málflutningi. Já, en ég meina hún virkilega þarna lét vel af sambandi sínu við Mette Frederiksen og hún horfði til hennar sem svona hálfgerðar fyrirmyndar. Ég gæti ekki skilið það öðruvís og mér fannst það mjög neikvætt vegna þess að þarna mér finnst í rauninni alveg hræðileg sú þróun. Í nýjustu könnun í Danmörku þá jafnaðarflokkurinn með 19,6%. Ég segi þetta bara vegna þess að það þjóðs á Íslandi að Mette Frederiksen hafi bjargað flokknum með þessari stefnubreytingu innflytjendamálum. Það alveg þveröfugt. Ég skil ekki alveg þessa áráttu við þetta borð í kvöld að við þurfum svo endilega að halda áfram að fá ótrúlega mikið af útlendingum. Nei, við erum ekki að halda því fram. Verðum að halda áfram að fá fleiri og fleiri innflytjendur og það má ég alls ekki tala neitt öðru sem að bara Nei, Frosti, það innleiddi meðal annars þá reglu að eignir sko flóttamanna voru gerðar upptækar á landamærunum. Ég meina hún hefur rekið alveg ótrúlega sko mannfjandsamlega stefnu gegn útlendingu. Ólíki dómar eftir því hvað hverju þú ert og þetta mjög undarleg þróun í Danmörku. Þetta hörð stefna gegn sko því sem var komið úr þetta var algjörlega komið úr böndunum þessi innflytjendastefna sem var þarna. Það er bara tekið hart á því en það er ekkert gegn útlendingum eða það að útlendingar séu Frosti, ef það eru skert mannréttindi eins hóps þá auðvitað verið að ganga fram gegn þeim hópi. Þetta er fólk, þetta er ekki bara eitthvað mengi. En Kristrún fór líka til Bretlands og faðmaði Keir Starmer sem er nú harður nýfrjálshyggjumaður. Hægri maður er bara, það ekki, Keir Starmer. Ég veit ykkur hvað sá maður er. Jú, hún þarf sjálfst að faðma alla jafnaðarmenn í Evrópu og kissa en það er kannski óþarfa að líta til þeirra sem leiðtoga þegar þeir hafa sérstaklega skitið á sig í einhverjum málum og við ættum ekki að líta til þeirra. En haldið þið að Keir Starmer sé mjög vafasamur til að líta til fyrirmyndar. En vissu þið að það verður það erfitt að mynda ríkisstjórn núna næstunni að sko ef að samkvæmt síðustu könnun Maskínu þá bara rétt eða miðflokkur, samfylking og sjálfstæðisflokkur myndu rétt merja það að mynda saman ríkisstjórn sko. Hvað segir miðflokkur? Miðflokkur, samfylking, sjálfstæðisflokkur. Svona lítur þetta. En við þetta lifir fólk eiginlega allstaðar sko. Nei, en ég er að segja að það eru 3 flokkar þannig það verður svo erfitt að koma þessu saman. Það eru 3 flokkastjórn í Danmörku, í Svíþjóð, í Noregi, þessi 4 flokkastjórn í Hollandi. Það sem eru svona kerfi sem svipað okkar og akkur ættum við ekki að lifa við þetta. Þið verður líka aðtöða það að vera sennilega sko þú þarft aldrei sko 50% atkvæða til þess að mynda ríkisstjórn þetta er verða það mörg dauð atkvæði sem falla Ég held að verði mjög mikilvægt fyrir þessa flokka að vera með svona frekar svona sterkt umboð sko. Já, en flokkarnir eru orðnir bara mjög óvinsælir. Fólk er að snúa baki mjög mikið við flokkunum og bara það hvað það er í rauninni erfitt að manna lista núna að það segir manni að fólk trúir ekki verið erfitt að manna heldur. Nei, það er erfitt að fá fólk sem er að starfa í stjórnmálum inn á og það er ekki kannski vilji fyrir því. Hvað það er í rauninni erfitt að koma með einhverja svona trúverðuga ásýnd. Þetta slær mig ekkert sem sérstaklega trúverðugt það sem er að gerast núna. Ég held að það sé rétt hjá þér. Ég held að fólk sé að koma alveg upp í háls af stjórnmálum. Það er engin málefni einhvern veginn sem eru í deglunni. Það er bara verið að kjósa fólk. Það er ekki verið að kjósa málefni og það líka á sér rætur í því að eins og þegar við erum að tala um sko, akkur geti ekki verið 4 flokkar, akkur geti ekki verið. Ég held að það þurfi meira í rauninni að vera þannig í stjórnmálunum hér að það séu semst rauðar blokkir og bláar blokkir og það séu ákveðna línur sem fólk fari ekki yfir. Og ég held til dæmis að það sem gerðist með Vinstri græn í þessari ríkisstjórn. Mette fór yfir og Vinstri græn fóru yfir ákveðna línu gagnvart sínum kjósandum í sagt, síðustu 2 ríkisstjórnum sem að verður bara ekkert mjög auðveldlega fyrirgefið og það er bara mjög mikill skaði fyrir vinstrihreyfinguna að það hafi verið farið yfir þá línu og ég held að sjálfstæðismenn hafi líka farið að einhverju leiti kannski yfir sína línu. Ég held að við þurfum á ákveðnum svona trúverðuleika að halda gagnvart kjósandum. Þetta má ekki allt vera bara
eitt allsherjar móð og Við Þóra Kristín fórum í Silfursþátt 2017 þegar þessi ríkisstjórn sem var að fara Varstu í Silfrinu? Já, var í Silfrinu. Einu sinni sem oftar, skal ég segja. Og nema hvað, ég man að ég var svo bjartsýn og ég var svo kátt eitthvað. Já, þetta er svo frábært að hafa svona breiða línur og þarna verða málamiðlanir og þarna fáum við góða lausnunar. Og Þóra Kristín var alveg brjáluð. Ég fór svo í taugarnar af henni og hún hafði bara rétt fyrir sér. Það var náttúrulega upplausnin sem hafi verið í þremur ríkisstjórnum þar og undan var til þess að fólk var bara guðslifandi fegið að fá stjórnmálamenn sem að litu út fyrir að geta haldið út kjörtímabil saman. Svo fenguðu COVID og heldur saman. COVID náttúrulega. COVID, þetta var svolítið COVID. Og þegar COVID fór þá kom í ljós að það gekk ekki saman. Þetta var alltaf afleitt hugmynd alveg frá upphafi. Alveg, ég skildi þetta ekki en það voru allir ánægðir með þetta í fyrstu. Og verður sennilega endanlegur banabiti VFG. Ég sá það alveg að Katrín væri að gera vinstrinu alveg eins og Þóra Kristín að segja. En það verður ómögulegt að mynda ríkisstjórn. Katrín var ekki einn þarna. Nema að það verði gerða rosalega málamiðlar. Þetta var stefna ákveðin af heilum stjórnmálaflokki. Já, Steingrími. Ég held að við getum ekki, við getum samt ekki sagt að Katrín hafi ákveðið þetta einn og gert þetta einn. Svandís Svavarsdóttir var allavega bara 2-3 dögum áður en að stjórnarsáttmálinn var gerður og þá sagði hún að það kemur ekki til grein. Það var reyndar í kosningum 2016 þessum þessi yfirlýsingin er. Sem er náttúrulega bara ári á undan. Það verður óhugsandi. Já, algjörlega óhugsandi. Ég geti gleymt þessu og þið sáu hvað gerist. Það er einmitt þetta sem gerist í íslensku stjórnmálum að það er einhvern veginn allir tilbúnir að fara alltaf yfir línuna. Já, en svo skoðið þið núna hvernig það miðað við fylgi núna, hvernig ætlum við að mynda ríkisstjórn. Það verða rosalega, vákað þarf að gefa mikil afslátt á öllum hugstjónum þá ef það á að takast að setja saman ríkisstjórn. Með svona marga smáflokka sé að hafi verið jákvæð þróun að flokkum hafi fjölgað svona. Gamli fjórflokkurinn allt í hennu bara einhvern veginn Þú getur stoppað bara fjórflokkin. En er það ekki líka bara ákveðið vandamál að bara launahækkanir þingmanna? Ég held klálega. Ég er ekki til bóta. Þú veist, þeir á sínum tíma þegar kjararáður kemur með þessa ríkalegu hækkun sem maður nam ég man ekki hvað þá hafðu þeir reyndar frestað einhvern launahækkunum en mér er alveg sama, þetta var langt umfram það sem aðrir höfðu fengið og þá þegja er bara að þumbast við, fella niður kjararáð og bindar svo laun sín við vísitölu, þannig að þeir hækka alltaf enn meira og enn meira. Og launin eru þannig, við Máni vorum þar að þetta var mér daginn og ég held að það sé alveg rétt, það er kannski 2 af þessum 63 sem gætu mögulega fengið þessi laun borguð einhver staðar annar staðar hjá öðrum vinnuvenda. Þess að einhver vinnuvendandi myndi meta þetta fólk þess virði að þetta fá þessi laun hvar sem er annar staðar. Akkurat, þannig að maður er farin að sjá glíuna í augum frambjóðanda. Já, ég held líka að það er ákveðin nómenklatúra komin í kringum þessa stjórnmálaflokka. Ákveðin svona stappi af fólki sem að fær óbáslega há laun fyrir mjög lítið og bara framfæri stjórnmálana eftir. Sérst til dæmis á átökunum inn í Pírötum, þar sem eru þeir sem eru þingmenn eða borgarfulltrúar eru svona launafólk eiginlega bara að reyna að verja flokkin til þess að þau geti bara haldið áfram að bjóða sér fram á meðan að var eitthvað tilraun svona grasrótarinnar til þess að ég meina sem að mundi eftir því að Píratarnir ætluðu aldrei að vera meira en eitthvað 1,5 kjörtímabil á þingi. Það var, ég spurði Björn Leví þetta bara núna daginn hann var rekinn frá vínbúðinni á stéttinni þar sem hann var að safna undirskriftum blessaður duglegur hann Björn. Ég spurði hann einmitt út í þetta hvort mér ámaði eitthvað í þetta en ég fyndi það hins vegar hvergi ritað að það væri bara meiningin að þeir væri bara í 2 kjörtímabil 8 ár. Já, þá sagði hann að þetta er nú bara einhver hugmynd frá Birgittu.
Þetta var aldrei góð hugmynd. Ég var alveg ósammála því til þess. Ég heldur að við sagt þetta einmitt við Birgittu, þannig að hún bauð sig ekki fram. En þetta var hugsjón Pírata í upphafið. En Jón Þór og Helgi Hrafn, þeir héldu þessu alveg á lofti. Þeir lifðu svolítið eftir þessu í byrjun. Man það, þegar Jón Þór hefði vel getað haldið áfram næsta kjörtímabil og hann fór bara í malbyggið. En af hverju eru Píratar í svona miklu vanda? Nú eru þeir á móti í stjórnarandstöðu á móti mjög óvinsælli ríkisstjórn, bara óvinsælli ríkisstjórn sögunar. En samt eru þeir að missa fylgi og mældust þarna, ég var ekki á maskinu þessum voru með, ég held að við sósíalistar hafa verið með meira fylgi þar heldur bæði Píratar og VG. Já, það hefur alltaf verið sagt þá að hinir flokkarnir treysta þeim ekki, þeir séu ekki stjórntækir og ég held að þeir hafa ekki gert neitt til þess að breyta þeirri ímynd á þinginu eða í ræðu eða riti og bara þvert á móti, bara gefið í einhvern veginn Mér hefur fundist Þórhildur Sunna svolítið vera að reyna að breyta því núna en fyrst það nú kannski ekki allt og vel úr hendi. Hún náði mjög tæpri kosningu í sitt sæti í Suðvestri. Já. Hún bara réttlappinn. Já, ég meina, þú veist, og hvert erindi Pírata? Já, mér finnst þess að þeir þurfuð að leita í upprunan, sko, hvað var heillandi við á fyrst? Það var þetta einstaklingsfrelsi og svona einhvern veginn nútímanlegar nálganir, þú veist. Ég held að allir flokkar þyrftu svolítið að leita í upprunan og í rauninni það mjög erfitt held ég í dag að fá fólk til að starfa í málefnastarfi flokkana og það eru mjög fáir sem koma þar að, það eru mjög fáar raddir. Þetta er ólíkt því sem var og þetta er ekkit bara í starfi stjórnmálaflokka, þetta er almennt í félagsmálum. Að fólk vill ekki lengur vinna við eitthvað sem það fær ekki greitt fyrir í beinhörðum peningum. Já, líka kannski bara þegar að veita að þessu bara hættir ruslafötuna þegar búið að kjósa. Að stefna flokksins er eitthvað svona sem að grasrótin er fengin til að förndra og kvöldins og hún upplifið eins og hún hafi rödd og þú veist, svo er enginn að fara eftir þessu eins og það var ógeðslega fyndið eða mér fannst það mjög fyndið þegar Bjarni sagði að Svandís Svavarsdóttir og Vinstri græn hefði ekki viljað fylgja stjórnarsáttmálunum hvað var það í útlendingamál og fóru að skoða það í stjórnarsáttmálan þá var þetta allt svona að bæta aðlögun, að bæta tungumálakennslu taka vel á móti það var ekkert þetta risastóra gúlagi í stjórnarsáttmálunum sem sjálfstæðismenn lögðu þessa ofur áherslu á leysa. Ég held að fólk upplifa þetta bara sem eitthvað fundur. Ég held að Pírata vandræði þeirra meiri rekja til feminismans. Eins og svo margt Pírata? Já, sko vegna, nei, ég meina sko mér er alveg saman, þú veist ég er hérna lálauna maðurinn við þetta borð þannig ég getur bara að tala sko, hvað sem okkur kann að finnast feminisma, þá er hann rekinn á gegn síðri forræðishyggju það er bara þannig, kynjakvótar til dæmis eru forræðishyggja Píratar kynntu sig upp af því sem algjörlega frjálslynt afl svo, maður tók þetta þessu bara á spjallborðinu þeirra, þetta er fyrir svona kannski 6 ára, 7 árum eða eitthvað, ég er svolítið ruglaður í tíma, þá var Einar Steingrímsson, starffræðingur, að hamast í þeim með þetta og þá voru þeir sem að þá voru í fórustunni, hérna Helgi Hrafn og Björn Leví og fleiri, þeir bara héldu sig alveg til hlés og þá voru þeir að beita mjög hörðum ritskoðunar tendensum inn á þessu Pírataspjalli. Sko, bara, þú veist, allt í lagi okkur má finnast hvað sem okkur sýnist feminisma en feminismi og Píratar eins og þeir voru kynntir í upphafi sem einhvers konar anarkískur flokkur þetta brá ekki saman Já, ég held að og þessi vókismi almennt sem að var samfylkingunni að bráð og gerði nánast út af við hana að það er það sama sem að Píratar smituðust af og eru að glíma við Ég veit ekki alveg hvort að þetta passi, sko, samfélgi var náttúrulega dottur út á þingi út af, sko, veru sinni í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokki og síðan með VG, hrunstjórnunum tveimur. Já, og svo líka bara... Síðan tíminn er líklega tími loga, það sem að flokkurinn náði upp í eitthvað 10,2%. Nei, 12,2%. 12,2%, það er vók. Ég held að margir flokkar myndum þakka fyrir þessi 12,2% sem Logi fekk og svo, já. Svo 9,9. Já, ég meina allavega þessi hreyfing, En þú veist, samfylkingin er stofnuð meðal annars af kvennalistanum, sko. Það er einn af stofnaðilunum í flokknum, sko. Þannig þetta er ekki beint, sko, kannski, ég veit, já, ég segi það bara,
Já, hvað er þetta að meina með vókismann? Ég er að meina bara, það er þetta með kynrænt sjálfræði og persónufórnöfn og allt þetta sem að samfylkingin eitthvað sérstaklega með það? Já, samfylkingin var og Vinstri græn líka. En nú eru því að kynningu sem frjálsynda menn er ekki kátir með kynrænt sjálfræði? Ég botni ekki alveg í hvað til hvers það í raun og veru sko, þetta. En má fólk ekki bara skilgreina með það eitthvað svona frjálslynt? Jú, en þarf að skipa okkur með lögum að við eigum að skilja hlutin eins og einhver annar upplýður. Það er ekki gert í lögum. Nei, ég hef aldrei skilja þetta. Af hverju má ekki einhver manneskja bara til... Jú, til dæmis með hatursorðræðuna til dæmis, lögin sem að tilstóða að setja þau. Mér hefur nú að... Það er lítið sér nær. En af hverju ætti fólk að ráðast að... Ef þú ert að skoðunar að kynin séu bara 2, þá ertu, sem sagt, framkvæma hatursorðræðu. Ef þú hefur tekið á móti lömbum, þá veistu að það er fleiri kynin 2. Að kynin eru alveg 70. Nei, þau eru ekkert 70, en það er mest við... Ég þarf að fara að taka á móti fleiri lömbum. Já, nei, menna, það er bara það eru ýmisleg frávik í náttúrunni og svo kannski má fólk bara kannski hafa það frelsi til að Það er alveg ótrúlegt að hlusta á einhver frelsis postulana í rauninni tala að fólk megi ekki búa við ákveðin réttind og ákveðin frelsa því að þið skiljið þau ekki. Hverjum er ekki sama hvað þið skiljið? Fólkmáli skilgreina sig fyrir mér nákvæmlega eins og við erum bara að greina hérna, við erum ekki að búa það. Nei, þið eruð ekki að greina. Ég komist næst í að gefa loford til stjórnmálamanns, það var þegar ég sagði við Þorgeiri Katrínu, ef þú viðurkennir það opinberlega þessi jafnlaunavottun hafi verið fíaskó, þá skal ég kjósa Viðreisn og það er loford. En til dæmis, ég kom með eitthvað heim daginn og ég mismæli mig. Það er fólkinu í stofu og ég skil ekki af hverju ég sagði ekki bara sælt verið fólkið sem mér er mjög eðlislegt. En segir sælir drengir. Og þá var það bara ekkert mál. Ég fyrirgefðu sæl, leiðrétti mig og mér fannst ekkert gengið á minni rétt til að ávarpa fólk. Ég vildi alveg hafa þetta rétt en ég hafði þetta ekki rétt og þá bara leiðrétti mig og þetta var ekkert sérstakt vandamál. Nei, þetta er bara alls ekkert vandamál. Þetta er vasti við vókismann ákveðið svona húmorsleysi og krettufesta sem er breytandi. Ég held að það eru allt svona, það gengur sér til húðar á einhverjum tíma. Það er bara eins og trúarbrögð. Að því Frosti og Jakob eru mjög skemmtilegir og góði menn og frjálslyndir. Ég myndi halda það. En ég held að á þarna húmorsleysi er náttúrulega En mér finnst húmorsleysi svolítið vandamál þessar svona ungu kynslóðar sem er að prédika. Svo sannarlega. Ég hef ekkert ekki, mér finnst þau voðalega líberal. Já, þau eru sjálfst líberal en þau eru mjög ólíberal þegar kemur að fólki sem þeim finnst ekki vera nógu. Það er ekki mikill húmor í líberalinu í dag. Mér finnst þetta svo gaman ef maður horfir bara á baráttu liðina áratuga eins og til dæmis kvennafrídaginn. Það var nú sérstaklega tekið til þess að því ég var nú á þessari frumsýningu áðan á myndinu kvennafrídaginn að það var svo mikill húmor í baráttunni og svo mikill léttleiki og það gerði þetta. Ég man bara þegar ég var 11 ára og fór á kvennafrídaginn niður með, sem sagt á Lækjartorg með ömmu og mömmu og þú veist, það var allir svo glaðir og það var sungið og það var spilað og þú veist, það vantar svolítið gleðina í baráttunni í dag. Það er allir svo reiðir og orðljótir og líka réttindabáratu homma og lesbíu. Já, það er líka, það getum öll bara tekið þetta til okkar að gleðin er svolítið farin. Það er svolítið svona leiðinda dýrkun í gangi. Ég sá svo geggjað kosningamyndband frá Framsókn. Þau eru svona, Framsókn ræsir vélarnar. Og þetta er svona hádramatískt 7. sinfóní af Beethoven sem sumum finnst svona jarðarfara tónlist en mér finnst það alls ekki. Þetta er, þú ert frekar að berjast við hinn myrku öfl og þú sér sig Var þetta að berjast við Framsókn? Nei, Sigurður Ingi er að fara, það eru blikur á lofti en Sigurður Ingi, hann lætur ekki hræðast. Þetta var rosalega skemmtilegt. Hann lappar út á hlað og þar er gamall traktor. Eftir að hafa klætt sig í sparifötin. Já, og startar ræsir traktorinn, Framsókn ræsir vélarnar, svo ekur hann svona á hennu fagra Suðurlandi með þessa hádramatísku tónlist og mér fannst svo mikill húmor í þessu, mér fannst þetta svo fyndið en svo fauki fólk og ég var svona skömmuð að ég var að rósa þessu bara minni síðu en mér þætti þetta sniðugt og skemmtilegt og flotta tökur Fauki fólk? Já, þetta þótti,
Þeir eru snillingar í Sigtryggur sem að baki þessu Þetta var brilljant og mér fannst það, og það finnst mér einkenna og gera framsókn og þess vegna gengur svo vel í kosningabaráttu að þau halda alltaf í húmórinn og það er svo mikið leikgleði. En það verður að vera leikgleði og þetta útspil hans Sigurðar Inga að setja Höllufund fyrir fram að sig var algjör snill, ég verð að segja það. Það var eitthvað smart. En hvað er það nákvæmlega? Var hann að vera mikið drittari eða var hann bara að bjarga sér af því að hann sá ekki fram á að geta komist yfir höfuð og þingi hann var í fyrsta sæti? Hann getur ekki mætt í kosninga með síðustu 7 ár. Þannig að hann verður að finna nýjan front sem að bara neitar að ræða síðustu 7 ár og tekur Höllurund og setur hann fyrir framann. Af því Framsóknarflokkur verður að mæta til kostninga eins og hann fæðst í gær. En allir flokkar að reyna að leika þann leik. Þetta briljant nú, maður veit ekki alveg Hallarhund í fórstakostningunum var eiginlega bara eins og hann fæðst í gær. Í samvinnuhyggjunni Og hefði eins og hann fæðst í gær. Já, en hún heldur svo sannarlega loftum gildum bara samvinnuhugsjónana og bara öllu því sem okkur finnst sem svona laðar fólk að Framsókn. Það sem að Framsókn var kannski í tíð var eiginlega að deyja út í tíð Steingríms Hermannssonar. Já, en þetta er svona kjarni. En hefur ekki verið í Framsókn Finns Ingólfssonar og félaga. Nei, það má deila það. En Framsóknin skepnan getur bara verið breytt sér í báðar áttir. Ég ætla að segja það. Framsókn býr yfir eiginlegum sem öll stórfyrirtæki heims er að reyna Framsókn býr yfir eiginlegum sem öll stórfyrirtæki heims er að reyna að tileinka sér. Það er að þau geta sífellt breytt sér eftir stefnum og straumum og því sem er að gerast í samfélaginu og aðlaga sig bara að samfélaginu. Þetta er það Nokia, þetta er búið til stígvél og það er búið til síma. Já, akkurat, en haldið kjarnanum. Sem er það sem fólk upplifir sem kjarna. Það er til dæmis samvinnuhugsjónin. Ég spurði Sigurð Inga eins og hvað væri samvinnuhugsjón Framsóknar. Og hann fór að tala það að væri samvinnuverkefni sem er eiginlega að láta einkaaðila leggja vegi og rukka vegagjöld. Þetta er ekki samvinnuhugsjón. Það er bara eitthvað í traktornum þegar það keyra. En þetta er það sem snertir taugar hjá kjósendum. Það er að þú getur túlkað, hann getur túlkað það er líka náttúrulega þegar við horfum á þessa ríkisstjórn fara frá völdum og þá fannst manni raunverulega, þá fekk maður á tilfinninguna var Framsókn einhvern veginn eini flokkurinn sem var að vinna vinnuna sína þarna. Að meðan hinn voru að rífast hvalveiðar og öll möguleg dægur mál bara sem voru í boði. Þannig þetta var svona... Var Framsókn eini flokkurinn sem var að vinna vinnuna? Já. Sigurður Ingi Framsókn var með húsnæðismál á síðustu 7 árum. Hvað ætlar að mæta til kosninga og segja það? Við sem séum húsnæðismál síðustu 7 ára, við bara geta það ekki. Og öll barnamálin, það er nú allt einn rjúkandi rúst virðist vera í... Það var ekki bara einin flokkurinn sem var ekki að gera neitt og þess að þú gerir ekki neitt, þá styggir eins og segir í spámanninum í hjólnöfinni mætast 30 pílárar en væri ekki fyrir öxulgatið stæði vagnin kyrr. Ég ætla ekki að fara þetta er bara 0. Það hafa, jú. Framsókn er svolítið eins og skilnaðarbarnið. Hjónin skildu. Það voru byggðar rosalega margar íbúðir en ekki nægilega margar. Þau komu með þessa lausn hlutdeildarlánin en hún var ekki fjármögnuð. Það virkaði ekki. Þannig ég veit ekki hvað hinni flokkunur voru bara túrs það. Það voru ansi margar ófjármagnaða lausnir í þessu dæmi öllu saman en það má ekki hækka að leggja skatta á neitt. Framsókn nýtur þess samt svona að vera frí af ábyrgð á þessari sprungu svona þetta hlaup ekki í burtu. Nei, þetta var Sjálfstæðisflokkur og FG fyrst og fremst sem að rákust þarna á og Framsókn var bara sakleysingin í miðjunni eins og barnið sem var skilið eftir. Já, nákvæmlega. Þannig að hjónin fóru. En það er náttúrulega fyrst og fremst Sjálfstæðisflokkurinn sem að sleit þessu. Já, og Bjarni gerði það held ég bara til að bjarga einskinni, hann er snillingur í því hann á nýju pólitísk líf. Heimir Már fór í sína kremlólógíu og gott ef hann heyrði ekki bara í Ólafi Ragnari með þetta mál og honum var mikið niðri fyrir þegar hann fekk Sigurð Inga í viðtal til sína og það fór nú helmingur með viðtalinu bara í það að hann var að útskýra það að Bjarni hafi nú ekki staðið alveg rétt að þessu. Hann satt bara brosandi, já, hann hefði nú meira þetta að gera, þetta er heppilegara
og bara brost út af eyrum. Bara he couldn't care less. Hann alveg bara fættur til að vera í kosningabaráttu þessi maður. Já, en Össur Skarphéðinsson lýsti þessu nú þannig að sjálfsögðu Svandís var búin að segja, heyrðu, ég ætla að slíta þessu samstarfi þegar að mér hentar og þangað til ég geri það, ætla ég ekki að gera neitt af þínum málum og það hef ekki verið neitt annað í stöðunni fyrir Bjarna en að gera það sem hann gerði. Hvað lísti hún því yfir? Hún lýsti því yfir eftir landsþing Vinstri grænna. Hún lýsti því aldrei yfir að hún ætlaði ekki að gera neitt. Ég hef alltaf fyrir að mega flokkar ekki bara álykta það sem þau vilja á sínum landsfundum. Það var reyndar Guðmundur Ingi sagði í einhverju viðtali og ég rökk svolítið við þegar hann sagði það að þau vildu enga breytingar í útlendingamálum og þau vildu enga breytingar í orkumálum. Og mér finnst þetta að vera svona herska á yfirlýsing. Jú, hún var alveg herska. En ég meina Svandís lýsti því nú ágætlega hvernig þessi stóri ágreiningur í orkumálum var. Að Guðmundur Ingi hefði sagt í ríkisstjórn þegar að rammaáætlun var tekin fram að það væri nú eitthvað þarna sem þyrfti að athuga vegna þess að það gengi á friðlýsingar. Bjarni hefði horft á plaggi og stungið í aftur ofan í skúffu og síðan ekki nefnt það í marga mánuði. Og það var þessi stóri ágreiningur. Það náttúrulega þannig að í svona samflokkastjórn þá koma upp ágreiningsmál sem þarf að setjast niður og leysa og finna einhverja lausn á. Og þú getur ekki talað að það sé einhver rosalegur ágreiningur þú gerir allavega eina tilraun til að leiða málið í einhverja sátt. Talandi það, getur Sjálfstæðisflokkurinn sem að vill vera stærsti flokkur í Íslandi og svona þunga með íslenska stjórnmála mætt með formann sem að getur ekki haldið saman ríkisstjórn? Er það bara boðlegt fyrir Mér finnst bara Bjarni vera svolítið svona, þetta eru aðstæður sem að hann skóp ekki. Og mér finnst hann, þessar lýsingar þína frá því áðan, þetta eru utanakomandi faktorar. Hann er í svakalega þröngri stöðu. Ég held að hann sé að mörguleiti mjög vannmetinn stjórnmálamaður. Hann er í mjög þröngri stöðu og Bjarni er allavega, eins og ég sagði, hann hefur alveg gríðarlegan hæfileika til þess að bjarga sínu pólitíska lífi þegar aðeins er sótt. Og fram að þessum slitum hann er alveg snillingur í því. 13%. En sjáðu bara aðra íhaldsflokka, við höfum nú rætt þetta áður. Sjáðu þessa borgaralegu íhaldsflokka á Norðurlöndum og í Bretlandi. Sérðu hvernig þetta er að þróast. Það eru flokksbrot sem er að taka yfir umræðuna allstaðar eins og er að gerast hér með miðflokkin. Þetta eru populískir hægri flokkar sem eru að berstrípa þessa flokka. Og og Bjarni er að reyna að bregðast við því með því að tala mjög hart í útlendingamálum og þarna... En það var þetta pólitíska líf Bjarna Benediktssonar var að hanga á blóðþræði allt þangað til hann sleit þessari stöðu. Innan Sjálfstæðisflokksins styrkt hann sig gríðarlega. Hvernig gæti hann styrkt sig með þessu? Hann bara... Spáiði að hann bara rísi upp í næstu konum? Ég átti reynda að vona því að Sjálfstæðisflokkurinn færi meira upp eftir þetta, hann gerði það ekki og það ég held að sé bara aðrar ástæður fyrir því að hann hefur við höfum oft heyrt talað að Sjálfstæðisflokkurinn og við munum til því að það var einhverju leiti svona breiðfylking og þetta var flokkur pípara og rafvirkja og allir sem voru með lítil og meðalstór fyrirtæki og þeir hafa bara mist þann hóp fyrir löngu síðan. Hröft á frá sér myndu þeir segja píparnir. Já, þetta er bara flokkur auðvaldsins, þetta er bara allra ríkustu sem er þetta er flokkur fjárfesta bara Bjarni og hans ættmenna. Ég mótmæli því ekki það verður enda bara með 2% flokkur. En innan flokksins þá styrkir hann sig gríðarlega með þessu skrefi sem hann tekur og í raun og veru í öllum viðtölunum bara dagana eftir að það er bara Sjálfstæðisflokkurinn fekk aftur trú á Bjarna Benediktssyni og hann myndi vinna kosningu á landsfundi í dag. Hann hefði verið settur af á landsfundi ef hann hefði farið að því að slíta stjórninni í vor eins og hefði að mörguleiti verið heppilegra fyrir Sjálfstæðisflokkinn sem og samstarfsflokkan að gera. Þannig að hann er að bjarga sínu pólitíska lífi með þessari ákvörðun og hann í rauninni honum tekst aðeins að efla flokkin í leiðinni og ná Þórdísi Kolbrúnu inn í Suðvesturkjördæmi. Ef Sjálfstæðisflokkur fær 16-17% fylgi, haldið að Bjarni lifi í kosningunóttinni af? 17-18% fylgi væri mikill varnarsigur fyrir Sjálfstæðisflokkin í þessari stöðu. Og ég held að flutningu Þórdísar í Suðvestur sé bara að Bjarni horfir á það að hann muni segja af sér á kosninganótt. En hann mun þá allavega ekki vera settur af, ekki á kosninganótt kannski, en hann mun þá allavega ekki vera settur af á landsfundi.
Hann bara axlar ábyrðin á slæmi gengi í flokksins og segir af sér og þortist ykkur við sem hans Hvenær hefur það gerst? Ég meina þetta hefur nú verið löngstjórnmála hjá honum, niður á við. Jú, hún Oddný gerði það reyndar í Samfylkingu, en það ég myndi ekki sjá það gerast. Nei, Bjarni ekkert að fara að hætta. Heldur að Bjarni reyni að mynda nýja ríkisstjórn? Með hverjum? Sjálfstæðisflokkurinn reynir alltaf að mynda ríkisstjórn. Sjálfstæðisflokkurinn og vil mjög gjarnan vinna með miðflokknum, þið sagðu það nú þegar þeir voru að ræða saman, það var mikil. Já, ég aldrei spennt sko að því ef að náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn hlýtur að þurfa núna að fara að sækja á miðflokkin til þess að sækja fylgi. En þau eru búin að vera voðalega kurteis. Þá missir það fylgi yfir til Viðreisnar. Já. En þau eru búin að vera rosalega kurteis í garð miðflokksins, finnst manni, og maður hugsar já, það að því þau vilja halda öllum leiðum og opnum til að mynda ríkisstjórn. Nei, Sjálfstæðisflokkurinn er ekki verið kurteis í garð miðflokksins. Það er bara þvílíkar skærur sem ganga þar á milli. Segðu. Ég man það nú ekki í fljótu bragði, en ungir sjálfstæðismenn eru á Twitter að drulla yfir Snorra það var innantökur það var þarna og starfsmenn þingflokksins voru að ráðast gegn ungliða hreyfingu miðflokksins, Freyfaxa. Ég held að það langi mjög mikið til að vinna saman og í þarna mjög harðri hægri stjórn og það verði miðflokkurinn, sjálfstæðisflokkurinn og þeir vilja fá með sér Viðreisn eða Framsókn. Það er alveg augljóst samt. Í öllum viðtölum, ég var með Áslaugu Örn í viðtali daginn og þegar maður heyri sjálfstæðismenn tala, þeir eru sko þau vilja mynda stjórna þeir hafa samt miklar áhyggjur af fylgisaukningu miðflokksins. Já, ég heyri það, þau eru alveg opin með það. Fylgisaukningu samfylkingarinnar. Þeir segja, samfylkingarfólki er ekki okkar fólk, við getum ekki verið að náða það, en miðflokkurinn er að taka á okkur. Þeir eru brjálaðir yfir því. En svo er það líka, að því núna erum við með svo marga flokka með óskaplega lítið fylgi og þá verða allar hreyfingar á milli flokka bara pínu litlar, 1,5%. Það geta orðið svo þýðingamiklar og ég var eitthvað að leika mér að reikna þetta út bara með að ef að Viðreisn myndi bæta við sig 1,5%, þá getur það þýtt að sjálfstæðisflokkurinn myndi missa 3 jöfnunarþingmenn. Þannig svona að vera mjög erfitt að spá sko hvernig sætin lenda. Mér finnst ekkert ólíklegt stjórnarmynstur þetta bara með ef að miðflokkurinn bæti aðeins vissi að það fer eftir í hvernig hann heldur á spilunum. 70%? Já, það fer eftir í hvað hann er að fara að kynna á listana núna á næstu dögum. Þeir geta mjög auðvitað að mista niður en það geti að fara inn. Það gæti alveg gerst að miðflokkur, sjálfstæðisflokkur og Viðreisn myndi bláa hægri blokk. Það er erfitt að spá þetta en ég held að tímasetningar skipti hér öllu máli eins og við sáum nú í forsetakosningunum þegar hún Halla Tómasdóttir skaust upp alveg á hárréttum tíma. Ég held að Samfylkingin sé að hefði myndið verið að toppa á röngum. Já, ég held að það sé rétt hjá þér og ég held að Viðreisn sé að sneika sér upp nú. Það er róskastaða fyrir Viðreisn, það eru efnahagserfiðleikar, háir vextir og þeirra eina aðalmál allavega evran. Þau halda sig alveg úr öllum svona skærum og leiðindum. Þeir eru svolítið eins og Halla Tómas, svona frírættir sem enginn er að níðast á. Það er enginn áhyggjur af þeim. Akkurat. Og svo toppaður og og ef að Þorgerður Katrín lýsir því yfir að jafnlaunavotturinn hafi verið mistök. Já, og þá er þetta kabúm. Þá er ekki með það hvað. Erum við búin með flokkana, við erum búin að tala Framsókn, við erum búin að tala Sjálfstæðisflokkinn. Flokk fólksins, Flokk fólksins, það er Jakob Frímann er hættur. Honum var fórnað fyrir að hafa verið að gæla við það hann og Tommy að ganga inn í ríkisstjórnina ef að VG yrði hent út þarna upp úr páskum. Nú er það málið? Er það ekki? Já, þú segir. Þeir voru þarna, var ég að vera að ræða svona einhverjir svona sem verið kringu Sjálfstæðisflokkinn, rætt við svona hlutaflokki fólksins og það ljóta að verið þeir tveir. Já, það er allavega einhver kerkja þarna á milli og augljóst að Inga Sæland er að refsa þeim fyrir eitthvað. Ég veist ekki hvað það var nákvæmlega og þeir eru mjög ósáttir. Já, ekki Tommy en Jakob er það. Já, Tommy leynir í betur. Já, hann er ósáttur. Jakob bara saði sig úr flokknum. Já. Tommy sér sér engan hagið í að vera ósáttur út af þessu. Hann er hvað hann að græða á því. Það er eitthvað annað? Nei, ég finna hann alltaf löngu, þó hann sé mjög ungur í anda, þá er hann alltaf komin vel yfir
eftirlauna aldurinn sko. Þannig er alveg óhætt að fara að slaka á. Já. En þetta er sérstök stemning þarna sem er að myndast. En hvaða flokkar haldið að geti... Hvað er með Ragnar Þór Ingólfsson, finnst ykkur það skipta máli? Já, ég held að það sé svolítið sterkur leikur fyrir það. Húsnæðismálin eru mjög stór faktor í þessum kostingum. Hann er einn af þessum mönnum sem færi sérstaklega taugarnar á Valhöll. Já, það eru brjálaðar út í hann. En muniði eftir Silvínu Kastljósi sem var mánudagskvöldið eftir, það fóruðu loksins í útsettingu. Það hafa nú verið birta myndir sem er mjög fyndnar af því svipnum á Bjarna Benediktssyni þegar hann hlusta á Sigmund Davíð og það er bara, hann er eins og ástfangin unglingsstúlka eins og sagt er. En þar var Inga Sæland líka mjög mikið að gefa undir fótinn til hægri og hún hefur bara eiginlega sjaldan birst í aft hægri sinni eins og ég. Já, þau voru þrjú alveg hræðilega. Þau voru svo ánægð hvort með annað. Já, þau grétu bara af gleði og ást. Ég hef bara aldrei almennilega átt að mig á erindi flokks fólksins. Þetta er svolítið svona, við viljum ekki breyta neina, við viljum bara meiri pening. Er það ekki svona kjarnin í stefnunni? Hún hefur orðað að nýta æðsta ræðupúll landsins. Jú, einmitt. Hægri öryrkjaflokkur er náttúrulega mjög einkennilegt samsetning. Ég veit ekki hvernig þau ætla í rauninni að fá fjármagn til þess. Og hún er búin að vera þarna ansi lengi. Stofnaði flokkin 2016. Þegar kjósendahópur aldraðir er alltaf mest ört stækkandi hópur landsins. Þannig að það er alltaf, það bætir bara í fylgishópin. Þannig að það er ekkert skrítið að hún hafi tórað svona lengi. Þau eru náttúrulega hægri flokkur sem vill bara hjúra sig upp að sjálfstæðisflokknum og miðflokknum sem vilja ekki leggja á skatta eða auka sem sagt kökuna, þannig við getum í rauninni lyft undir aldraða og öryrkja og gert það sem þarf að gera. Þannig ég veit ekki, Inga Sæland þarf að útskýra það, hvað hún ætlar að sækja þessa peninga. Nei, hún útskýrir aldrei neitt, en það stoppar hana líka aldrei neitt, Eru hægri flokkarnir samt ekki alltaf að tala um þetta að þeir vilja akkurat gera það, að stækka kökuna? En ekki, já, en hvað ætla þeir að taka peninga úr ríkisbákninu til þess að færa þessum hópum? Því að brauðmálakenningin... Þeir eru búin að vera að stækka þessa köku 30 ára og hún er ekkert að stækka sko. Nei, en það er alltaf hana mandran sko. En Inga er rosalega áhugaverð stjórnmálakona sko, og kemst upp með allt sko. Það er aldrei neitt sem leiðréttir hana eða svona svararinni. Ok, munum við afgið lifa kostingarnar? Já, ég held að. Ég held ekki. Ég held að þetta veri bara banabitt í VFG og flokkurinn muni síðan leggjast af. Það heyrist svo lítið í VFG núna eitthvað. Já. Það er svo séð einhverju stórkostlega vandræði við að raða á lista eða það er eitthvað... Svakalega niðurlút eitthvað. Ef ég væri þannig í VFG myndi ég segja, Sandi, þú verðum að heyra eitthvað í þér á hverjum degi. Já. Þú ert að leiða endurins flokksins, hvað ertu? Hún er bara hverji. Nei. Já, og það eina sem hún hefur sagt sko, á tröppunum og Bessastöðum og þessum hún hefur verið í viðtölum að erindi Vinstri grænna sé svo mikilvægt vegna bakslags í kvennabaráttunni og grænnar orku og og þetta eru bara mál sem sem eru í fínum farvegi. Við erum lengst komin af öllum þjóðum heims í þessum orkuskiptum svokölluðu og kvenréttindi eru hér með því besta sem að þekkist á byggðubóli. Segðu bara eins og þið finnst frostu minn of mikil ef eitthvað er. Já, ég var ekki á ég var ekki á djarflega mætti í þessum félagsskap, mjög djarflega. Já, ég veit að ég er odd man out þess vegna er ég fenginn hingað. Þú er reyna að bakka þig. Ég fekk Jakob Bjarnar. Já, mér fannst það mjög djarft að hafa okkur saman sko. En það heyrist bara þegar hún mætir framann hljóðnemann og að þá klúðrar hún bara hverju tækifærin eftir öðru til þess að gera Vinstri græn gildandi eða sko tala fyrir einhverju erindi þeirra. En mér finnst það kannski mjög skiljanlegt kannski að fólk fari aðeins og sleiki sárin og reyna að koma saman listum og svona. Það er rosalega skrítið að vera að hamra einhvernum feminism. En Svandís hefur ekki alveg fundið fjölina sína í þessari aðdraðanda þessari kosningabaráttu og maður hefur svo sem ekkert séð til Vinstri grænna sem að gefur sérstakt tilefni til Björnssyni. Það er ekki búið að leggja fram einhverja svona skothelda lista eða það er ekkert svona, þú veist, þau þurfa að fara að koma, þau þurfa að fara að koma með eitthvað. Steinun og Bjarkey og Jódís. Steinun náttúrulega Jódís hefur bara hafnað. Já,
eins og hún orðaði. Maður hefði haldið að einhvern veginn óhugsandi. Jódís, já. Maður hefði haldið óhugsandi svona einhvern veginn að þessi, einn af þessum gömlu fjórflokkum eða svona arftaki Alþýðubandalagsins og að það myndi einhvern veginn líðundi loka einn góðan viðdag en ég held bara reyna það sé eitthvað sem við séum að fara að sjá gerast. Þetta verður bara, þetta muni heyra liðinni tíð. En mér finnst svolítið leiðilegt að heyra hvernig Samfylkingin og til dæmis talar sko VG og VG Samfylkingu, mjög svolítið leiðilegt að þetta fer í þennan farveg. Já. Að þessi flokkar eru farnir að rífast en þau eru ekki... Hvernig það? Ekki byrðið það? Nei, það er bara, svo veist, á niðurrandi hátt maður sér það bara að það er ekki verið að búa til brýr eins og þessi flokkar það hefur aldrei verið. Það hefur alltaf bara verið að berast á bannarspjót. Já, ég myndi vilja sjá þau búa til brýr og vilja sjá þau einhvern veginn þarna jafnvel búa til einhvers konar blokk, ekki VG og Samfylkingu heldur bara líka þessuna Framsókn. Ég myndi vilja sjá svona blokk á miðjunni og til vinstri og þarna það er 2 líklegastu stjórnarmynstur sem við fáum. Það er annars vegar miðjustjórn með þarna Viðreisn og Samfylkingu og Framsóknarflokki og kannski einhverjum einum viðbót eða hörð hægri stjórn. Þetta eru svona þau stjórnarmyndstöð. Hægri nær nú aldrei yfir 50%. Það er sjálfstæðisflokkur og miðflokkur hafa verið með 30%. All kjörtímabilið. Þetta bara flýtur hann á milli. Já, við erum að sjá að það er aðeins hærra núna. Svo þetta komið með flokk fólksins kannski góðum degi 38%. Og hvað er þetta eitthvað Viðreist viðbútar? Viðreist kemur inn í þessa bláu blokk. Með flokki fólksins og miðflokk? Já, en sko hugsanlega bara án fólksins með ef að dugar kannski 45% með mörgum döðum atkvæðum. Það er enginn inn á þing, ekki sósíalistar, ekki VG og ekki Píratar. Viðreist ekki orðið svolítið Framsóknarflokkur. Viðreist getur bara flaksað. Það er líka mjög stutt á milli sko. Lýðræðisflokkurinn, heitir hann ekki? Haldið að hann fá eitthvað, lýðræðisflokkurinn, má bjóka það? Nei. En ábyrgfræðið það er að finna. Lýðræðisflokkurinn er náttúrulega að hafa eitthvað að miðflokknum. Við það finnast það sem getur gerst í kostingaorðum. Fyrir utan það er hvað heitir það, Samtökin 22 stillir sko hjónum hvað heitir það, Eldur á móti Uglu í norðvestri. Ugla er Píratar. Já, eru þau í sama kjördæmi, já. En svo er það annað þegar Kristrún mætir með tvíegið, kemur ekki ábyrg framtíð. COVID-flokkurinn alltaf bjóða á móti, þannig að það verða svona auka orðsta þar. Já, þetta verður fróðlegt að fylgjast með þessu. Kryddar tilveruna. Allt í þetta verður bara komið 2021 eða hvað þetta var, við verðum komið með grímur að horfa á kostingarsóknir. Já, við komumst sjálfsagt með þessu áframaldi, komumst við aldrei til þess að ræða sko verðbólguna og vaxtastíð og hvað að gera við þessi heimili sem er að slígast undan þessu öllu. Við verðum bara að ræða einhvern veginn þarna COVID og bólusetningar og útlendingamál sem er eitthvað svona tilbúin gæluverkefni einhverja rasista og svo verðum við að þarna farin að ræða líka þarna COVID. En eru þessir flokkar eða þessir litlu flokkar að skila ná mörgum undirskriftum? Ég held að það er alveg á að vera vel mögulegt sko. Það hefur verið í þessu kosningu þá hafa verið miklu fleiri framboðir núna. Í Reykjavík var ég held að 2018 þá voru 16 framboð. Bara í sko sveitarstjórnarkosningu Reykjavík. Ég held að þessi flokkar verði ekki mjög fyrirferðarmiklir eða málefni þeirra sem þú ert að nefna. Ég held að það verði ekki að þælast mikið fyrir. Nei, það er bara þessi málefni eru komin á dagskrá til dæmis miðflokksins sem að verði mjög atkvæðamikill í þessum kosningum. Þeir eru með þennan transhattursmann þarna í norðvestur og... Nei, ekki miðflokkurinn. Nei, það er lýðveldisflokkurinn. Frjálslyndi lýðveldisflokkur hans Árna Þórs Jónssonar. Já, það er lýðræðisflokkurinn sem er með elda yfir. Mér fannst það nefnilega miðflokkurinn bara, ég hugsaði... Hver er í miðflokknum í norðvestur? Það er ekki komið. Hvern geta þeir látið til að trompa þetta? Snorri Bettel, nei, hann er í Vestmanni. Herðu, gaman að fá ykkur og spjalla af mikill alvöru stöðuna. Það er mikið talað fólk og eitthvað svona, það er náttúrulega, benda það að það til eiginlega þessu tíma þegar verið að raða á lista. Já. Ég hef ekki trú að þið verið að tala fólk sko til kosninga og vísa alltaf í Óla Þóll Harðar sem eru skoðað, við erum með kosningarannsóknir hérna í 40 ár. Það er yfirleitt ekki það sem að ræður afstöðu fólkið á listunum.
heldur kýs fólk yfirleitt eftir því sem að það telur vera lífsafstöðu sína. Það sem að ræður. Já. Ég held að það sé nú allir gangur á því. En þetta búin að vera eitt stór svona heitur pottur. Ég held að það sé líka tímasetningin á þessum þætti að þetta allt búið að vera svolítið svona þarna bara eins og... Þannig á það að vera. Við erum að reyna að hafa samtalið ekki í kannski því formi sem að Kastljós er búin að berja niður samtal. Frosti þekkir þetta kannski líka, það hafa verið að endurnýja hvernig við tölum hlutina. Þannig að ég var bara að vitna í Ólaf Þ. Harðar og ég þeim að ég hafa ykkur aðra skoðanir, þetta er það sem kemur alltaf fram. Og að sumleiti held ég að sé eitthvað skekkja í þessu vegna þess að ég held að fjölmiðlarnir vilji frekar að þetta séu kosningar sem snúast fólkið og eitthvað svona. Að fjölmiðlafólkið svolítið heldur að segja að detta eitthvað fólk inn í lúpuna sína eða eitthvað svona inn í hópin sem það er að vinna með og er voða spennt fyrir þessu. En almenningur vil kjósa málefni og svo eitthvað hvert samfélag á að fara. Já. En því miður er bara stjórnmálaumræðan okkar með þeim hætti að það næst ekki að það er gegn, til dæmis kosningan 2021, það veit enginn hvað það snýrust. En það sem ég var að segja áðan, það er það að ef að fólki vill að kosningarnar snúist málefni, að þá eru stjórnmálaflokkarnir svolítið búin að eyðileggja það fyrir okkur vegna þess að þeir fara ekkit eftir sínum málefnasamningum þegar þeir eru komnir til valda. Það er hendaði bara lóðbent í ruslafötuna og gera svo bara eitthvað allt annað. Þess vegna hittust þau svona ofta á Austurvelli og mótmæla stjórnvöldum. Það eru Þóra Kristín, Frosti, Karen og Jakob Bjarnar sem ætla að fara heim að leggja sig, hann er að skrifa mikið á Vísi. Já, alveg búið keira mig út. Og takk fyrir þína þjónustu. Takk fyrir, kærlega.